Lepatudangngi tauwe makkedde. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam. Ala ni'matil iman. Ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, engka nangka tudang-tudangi sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa engka tau pole makkutana ko Nabitta. Makkeda pakkutanana, "Ya Rasulullah, appanna kama lino?" Lepatudangngi tauwe makkedde sipema makkutana, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Maka Nabi menjawab makkedae, "Aja muakkutanangi appanna kama lino. Tapi pakkutanaku, engka naga bokommu mupassadia namelo ipakama iye lino?" Iyaku kama i lino jamaah, dua mani yonroi makkatenni. Mesti Puang Allah Ta'ala yonroi makkatenni, yang kedua amala madecetta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja natuli yakkutanangi makkeda appanna kama lino, tapi pakkutanana engka naga bokotta ipassadia. Aja natuli muakkutanangi aleta makkeda appakku je mate, pakkutanana engka naga bokomu namelo lembar pammasena Puang Allahu Ta'ala. Aja natuli makkutanangi makkeda macawe ni tama ramalang. Tapi yang menjadi pertanyaan besar, engka naga bokomu mupassadia untuk memasuki bulan suci Ramadan? Apa yakku mei rekengi hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya dua ngasso mitu tauwe. Hari pertamata adalah dunia dan hari keduata adalah akhirat. Lino aga mi pigau? De to paja mattaneng, yang kedua de to paja makkiring. Jadi engka matu tau ipajokka mettama suruga. De nangka namaluasa, de nangka namadekka nasaba magai. Ri wettunna ko lino tuli natanang memani sininna amal ibadah sehingga ajjokkangenna tama suruga de nangka namadekka, de nangka namaluasa. Engka to matu jokka-jokka tama suruga, de nangka nabangkarro jamaah, nasaba magai. Ri wettunna ko lino de napaja nakkirangi amal ibadah yang selama ia lakukan wettunna ipassompa ri linoe. Jadi ada satu hadis Nabi yang saya sampaikan kepada seluruh jamaah maghrib yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Tirmizi. Makkedai ro ilaleng haddese'e, "Al-jannatu mushtaqatun ila arba'atin nafar." Ada empat golongan yang dirindukan oleh Allah, yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakku suruga muddani ko idi, ini hal yang sangat luar biasa. Yakku idi mi muddani ko surugae adalah hal yang biasa-biasa saja. Tapi engka tu bokong le figau, yakku surga ingin merindukan kita. Yang pertama adalah talil Quran, orang yang menghidupkan Al-Quran, orang yang membaca Al-Quran. Saya yakin dan pasti di bulan suci Ramadan nantinya yang akan datang, mudah-mudahan pada engkaki dapi uleng ramalangnge. Napabarakkaki umuru'ta Puang Allah Ta'ala dapi uleng ramalang. Salah satu amalia yang sering kita laksanakan, yang sering kita lakukan ilalenna bulan suci Ramadan, yaitu adalah menghidupkan Al-Quran, yaitu adalah membaca Al-Quran, yaitu adalah menghatamkan Al-Quran. Iyana matue to maddeppa-deppa, to makkabetta-bettang, melo patammai akorangnge. Cuma mohon maaf, silakan nanti berlomba-lomba menghatamkan Al-Quran di dalam bulan suci Ramadan. Tapi yang pertama, perhatikangi adabta di depan Al-Quran. Bahkan kami di pesantren dulu diajarkan oleh guru-guru kami, cara memegang Al-Quran pun itu diajarkan kepada kita. Lebbi pakessinna, lebbi pakanja'na memang. Iya ku wekka siagaki mappatamma Akorang dalam bulan suci Ramadan, tapi yang pertama, perhatikan dulu adabta di depan Al-Quran. Kira-kira makiadaki ga yolona Akorangnge? Narekko le fenre aje suwali, le gattung aje suwali, nappa liganrusu mangaji, yang penting tammai Akorangnge. Bahkan orang tua kita mengajarkan kepada kita, yakku to memang mesti to majenne jolo. Kita menutup segala auratta, nappa dibaca itu Akorangnge. Ini Al-Quran jangan dipandang enteng, Bapak Ibu sekalian. Bahkan dalam Al-Quran mengatakan, "Lau anzalna hazal Quran ala jabalin." Andaikan Al-Quran ini turun di gunung, gunung yang menerima Al-Quran ini, maka Al-Quran tidak mampu, bahkan maka gunung akan tidak mampu, maka gunung ini akan tunduk karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mujizat dalam Al-Quran. Dari 30 juz Al-Quran, 114 surah, ada beberapa surah dalam Al-Quran ketika kita amalkan, maka akan menjadi fadilah dalam kehidupan sehari-hari kita sampai tak masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ketika kita mengamalkan surah Al-Kahfi yang jumlah ayatnya 110, maka Allah akan memberikan cahaya mulai dari ujung rambutta sampai ujung kakita. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Mulk yang jumlah ayatnya 30, maka Allah akan memberikan ketinggian derajat di dunia, lebih-lebih di hari kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96, tapi kalau kita baca ini, Bapak Ibu, mohon maaf, lebih utamanya dibaca ini walaupun semua waktu itu utama. Apa iya tu wattue assoe makanja maneng. Cuman beberapa sahabat napigau iya nabaca surah Al-Waqiah setelah sholat subuh. Jadi ku pura massempajang subuh nabaca iya surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi pas iya ku nadapai naruntuk niro nabaca ayat di 89 dalam surah Al-Waqiah, maka di situlah diam sejenak meminta rezeki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ada sahabat, samanna de' namanyameng sempajang subunna, yaku de' nabaca surah Al-Waqiah yaku pura massempajang subuh. Suatu ketika sahabat ini dia baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Yang dimaksud dengan khusyuk mengaji, Bapak Ibu, de'gaga lefigau kecuali betul-betul mengaji karena Allah. Ini kan biasa, Pak, engka to mangaji, Pak, mannasu toi. Ye. Engka tu biasa mangaji mannasu toi. Engka to biasa ko Penrang, Penrang mi awasang, mangaji, mangasso resa toi. Wala talbizul haq. Hos. Ho. Ye, megangi hona na mangajinna. Engka to, Pak, mangaji yolo bolana silollo kacamatana. Iya lalo iya no kacamatana, iya lalo iya no kacamatana. Megangi no na kacamatana na mangaji. Salah ke carana mangaji, cocok, cuma de' na khusyuk. Tapi ya sahabat atau wattuna nabaca surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, tidak peduli dengan yang lain. Cuman wattunna nabaca surah Al-Waqiah, terganggu kekhusyuannya. Magi na terganggu kekhusyuannya? Ri wattu nabacana surah Al-Waqiah, de' napaja mangaru nyarangi ku munri bolana. Nabaca si, lebbipa mangaru'na. Sehingga de'na palettu'i bacaanna surah Al-Waqiahnya, ia melapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, saya baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Cuman ya Rasulullah, semakin saya baca surah Al-Waqiah, de'na paja mangaru nyarangi ku munri bolaku." Makkeda Nabitta, "Mupalettu'i bacaanmu?" Makkeda, "De' ya Rasulullah, andaikan mupalettu'i bacaan surah Al-Waqiahmu, maka lappai nyarammu mangaru, nasaba de' nulle mitai cahayanya surah Al-Waqiah, tabbollo-bollo no bolamu di waktu subuh itu, wattunna mubaca itu surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ini mohon maaf. Cuman idi Bapak Ibu termasuk pecceramae, taniaki sahaba. Ye, apa iyatu yasengnge sahaba sibawa Nabitta, pura siruntu Nabitta, hidup pada zaman Rasulullah. Cuman kita berbeda. Ya matu ku tabaca-baca ni surah Al-Waqiah ya kusubui. Aja si makkeda, pekkoni pale ku degaga nyarang ko monri bolae. Aja si pappada siseng ye pae. Makkeda engka panyarang tu baca surah Al-Waqiah. Ya pale ku manu mi monri bolata, Pak Bu, iti mi ku monri bolata. Ya tona tu. Ya ku mubaca ni matu surah Al-Waqiah ku subui, na mangngaru-ngaru na itita, makkedaki engkani pole. Tapi ko iya pa celle-cellengi mi tacciceng. Lattugai surah Al-Waqiah nalannya maneng itie. Ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ya ceramaku, taniaki sahabat. Dena pada teppa elo ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ini yang pertama adalah tahlil Quran, menghidupkan Al-Quran. Iya topa tu namancaji sabbi atu akorangnge Bapak Ibu sekalian, kalau Al-Quran itu dibaca, Pak Bu. Walaupun biasa nasampaikaki paccaramae, atau biasa paccarama makkadang, memandang Al-Quran itu sudah dapat pahala. Ye, aja lalo tatikkang ye. Engkagana matu kuttama ramalang de' naname mangaji tuli natangnga mani korangnge. Magi de' mangaji makkada memandang Al-Quran itu dapat pahala. Memang runtuki pahala narekko le tangnga kita. Makanya Pak Bu, dari masjid ke masjid saya biasa sampaikan. Iyaro kan biasa idi pigau, sampaikan. Iyaro kan biasa idi pigau. Iya kutammani anakta mangaji okko guru pangngajinna, makana biasa yang kita lakukan adalah sebuah hadiah kepada anakta, le panre temmai atau hatamul Quran. Saya selalu sampaikan kepada dari imam ke imam, dari Arab, na de apa pakuisseng magajie, nappaka magguru mangaji. Aja to melo, Bapak Ibu, to putus asa. Orang yang lancar mengaji ketika dia baca Al-Quran itu, maka mesti ditulis oleh malaikat Allah dengan pahalanya. Setiap huruf dalam Al-Quran mesti berpahala. Tapi ya kuto magguru mangaji sitongeng-tongenna magguruki, ikhlas semata-mata karena Allah. Ekke siagi mutappu huruf, ekke pitu to napakkoli-koli nacata malaikat di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, degaga alasan makkada matoana apa dan sebagainya. Ini yang pertama. Jadi, bokotta ketika surga ingin rindu kepada kita, hidupkan Al-Quran di tengah-tengah kita di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wahafizil lisan, adalah orang yang menjaga lidahnya. Iyaro lilana semata-mata tuli napassikri lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyaro lilana tuli nateppuangi asanna Puang Allahu Ta'ala. Maka gurutta Pak Imam tadi dalam doanya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Di bulan Rajab kemarin itu adalah bulan menanam. Onrotta mattanang. Di bulan Sya'ban ini adalah bulan menyiram. Sedangkan bulan Ramadan nantinya onrotta mappanen. Maka di bulan Sya'ban ini, lepa guru-guru memang ni timue tuli puada-puadai asenna Puang Allahu Ta'ala. Apa yaku mappuasa kitu baja sangadie, mesti pappuasa de sise nawaddi mabballe, mesti pappuasa de sise nawaddi magosip, mesti pappuasa de sise nawaddi nicarita ja'na padatta rupa tau. Iyanatu nakkadana Nabitta, "Man amana billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Maka Nabitta, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut. Hendaknya ia berkata baik. Yapa iku memang balle, mena tambah caritanna, melo mafitnah, aw liyasmut, lebih baik diam, hadir belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Luqmanul Hakim, Bapak Ibu, diperintahkan oleh rajanya. Makkeda raja, "Makanja koro bembe keduae." Nagere Luqmanul Hakim bembe keduae, nateppe sililana, nappa makkedai, "Iye kaminang makanja ilaleng bembe keduae." Makkeda rajana, "Ya Luqmanul Hakim, mage natuli lilana mualengnga? Bembe pertama maja lilana, bembe kedua kaminang makanja lilana to." Maka Luqmanul Hakim menjawab, "Beginilah gambaran manusia, ya raja. Ketika manusia mampu menjaga lidahnya di hadapan Allah dan di hadapan para manusia, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terbaik di hadapan Allah dan di hadapan para manusia. Tapi yakku engka rupa tau de najaga lilana, yolona Puang Allahu Ta'ala, yolona padanna rupa tau, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terjelek di hadapan Allah, lebbi-lebbi yolona padanna rupa tau. Iyanatu ampai, Pak, Bu, sebelutta lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, dua maladda iparakai ilalanna watakkaleta. Agaro maladda iparakai ilalanna watakkaleta? Yang pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukeng mammase-mase. Yang kedua, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Iya ku baja sangadie mate naki, mesti ilemma'ni ri kibburu. Nakunalani taung yawana kibburu yawana tanae, bisa jadi mappulo-pulo taunni pura ilma ri tana. Buru buku-buku, buru watakkale, loda mesa, tapi engka cijji dalle buru isalai padatta rupa tau, iyanaritu passengarangnge kaminang makanjae isalengngi lao ri padatta rupa tau, termasuk okko lilata dibelakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kami di pesantren dulu, Bapak Ibu, di pesantren kami, saya sudah sampaikan oleh Gurutta Ustaz Haji Abdul Rasyid dengan Bapak Haji Kamarudin, waktu saya diundang Pak Isra Mi'raj, saya sampaikan, kami di pesantren kami itu diajar oleh guru-guru kami, karena pesantren kami itu, Pak, yang terbakar kemarin di Kabupaten Pinrang. Yang salah satu santri kami yang meninggal dunia. Jadi, okkoni, Pak, sebelum saya lanjut, okkoni mancaji agguru, Pak Budi. Iyaro santri kami dua cita-citana. Mau jadi penghafal Al-Quran, yang kedua mau kuliah di Mesir. Tapi yang namanya cita-cita belum tentu tercapai. Tapi ada satu yang tidak pernah dicita-citakan, tapi Allah akan pastikan, yaitu adalah kematian. Iye, anak-anak santri kami tidak pernah, de nengka noki ko bobokna makkeda cita-citaku mau meninggal di pesantren. Tapi mau tidak, yang namanya kematian mesti Allah akan pastikan, Bapak Ibu sekalian. Maka saya lanjut, dulu di pesantren kami, Pak Bu, diajarkan kalimat-kalimat thayyibah. Iyaro yasengnge kalimat-kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna sangat luar biasa. Contoh, iya ku mitaki aga-aga makanja, matte timutta makkeda subhanallah. Iya ku sukkuru tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala nasaba pabberena, matte timutta makkeda alhamdulillah wa syukurillah. Cuma mesti tabedakangngi, Pak Bu, tege yaseng alhamdulillah, tege yaseng syukuru, apa beda tu? Yakku makkedaki alhamdulillah, duami. Ipattongekko atie, ilappasakko lilae, iyanaro alhamdulillah. Tapi ku makkedaki sukkuru, itambai ciddi mancaji tellu. Ipattongengko atie, leilappasengngi okko lilae, ipakedo lanro alewe, sujud lo ri yolona Puang Allahu Ta'ala. Jadi contoh-contoh mi, contoh mi. Misalna engka ikutanai pabbalu. Magamui tu duriammu, lakumo. Tappa makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah, tarala manengi duriakku." Tapi de nassempajang. Contoh mi, contoh mi. Berarti tania to sukkuru iye, alhamdulillah mi. Iya paniasa sukkuru, kunapakedo lanro alena, sujud lo ri yolona Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu ampe napagguruakki agamata, napagguruakki tomatoatta, anakku, yakku menre dalle'mu na, makkeda tomatoatta, sujud sukkuruki na, degaga tomatoa pagguruki makkeda, yakku menre dalle'mu na, sujud alhamdulillah ki na, tapi makkeda sujud sukkuru. Tapadangi gare santritta, iya ku hatami 30 juz napala, aga napigau? Sujud sukkuru. Tidak mungkin makkada pembinana, "He, 37 juz muapala, sujud alhamdulillah ko." Tapi sujud sukkuru. Iyana ku ampai ku sukkuruki, ipasilollong iro makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah." Kalau kita dalam keadaan berbahaya, matte sitimue, makkada, "La haula wala quwwata illa billah." Mitaki aga-aga makalallaing, matte timue makkada, "Astagfirullah." Tapi ketika tertimpa satu ujian atau musibah, Maka mate timue makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Inilah yang dimaksud kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanami ipagguru-guruangngi okko timuttae sebelum kita masuk bulan suci Ramadan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu, Pak, Bu, mohon maaf. Saya biasa istilahkan itu, berzikir kepada Allah itu, leibarakangngi pada laona kuto mappeco. Iye kuangka tau, Pak, timunna de' nengka namaringngerang, de' nengka natappu asenna Puang Allah Ta'ala, pecokangngi sikkiri. Iye kuangka tau pajjaka nyawa, cedde-cedde majasi nyawana, pecokangngi sikkiri. Iye kuangka tau maja akkalang, tuli ja'na mi tauwe me nasappa, pecokangngi sikkiri akkalatta. Saya biasa sampaikan, Bapak Ibu, bahkan marepeni napatama tu ilalang YouTube. Ciddimi onroanna biasa, Pak, makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama, ceramah maulu mi. Apa nengka makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama maulu biasae. Magi na makkereng-kereng ya, Pak, e? Biasa, Pak, de'pa to menre maccarama, nipassu memani pantenna pacama liwa apa loppona. Tappa mate atikku makkada bau, labani andalangngi. Taniaga roca asanna ro. Roca. Ipassu topa tawana pakua, ipassu maneng, degaga yolona ustaz e, tattambe kere-kerenna iye. Roca maroca, Pak. Tapi ternyata paku maroca atie, maroca kale, maroca timue, aja na mabela. Pecokang sikkiri. Tappa langsung kupeco iyaro atikku sebelumku menre maccarama. Astaghfirullahaladzim. Eh Puang, dodo patappaku, ku gara-gara panteng loppo nalao kamang maulu. Ulanya, Pak, panteng loppoe, paja maroca. Iyanatu ampai dalle'e, Bapak Ibu sekalian, marepeni napodaki paccaramae, makkada engka dalle isappai, engka to dalle alena lawiki. Tapi salah satu persyaratanna, yakku dalle'na lawiki, pakanjaki tappata, degaga roca ilaleng atitta. Akhirna pade'na namaroca atikku, menreka maccarama, pokokna kuallupi panteng loppoe. Menang madde massu'na pokokna degaga je panteng kuingngarrang. Pa makanjani de'na namaroca. Melo maneng menre yase otoku, tappangka, Pak, panitia pole monri, allingki tongeng nataro panteng, makkada, "Ustaz, bukka otota, loppo patawamu." Tappa kusappuru makkadaka, panteng loppoe lauka, apa degaga roca pole laleng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana caranya, Pak, Bu? Adalah zikir, leppecokangi sikkiri. Ya kuangka tau kotu saliweng de'pa nassempajangnge, aja mo tappa mujille makkeda lise'na naraka bangsana. Cakkalupagang mai, paringngerangi. Iya kuangka tau, Bapak Ibu sekalian, kotu saliwengnge, mammali-mali de sisa na mettama masige, paringngerangi melalui zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite garea. Meloki lo galungnge, Pak, lennye goncing motorota. Niga biasa likutanai? Likutanai beneta. Aga lepodangngi beneta? Oh, Ibu, de mite goncing motoroku. Aga jawabanna biasa beneta, Pak? Anrota palenna. Au, tattambe kere-kerengngi, Pak. Nokumai, nokumai, nokumai. Makkeda la beneta, "Mape je majjallo-jallo, Pak?" "Idi ko tu, Pak." Manengka iyatu mupodangnga makkeda, "Anromu palenna." De kukutanaiki, Pak, benne kuissengngi anroku palenna. Ini, ini. Jadi, ridi ibu-ibu monri ku makkutana lakketta aja ni rumpodang anromu palenna, arila tala, arila sarompa, tattamba memeng pakere-kerengnge. Aga pale podangngi lakketta, Ustaz, ku makkutana makkeda, "De mita gonci motoroku." Podangngi lakketta makkeda, "Ingngerreng-ngerrengngi gare, Pak, tega tapalenna." Magani podang lakketta ingngerreng-ngerrengngi. Apa pura siruntu gonci motoro'na lakketta, cuma nallupai tega napalenna, ampe me iparingngerrangi pemeng dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkuatoni tu pada idi manang, magina tu massikkiri, apa puraki sicakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Magini teppu asenna Puang Allahu Ta'ala melalui lisan kita, nasaba to pura cakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang kedua ini, wa hafizil lisan, adalah lidata yang selalu berzikir kepada Allah, yang di mana Bapak Ibu sekalian, angkata tuli jaga lilata mengucapkan kalimat-kalimat yang baik. Yang ketiga, Ye bokong me ifigau, narekko suruga muddanikko idi, iyanaritu adalah wa mut'imul ji'an, memberikan makan kepada orang lapar, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian adalah passidakkata, Bapak Ibu. Saya biasa sering sampaikan dalam ceramahku makkedae, dalam hadis Nabi mengatakan, "Ma naqasat sadaqatun min mal." De'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Apapun yang kita sedekahkan sampai malam ini, de'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Namo de'ni passu waramparatta, nalai bukunna, naddemperangi cokie, massu, nalai bukunna, naddemperangi cokie, massu sihana apa maloppo baleta. Akko toni tu waramparang yappunnai. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. De'ga penakkadanna Puang Allahu Ta'ala, appalaloang memanni waramparang mappunnai sebelum mateta. Appalaloangngi, suru liolo sebelum mateta. Magini suru liolo iyatu waramparangnge sebelum mateta, supaya ku mateki baja sangade engka duppaiki ri simonrinna Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Dan termasuk, Pak Bu, yang menjauhkan bala bencana masuk dalam kampungta Tanru Tedong ini, yaitu adalah salah satunya passidakkai. Biasa to, katulu-tuluki mate, mandippiki mate, lepodang indo'ta, lepodang ambo'ta makkada, "Ambo, katulu-tuluka mate, mannippika mate." Aga naseng ambo indo, "Attula balako, Nak." Cuman ada beberapa masjid saya lihat, uloka majjuma, engka wita lo majjuma silollo kaluku tuoe. Jadi engka nangka kukutanai ro bawe kaluku tuo. Kadaka manangka kaluku tabawa lo majjuma kaluku tuo. Makkada anu, Ustaz, mannippika wenni mate. Manengka pe kaluku tuo mubawa? Anu, Ustaz, tula balaku iye. Mudah-mudahan tuli tuoka pada kaluku tuoe. De' nissengngi bapa'e, makkada namo kalukue mate to. Justru okkomi kalukue tauwe, Pak, mala aggurung amateang. Tacenga-cengaki gare iyaro kalukue, Pak, Bu. Nappa mabbunga kalukue maddanna bunganna, nappa makkaloci maddanna kalocinna, nappa malolo maddanna, tapi engka yase to'na mattompong, tapi de'na memessu, de'na memabbuang, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinna, anana ilalang tampu mate mabbungai, anana silalona jadi mate makkaloci, kallolo to malo Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Iyemi kuangka tau, Pak, Bu, luttu mani pangngata bolana, nappa me massidakka, tanniana tula bala iyatu, bala tula. Engka tau luttu mani pangngatana, nappa me massidakka. Tapi engka mo harapang ku makkoye. Apa melo mui? Iya degaga harapang, Pak, degaga sise melo nassidakkang. Sukkuru laddaki baja sangadie, Bapak Ibu, yakko engka mopi asetta iteppu ilalang masigi. Luar dari masjid. Iyaro luar dari masjid. Iyaro matu kuttamani rammalangnge. Engka tu salah satu onroatta massidakka, iyanaritu mappabuka ko masigie. Aja tapandang enteng mappabukai buah. Yakku iteppu asetta giliran nyonya, giliran ibu ini mappabuka, maka sambut dengan iman dan takwa, dengan keikhlasan semata-mata karena Allah. Aja tapandang enteng yasengnge mappabuka. Iyatu ku to mappabuka ko masigie, termasuk lepanre to maluasangnge. Yakin dan pasti, yakku pappuasa tauwe, tette maluasang. Engka to tu biasa podangngi sideppe na makkada, "Apa iya mappuasa de' ji nangka ku maluasang?" Abballe-balle itu. Yasengnge to mappuasa patattaki maluasang, tattaki madakka, yullemi perrangngi. Na yakku to buka puasa, Pak, Bapak Ibu sekalian, ipanre to maluasangnge. Jadi khususnya ibu-ibu di belakang, yakku nitappuni matu asatta ko panitia, giliran ibu ini mappabuka, marioki sambut dengan iman dan keikhlasan kepada Allah, aja mupandang enteng. Engka to masigi, Pak, itappu nasanna giliran ibu ini mappemabbu. Pak, magi na kubahas ya jalangkote. Karena ini ada kejadian pengalaman. Setelah itu, me'ni massempajang magaribi tauwe. De'pa ku mattakabbere, tappangke bapa'e, Pak, lo sideppeku. Lettunamo teppakara, Allahu Akbar. Purana mattakabbere, mohon maaf, taddampengeng kamaraja. Rukka pagapa, tulia mani najama ku sadding. De'pa ku mattakabbere, matte atikku makkada kaduami ye bapa'e. Iya ku de'na takkacilla ko sinna liwa passena ladanna jalangkotena. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, nah. Maka ini yang ketiga adalah passidakkata, Bapak Ibu, taddampengengka maraja. Iyatu matu kuttamani Ramalangnge, ada kalimat yang kita dengarkan, ada zikir yang kita dengarkan, ada salawat yang kita dengarkan dari masjid, dari radionya masjid, radiona ko bolata. Yangkalinga tu matu, Bapak Ibu, yaku meni buka puasa tauwe, tuli yangkalinga matu ero melalui radio masjid, radio ko bolata. Sikkiri nekke salawat. Tegero matu, tuli yangkalinga matu iya makkada, "La ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Sedia manenni anre-anre yolo tapabu. Engka manenni rupanna beppae, rupanna anre-anre yolota. Yaku mutangngani matu beppae yolota, anre-anre yolota, pikkiriki engka tau kasi koro saliwang, canggoreng muanre, maddemparengngi koli'na, napatarimai koli'na, kolimanna, koli'na kasi nanre iye tauwe. Yaku mutangngani matu beppae yolota ku meki buka puasa pabu. Pikkiriki koro saliwang, engka kasi nene-nene sibawa appona. Degaga nanasu kecuali batu nanasu, supaya paje terri kasi appona. Engka nene-nene kasi sibawa appona. Manu mate nutte ko tangngana lalangnge, nasaba degaga nakasi wedding nanre kecuali iye manu matewe. Ini Bapak Ibu. Jadi kuni baca di matu yolo la ilaha illallah, massalawa di matu radio na masigi, leyite yolota, liwai gannanre, ingerrengi assidakkangengnge. Tingerrengi makkeda engka saliweng kasi koro tauwe. Namoni napuasa, liwa to kasi luasanna. Namoni napuasa, nalangga kasi wattanna, nasaba de napaja madakka, de napaja maluasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka to matu kasi narekko nibacani ro la ilaha illallah, la ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad. Engka to matu indo kasi, de napaja terri, de napaja maddunnu wae matanna. Nasaba magai ningerrang manengi anakna mabelae. Tapi engka to matu anana biccu. Narekko nibacani la ilaha illallah, lari tama kasi onroanna. De napaja terri iya anana biccu e makkadae, "E Puang, mattama si kasi Rammalang. Mesi malleppa tauwe Puang, engka maneng si matu sibawakku mabbaju baru, naiyakia engkana tona iya mabbaju malusa. E Puakku marajae, bennengnge tuo mopi kasi amboku, naulle engka tona kasi mabbaju baru lao masigi e lao malleppe." Ini Bapak Ibu. Jadi iyaro matu ku mettama Ramalang, ilalang Ramalang, mecappu Ramalang, salah satu iyaro waramparatta tappunnai pabu, cariki anak yatim piatu. De'ga pale nabitta polena malleppa pabu siruntui anana biccu, de napaja terri anana biccu e. Maka nabitta magi muterri, na makkada, "Ya Rasulullah, andeka tuo mopi indoku, andeka tuo mopi amboku, napada maneng anana tolengnge lo malleppa." Tetti wae matanna nabitta, aga nappo nabitta paja terrina. Iya makkukue ambo'mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niakke kakammu adalah Fatimah, anak Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi namotu degaga doi mualengngi Bapak Ibu, namuseppurru ba ulunna menre iyatu anak yatim piatue, termasuk passidakka itu di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Museppurru ulunna, nappa millo doangang, madecekki na, madecekki na. Okkonitu cawa cabberu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'ga pale nakkada Nabitta, "Al-hajju mabrur." Yakku engka tau lao haji, itarima hajjinna, mabrur hajjinna. Makkada Nabitta, de'gaga pappaola'na kecuali suruga. Tapi makkada Nabitta, nigi-nigi tau peduli kepada anak yatim piatu, nakkai dua jarinna Nabitta, jari telunjukna sibawa jari tengngana, nappa nappasirapa makkue, "Kahataini fil jannah." Tamai suruga tu bangsana e, bahkan de'na tama bang suruga, sideppe kamatu ilalang suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini yang paling terakhir yang saya ingin sampaikan kepada kita, bahwasanya sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan ini, ada beberapa amalia-amalia nanti yang kita lakukan dalam bulan suci Ramadan. Termasuk ru'na utapuakki adalah menghidupkan Al-Quran. Yang kedua, engkata jaga timutta. Dan yang ketiga, passidakkata. Dan yang keempat, mestinya di dalam bulan suci Ramadan, engkata pigau'i ritalla'e puasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pale, Pak, Bu, saya sering sampaikan ini. Iya pale ko de mulle massidakkangngi tedong loppomu, assidakkattoni saping loppomu. Iya pale ko de mulle massidakkangngi sapimmu, assidakkattoni bembe'mu. Iya pale ko de mulle massidakkangngi bembe'mu, assidakkattoni manu'mu. Tapi iya ku manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka banni tallo'na manu'mu. Tapi ku tallo'na manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka bawani tainna nayala pupu bunga-bungai. Tapi ku tainna manu'mu de to mulle massidakkangngi, dua na massidakkang. Pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkauka mammase-mase, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Bapak Ibu sekalian, banyak hal sebenarnya yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada maghrib menjelang maghrib untuk menanti salat isya nanti berjamaah, mudah-mudahan berberkah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan pasti, de gaga pa indah yang kita lakukan sampai waktu ini, iyanaritu sempajang berjamaah maghrib taro'nang, kita lanjut mendengarkan ilmu pengetahuan. Iyana nasengnge Abu Hurairah, mana kaminang maloppo, tania ko tangngana pasae, tapi mana kaminang maloppo, engka ko ilalang masigie, mendengarkan ceramah, membaca Al-Quran, berzikir, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang diamanahkan oleh panitia tadi, mari kita bersama-sama menutup ceramah kita ini dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam doaku nantinya, Bapak Ibu, saya mohon maaf. Dalam doaku nantinya, saya lebih banyak bahasa Indonesiakan, bahasa Bugis yang masih hidup, yang telah lama meninggal dunia. Dan doata yang ketiga, mudah-mudahan majelis maghrib kita pada kesempatan ini berberkah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullahaladzim ya Allah. Astaghfirullahaladzim ya Allah. أستغفر لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie Puang, pada engka manekki makke dua limatta seraya berdoa kepada Allah. E Puakku marajae, jadikanlah majelis kami malam ini, ya Allah, majelis yang Engkau cintai, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan keberkahan-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau ridhoi, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie Puang, engkata mancaji umma Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami umat, ya Allah, yang tidak hidup pada zaman Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah memandang wajah Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah duduk bersampingan dengan Rasulullah. Tapi kami umat yang rindu, ya Allah. Kami umat yang rindu, ya Allah. Tiada kebahagiaan Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada kebahagiaan yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa ibu bapak kami, ya Allah. Pak, Bu, taddampengika maraja cinampe, engka kuparingerrangiki lao ri duae pajajiatta, indo'ta nekia kasi ambo'ta. Narekko tuo mopi indo'ta, Pak, Bu, bahkan matoani kasi indo', aja laloki nengka garra-garrai kasi indo'ta, aja laloki nengka jillo-jilloi kasi indo'ta, aja laloki nengka sakkarupa kasi tapodangi indo'ta. Iyanatu makkunrai tabbollo-bollo kasi darana wattutta najajiang. Iyanatu kasi makkunrai wattutta najajiang okko lino leibarakang ajena suali ase kibburu, yase lino antara hidup dan mati. Makkuatotu ritella ambo, Pak, Bu, iyanatu oroane kasi nabbe assirina sapparakki dalle hallala, maddara-dara ajena, maddara-dara limanna, mappalla-palla kasi yawana mataharie. Bahkan engka tu matu ambo, narekko meni malleppe kasi tauwe, napodangngi kasi benena, "Oh beneku, allini baju baru, alliattoni anata." Aga napuada benena, "Aga pale idi tapake?" Makkeda kasi lakkenna, "Apo iya namoni anu malusa kupake to kasi lo malleppa." Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Innallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam. Ala ni'matil iman. Ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, engka nengka tudang-tudangi sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa engka tau pole makkutana ko Nabitta. Makkeda pakkutanana, "Ya Rasulullah, appanna kama lino?" Leipatudangi tauwe makkedde sipemeng makkutana, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Maka Nabi menjawab makkedae, "Aja muakkutanangi appanna kama lino. Tapi pakkutanaku, engka naga bokomu mupassadia namelo ipakama iye lino?" Iyaku kama i lino jamaah, dua mani yonroi makkatenni. Mesti Puang Allah Ta'ala yonroi makkatenni, yang kedua amala madecetta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja natuli yakkutanangi makkeda appanna kama lino, tapi pakkutanana engka naga bokotta ipassadia. Ajana tuli muakkutanangi aleta makkeda, "Appakku je mate," pakkutanana engka naga bokomu namelo lemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ajana tuli muakkutanangi makkeda, "Macawe ni tama ramalang." Tapi yang menjadi pertanyaan besar, engka naga bokomu mupassadia untuk memasuki bulan suci Ramadan? Apa yakku mei rekengi, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya dua ngasso mitu tauwe. Hari pertamata adalah dunia dan hari keduata adalah akhirat. Lino aga mi pigau? De to paja mattaneng, yang kedua de to paja makkiring. Jadi engka matu tau ipajokka mettama suruga. De nangka namaluasa, de nangka namadekka, nasaba magai? Ri wettunna ko lino tuli natanang memani sininna amal ibadah, sehingga ajjokkangenna tama suruga de nangka namadekka, de nangka namaluasa. Engka to matu jokka-jokka tama suruga, de nangka nabangkarro jamaah, nasaba magai? Ri wettunna ko lino de napaja nakkirangi amal ibadah yang selama ia lakukan wettunna ipassompa ri linoe. Jadi ada satu hadis Nabi yang saya sampaikan kepada seluruh jamaah maghrib yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Tirmizi. Makkedai ro ilaleng haddese'e, "Al-jannatu mushtaqatun ila arba'atin nafar." Ada empat golongan yang dirindukan oleh Allah, yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakku suruga muddani ko idi, ini hal yang sangat luar biasa. Yakku idi mi muddani ko surugae adalah hal yang biasa-biasa saja. Tapi engka tu bokong leifigau, yakku surga ingin merindukan kita. Yang pertama adalah talil Quran, orang yang menghidupkan Al-Quran, orang yang membaca Al-Quran. Saya yakin dan pasti, di bulan suci Ramadan nantinya yang akan datang, mudah-mudahan pada engkaki dapi uleng ramalangnge. Napabarakkaki umuru'ta Puang Allah Ta'ala dapi uleng ramalang. Salah satu amalia yang sering kita laksanakan, yang sering kita lakukan ilalenna bulan suci Ramadan, yaitu adalah menghidupkan Al-Quran, yaitu adalah membaca Al-Quran, yaitu adalah menghatamkan Al-Quran. Iyana matue to maddeppa-deppa, to makkabetta-bettang, melo patammai akorangnge. Cuma mohon maaf, silakan nanti berlomba-lomba menghatamkan Al-Quran di dalam bulan suci Ramadan. Tapi yang pertama, perhatikangi adabta di depan Al-Quran. Bahkan kami di pesantren dulu diajarkan oleh guru-guru kami, cara memegang Al-Quran pun itu diajarkan kepada kita. Lebbi pakessinna, lebbi pakanja'na memang. Iya kue kesiagaki mappatamma akorang dalam bulan suci Ramadan, tapi yang pertama, perhatikan dulu adabta di depan Al-Quran. Kira-kira makiadaki ga yolona akorangnge? Narekko lefenre aje suali, legattung aje suali, nappa liganrusu mangaji, yang penting tammai akorangnge. Bahkan orang tua kita mengajarkan kepada kita, yakku to memang ngaji, mesti to majenne jolo. Kita menutup segala auratta, nappa dibaca itu akorangnge. Ini Al-Quran jangan dipandang enteng, Bapak Ibu sekalian. Bahkan dalam Al-Quran mengatakan, "Lau anzalna hazal Quran ala jabalin." Andaikan Al-Quran ini turun di gunung, gunung yang menerima Al-Quran ini, maka Al-Quran tidak mampu, bahkan maka gunung akan tidak mampu, maka gunung ini akan tunduk karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai 30 juz Al-Quran, 114 surah. Siagi-agi ni paccarama podakki kelebihan dan mujizat dalam Al-Quran. Dari 30 juz Al-Quran, 114 surah, ada beberapa surah dalam Al-Quran ketika kita amalkan, maka akan menjadi fadilah dalam kehidupan sehari-hari kita sampai tak masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ketika kita mengamalkan surah Al-Kahfi yang jumlah ayatnya 110 kalau tidak salah, maka Allah akan memberikan cahaya mulai dari ujung rambutta sampai ujung kakita. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Mulk yang jumlah ayatnya 30, maka Allah akan memberikan ketinggian derajat di dunia, lebih-lebih di hari kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96, tapi kalau kita baca ini, Bapak Ibu, mohon maaf, lebih utamanya dibaca ini walaupun semua waktu itu utama. Apa iyatu wattue essoe makanja maneng. Cuman beberapa sahabat napigau iya nabaca surah Al-Waqiah setelah sholat subuh. Jadi ku pura massempajang subuh nabaca iya surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi pas iya ku nadapai naruntuk niro nabaca ayat di 89 dalam surah Al-Waqiah, maka di situlah diam sejenak meminta rezeki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ada sahabat, samanna de namanyameng sempajang subunna, yaku de nabaca surah Al-Waqiah yaku pura massempajang subuh. Suatu ketika sahabat ini dia baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Yang dimaksud dengan khusyuk mengaji, Bapak Ibu, degaga lefigau kecuali betul-betul mengaji karena Allah. Ini kan biasa, Pak, engka to mangaji, Pak, mannasu toi. Ye. Engka tu biasa mangaji mannasu toi. Engka to biasa ko Penrang, Penrang mi awasang, mangaji, mangasso resa toi. Wala talbizul haq. Hus. Ho. Ye, megangi hona na mangajinna. Engka to, Pak, mangaji yolo bolana silollo kacamatana. Iya lalo iya no kacamatana, iya lalo iya no kacamatana. Megangi no na kacamatana na mangaji. Salah ke carana mangaji, cocok, cuma de na khusyuk. Tapi ya sahabat atau wattuna nabaca surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, tidak peduli dengan yang lain. Cuman wattunna nabaca surah Al-Waqiah, terganggu kekhusyuannya. Magi na terganggu kekhusyuannya? Ri wattu nabacana surah Al-Waqiah, de napaja mangaru nyarangi kumun ri bolana. Nabaca si, lebbi pa mangaru'na. Sehingga de'na palettu'i bacaanna surah Al-Waqiahnya, ia melapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, saya baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Cuman ya Rasulullah, semakin saya baca surah Al-Waqiah, de'na paja mangaru nyarangi kumun ri bolaku." Makkeda Nabitta, "Mupalettu'i bacaanmu?" Makkeda, "De' ya Rasulullah, andaikan mupalettu'i bacaan surah Al-Waqiahmu, maka lappai nyarammu mangaru, nasaba de' nulle mitai cahayanya surah Al-Waqiah, tabbollo-bollo no bolamu di waktu subuh itu, wattunna mubaca itu surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ini mohon maaf. Cuman idi Bapak Ibu termasuk paccaramae, taniaki sahaba. Ye, apa iya tu yasengnge sahaba sibawa Nabitta, pura siruntu Nabitta, hidup pada zaman Rasulullah. Cuman kita berbeda. Ya matu ku tabaca-baca ni surah Al-Waqiah ya ku subui. Aja si makkeda, "Pekkoni pale ku degaga nyarang ko monri bolae." Aja si pappada siseng ye pae. Makkeda engka panyarang tu baca surah Al-Waqiah. Ya pale ku manu mi monri bolata, Pak Bu, iti mi ku monri bolata. Ya tona tu. Ya ku mubaca ni matu surah Al-Waqiah ku subui, na mangaru-ngaru na itita, makkedaki engkani pole. Tapi ko iya pa celle-cellengi mi tacciceng. Lattugai surah Al-Waqiah nalanya maneng itie. Ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ya cara mako, taniaki sahabat. Dena pada teppa elo ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi ini yang pertama adalah tahlil Quran, menghidupkan Al-Quran. Iya topa tu namancaji sabbi atu akorangnge Bapak Ibu sekalian, kalau Al-Quran itu dibaca, Pak Bu. Walaupun biasa nasampaikaki paccaramae, atau biasa paccarama makkadang, memandang Al-Quran itu sudah dapat pahala. Ye, aja lalo tatikkang ye. Engka gana matu kuttama ramalang de'na name mangaji tuli natangnga mani korangnge. Magi de mangaji makkada memandang Al-Quran itu dapat pahala. Memang runtuki pahala narekko le tangnga kita pandang itu Al-Quran. Tapi Al-Quran itu bukan hanya untuk kita mendapatkan pahala narekko nibacai, Tapi kita mau Al-Quran ini mancaji sabbi ri lino, lebbi-lebbi ri simonrina Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu nakkadana dalam hadis e, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'til yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Nanti Al-Quran menjadi syafaat, nanti Al-Quran menjadi syifa, nanti Al-Quran menjadi al-bayan, an-nur. Narekko nibaca ero akorangnge, kita hidupkan ini Al-Quran di tengah-tengah kehidupan kita, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Pak Bu, dari masjid ke masjid saya biasa sampaikan. Iyaro kan biasa idi pigau. Iya kutammani anakta mangaji okko guru pangngajinna, makana biasa yang kita lakukan adalah sebuah hadiah kepada anakta, le panre tammai atau hatamul Quran. Saya selalu sampaikan kepada dari imam ke imam, dari masjid ke masjid, oh Pu Imang, aja lalo mupanre tammai taccidde anana, iya ku de tonga na betul-betul lancar batena mangaji, betul-betul tamma tonga pi mangaji, nappa tapanre tamma. Ini ada sebagian sedikit kejadian, Pak Bu, di tengah-tengah masyarakat. Tangngabani lo bolana Pu Imang, makkada Pu Imang, kada magai. Makkada me botting nuremu, me toi panre tamma anrinna. Nakkada Pu Imang, tamma niga, na iyanaro masalah Pu Imang, apa nappemi ipalari. Akhirna, Pak, mappanre tammani Pu Imang, Pu Imang lari, anakna monro. Issemua Pu Imang lari, anakna monro, tuli Pu Imang mangaji mappammula Adduha lettu Qul Huwallah, anakna tuli mangngale yolona Pu Imang. Ini mohon maaf. Maka hidupkan Al-Quran itu, Bapak Ibu, lepatui ro akorangnge dengan cara seperti apa? Kita baca, belajar ki mangaji. Oh, sininna toma-toma lebbikku e, aja makkada pekkoni pale ustaz, na de apa pakuisseng magajie, nappaka magguru mangaji. Aja to melo, Bapak Ibu, to putus asa. Orang yang lancar mengaji ketika dia baca Al-Quran itu, maka mesti ditulis oleh malaikat Allah dengan pahalanya. Setiap huruf dalam Al-Quran mesti berpahala. Tapi iya ku to magguru mangaji, sitongeng-tongenna magguruki, ikhlas semata-mata karena Allah. Ekke siagi muteppu hurupu'na bacana akorangnge, nasaba maggurutta mangaji, iya ku ekke pitu muteppu alife, ekke pitu to napakkoli-koli nacata malaikat di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, degaga alasan makkada matoana apa dan sebagainya. Ini yang pertama. Jadi, bokotta ketika surga ingin rindu kepada kita, hidupkan Al-Quran di tengah-tengah kita di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wahafizil lisan, adalah orang yang menjaga lidahnya. Iyaro lilana semata-mata tuli napassikri lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyaro lilana tuli nateppuangi asanna Puang Allahu Ta'ala. Maka gurutta Pak Imam tadi dalam doanya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Di bulan Rajab kemarin itu adalah bulan menanam, onrotta mattanang. Di bulan Sya'ban ini adalah bulan menyiram. Sedangkan bulan Ramadan nantinya onrotta mappaneng. Maka di bulan Sya'ban ini, lepagguru-guru memanni timue, tuli puada-puadai asenna Puang Allahu Ta'ala. Apa iya ku mappuasaki tu baja sangadie, mesti pappuasa de sise nawedding mabballe, mesti pappuasa de sise nawedding maggosip, mesti pappuasa de sise nawedding nicarita ja'na padatta rupa tau. Iyanatu nakkadana Nabitta, "Man amana billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Maka Nabitta, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut, hendaknya ia berkata baik. Iyapa iku me mabballe, me natamba caritanna, melo maffitnah, aw liyasmut, lebih baik diam, hadir belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Luqmanul Hakim, Bapak Ibu, diperintahkan oleh rajanya. Makkeda rajana Luqmanul Hakim, "Ya Luqmanul Hakim, engkaro bembe dua mugere'e. Bembe yang pertama, gere'kangnga. Kasihka sesuatu yang paling jelek di kambing pertama." Nagere Luqmanul Hakim, nateppa lilana, nappa naleng rajana, makkeda, "Iye kaminang maja ilaleng bembe pertamae." Maka makkedasi rajana, "Gere iyaro bembe keduae. Alengnga kaminang makanja koro bembe keduae." Nagere Luqmanul Hakim bembe keduae. Nateppe si lilana, nappa makkedai, iye kaminang makanja ilaleng bembe keduae. Makkeda rajana, "Ya Luqmanul Hakim, magi natuli lilana mualengnga? Bembe pertama maja lilana, bembe kedua kaminang makanja lilana to." Maka Luqmanul Hakim menjawab, "Beginilah gambaran manusia, ya raja. Ketika manusia mampu menjaga lidahnya di hadapan Allah dan di hadapan para manusia, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terbaik di hadapan Allah dan di hadapan para manusia. Tapi ya kuengka rupa tau, de' najaga lilana, yolona Puang Allahu Ta'ala, yolona padanna rupa tau, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terjelek di hadapan Allah, lebbi-lebbi yolona padanna rupa tau." Iyanatu ampai, Pak, Bu, sebelutta lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, dua maladda iparakai ilalanna watakkaleta. Agaro maladda iparakai ilalanna watakkaleta? Yang pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase. Yang kedua, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Iya ku baja sangadie mate naki, mesti ilemma'ni ri kibburu. Nakunalani tau yawana kibburu, yawana tanae, bisa jadi mappulo-pulo taunni pura ilamma ri tana. Loda mesa, tapi engka ciddi dalle buru isalai padatta rupa tau, iyanaritu passengarangnge kaminang makanjae isalengngi lao ri padatta rupa tau, termasuk okko lilata dibelakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kami di pesantren dulu, Bapak Ibu, di pesantren kami, saya sudah sampaikan oleh guruta Ustaz Haji Abdul Rasyid dengan Bapak Haji Kamarudin, waktu saya diundang Pak Isra Mi'raj, saya sampaikan, kami di pesantren kami itu diajar oleh guru-guru kami, karena pesantren kami itu, Pak, yang terbakar kemarin di Kabupaten Pinrang, yang salah satu santri kami yang meninggal dunia. Jadi, okkoni, Pak, sebelum saya lanjut, okkoni mancaji agguru, Pak Budi. Iyaro santri kami dua cita-citana. Mau jadi penghafal Al-Quran, yang kedua mau kuliah di Mesir. Tapi yang namanya cita-cita belum tentu tercapai. Tapi ada satu yang tidak pernah dicita-citakan, tapi Allah akan pastikan, yaitu adalah kematian. Iye ananae santri kami tidak pernah, de nangka noki ko bobbo'na makkeda cita-citaku mau meninggal di pesantren. Tapi mau tidak mau, yang namanya kematian mesti Allah akan pastikan, Bapak Ibu sekalian. Maka saya lanjut, dulu di pesantren kami, Pak Bu, diajarkan kalimat-kalimat thayyibah. Iyaro yasengnge kalimat-kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna sangat luar biasa. Contoh, iya ku mitaki aga-aga makanja, mette i timutta makkeda subhanallah. Iya ku sukkuru tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala nasaba pabberena, mette i timutta makkeda alhamdulillah wa syukurillah. Cumang mesti tabedakangngi, Pak Bu, tege yaseng alhamdulillah, tege yaseng syukuru, apa beda tu? Yakku makkedaki alhamdulillah, duami. Ipattongekko atie, ilappasakko lilae, iyanaro alhamdulillah. Tapi ku makkedaki sukkuru, itambai ciddi mancaji tallu. Ipattongengko atie, leilappasengngi okko lilae, ipakedo lanro alewe, sujud lo ri olona Puang Allahu Ta'ala. Jadi contoh-contoh mi, contoh mi. Misalna engka ikutanai pabbalu. Magamu itu duriammu, tappa makkeda, "Alhamdulillah wa syukurillah, tarala manengi duriakku." Tapi de nassempajang. Contoh mi, contoh mi. Berarti tania to sukkuru iye, alhamdulillah mi. Iyapa niaseng sukkuru, ku napakedo lanro alena, sujud lo ri olona Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu ampe napagguruakki agamata, napagguruakki tomatoatta, anakku, yakku menre dalle'mu na, makkeda tomatoatta, sujud sukkuruki na, degaga tomatoa pagguruki makkeda, yakku menre dalle'mu na, sujud alhamdulillah ki na, tapi makkeda sujud sukkuru. Tapodangngi gare santritta. Iya ku hatami 30 juz napala, aga napigau? Sujud sukkuru. Tidak mungkin makkeda pembinana, "He, 30 tu juz muapala, sujud alhamdulillah ko." Tapi sujud sukkuru. Iyana ku ampai ku sukkuruki, ipasilolong iro makkeda, "Alhamdulillah wa syukurillah." Kalau kita dalam keadaan berbahaya, mette si timue, makkeda, "La haula wala quwwata illa billah." Mitaki aga-aga makalallaing, matte timu makkada astaghfirullah. Tapi ketika tertimpa satu ujian atau musibah, maka matte timu makkada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inilah yang dimaksud kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanami ipagguru-guruangngi okko timuttae sebelum kita masuk bulan suci Ramadan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaitu Pak Bu, mohon maaf. Saya biasa istilahkan itu, berzikir kepada Allah itu, leibarakangngi pada laona kuto mappeco. Iku engka tau pattimunna de' nengka namaringngerrang, de' nengka natappu asenna Puang Allah Ta'ala, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau pajjaka nyawa, cedde-cedde maja si nyawana, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau maja akkalang, tuli ja'na mi tauwe me nasappa, pecokangngi sikkiri akkalatta. Saya biasa sampaikan Bapak Ibu, bahkan marepeni napatama tu ilalang YouTube. Ciddimi onroanna biasa, Pak, makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama, ceramah maulu mi. Apa nengka makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama maulu biasae. Magi na makkereng-kereng ya, Pak, e? Biasa, Pak, de' pato menre maccarama, lipassu memani pantenna pacama liwa apo loppona. Tappa matte atikku makkada bau, labani andalangngi. Taniaga roca asanna ro. Roca. Ipassu topa tawana pakua, ipassu maneng, degaga yolona ustaz e, tattambe kere-kerennangngi. Roca maroca, Pak. Tapi ternyata paku maroca atie, maroca kale, maroca timue, aja na mabela. Pecokang sikkiri. Tappa langsung kupeco iyaro atikku sebelumku menre maccarama. Astaghfirullahaladzim. Eh Puang, dodo patappaku, ku gara-gara pantelloppo nalao kamang maulu. Ulangnya, Pak, pantelloppoe, paja maroca. Iyanatu ampai dalle'e, Bapak Ibu sekalian, marepeni napodaki paccaramae, makkada engka dalle isappai, engka to dalle alena lawiki. Tapi salah satu persyaratanna, yakku dalle'me lawiki, pakanjaki tappata, degaga roca ilaleng atitta. Akhirna pade'na namaroca atikku, menreka maccarama, pokokna kuallupi pantelloppoe. Menang madde massu'na pokokna degaga je pante kuingngarrang. Pa makanjani de'na namaroca. Melo maneng menre yase otoku, tappangka, Pak, panitia pole monri, allingki tongeng nataro panteng, makkada, "Ustaz, bukka otota, loppo patawamu." Tappa kusappuru makkadaka, "Panteng loppoe lauka, apa degaga roca pole laleng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bagaimana caranya, Pak Bu? Adalah zikir, leppecokangi sikkiri. Yakku engka tau kotu seppa nassempajangnge, aja mo tappa mujille makkeda, "Lise'na naraka bangsana." Cakkalupagang mai, paringngerangi. Yakku engka tau, Bapak Ibu sekalian, kotu saliwengnge, mammali-mali de sisa na mettama masige, paringngerangi melalui zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite karea. Meloki lo galungnge, Pak, lennye gonci motorota. Niga biasa likutanai? Likutanai beneta. Aga lipodangngi beneta? "Oh, Ibu, de mite gonci motoroku." Aga jawabanna biasa beneta, Pak? "Anrota palenna." Au, tattambe kere-kerengngi, Pak. Nokumai, nokumai, nokumai. Makkeda beneta, "Mape je majjallo-jallo, Pak?" "Idi ko tu, Pak. Manengka iyatu mupodangnga makkada anro mupalenna? De kukutanaiki, Pak, benne kuissengngi anro kupalenna." Ini, ini. Jadi, ridi ibu-ibu monri makkutana lakketta aja ni rumpudeng anro mupalenna, arila tala, arila sarompa, tattamba memeng pakere-kerengnge. Aga pale podangngi lakketta, Ustaz, ku makkutana makkada, "De mita gonci motoroku." Podangngi lakketta makkada, "Ingngerreng-ngerrengngi gare, Pak, tega tapalenna." Magi ni podang lakketta ingngerreng-ngerrengngi? Apa pura siruntu gonci motoro'na lakketta, cuma nallupai tega napalenna, ampe me iparingngerrangi pemeng dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkuatoni tu pada idi manang, magi na tu massikkiri, apa puraki sicakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Magi ni teppu asenna Puang Allahu Ta'ala melalui lisan kita, nasaba to pura cakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang kedua ini, wahafizil lisan, adalah lidahta yang selalu berzikir berzikir kepada Allah, yang di mana Bapak Ibu sekalian, engkata tuli jaga lilata mengucapkan kalimat-kalimat yang baik. Yang ketiga, ye bokong me ifigau, narekko suruga muddanikko idi, iyanaritu adalah wa mut'imul ji'an, memberikan makan kepada orang lapar, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian adalah passidakkata, Bapak Ibu. Saya biasa sering sampaikan dalam ceramahku makkedae, dalam hadis Nabi mengatakan, "Ma naqasat sadaqatun min mal." De'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Apapun yang kita sedekahkan sampai malam ini, de'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Namo de' nipassu waramparatta ya sidakka ya sumbangan, mesti nasappa ya tu lalanna, Bapak Ibu. Nasaba magai warampara ya punnai. De'ga pennakkadanna Puang Allahu Ta'ala, appalaloang memanni warampara mappunnai sebelum mateta. Appalaloangngi, suro liolo sebelum mateta. Magi ni suro liolo iyatu waramparangnge sebelum mateta, supaya ku mateki baja sangade engka duppaiki ri sumunrinna Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Dan termasuk, Pak Bu, yang menjauhkan bala bencana masuk dalam kampungta Tanru Tedong ini, yaitu adalah salah satunya passidakkai. Biasa to, katulu-tuluki mate, mandippiki mate, lepodang indo'ta, lepodang ambo'ta makkada, "Ambo, katulu-tuluka mate, mannippika mate." Aga naseng ambo indo, "Attula balako, Nak." Cuman ada beberapa masjid saya lihat, kuloka majjuma, engka wita lo majjuma silollo kaluku tuoe. Jadi engka nangka kukutana iro bawa kaluku tuo. Kadaka manangka kaluku tabawa lo majjuma kaluku tuo. Makkada anu, Ustaz, mannippika wenni mate. Manengka pe kaluku tuo mubawa? Anu, Ustaz, tula balaku iye. Mudah-mudahan tuli tuoka pada kaluku tuoe. De' nissengngi bapa'e, makkada namo kalukue mate to. Justru okkomi kalukue tauwe, Pak, mala aggurung amateang. Tacenga-cengaki gare iyaro kalukue, Pak Bu. Na mate mabbungai, anana silaona jadi mate makkaloci, kallolo to malolo mate malolo, tapi to matoa doro, de'pa nallemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Iyemi kuangka tau, Pak Bu. Sebagainya. Menyebut nama dalam masjid ketika massumbaki massidakkaki, Pak, itu bukan kesombongan, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyami tu nitappuasangi, Pak, yakku to massumba massidakka tama masigi dengan harapan magai, supaya tidak ada dusta antara panitia dengan jamaah. Apa engka memang masigi, itappuanni saldona, maderri mopi curiga, apalagi ku de memang itappuakki. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya termasuk pabelai abalata adalah memberikan makan kepada orang lapar. Passidakkata dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya harap kepada seluruh yang hadir di dalam masjid ini, baik di luar dari masjid, iyaro matu kuttamani rammalangnge, engka tu salah satu onroatta massidakka, iyanaritu mappabuka ko masigie. Aja tapandang enteng mappabukai buah. Yakku itappu asatta giliran nyonya, giliran ibu ini mappabuka, maka sambut dengan iman dan takwa, dengan keikhlasan semata-mata karena Allah. Aja tapandang enteng yasengnge mappabuka. Iyatu ku to mappabuka ko masigie, termasuk leipanre to maluasangnge. Yakin dan pasti, yakku pappuasa tauwe, tatte maluasang. Engka to tu biasa podangngi sideppe na makkada, "Apa iya mappuasa de' ji nangka ku maluasang?" Abballe-balle itu. Yasengnge to mappuasa patattaki maluasa, tattaki madakka, yullemi perrangngi. Na yakku to buka puasa, Pak, Bapak Ibu sekalian, ipanre to maluasangnge. Jadi khususnya ibu-ibu di belakang, yakku nitappuni matu asatta ko panitia, giliran ibu ini mappabuka, marioki sambut dengan iman dan keikhlasan kepada Allah, aja mupandang enteng. Engka to masigi, Pak, itappu nasanna giliran ibu ini mappabuka. Nacukke si sideppena. Manyamang moje ko mappabuka ki ko masigi e. Makkada anggotana, "Manengka manyamang, manyamang. 5 sabbu jalangkote, dua teh gelas, purasi." Ini mohon maaf. Apa saya yakin, Pak, beppa kebangsaan Indonesia kalau bulan Ramadan itu, saya kira jalangkote, khususnya di Sulawesi Selatan. Siagi-agi di masigi konroi lo maccarama, Pak. Ya, ku mabela-bela ro kampung i onroi maccarama, saya datang, Pak, saya buka puasa di situ. Degaga pa masigi konroi, Pak, saya tempati ceramah, degaga jalangkotena. Cuman mohon maaf, Bu, Pak, magi na kubahas iya jalangkote, karena ini ada kejadian pengalaman pribadi untuk saya. Aja na nitappasanna kampong ero, aja to nitappasanna ero masigie. Setelah itu, me'ni massempajang magaribi tauwe. De'pa ku mattakabbere, tappangke bapak e, Pak, lo sideppeku. Lettu namo teppakara, Allahu Akbar. Purana mattakabbere, mohon maaf, taddampengeng engka maraja. Rukka pagapa, tulia mani urna jama ku sadding. De'pa ku mattakabbere, matte atikku makkada kedua mi bapak e. Iya ku de' natakkacilla ko sinna liwa passena ladanna jalangkotena. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, nah. Maka ini yang ketiga adalah passidakkata Bapak Ibu, taddampengeng engka maraja. Iyatu matu kuttamani rammalangnge, ada kalimat yang kita dengarkan, ada zikir yang kita dengarkan, ada salawat yang kita dengarkan dari masjid, dari radionya masjid, radiona ko bolata. Yang kalinga tu matu Bapak Ibu, iya ku me'ni buka puasa tauwe, tuli yang kalinga matu ero melalui radio masjid, radio ko bolata. Sikkiri nekke salawat. Tegero matu, tuli yang kalinga matu iya makkada, "La ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Sedia manenni anre-anre yolo tapabu. Engka manenni rupanna beppae, rupanna anre-anre yolota. Iya ku mutangngani matu beppae yolota, anre-anre yolota, pikkiriki engka tau kasi koro saliwang, canggoreng muanre, maddemparengngi koli'na, napatarimai koli'na, kolimanna, koli'na kasi nanre iye tauwe. Iya ku mutangngani matu beppae yolota ku meki buka puasa pabu. Pikkiriki koro saliwang, engka kasi nenek-nenek sibawa appona. Degaga nanasu kecuali batu nanasu, supaya paje terri kasi appona. Engka nenek-nenek kasi sibawa appona. Manu mate nuttekko tengngana lalangnge, nasaba degaga nakasi wedding nanre kecuali iye manu matewe. Ini Bapak Ibu. Jadi kuni baca di matu yolo la ilaha illallah, massalawa di matu radiona masigi, liyita yolota, liwai gannanre, ingerrengi assidakkangengnge. Tingerrengi makkeda engka saliweng kasi koro tauwe. Namoni napuasa, liwa to kasi luasanna. Namoni napuasa, nalangga kasi wattanna, nasaba de napaja madakka, de napaja maluasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka to matu kasi narekko nibacani ro la ilaha illallah, la ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad. Engka to matu indo kasi, de napaja terri, de napaja maddunnu wae matanna. Nasaba magai ningerrang manengi anakna mabelae. Tapi engka to matu anana biccu, narekko nibacani la ilaha illallah, lari tama kasi onroanna, de napaja terri iya anana biccu e makkadae, "E Puang, mattama si kasi Rammalang, mesi malleppa tauwe Puang, engka maneng si matu sibawakku mabbaju baru, naiyakia engkana tona iya mabbaju malusa, e Puakku marajae, bennengnge tuo mopi kasi amboku, naulle engka tona kasi mabbaju baru lao masigi e lao malleppe." Ini Bapak Ibu. Jadi iyaro matu ku mettama Ramalang, ilalang Ramalang, mecappu Ramalang, salah satu iyaro waramparatta tappunnai pabu, cariki anak yatim piatu. De'ga pale nabitta polena malleppa pabu siruntui anana biccu, de napaja terri anana biccu e. Maka nabitta magi muterri, na makkada, "Ya Rasulullah, andeka tuo mopi indoku, andeka tuo mopi amboku, napada maneng anana tolengnge lo malleppa." Tetti wae matanna nabitta, aga nappo nabitta paja terrina. Iye makkukkue ambo'mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niakke kakammu adalah Fatimah, anak Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi namotu degaga doi mualengngi Bapak Ibu, namusappurru ba ulunna menre iyatu anak yatim piatue, termasuk passidakka itu di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musappuru ulunna, nappa millo doangeng, madecekki na, madecekki na. Okkonitu cawa cabberu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'ga pai nakkada Nabitta, "Al-hajju mabrur." Yakku engka tau lao haji, itarima hajjinna, mabrur hajjinna. Makkada Nabitta, de'gaga pappaola'na kecuali suruga. Tapi makkada Nabitta, nigi-nigi tau peduli kepada anak yatim piatu, nakkai dua jarinna Nabitta, jari telunjukna sibawa jari tengngana, nappa nappasirapa makkoe, kahataini fil jannah. Tamai suruga tu bangsana e, bahkan de'na tama bas suruga, sideppe kamatu ilalang suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini yang paling terakhir yang saya ingin sampaikan kepada kita, bahwasanya sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan ini, ada beberapa amalia-amalia nanti yang kita lakukan dalam bulan suci Ramadan. Termasuk ru'na utapuakki adalah menghidupkan Al-Quran. Yang kedua, engkata jaga timutta. Dan yang ketiga, passidakkata. Dan yang keempat, mestinya di dalam bulan suci Ramadan, engkata pigau'i ritallai puasa di belakang dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pale, Pak Bu, saya sering sampaikan ini. Iya pale ko de mulle massidakkangngi tedong loppomu, assidakkattoni saping loppomu. Iya pale ko de mulle massidakkangngi sapimmu, assidakkattoni bembe'mu. Iya pale ko de mulle massidakkangngi bembe'mu, assidakkattoni manu'mu. Tapi iya ku manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka banni tallo'na manu'mu. Tapi ku tallo'na manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka bawani tainna nayala pupu bunga-bungai. Tapi ku tainna manu'mu de to mulle massidakkangngi, dua na massidakkang. Pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Bapak Ibu sekalian, banyak hal sebenarnya yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada maghrib menjelang maghrib untuk menanti salat isya nanti berjamaah, mudah-mudahan berberkah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan pasti, de gaga pa amalan yang paling indah yang kita lakukan sampai waktu ini, iyanaritu sempajang berjamaah maghrib taro'nang, kita lanjut mendengarkan ilmu pengetahuan. Iyana nasengnge Abu Hurairah, mana kaminang maloppo, tania ko tangngana pasae, tapi mana kaminang maloppo, engka ko ilalang masigie, mendengarkan ceramah, membaca Al-Quran, berzikir, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang diamanahkan oleh panitia tadi, mari kita bersama-sama menutup ceramah kita ini dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam doaku nantinya, Bapak Ibu, saya mohon maaf. Dalam doaku nantinya, saya lebih banyak bahasa Indonesiakan, bahasa Bugiskan, supaya kita lebih khusyuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doata yang pertama, kita doakan semua keluargata. Doata yang kedua, tidak lupa kita doakan kedua orang tuata yang masih hidup, yang telah lama meninggal dunia. Dan doata yang ketiga, mudah-mudahan majelis maghrib kita pada kesempatan ini berberkah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullahaladzim ya Allah. Astaghfirullahaladzim ya Allah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puakku marajae, ri lalenna ye wennie Puang, pada engka manekki makke dua limatta seraya berdoa kepada Allah. E Puakku marajae, jadikanlah majelis kami malam ini, ya Allah, majelis yang Engkau cintai, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan keberkahan-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau ridhoi, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah. E Puakku marajae, ri lalenna iye wenni, e Puang, engkata mancaji umma Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami umat, ya Allah, yang tidak hidup pada zaman Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah memandang wajah Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah duduk bersampingan dengan Rasulullah. Tapi kami umat yang rindu, ya Allah. Kami umat yang rindu, ya Allah. Tiada kebahagiaan Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada kebahagiaan yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa ibu bapak kami, ya Allah. Pak, Bu, taddampengika maraja cinampe, engka kuparingerrangi ki lao ri duae pajajiatta, indota nekia kasi ambota. Narekko tuo mopi indota, Pak, Bu, bakka matoani kasi indo, aja laloki nengka garra-garrai kasi indota, aja laloki nengka jillo-jilloi kasi indota, aja laloki nengka sakkarupa kasi tapodang indota. Iyanatu makkunrai tabbollo-bollo kasi darana wattutta najajiang. Iyanatu kasi makkunrai wattutta najajiang okko lino leibarakang ajena suali ase kibburu, yase lino antara hidup dan mati. Makkuato tu ritella ambo, Pak, Bu, iyanatu oroane kasi nabbe assiri nasapparakki dalle hallala, maddara-dara ajena, maddara-dara limanna, mappalla-palla kasi yawana mataharie. Bahkan engka tu matu ambo, narekko meni malleppe kasi tauwe, napodangngi kasi benena, "Oh beneku, allini baju baru, alliattoni anata." Aga napuada benena, "Aga pale idi tapake?" Makkeda kasi lakkenna, "Apo iya namoni anu malusa kupake to kasi lo malleppa." Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Innallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ala ni'matil Islam, ala ni'matil iman, ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, Engka nangka tudang-tudangi sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa engka tau pole makkutana ko Nabitta. Makkeda pakkutanana, "Ya Rasulullah, appanna kama lino?" Lepatudangi tauwe makkedde sipema makkutana, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Maka Nabi menjawab makkedae, "Aja muakkutanangi appanna kama lino. Tapi pakkutanaku, engka naga bokommu mupassadia namelo ipakama iye lino?" Iyaku kama i lino jamaah, dua mani yonroi makkatenni. Mesti Puang Allah Ta'ala yonroi makkatenni, yang kedua amala madecetta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja natuli yakkutanangi makkeda appanna kama lino, tapi pakkutanana engka naga bokotta ipassadia. Aja natuli muakkutanangi aleta makkeda appakku je mate, pakkutanana engka naga bokomu namelo lemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Aja natuli muakkutanangi makkeda macawe ni tama ramalang. Tapi yang menjadi pertanyaan besar, engka naga bokomu mupassadia untuk memasuki bulan suci Ramadan? Apa yakkumei rekengi hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya dua ngasso mitu tauwe. Hari pertamata adalah dunia dan hari keduata adalah akhirat. Lino aga mi pigau, de to paja mattaneng, yang kedua de to paja makkiring. Jadi engka matu tau ipajokka mettama suruga, de nangka namaluasa, de nangka namadekka, nasaba magai. Ri wettunna ko lino tuli natanang memani sininna amal ibadah, sehingga ajjokkangenna tama suruga de nangka namadekka, de nangka namaluasa. Engka to matu jokka-jokka tama suruga, de nangka nabangkarro jamaah, nasaba magai. Ri wettunna ko lino de napaja nakkirangi amal ibadah yang selama ia lakukan wettunna ipassompa ri linoe. Jadi ada satu hadis Nabi yang saya sampaikan kepada seluruh jamaah maghrib yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Tirmizi. Makkedai ro ilaleng haddese'e, "Al-jannatu mushtaqatun ila arba'atin nafar." Ada empat golongan yang dirindukan oleh Allah, yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakku suruga muddani ko idi, ini hal yang sangat luar biasa. Yakku idi mi muddani ko surugae adalah hal yang biasa-biasa saja. Tapi engka tu bokong le figau, yakku surga ingin merindukan kita. Yang pertama adalah talil Quran, orang yang menghidupkan Al-Quran, orang yang membaca Al-Quran. Saya yakin dan pasti, di bulan suci Ramadan nantinya yang akan datang, mudah-mudahan pada engkaki dapi uleng Ramalangnge. Napabarakkaki umuru'ta Puang Allah Ta'ala dapi uleng Ramalang. Salah satu amalia yang sering kita laksanakan, yang sering kita lakukan ilalenna bulan suci Ramadan, yaitu adalah menghidupkan Al-Quran, yaitu adalah membaca Al-Quran, yaitu adalah menghatamkan Al-Quran. Iyana matue to maddeppa-deppa, to makkabetta-bettang, melo patammai akorangnge. Cuma mohon maaf, silakan nanti berlomba-lomba menghatamkan Al-Quran di dalam bulan suci Ramadan. Tapi yang pertama, jangan dipandang enteng, Bapak Ibu sekalian. Bahkan dalam Al-Quran mengatakan, "Lau anzalna hazal Quran ala jabalin." Andaikan Al-Quran ini turun di gunung, gunung yang menerima Al-Quran ini, maka Al-Quran tidak mampu, bahkan maka gunung akan tidak mampu, maka gunung ini akan tunduk karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai 30 juz Al-Quran, 114 surah. Siagi-agi ni paccarama podakki kelebihan dan mujizat dalam Al-Quran. Dari 30 juz Al-Quran, 114 surah, ada beberapa surah dalam Al-Quran ketika kita amalkan, maka akan menjadi fadilah dalam kehidupan sehari-hari kita sampai tak masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ketika kita mengamalkan surah Al-Kahfi yang jumlah ayatnya 110 kalau tidak salah, maka Allah akan memberikan cahaya mulai dari ujung rambutta sampai ujung kakita. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Mulk yang jumlah ayatnya 30, maka Allah akan memberikan ketinggian derajat di dunia, lebih-lebih di hari kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96, tapi kalau kita baca ini, Bapak Ibu, mohon maaf, lebih utamanya dibaca ini walaupun semua waktu itu utama. Apa iyatu wattue, essoe makanja maneng. Cuman beberapa sahabat napigau iya nabaca surah Al-Waqiah setelah sholat subuh. Jadi ku pura massempajang subuh, massempajang subuh. Suatu ketika sahabat ini dia baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Yang dimaksud dengan khusyuk mengaji, Bapak Ibu, de'gaga lefigau kecuali betul-betul mengaji karena Allah. Ini kan biasa, Pak, engka tau mangaji, Pak, mannasu toi. Ye. Engka tu biasa mangaji mannasu toi. Engka tu biasa ko Penrang, Penrang mi awasang, mangaji, mangasso resa toi. Wala talbisul haq. Hus. Ho. Ye, megangi hona na mangajinna. Engka to, Pak, mangaji yolo bolana silollo kacamatana. Iya lalo iya no kacamatana, iya lalo iya no kacamatana. Megangi no na kacamatana na mangaji. Salah ke carana mangaji, cocok, cuma de na khusyuk. Tapi ya sahabat atau wattuna nabaca surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, tidak peduli dengan. Cuman wattunna nabaca surah Al-Waqiah, terganggu kekhusyuannya. Magi na terganggu kekhusyuannya? Ri wattu nabacana surah Al-Waqiah, de napaja mangaru nyarangi ku monri bolana. Nabaca si, lebbi pa mangaru'na. Sehingga de'na palettu'i bacaanna surah Al-Waqiahnya, ia melapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, saya baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Cuman ya Rasulullah, semakin saya baca surah Al-Waqiah, de'na paja mangaru nyarangi ku monri bolaku." Makkeda Nabitta, "Mupalettu'i bacaanmu?" Makkeda, "De' ya Rasulullah, andaikan mupalettu'i bacaan surah Al-Waqiahmu, maka lappai nyarammu mangaru, nasaba de' nulle mitai cahayanya surah Al-Waqiah, tabbollo-bollo no bolamu di waktu subuh itu, wattuna mubaca itu surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ini mohon maaf. Cuman idi Bapak Ibu termasuk pecceramae, taniaki sahabat. Ye, apa iyatu yasengnge sahabat, sibawai Nabitta, pura siruntu Nabitta, hidup pada zaman Rasulullah. Cuman kita berbeda. Ya matu ku tabaca-baca ni surah Al-Waqiah ya ku subui. Aja si makkeda, "Pekkoni pale ku degaga nyarang ku monri bolae." Aja si pappada siseng ye, Pak. Makkeda engka panyarang tu baca surah Al-Waqiah. Ya pale ku manu mi monri bolata, Pak, Bu, iti mi ku monri bolata, ya tona tu. Ya ku mubaca ni matu surah Al-Waqiah ku subui, na mangaru-ngaru na itita, makkedaki engkani pole. Tapi ko iya, Pak, celle-cellengi mi tacciceng. Lattuge surah Al-Waqiah nalanya maneng itie. Ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ya ceramaku, taniaki sahabat. Dena pada teppa elo ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi ini yang pertama adalah tahlil Quran, menghidupkan Al-Quran. Iya topa tu namancaji sabbi atu akorangnge, Bapak Ibu sekalian, kalau Al-Quran itu dibaca, Pak, Bu. Walaupun biasa nasampaikaki paccaramae, atau biasa paccarama makkadang, memandang Al-Quran itu sudah dapat pahala. Ye, aja lalo tatikkang ye. Engka gana matu kuttama ramalang, de'na name mangaji, tuli natangnga mani korangnge. Magi de mangaji, makkada memandang Al-Quran itu dapat pahala. Memang runtuki pahala narekko le tangnga kita pandang itu Al-Quran. Tapi Al-Quran itu bukan hanya untuk kita mendapatkan pahala narekko nibacai, tapi kita mau Al-Quran ini mancaji sabbi ri lino, lebbi-lebbi ri simonrina Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu nakkadana dalam hadis e, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'til yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Nanti Al-Quran menjadi syafaat, nanti Al-Quran menjadi syifa, nanti Al-Quran menjadi al-bayan, an-nur. Narekko nibaca ero akorangnge, kita hidupkan ini Al-Quran di tengah-tengah kehidupan kita, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Pak Bu, dari masjid ke masjid saya biasa sampaikan. Iyaro kan biasa idi pigau. Iya kutammani anakta mangaji okko guru pangngajinna, makana biasa yang kita lakukan adalah sebuah hadiah kepada anakta, le panre tammai atau hatamul Quran. Saya selalu sampaikan kepada dari imam ke imam, dari masjid ke masjid, oh Pu Imang, aja lalo mupanre tammai taccidde anana, iya ku de tonga na betul-betul lancar batena mangaji, betul-betul tamma tonga pi mangaji, nappa tapanre tamma. Ini ada sebagian sedikit kejadian, Pak Bu, di tengah-tengah masyarakat. Tangnga banni lo bolana Pu Imang, makkada Pu Imang, kada magai. Makkada me botting nuremu, me toi panre tamma anrinna. Nakkada Pu Imang tamma niga, na iyanaro masalah Pu Imang, apa nappemi ipalari. Akhirna, Pak, mappanre tamma ni Pu Imang, Pu Imang lari, anakna monro. Issemua Pu Imang lari, anakna monro, tuli Pu Imang mangaji mappammula Adduha lettu Qul Huwallah, anakna tuli mangngale yolona Pu Imang. Ini mohon maaf. Maka hidupkan Al-Quran itu, Bapak Ibu, lepatuiro akorangnge dengan cara seperti apa? Kita baca, belajar ki mangaji. Oh, sininna tomatoa malebbikku e, aja makkada pekko ni pale ustaz, na de apa pakuisseng magajie, nappaka magguru mangaji. Aja to melo, Bapak Ibu, to putus asa. Orang yang lancar mengaji ketika dia baca Al-Quran itu, maka mesti ditulis oleh malaikat Allah dengan pahalanya. Setiap huruf dalam Al-Quran mesti berpahala. Tapi iya ku to magguru mangaji sitongeng-tongenna magguruki, ikhlas semata-mata karena Allah. Ekke siagi muteppu hurupu'na bacana akorangnge nasaba maggurutta mangaji, yakko ekke pitu muteppu alif e, ekke pitu to napakkoli-koli nacata malaikat di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, degaga alasan makkada matoana apa dan sebagainya. Ini yang pertama. Jadi, bokotta ketika surga ingin rindu kepada kita, hidupkan Al-Quran di tengah-tengah kita di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wahafizil lisan, adalah orang yang menjaga lidahnya. Iyaro lilana semata-mata tuli napassikri lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyaro lilana tuli nateppuangi asanna Puang Allahu Ta'ala. Maka gurutta Pak Imam tadi dalam doanya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Di bulan Rajab kemarin itu adalah bulan menanam, onrotta mattanang. Di bulan Sya'ban ini adalah bulan menyiram. Sedangkan bulan Ramadan nantinya onrotta mappaning. Maka di bulan Sya'ban ini, lepagguru-guru memang ni timue, tuli puada-puadai asenna Puang Allahu Ta'ala. Apa yaku mappuasaki tu baja sangadie, mesti pappuasa de sise nawaddi mabballe, mesti pappuasa de sise nawaddi magosip, mesti pappuasa de sise nawaddi nicarita ja'na padatta rupa tau. Iyanatu nakkadana Nabitta, "Man amana billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Maka Nabitta, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut. Hendaknya ia berkata baik. Yapa iku memang balle, mena tambah caritanna, melo mafitnah, aw liyasmut, lebih baik diam, hadir belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Luqmanul Hakim, Bapak Ibu, diperintahkan oleh rajanya. Makkadai rajana Luqmanul Hakim, "Ya Luqmanul Hakim, engkaro bembe dua mugere'e. Bembe yang pertama, gere'kangnga. Kasihka sesuatu yang paling jelek di kambing pertama." Nagere Luqmanul Hakim, nateppa lilana, nappa naleng rajana, makkada iye kaminang maja ilaleng bembe pertamae. Maka makkadasi rajana, "Gere iyaro bembe keduae. Alengnga kaminang makanja koro bembe keduae." Nagere Luqmanul Hakim bembe keduae, nateppa si lilana, nappa makkadai, "Iye kaminang makanja ilaleng bembe keduae." Makkada rajana, "Ya Luqmanul Hakim, mage natuli lilana mualengnga? Bembe pertama maja lilana, bembe kedua kaminang makanja lilana to. Maka Luqmanul Hakim menjawab, beginilah gambaran manusia, ya raja. Ketika manusia mampu menjaga lidahnya di hadapan Allah dan di hadapan para manusia, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terbaik di hadapan Allah dan di hadapan para manusia. Tapi yakku engka rupa tau de' najaga lilana, yolona Puang Allahu Ta'ala, yolona padanna rupa tau, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terjelek di hadapan Allah, lebbi-lebbi yolona padanna rupa tau. Iyanatu ampai, Pak, Bu, sebelutta lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, dua maladda iparakai ilalanna watakkaleta. Agaro maladda iparakai ilalanna watakkaleta? Yang pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase. Yang kedua, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Iya ku baja sangadie mate naki, mesti ilemma'ni ri kibburu. Nakunalani taung yawana kibburu, yawana tanae, bisa jadi mappulo-pulo taunni pura ilamma ri tana. Buru buku-buku, buru watakkale, loda mesa, tapi engka ceddi dalle buru isalai padatta rupa tau, iyanaritu passengarangnge kaminang makanjae isalengngi lao ri padatta rupa tau, termasuk okko lilata dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kami di pesantren dulu, Bapak Ibu, di pesantren kami, saya sudah sampaikan oleh Gurutta Ustaz Haji Abdul Rasyid dengan Bapak Haji Kamarudin, waktu saya diundang Pak Isra Mi'raj, saya sampaikan, kami di pesantren kami itu diajar oleh guru-guru kami, karena pesantren kami itu, Pak, yang terbakar kemarin di Kabupaten Pinrang. Yang salah satu santri kami yang meninggal dunia. Jadi, okkoni, Pak, sebelum saya lanjut, okkoni mancaji agguru, Pak Budi. Iyaro santri kami dua cita-citana. Mau jadi penghafal Al-Quran, yang kedua mau kuliah di Mesir. Tapi yang namanya cita-cita belum tentu tercapai. Tapi ada satu yang tidak pernah dicita-citakan, tapi Allah akan pastikan, yaitu adalah kematian. Iye anana'e santri kami tidak pernah, de' nengka naoki ko bobbo'na makkeda cita-citaku mau meninggal di pesantren. Tapi mau tidak mau, yang namanya kematian mesti Allah akan pastikan, Bapak Ibu sekalian. Maka saya lanjut, dulu di pesantren kami, Pak Bu, diajarkan kalimat-kalimat thayyibah. Iyaro yasengnge kalimat-kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna sangat luar biasa. Contoh, iya ku mitaki aga-aga makanja, mette i timutta makkeda subhanallah. Iya ku sukkuru tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala nasaba pabberena, mette i timutta makkeda alhamdulillah wa syukurillah. Cuma mesti tabedakangngi, Pak Bu, tege yaseng alhamdulillah, tege yaseng syukuru, apa beda tu? Yakku makkedaki alhamdulillah, duami. Ipattongekko atie, ilappasakko lilae, iyanaro alhamdulillah. Tapi ku makkedaki sukkuru, itambai ciddi mancaji tellu. Ipattongengko atie, leilappasengngi okko lilae, ipakedo lanro alewe, sujud lo riolona Puang Allahu Ta'ala. Jadi contoh-contoh mi, contoh mi. Misalna engka ikutanai pabbalu. Magamu itu duriammu, lakumo? Tappa makkeda, "Alhamdulillah wa syukurillah, tarala manengi duriakku." Tapi de' nassempajang. Contoh mi, contoh mi. Berarti tania to sukkuru iye, alhamdulillah mi. Iyapa niaseng sukkuru, ku napakedo lanro alena, sujud lo riolona Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu ampai napagguruakki agamata, napagguruakki tomatoatta, anakku, yakku menre dalle'mu na, makkeda tomatoatta, sujud sukkuruki na, degaga tomatoa pagguruki makkeda, yakku menre dalle'mu na, sujud alhamdulillah ki na, tapi makkeda sujud sukkuru. Tapadangi gare santritta, iya ku hatami 30 juz napala, aga napigau? Sujud sukkuru. Tidak mungkin makkeda pembinana, "He, 30 juz muapala, sujud alhamdulillah ko." Tapi sujud sukkuru. Iyana ku ampai ku sukkuruki, ipasilolong iro makkeda, "Alhamdulillah wa syukurillah." Kalau kita dalam keadaan berbahaya, mette si timue, makkeda, "La haula wala quwwata illa billah." Mitaki aga-aga makalallaing, mette timue makkeda, "Astaghfirullah." Tapi ketika tertimpa satu ujian atau musibah, maka mate timui makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Inilah yang dimaksud kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanami ipagguru-guruangngi okko timuttae sebelum kita masuk bulan suci Ramadan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaitu Pak Bu, mohon maaf. Saya biasa istilahkan itu, berzikir kepada Allah itu, leibarakangngi pada laona kuto mappeco. Iku engka tau, Pak, timunna de' nengka namaringngerrang, de' nengka natappu asenna Puang Allah Ta'ala, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau pajjaka nyawa, cedde-cedde majasi nyawana, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau maja akkalang, tuli ja'na mi tauwe me nasappa, pecokangngi sikkiri akkalatta. Saya biasa sampaikan Bapak Ibu, bahkan marepeni napatama tu ilalang YouTube. Ciddimi onroanna biasa, Pak, makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama, ceramah maulu mi. Apa nengka makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama maulu biasae. Magi na makkereng-kereng ya, Pak, e? Biasa, Pak, de'pa to menre maccarama, lipassu memani pantenna pacama liwa apo loppona. Tappa mette atikku makkada bau, labani andalangngi. Taniaga roca asanna ro. Roca. Ipassu topa tawana pakua, ipassu maneng, degaga yolona ustaz e, tattambe kere-kerenna iye. Roca maroca, Pak. Tapi ternyata paku maroca atie, maroca kale, maroca timue, aja na mabela. Pecokang sikkiri. Tappa langsung ku peco iyaro atikku sebelumku menre maccarama. Astaghfirullahaladzim. Eh Puang, dodo patappaku, ku gara-gara pantelloppo nalao kamang maulu. Ulangnya, Pak, pantelloppoe, paja maroca. Iyanatu ampai dalle'e, Bapak Ibu sekalian, marepeni napodaki paccaramae, makkada engka dalle isappai, engka to dalle alena lawiki. Tapi salah satu persyaratanna, yakku dalle'me lawiki, pakanjaki tappata, degaga roca ilaleng atitta. Akhirna pade'na namaroca atikku, menreka maccarama, pokokna kuallupi pantelloppoe. Mena madde massu'na pokokna degaga je pante kuingngarrang. Pak makanjani de'na namaroca. Melo maneng menre yase otoku, tappangka, Pak, panitia pole monri, allingki tongeng nataro panteng, makkada, "Ustaz, bukka otota, loppo patawamu." Tappa kusappuru makkadaka, "Panteng loppoe lauka, apa degaga roca pole laleng dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bagaimana caranya, Pak Bu? Adalah zikir, leppecokangi sikkiri. Yakku engka tau kotu saliweng de'pa nassempajangnge, aja mo tappa mujille makkeda lise'na naraka bangsana. Cakkalupagang mai, paringngerangi. Yakku engka tau, Bapak Ibu sekalian, kotu saliwengnge, mammali-mali de sisa na mettama masige, paringngerangi melalui zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite garea. Meloki lo galungnge, Pak, lennye gonci motoro'ta. Niga biasa likutanai? Likutanai beneta. Aga lipodangngi beneta? Oh, Ibu, de mite gonci motoro'ku. Aga jawabanna biasa beneta, Pak? Anrota palenna. Au, tattambe kere-kerengnge, Pak. Nokumai, nokumai, nokumai. Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, engka nangka tudang-tudangi sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa engka tau pole makkutana ko Nabitta. Makkeda pakkutanana, "Ya Rasulullah, appanna kama lino?" Lepatudangngi tauwe makkedde sipema makkutana, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Maka Nabi menjawab makkedae, "Aja muakkutanangi appanna kama lino. Tapi pakkutanaku, engka naga bokommu mupassadia namelo ipakama iye lino?" Iyaku kama i lino jamaah, Dua mani yonroi makkatenni. Mesti Puang Allah Ta'ala yonroi makkatenni, yang kedua amala madecetta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja natuli yakkutanangi makkada appanna kama lino, tapi pakkutanana engka naga bokotta ipassadia. Aja natuli muakkutanangi aleta makkada appakku je mate, pakkutanana engka naga bokomu namelo lembar pammasena Puang Allahu Ta'ala. Aja natuli muakkutanangi makkada macawe ni tama ramalang. Tapi yang menjadi pertanyaan besar, engka naga bokomu mupassadia untuk memasuki bulan suci Ramadan. Apa yakkumei rekengi hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya dua ngasso mitu tauwe. Hari pertamata adalah dunia dan hari keduata adalah akhirat. Lino aga mi pigau, de to paja mattaneng, yang kedua de to paja makkiring. Jadi engka matu tau ipajokka mettama suruga, de nangka namaluasa, de nangka namadekka, nasaba magai. Ri wettunna ko lino tuli natanang memani sininna amal ibadah, sehingga ajjokkangenna tama suruga de nangka namadekka, de nangka namaluasa. Engka to matu jokka-jokka tama suruga, de nangka nabangkarro jamaah, nasaba magai. Ri wettunna ko lino de napaja nakkirangi amal ibadah yang selama ia lakukan wettunna ipassompa ri linoe. Jadi ada satu hadis Nabi yang saya sampaikan kepada seluruh jamaah maghrib yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Tirmizi. Makkedai ro ilaleng haddese'e, "Al-jannatu mushtaqatun ila arba'atin nafar." Ada empat golongan yang dirindukan oleh Allah, yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakku suruga muddani ko idi, ini hal yang sangat luar biasa. Yakku idi mi muddani ko surugae adalah hal yang biasa-biasa saja. Tapi engka tu bokong le figau, yakku surga ingin merindukan kita. Yang pertama adalah talil Quran, orang yang menghidupkan Al-Quran, orang yang membaca Al-Quran. Saya yakin dan pasti, di bulan suci Ramadan nantinya yang akan datang, mudah-mudahan pada engkaki dapi uleng Ramalangnge. Napabarakkaki umuru'ta Puang Allah Ta'ala dapi uleng Ramalang. Salah satu amalia yang sering kita laksanakan, yang sering kita lakukan ilalenna bulan suci Ramadan, yaitu adalah menghidupkan Al-Quran, yaitu adalah membaca Al-Quran, yaitu adalah menghatamkan Al-Quran. Iyana matue to maddeppa-deppa, to makkabetta-bettang, melo patammai akorangnge. Cuma mohon maaf, silakan nanti berlomba-lomba menghatamkan Al-Quran di dalam bulan suci Ramadan. Tapi yang pertama, perhatikangi adabta di depan Al-Quran. Bahkan kami di pesantren dulu diajarkan oleh guru-guru kami, cara memegang Al-Quran pun itu diajarkan kepada kita. Lebbi pakessinna, lebbi pakanja'na memang. Iya kuekke siagaki mappatamma akorang dalam bulan suci Ramadan, tapi yang pertama, perhatikan dulu adabta di depan Al-Quran. Kira-kira makiadaki ga yolona akorangnge? Narekko le fenre aje suwali, le gattung aje suwali, nappa le ganrusu mangaji, yang penting tammai akorangnge. Bahkan orang tua kita mengajarkan kepada kita, yakku to memang ngaji, mesti to majjenne jolo. Kita menutup segala auratta, nappa dibaca itu akorangnge. Ini Al-Quran jangan dipandang enteng, Bapak Ibu sekalian. Bahkan dalam Al-Quran mengatakan, "Lau anzalna hazal Quran ala jabalin." Andaikan Al-Quran ini turun di gunung, gunung yang menerima Al-Quran ini, maka Al-Quran tidak mampu, bahkan maka gunung akan tidak mampu, maka gunung ini akan tunduk karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai 30 juz Al-Quran, 114 surah. Siagi-agi ni paccarama podakki kelebihan dan mujizat dalam Al-Quran. Dari 30 juz Al-Quran, 114 surah, ada beberapa surah dalam Al-Quran ketika kita amalkan, maka akan menjadi fadilah dalam kehidupan sehari-hari kita sampai tak masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ketika kita mengamalkan surah Al-Kahfi, yang jumlah ayatnya 110 kalau tidak salah, maka Allah akan memberikan cahaya mulai dari ujung rambutta sampai ujung kakita. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Mulk yang jumlah ayatnya 30, maka Allah akan memberikan ketinggian derajat di dunia, lebih-lebih di hari kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96, tapi kalau kita baca ini, Bapak Ibu, mohon maaf, lebih utamanya dibaca ini walaupun semua waktu itu utama. Apa iyatu wattue, essoe makanja maneng. Cuman beberapa sahabat napigau iya nabaca surah Al-Waqiah setelah sholat subuh. Jadi ku pura massempajang subuh nabaca iya surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi pas iya ku nadapai naruntuk niro nabaca ayat di 89 dalam surah Al-Waqiah, maka di situlah diam sejenak meminta rezeki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ada sahabat, samanna de namanyameng sempajang subunna, yaku de nabaca surah Al-Waqiah yaku pura massempajang subuh. Suatu ketika sahabat ini dia baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Yang dimaksud dengan khusyuk mengaji, Bapak Ibu, degaga lefigau kecuali betul-betul mengaji karena Allah. Ini kan biasa, Pak, engka to mangaji, Pak, mannasu toi. Ye. Engka tu biasa mangaji mannasu toi. Engka tu biasa ko Penrang, Penrang mi awasang, mangaji, mangasso resa toi. Wala talbisul haq. Hus. Ho. Ye, megangi hona na mangajinna. Engka to, Pak, mangaji yolo bolana silollo kacamatana. Iya lalo iya no kacamatana, iya lalo iya no kacamatana. Megangi no na kacamatana na mangaji. Salah ke carana mangaji, cocok, cuma de na khusyuk. Tapi ya sahabat atau wattuna nabaca surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, tidak peduli dengan yang lain. Cuman wattunna nabaca surah Al-Waqiah, terganggu kekhusyuannya. Magi na terganggu kekhusyuannya? Ri wattu nabacana surah Al-Waqiah, de napaja mangaru nyarangi ku munri bolana. Nabaca si, lebbi pa mangaru'na. Sehingga de'na palettu'i bacaanna surah Al-Waqiahnya, ia melapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, saya baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Cuman ya Rasulullah, semakin saya baca surah Al-Waqiah, de'na paja mangaru nyarangi ku munri bolaku." Makkeda Nabitta, "Mupalettu'i bacaanmu?" Makkeda, "De' ya Rasulullah, andaikan mupalettu'i bacaan surah Al-Waqiahmu, maka lappai nyarammu mangaru, nasaba de' nulle mitai cahayanya surah Al-Waqiah, tabbollo-bollo no bolamu di waktu subuh itu, wattuna mubaca itu surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ini mohon maaf. Cuman idi Bapak Ibu termasuk pecceramae, taniaki sahabat. Ye, apa iya tu yasengnge sahabat, sibawa Nabitta, pura siruntu Nabitta, hidup pada zaman Rasulullah. Cuman kita berbeda. Ya matu ku tabaca-baca ni surah Al-Waqiah ya ku subui. Aja si makkeda, "Pekkoni pale ku degaga nyarang ku monri bolae." Aja si pappada siseng ye pae. Makkeda engka panyarang tu baca surah Al-Waqiah. Ya pale ku manu mi monri bolata, Pak Bu, iti mi ku monri bolata. Ya tona tu. Ya ku mubaca ni matu surah Al-Waqiah ku subui, na mangaru-ngaru na itita, makkedaki engkani pole. Tapi ko iya pa celle-cellengi mi tacciceng. Lattugai surah Al-Waqiah nalanya maneng itie. Ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ya cara mako, taniaki sahabat. Dena pada teppa ello ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi ini yang pertama adalah tahlil Quran, menghidupkan Al-Quran. Iya topa tu namancaji sabbi atu akorangnge Bapak Ibu sekalian, kalau Al-Quran itu dibaca, Pak Bu. Walaupun biasa nasampaikaki paccaramae, atau biasa paccarama makkadang, memandang Al-Quran itu sudah dapat pahala. Ye, aja lalo tatikkang ye. Engka gana matu kuttama ramalang de' naname mangaji tuli natangnga mani Qurangnge. Magi de' mangaji makkada memandang Al-Quran itu dapat pahala. Memang runtuki pahala narekko lettangnga kita pandang itu Al-Quran. Tapi Al-Quran itu bukan hanya untuk kita mendapatkan pahala narekko nibacai, tapi kita mau Al-Quran ini mancaji sabbi ri lino lebbi-lebbi ri simonrinna Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu nakkadana dalam hadis e, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'til yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Nanti Al-Quran menjadi syafaat, nanti Al-Quran menjadi syifa, nanti Al-Quran menjadi al-bayan, an-nur. Narekko nibaca ero akorangnge, kita hidupkan ini Al-Quran di tengah-tengah kehidupan kita, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Pak Bu, dari masjid ke masjid saya biasa sampaikan. Iyaro kan biasa idi pigau. Iya kutammani anakta mangaji okko guru pangngajinna, makana biasa yang kita lakukan adalah sebuah hadiah kepada anakta, le panre tammai atau hatamul Quran. Saya selalu sampaikan kepada dari imam ke imam, dari masjid ke masjid, oh Pu Imang, aja lalo mupanre tammai taccidde anana, iya ku de tonga na betul-betul lancar batena mangaji, betul-betul tamma tonga pi mangaji, nappa tapanre tamma. Ini ada sebagian sedikit kejadian, Pak Bu, di tengah-tengah masyarakat. Tangnga banni lo bolana Pu Imang, makkada Pu Imang, kada magai. Makkada me botting nuremu, me toi panre tamma anrinna. Nakkada Pu Imang tamma niga, na iyanaro masalah Pu Imang, apa nappa mi ipalari. Akhirna, Pak, mappanre tamma ni Pu Imang, Pu Imang lari anakna monro. Issemua Pu Imang lari anakna monro, tuli Pu Imang mangaji mappammula Adduha lettu Qul Huwallah, anakna tuli mangngale yolona Pu Imang. Ini mohon maaf. Maka hidupkan Al-Quran itu, Bapak Ibu, lepatui ro akorangnge dengan cara seperti apa? Kita baca, belajar ki mangaji. Oh, sininna tomatoa malebbikku e, aja makkada pekko di pale ustaz, na de apa pakuisseng magajie, nappaka magguru mangaji. Aja to melo, Bapak Ibu, to putus asa. Orang yang lancar mengaji ketika dia baca Al-Quran itu, maka mesti ditulis oleh malaikat Allah dengan pahalanya. Setiap huruf dalam Al-Quran mesti berpahala. Tapi iya ku to magguru mangaji sitongeng-tongenna magguruki, ikhlas semata-mata karena Allah. Ekke siagi muteppu hurupu'na bacana akorangnge nasaba maggurutta mangaji, yakko ekke pitu muteppu alif e, ekke pitu to napakkoli-koli nacata malaikat di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi degaga alasan makkada matoana apa dan sebagainya. Ini yang pertama. Jadi bokotta ketika surga ingin rindu kepada kita, hidupkan Al-Quran di tengah-tengah kita di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wahafizil lisan, adalah orang yang menjaga lidahnya. Iyaro lilana semata-mata tuli napassikri lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyaro lilana tuli nateppuangi asanna Puang Allahu Ta'ala. Maka gurutta Pak Imam tadi dalam doanya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Di bulan Rajab kemarin itu adalah bulan menanam, onrotta mattaneng. Di bulan Sya'ban ini adalah bulan menyiram. Sedangkan bulan Ramadan nantinya onrotta mappane. Maka di bulan Sya'ban ini, lepagguru-guru memang ni timue tuli puada-puadai asenna Puang Allahu Ta'ala. Apa yaku mappuasa kitu baja sangadie, mesti pappuasa de sise nawaddi mabballe, mesti pappuasa de sise nawaddi magosip, mesti pappuasa de sise nawaddi nicarita ja'na padatta rupa tau. Iyanatu nakkadana Nabitta, "Man amana billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Maka Nabitta, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut, hendaknya ia berkata baik. Yapa iku memang balle, mena tambah caritanna, melo mafitnah, aw liyasmut, lebih baik diam, hadir belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Luqmanul Hakim, Bapak Ibu, diperintahkan oleh rajanya. Makkadai rajana Luqmanul Hakim, "Ya Luqmanul Hakim, engkaro bembe dua mugere'e. Bembe yang pertama, gere'kangnga. Kasihka sesuatu yang paling jelek di kambing pertama." Nagere Luqmanul Hakim, nateppa lilana, nappa naleng rajana, makkada iye kaminang maja ilaleng bembe pertamae. Maka makkedasi rajana, "Gere iyaro bembe keduae. Alengnga kaminang makanja koro bembe keduae. Nagere Luqmanul Hakim bembe keduae. Nateppe si lilana, nappa makkedai, iye kaminang makanja ilaleng bembe keduae. Makkeda rajana, "Ya Luqmanul Hakim, magi natuli lilana mualengnga? Bembe pertama maja lilana, bembe kedua kaminang makanja lilana to." Maka Luqmanul Hakim menjawab, "Beginilah gambaran manusia, ya raja. Ketika manusia mampu menjaga lidahnya di hadapan Allah dan di hadapan para manusia, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terbaik di hadapan Allah dan di hadapan para manusia. Tapi yakku engka rupa tau de' najaga lilana, yolona Puang Allahu Ta'ala, yolona padanna rupa tau, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terjelek di hadapan Allah, lebbi-lebbi yolona padanna rupa tau." Iyanatu ampai, Pak, Bu, sebelutta lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, dua maladda iparakai ilalanna watakkaleta. Agaro maladda iparakai ilalanna watakkaleta? Yang pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukeng mammase-mase. Yang kedua, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Iya ku baja sangadie mate naki, mesti ilemma'ni ri kibburu. Nakunalani taung yawana kibburu yawana tanae, bisa jadi mappulo-pulo taunni pura ilamma ri tana. Buru buku-buku, buru watakkale, loda mesa, tapi engka ciddi naulle buru isalai padatta rupa tau, iyanaritu passengarangnge kaminang makanjae isalengngi lao ri padatta rupa tau, termasuk okko lilata di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kami di pesantren dulu, Bapak Ibu, di pesantren kami, saya sudah sampaikan oleh Gurutta Ustaz Haji Abdul Rasyid dengan Bapak Haji Kamarudin, waktu saya diundang Pak Isra Mi'raj, saya sampaikan, kami di pesantren kami itu diajar oleh guru-guru kami, karena pesantren kami itu, Pak, yang terbakar kemarin di Kabupaten Pinrang, yang salah satu santri kami yang meninggal dunia. Jadi, okkoni, Pak, sebelum saya lanjut, okkoni mancaji agguru, Pak Budi. Iyaro santri kami dua cita-citana. Mau jadi penghafal Al-Quran, yang kedua mau kuliah di Mesir. Tapi yang namanya cita-cita belum tentu tercapai. Tapi ada satu yang tidak pernah dicita-citakan, tapi Allah akan pastikan, yaitu adalah kematian. Iye anak-anak santri kami tidak pernah, de nangka noki ko bobbo'na makkeda cita-citaku mau meninggal di pesantren. Tapi mau tidak mau, yang namanya kematian mesti Allah akan pastikan, Bapak Ibu sekalian. Maka saya lanjut, dulu di pesantren kami, Pak Bu, diajarkan kalimat-kalimat thayyibah. Iyaro yasengnge kalimat-kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna sangat luar biasa. Contoh, iya ku mitaki aga-aga makanja, matte timutta makkeda subhanallah. Iya ku sukkuru tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pabberena, matte timutta makkeda alhamdulillah wa syukurillah. Cumang mesti tabedakangngi, Pak Bu, tege yaseng alhamdulillah, tege yaseng syukuru, apa beda tu? Yakku makkedaki alhamdulillah, duami. Ipattongekko atie, ilappasakko lilae, iyanaro alhamdulillah. Tapi ku makkedaki sukkuru, itambai ciddi mancaji tellu. Ipattongengko atie, leilappasengngi okko lilae, ipakedo lanro alewe, sujud lo ri yolona Puang Allahu Ta'ala. Jadi contoh-contoh mi, contoh mi. Misalna engka ikutanai pabbalu. Magamu itu duriammu, laku mo. Tappa makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah, tarala manengi duriakku." Tapi de nassempajang. Contoh mi, contoh mi. Berarti tania to sukkuru iye, alhamdulillah mi. Iya pa niaseng sukkuru, ku napakedo lanro alena, sujud lo ri yolona Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu ampe napagguruakki agamata, napagguruakki tomatoatta, anakku, yakku menre dalle'mu na, makkeda tomatoatta, sujud sukkuruki na, degaga tomatoa pagguruki makkeda, yakku menre dalle'mu na, sujud alhamdulillah ki na, tapi makkeda sujud sukkuru. Tapadangi gare santritta, iya ku hatami 30 juz napala, aga napigau? Sujud sukkuru. Tidak mungkin makkada pembinana, "He, 37 juz muapala, sujud alhamdulillah ko." Tapi sujud sukkuru. Iyana ku ampai ku sukkuruki, ipasilolong iro makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah." Ka dalam keadaan berbahaya, mette si timue, makkeda, "La haula wala quwwata illa billah." Mitaki aga-aga makalallaing, mette timue makkeda, "Astaghfirullah." Tapi ketika tertimpa satu ujian atau musibah, maka mette timue makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Inilah yang dimaksud kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanami ipagguru-guruangngi okko timuttae sebelum kita masuk bulan suci Ramadan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu, Pak, Bu, mohon maaf. Saya biasa istilahkan itu, berzikir kepada Allah itu, le ibarakangngi pada laona ku to mappeco. Iye ku engka tau, Pak, timunna de' nengka namaringngerrang, de' nengka natappa asenna Puang Allah Ta'ala, pecokangngi sikkiri. Iye ku engka tau pajjaka nyawa, cedde-cedde maja si nyawana, pecokangngi sikkiri. Iye ku engka tau maja akkalang, tuli ja'na mi tauwe me nasappa, pecokangngi sikkiri akkalatta. Saya biasa sampaikan, Bapak Ibu, bahkan marepeni napatama tu ilalang YouTube. Ciddimi onroanna biasa, Pak, makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama, ceramah maulu mi. Apa nengka makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama maulu biasae. Magi na makkereng-kereng ya, Pak, e? Biasa, Pak, de'pa to menre maccarama, nipassu memani pantenna pacama liwa apa loppona. Tappa mette atikku makkeda bau, labani andalangngi. Taniaga roca asanna ro. Roca. Ipassu topa tawana pakua, ipassu maneng, degaga yolona ustaz e, tattambe kere-kerenna iye. Roca maroca, Pak. Tapi ternyata paku maroca atie, maroca kale, maroca timue, aja na mabela. Pecokang sikkiri. Tappa langsung ku peco iyaro atikku sebelumku menre maccarama. Astaghfirullahaladzim. Eh Puang, dodo patappaku, ku gara-gara panteng loppo nalao kamang maulu. Ulanya, Pak, panteng loppoe, paja maroca. Iyanatu ampai dalle'e, Bapak Ibu sekalian, marepeni napodaki paccaramae, makkada engka dalle isappai, engka to dalle alena lawiki. Tapi salah satu persyaratanna, yaku dalle'na lawiki, pakanjaki tappata, degaga roca ilaleng atitta. Akhirna pade'na namaroca atikku, menreka maccarama, pokokna kuallupi panteng loppoe. Menang madde massu'na pokokna degaga je panteng kuingngarrang. Pa makanjani de'na namaroca. Melo maneng menre yase otoku, tappangka, Pak, panitia pole monri, allingki tongeng nataro panteng, makkada, "Ustaz, bukka otota, loppo patawamu." Tappa kusappuru makkadaka, panteng loppoe lauka, apa degaga roca pole laleng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana caranya, Pak, Bu? Adalah zikir, leppecokangi sikkiri. Yaku engka tau kotu saliweng de'pa nassempajangnge, aja mo tappa mujille makkeda lise'na naraka bangsana. Cakkalupagang mai, paringngerangi. Yaku engka tau, Bapak Ibu sekalian, kotu saliwengnge, mammali-mali de sisa na mettama masige, paringngerangi melalui zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite garea. Meloki lo galungnge, Pak, lennye goncing motorota. Niga biasa likutanai? Likutanai beneta. Aga lepodangngi beneta? "Oh, Ibu, de mite goncing motoroku." Aga jawabanna biasa beneta, Pak? "Anrota palenna." Au, tattambe kere-kerengngi, Pak. Nokumai, nokumai, nokumai. Makkeda la beneta, "Mape je majjallo-jallo, Pak?" "Idi ko tu, Pak. Manengka iyatu mupodangnga makkada anromu palenna. De kukutanaiki, Pak, benne kuissengngi anroku palenna." Ini, ini. Jadi, ridi ibu-ibu monri ku makkutana lakketta aja ni rumpodang anromu palenna, arela tala, arela sarompa, tattamba memeng pakere-kerengnge. Aga pale podangngi lakketta, Ustaz, ku makkutana makkada, "De mita gonci motoroku." Podangngi lakketta makkada, "Ingngerreng-ngerrengngi gare, Pak, tega tapalenna." Magi ni podang lakketta ingngerreng-ngerrengngi. Apa pura siruntu gonci motoro'na lakketta, cuma nallupai tega napalenna, ampe me iparingngerangi pemeng hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkuatoni tu pada idi manang, magi na tu massikkiri, apa puraki sicakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Magini teppu asenna Puang Allahu Ta'ala melalui lisan kita, nasaba to pura cakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang kedua ini, wahafizil lisan, adalah lidata yang selalu berzikir kepada Allah, yang di mana Bapak Ibu sekalian, engkata tuli jaga lilata mengucapkan kalimat-kalimat yang baik. Yang ketiga, ye bokong me ifigau, narekko suruga muddanikko idi, iyanaritu adalah wa mut'imul ji'an, memberikan makan kepada orang lapar, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian adalah passidakkata, Bapak Ibu. Saya biasa sering sampaikan dalam ceramahku makkedae, dalam hadis Nabi mengatakan, "Ma naqasat sadaqatun min mal." De'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Apapun yang kita sedekahkan sampai malam ini, de'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Namo de'ni passu waramparatta yassidakka, yasumbangang, mesti nasappa yatu lalanna, Bapak Ibu. Nasaba magai, warampara yappunnai engka hakna kotu ripassu yassidakkang, ipassui sakkae. Coba ni gare ibu-ibu e, tojokka lo malli bale, namaloppo baleta, de' tu najanno bawang, de' tu nainasu bawang. Tapi yale tempu'na, yaddemparangi iti'e, massui hakna apa maloppo baleta. Le janno, le nasu baleta, le panrengi lakketta, de' nanre maneng lakketta iyatu, iya ku maloppo balewe. Tapi nalai bukunna, naddemparangi cokie, massu sihana apa maloppo baleta. Akkuatoni tu waramparang yappunnai. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. De'ga pennakkedana Puang Allahu Ta'ala, appalaloang memanni waramparang mappunnai sebelum mateta. Appalaloangngi, surung liolo sebelum mateta. Magini surung liolo iyatu waramparangnge sebelum mateta, supaya ku mateki baja sangade engka duppaiki ri simonrinna Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Dan termasuk, Pak Bu, yang menjauhkan bala bencana masuk dalam kampungta Tanru Tedong ini, yaitu adalah salah satunya passidakkai. Biasa to, katulu-tuluki mate, mandippiki mate. Lepodang indo'ta, lepodang ambo'ta makkeda, "Ambo, katulu-tuluka mate, mannippika mate." Aga naseng ambo indo, "Attula balako, Nak." Cuman ada beberapa masjid saya lihat, kuloka majjuma, engka wita lo majjuma silollo kaluku tuoe. Jadi engka nangka kukutana iyaro bawae kaluku tuo. Kadaka manengka kaluku tabawa lo majjuma kaluku tuo. Makkeda anu, Ustaz, mannippika wenni mate. Manengka pe kaluku tuo mubawa? Anu, Ustaz, tula balaku iye. Mudah-mudahan tuli tuoka pada kaluku tuoe. De' nissengngi bapa'e, makkeda namo kalukue mate to. Justru okkomi kalukue tauwe, Pak, mala aggurung amateang. Tacenga-cengaki gare iyaro kalukue, Pak, Bu. Nappe mabbunga kalukue maddanna bunganna, nappe makkaloci maddanna kalocinna, nappe malolo maddanna, tapi engka yase to'na mattompong, tapi de' name massu, de' name mabbuang, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinna, anana ilalang tampu mate mabbungai, anana silaona jadi mate makkaloci, kallolo to malolo mate malolo, tapi to matoa doro, de'pa nallemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Iyemi kuangka tau, Pak, Bu, luttu mani pangngata bolana, nappa me massidakka, taniana tula bala iyatu, bala tula. Engka tau luttu mani pangngatana nappa me massidakka. Tapi engka mo harapang ku makkoye. Apa melo mui? Iya degaga harapang, Pak, degaga sise melo nassidakkang. Sukkuru laddaki baja sangadie, Bapak Ibu, yakko engka mopi asetta iteppu ilaleng masigi. Iteppu tu matu asetta ilaleng masigi yang menyumbang hari ini, napatamangi ini dan sebagainya dan sebagainya. Menyebut nama dalam masjid ketika massumbangki massidakkaki, Pak, itu bukan kesombongan, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyamitu nitappu asengnge, Pak, yakko to massumbang massidakka tama masigi dengan harapan magai, supaya tidak ada dusta antara panitia dengan jamaah. Apa engka memang masigi, itappuanni saldona, maderri mopi curiga, apalagi ko de memang itappuakki. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya termasuk pabelai abalata adalah memberikan makan kepada orang lapar. Passidakkata dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya harap kepada seluruh yang hadir di dalam masjid ini, baik di luar dari masjid, iyaro matu kuttamani rammalangnge, engka tu salah satu onroatta massidakka, iyanaritu mappabuka ko masigie. Aja tapandang enteng mappabukai buah. Yakku itappu asatta giliran nyonya, giliran ibu ini mappabuka, maka sambut dengan iman dan takwa, dengan keikhlasan semata-mata karena Allah. Aja tapandang enteng yasengnge mappabuka. Iyatu ko to mappabuka ko masigie, termasuk leipanre to maluasangnge. Yakin dan pasti, yakku pappuasa tauwe tette maluasang. Engka to tu biasa podangngi sideppe na makkeda, "Apa iya mappuasa de' ji nengka ku maluasang?" Abballe-balle itu. Yasengnge to mappuasa patattaki maluasang, tattaki madakka, yullemi perrengngi. Na yakku to buka puasa, Pak, Bapak Ibu sekalian, ipanre to maluasangnge. Jadi khususnya ibu-ibu di belakang, yakku nitappuni matu asatta ko panitia, giliran ibu ini mappabuka, marioki sambut dengan iman dan keikhlasan kepada Allah, aja mupandang enteng. Engka to masigi, Pak, itappu nasanna giliran ibu ini mappabuka. Nacukke si sideppe na. Manyamang moje ko mappabuka ki ko masigi e. Makkeda anggotana manengka manyamang, manyamang. 5.000 jalangkote, dua teh gelas, purasi. Ini nih, mohon maaf. Apa saya yakin, Pak, beppa kebangsaan Indonesia kalau bulan Ramadan itu, saya kira jalangkote, khususnya di Sulawesi Selatan. Siagi-agi di masigi konroi lo maccarama, Pak. Ya, ku mabela-bela ro kampung iwonroi maccarama, saya datang, Pak, saya buka puasa di situ. Degaga pa masigi konroi, Pak. Saya tempati ceramah, degaga jalangkotena. Cuman mohon maaf, Bu, Pak, magi na kubahas ya jalangkote. Karena ini ada kejadian pengalaman pribadi untuk saya. Aja na nitappu asanna kampung ero, aja to nitappu asanna ero masigi e. Setelah itu, me'ni massempajang magaribi tauwe. De'pa ku mattakabbere, tappangke bapak e, Pak, lo sideppeku. Lettu namo teppakara, Allahu Akbar. Purana mattakabbere, mohon maaf, taddampengeng ka maraja. Rukka paga, Pak. Tulia mani urana jama ku sadding. De'pa ku mattakabbere, matte atikku makkada kedua mi bapak e. Iya ku de' natakkacilla ko sinna liwa passena ladanna jalangkotena. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, nah. Maka ini yang ketiga adalah passidakkata Bapak Ibu, taddampengeng ka maraja. Iyatu matu kuttamani rammalangnge, ada kalimat yang kita dengarkan, ada zikir yang kita dengarkan, ada salawat yang kita dengarkan dari masjid, dari radionya masjid, radiona ko bolata. Yangkalinga tu matu Bapak Ibu, yaku me'ni buka puasa tauwe, tuli yangkalinga matu ero melalui radio masjid, radio ko bolata. Sikkiri nekke salawa. Tegero matu, tuli yangkalinga matu iya makkada, "La ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Sedia manenni anre-anre yolo tapabu. Engka manenni rupanna beppae, rupanna anre-anre yolota. Iyaku mutangngani matu beppae yolota, anre-anre yolota, pikkiriki engka tau kasi koro saliwang, canggoreng muanre, maddemparengngi koli'na, napatarimai koli'na, kolimanna, koli'na kasi nanre iye tauwe. Yaku mutangngani matu beppae yolota ku meki buka puasa pabu. Pikkiriki koro saliwang, engka kasi nene-nene sibawa appona. Degaga nanasu kecuali batu nanasu, supaya paje terri kasi appona. Engka nene-nene kasi sibawa appona. Manu mate nutte ko tengngana lalangnge, nasaba degaga nakasi wedding nanre kecuali iye manu matewe. Ini Bapak Ibu. Jadi kuni baca di matu yolo la ilaha illallah, massalawa di matu radio na masigi, liyita yolota, liwai gannanre, ingerrengi assidakkangengnge. Tingerreki makkeda engka saliweng kasi koro tauwe. Namoni napuasa, liwa to kasi luasanna. Namoni napuasa, nalangga kasi wattanna, nasaba de napaja madakka, de napaja maluasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka to matu kasi narekko nibacani ro la ilaha illallah, la ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad. Engka to matu indo kasi, de napaja terri, de napaja maddunnu wae matanna. Nasaba magai ningngerrang manengi anakna mabelae. Tapi engka to matu anana biccu, narekko nibacani la ilaha illallah, lari tama kasi onroanna, de napaja terri iya anana biccu e makkadae, "E Puang, mattamasi kasi Rammalang, mesi malleppa tauwe Puang, engka maneng matu sibawakku mabbaju baru, naiyakia engkana tona iya mabbaju malusa, e Puakku marajae, bennengnge tuo mopi kasi amboku, naulle engka tona kasi mabbaju baru lao masigi e lao malleppa." Ini Bapak Ibu. Jadi iyaro matu ku mettama Ramalang, ilalang Ramalang, mecappu Ramalang, salah satu iyaro waramparatta tappunnai Pak Bu, cariki anak yatim piatu. De'ga pale Nabitta polena malleppa Pak Bu siruntui anana biccu, de napaja terri anana biccu e. Maka Nabitta, "Magi muterri?" Namakkada, "Ya Rasulullah, andeka tuo mopi indoku, andeka tuo mopi amboku, napada maneng anana tolengnge lo malleppa." Tetti wae matanna Nabitta, aga napau Nabitta, paja terrina. Iya makkukkue ambo'mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niakke kakammu adalah Fatimah, anak Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi namotu degaga doi mualengngi Bapak Ibu, namuseppurru ba ulunna menre iyatu anak yatim piatue, termasuk passidakka itu di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Museppurru ulunna, nappa millo doangang, "Madecekki na, madecekki na." Okkonitu cawa cabberu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'ga pale nakkada Nabitta, "Al-hajju mabrur." Yakku engka tau lao haji, itarima hajjinna, mabrur hajjinna. Makkada Nabitta, de'gaga pappaola'na kecuali suruga. Tapi makkada Nabitta, nigi-nigi tau peduli kepada anak yatim piatu, nakkai dua jarinna Nabitta, jari telunjukna sibawa jari tengngana, nappa nappasirapa makkue, "Kahataini fil jannah." Tamai suruga tu bangsana e, bahkan de'na tama bang suruga, sideppe ka matu ilalang suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini yang paling terakhir yang saya ingin sampaikan kepada kita, bahwasanya sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan ini, ada beberapa amalia-amalia nanti yang kita lakukan dalam bulan suci Ramadan. Termasuk ru'na uteppuakki adalah menghidupkan Al-Quran. Yang kedua, engkata jaga timutta. Dan yang ketiga, passidakkata. Dan yang keempat, mestinya di dalam bulan suci Ramadan, engkata pigau'i ritallai puasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pale Pak Bu, saya sering sampaikan ini. Iya pale ku de mulle massidakkangngi tedong loppomu, assidakkattonia saping loppomu. Iya pale ku de mulle massidakkangngi sapimmu, assidakkattonia bembe'mu. Iya pale ku de mulle massidakkangngi bembe'mu, assidakkattonia manu'mu. Tapi iya ku manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka banni tallo'na manu'mu. Tapi ku tallo'na manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka bawani tainna nayala pupu bunga-bungai. Tapi ku tainna manu'mu de to mulle massidakkangngi, dua na massidakkang. Pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase, cappa lila mengada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Bapak Ibu sekalian, banyak hal sebenarnya yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada maghrib menjelang maghrib untuk menanti sholat isya nanti berjamaah, mudah-mudahan berberkah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan pasti, de gaga pa amalan yang paling indah yang kita lakukan sampai waktu ini, iyanaritu sempajang berjamaah maghrib taro'nang, kita lanjut mendengarkan ilmu pengetahuan. Iyana nasengnge Abu Hurairah, mana kaminang maloppo, tania ko tangngana pasae, tapi mana kaminang maloppo, engka ko ilalang masigie, mendengarkan ceramah, membaca Al-Quran, berzikir, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang diamanahkan oleh panitia tadi, mari kita bersama-sama menutup ceramah kita ini dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam doaku nantinya, Bapak Ibu, saya mohon maaf. Dalam doaku nantinya, saya lebih banyak bahasa Indonesiakan, bahasa Bugiskan, supaya kita lebih khusyuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doata yang pertama, kita doakan semua keluargata. Doata yang kedua, tidak lupa kita doakan kedua orang tuata. yang masih hidup, yang telah lama meninggal dunia. Dan doata yang ketiga, mudah-mudahan majelis maghrib kita pada kesempatan ini berberkah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullahaladzim ya Allah. Astaghfirullahaladzim ya Allah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puakku marajae, ri lalenna iye wenni Puang, pada engka manekki makke dua limatta seraya berdoa kepada Allah. E Puakku marajae, jadikanlah majelis kami malam ini, ya Allah, majelis yang Engkau cintai, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan keberkahan-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau ridhoi, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah. E Puakku marajae, ri lalenna iye wenni, e Puang, engkata mancaji umma Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami umat, ya Allah, yang tidak hidup pada zaman Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah memandang wajah Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah duduk bersampingan dengan Rasulullah. Tapi kami umat yang rindu, ya Allah. Kami umat yang rindu, ya Allah. Tiada kebahagiaan Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada kebahagiaan yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغارا. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa ibu bapak kami, ya Allah. Pak, Bu, taddampengika maraja cinampe, engka kuparingerrangiki lao ri duae pajajiatta, indota nekia kasi ambota. Narekko tuo mopi indota, Pak, Bu, bakka matoani kasi indo, aja laloki nangka garra-garrai kasi indota, aja laloki nangka jillo-jilloi kasi indota, aja laloki nangka sakkarupa kasi tapodang indota. Iyanatu makkunrai tabbollo-bollo kasi darana wattutta najajiang. Iyanatu kasi makkunrai wattutta najajiang okko lino leibarakang ajena suali ase kibburu, yase lino antara hidup dan mati. Makkuato tu ritella ambo, Pak, Bu, iyanatu oroane kasi nabbe assiri nasapparakki dalle hallala, maddara-dara ajena, maddara-dara limanna, mappalla-palla kasi yawana mataharie. Bahkan engka tu matu ambo, narekko meni malleppe mateppe kasi tauwe, napodangngi kasi benena, "O beneku, allini baju baru, alliattoni anata." Aga napuada benena, "Aga pale idi tapake?" Makkeda kasi lakkenna, "Apo iya namoni anu malusa kupake to kasi lo mallappa." Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minallahil musta'an wa 'alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam. Ala ni'matil iman. Ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, engka nangka tudang-tudangi sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa engka tau pole makkutana ko Nabitta. Makkeda pakkutanana, "Ya Rasulullah, appanna kama lino?" Lepatudangngi tauwe makkedde sipema makkutana, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Maka Nabi menjawab makkedae, "Aja muakkutanangi appanna kama lino. Tapi pakkutanaku, engka naga bokommu mupassadia namelo ipakama iye lino?" Iyaku kama i lino jamaah, dua mani yonroi makkatenni. Mesti Puang Allah Ta'ala yonroi makkatenni, yang kedua amala madecetta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja natuli yakkutanangi makkeda appanna kama lino, tapi pakkutanana engka naga bokotta ipassadia. Aja natuli muakkutanangi aleta makkeda appakku je mate, pakkutanana engka naga bokommu namelo lemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Aja natuli makkutanangi makkeda macawe ni tama ramalang. Tapi yang menjadi pertanyaan besar, engka naga bokommu mupassadia untuk memasuki bulan suci Ramadan? Apa yakkumei rekengi hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya dua ngasso mitu tauwe. Hari pertamata adalah dunia dan hari keduata adalah akhirat. Lino aga mi pigau. De to paja mattaneng, yang kedua de to paja makkiring. Jadi engka matu tau ipajokka mettama suruga. De nangka namaluasa, de nangka namadekka nasaba magai. Ri wettunna ko lino tuli natanang memani sininna amal ibadah sehingga ajjokkangenna tama suruga de nangka namadekka, de nangka namaluasa. Engka to matu jokka-jokka tama suruga, de nangka nabangkarro jamaah, nasaba magai. Ri wettunna ko lino de napaja nakkirangi amal ibadah yang selama ia lakukan wettunna ipassompa ri linoe. Jadi ada satu hadis Nabi yang saya sampaikan kepada seluruh jamaah maghrib yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Tirmizi. Makkedai ro ilaleng haddese'e, "Al-jannatu mushtaqatun ila arba'atin nafar." Ada empat golongan yang dirindukan oleh Allah, yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakku suruga muddani ko idi, ini hal yang sangat luar biasa. Yakku idi mi muddani ko surugae adalah hal yang biasa-biasa saja. Tapi engka tu bokong le figau, yakku surga ingin merindukan kita, yang pertama adalah talil Quran, orang yang menghidupkan Al-Quran, orang yang membaca Al-Quran. Saya yakin dan pasti, di bulan suci Ramadan nantinya yang akan datang, mudah-mudahan pada engkaki dapi uleng Ramalangnge. Napabarakkaki umuru'ta Puang Allah Ta'ala dapi uleng Ramalang. Salah satu amalia yang sering kita laksanakan, yang sering kita lakukan ilalenna bulan suci Ramadan, yaitu adalah menghidupkan Al-Quran, yaitu adalah membaca Al-Quran, yaitu adalah menghatamkan Al-Quran. Iyana matue, to maddeppa-deppa, to makkabetta-bettang, melo patammai akorangnge. Cuma mohon maaf, silakan nanti berlomba-lomba menghatamkan Al-Quran di dalam bulan suci Ramadan. Tapi yang pertama, perhatikangi adabta di depan Al-Quran. Bahkan kami di pesantren dulu diajarkan oleh guru-guru kami, cara memegang Al-Quran pun itu diajarkan kepada kita. Lebbi pakessinna, lebbi pakanja'na memang. Iya kue kesiagaki mappatamma akorang dalam bulan suci Ramadan, tapi yang pertama, perhatikan dulu adabta di depan Al-Quran. Kira-kira makiadaki ga yolona akorangnge? Narekko le fenre aje suwali, le gattung aje suwali, nappa le ganrusu mangaji, yang penting tammai akorangnge. Bahkan orang tua kita mengajarkan kepada kita, yakku to memang ngaji, mesti to majjenne jolo. Kita menutup segala auratta, nappa dibaca itu akorangnge. Ini Al-Quran jangan dipandang enteng, Bapak Ibu sekalian. Bahkan dalam Al-Quran mengatakan, "Lau anzalna hazal Quran ala jabalin." Andaikan Al-Quran ini turun di gunung, gunung yang menerima Al-Quran ini, maka Al-Quran tidak mampu, bahkan maka gunung akan tidak mampu, maka gunung ini akan tunduk karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai 30 juz Al-Quran, 114 surah. Siagi-agi ni paccarama podakki kelebihan dan mujizat dalam Al-Quran. Dari 30 juz Al-Quran, 114 surah, ada beberapa surah dalam Al-Quran ketika kita amalkan, maka akan menjadi fadilah dalam kehidupan sehari-hari kita sampai tak masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ketika kita mengamalkan surah Al-Kahfi yang jumlah ayatnya 110 kalau tidak salah, maka Allah akan memberikan cahaya mulai dari ujung rambutta sampai ujung kakita. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Mulk yang jumlah ayatnya 30, maka Allah akan memberikan ketinggian derajat di dunia, lebih-lebih di hari kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi kalau kita baca ini, Bapak Ibu, mohon maaf, lebih utamanya dibaca ini walaupun semua waktu itu utama. Apa iya tu wattue essoe makanja maneng. Cuman beberapa sahabat napigau iya nabaca surah Al-Waqiah setelah sholat subuh. Jadi ku pura massempajang subuh nabaca iya surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi pas iya ku nadapai naruntuk niro nabaca ayat di 89 dalam surah Al-Waqiah, maka di situlah diam sejenak meminta rezeki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ada sahabat, samanna de namanyameng sempajang subunna, yakku de nabaca surah Al-Waqiah, yakku pura massempajang subuh. Suatu ketika sahabat ini dia baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Yang dimaksud dengan khusyuk mengaji, Bapak Ibu, degaga lefigau kecuali betul-betul mengaji karena Allah. Ini kan biasa, Pak, engka tau mangaji, Pak, mannasu toi. Ye. Engka tu biasa mangaji mannasu toi. Engka tu biasa ko Penrang, Penrang mi awasang, mangaji, mangasso resa toi. Wala talbisul haq. Hos. Ho. Ye, megangi hona na mangajinna. Engka to, Pak, mangaji yolo bolana silollo kacamatana. Iya lalo iya no kacamatana, iya lalo iya no kacamatana. Megangi no na kacamatana na mangaji. Salah ke carana mengaji, cocok, cuma de nakhusyuk. Tapi ya sahabat atau wattunna nabaca surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, tidak peduli dengan yang lain. Cuman wattunna nabaca surah Al-Waqiah, terganggu kekhusyuannya. Magi na terganggu kekhusyuannya? Ri wattu nabacana surah Al-Waqiah, de napaja mangaru nyarangi ko monri bolana. Nabacasi, lebbipa mangaru'na. Sehingga de'na palettu'i bacaanna surah Al-Waqiahnya, ia melapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, saya baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Cuman ya Rasulullah, semakin saya baca surah Al-Waqiah, de'na paja mangaru nyarangi ko monri bolaku." Makkeda Nabitta, "Mupalettu'i bacaanmu?" Makkeda, "De' ya Rasulullah, andaikan mupalettu'i bacaan surah Al-Waqiahmu, maka lappai nyarammu mangaru, nasaba de' nulle mitai cahayanya surah Al-Waqiah, tabbollo-bollo no bolamu di waktu subuh itu, wattunna mubaca itu surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ini mohon maaf. Cuman idi Bapak Ibu termasuk pecceramae, taniaki sahabat. Ye, apa iya tu yasengnge sahabat, sibawa Nabitta, pura siruntu Nabitta, hidup pada zaman Rasulullah. Cuman kita berbeda. Ya matu ku tabaca-baca ni surah Al-Waqiah ya ku subui. Aja si makkeda, pekkoni pale ku degaga nyarang ko monri bolae. Aja si pappada siseng ye pae. Makkeda engka panyarang tu baca surah Al-Waqiah. Ya pale ku manu mi monri bolata, Pak Bu, iti mi ku monri bolata. Ya tona tu. Ya ku mubaca ni matu surah Al-Waqiah ku subui, na mangaru-ngaru na itita, makkedaki engkani pole. Tapi ko iya pa celle-cellengi mi tacciceng. Lattugai surah Al-Waqiah nalanya maneng itie. Ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ya ceramaku, taniaki sahabat. Dena pada teppa elo ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi ini yang pertama adalah tahlil Quran, menghidupkan Al-Quran. Iya topa tu namancaji sabbi atu akorangnge Bapak Ibu sekalian, kalau Al-Quran itu dibaca, Pak Bu. Walaupun biasa nasampaikaki paccaramae, atau biasa paccarama makkadang, memandang Al-Quran itu sudah dapat pahala. Ye, aja lalo tatikkang ye. Engkagana matu kuttama ramalang de' naname mangaji tuli natangnga mani korangnge. Magi de' mangaji makkada memandang Al-Quran itu dapat pahala. Memang runtuki pahala narekko le tangnga kita pandang itu Al-Quran. Tapi Al-Quran itu bukan hanya untuk kita mendapatkan pahala narekko nibacai. Tapi kita mau Al-Quran ini mancaji sabbi ri lino lebbi-lebbi ri simonrina Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu nakkadana dalam hadis e, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'til yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Nanti Al-Quran menjadi syafaat, nanti Al-Quran menjadi syifa, nanti Al-Quran menjadi al-bayan, an-nur. Narekko nibaca ero akorangnge, kita hidupkan ini Al-Quran di tengah-tengah kehidupan kita, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Pak Bu, dari masjid ke masjid saya biasa sampaikan. Iyaro kan biasa idi pigau. Ya kutammani anakta mangaji okko guru pangajinna, makana biasa yang kita lakukan adalah sebuah hadiah kepada anakta, le panre tammai atau hatamul Quran. Saya selalu sampaikan kepada dari imam ke imam, dari masjid ke masjid, oh Pu Imang, aja lalo mupanre tammai taccidde anana, ya ku de tonga na betul-betul lancar batena mangaji, betul-betul tamma tonga pi mangaji, nappa tapanre tamma. Ini ada sebagian sedikit kejadian Pak Bu di tengah-tengah masyarakat. Tangnga bani lo bolana Pu Imang, makkada Pu Imang, kada magai. Makkada me botting nuremu, me toi panre tamma anrinna. Nakkada Pu Imang tamma niga, na iyaro masalah Pu Imang, apa nappa mi ipalari. Akhirna Pak, mappanre tamma ni Pu Imang, Pu Imang lari anakna monro. Isseng mua Pu Imang lari anakna monro, tuli Pu Imang mangaji mappammula Adduha lettu Qul Huwallah, anakna tuli mangngale yolona Pu Imang. Ini mohon maaf. Maka hidupkan Al-Quran itu, Bapak Ibu, lepatui ro akorangnge dengan cara seperti apa? Kita baca, belajar ki mengaji. Oh, sininna tomatoa malebbikku e, aja makkada pekkoni pale ustaz, na de apa pakuisseng magajie, nappaka magguru mangaji. Aja to melo, Bapak Ibu, to putus asa. Orang yang lancar mengaji ketika dia baca Al-Quran itu, maka mesti ditulis oleh malaikat Allah dengan pahalanya. Setiap huruf dalam Al-Quran mesti berpahala. Tapi yakku to magguru mangaji, sitongeng-tongenna magguruki ikhlas semata-mata karena Allah. Ekke siagi muteppu hurupu'na bacana akorangnge nasaba maggurutta mangaji, yakku ekke pitu muteppu alife, ekke pitu to napakkoli-koli nacata malaikat di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, degaga alasan makkada matoana apa dan sebagainya. Ini yang pertama. Jadi, bokotta ketika surga ingin rindu kepada kita, hidupkan Al-Quran di tengah-tengah kita, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wahafizil lisan, adalah orang yang menjaga lidahnya. Iyaro lilana semata-mata tuli napassikri lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyaro lilana tuli nateppuangi asanna Puang Allahu Ta'ala. Maka gurutta Pak Imam tadi dalam doanya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Di bulan Rajab kemarin itu adalah bulan menanam, onrotta mattanang. Di bulan Sya'ban ini adalah bulan menyiram. Sedangkan bulan Ramadan nantinya onrotta mappaning. Maka di bulan Sya'ban ini, lepagguru-guru memang ni timue tuli puada-puadai asenna Puang Allahu Ta'ala. Apa yakku mappuasaki tu baja sangadie, mesti pappuasa de sise nawaddi mabballe, mesti pappuasa de sise nawaddi magosip, mesti pappuasa de sise nawaddi nicarita ja'na padatta rupa tau. Iyanatu nakkadana Nabitta, "Man amana billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Maka Nabitta, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut, hendaknya ia berkata baik. Iyapa ku memang balle, mena tambah caritanna, melo mafitnah, aw liyasmut, lebih baik diam, hadir dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Luqmanul Hakim, Bapak Ibu, diperintahkan oleh rajanya. Makkadai rajana Luqmanul Hakim, "Ya Luqmanul Hakim, engkaro bembe dua mugere'e. Bembe yang pertama, gere'kangnga. Kasihka sesuatu yang paling jelek di kambing pertama." Nagere Luqmanul Hakim, nateppa lilana, nappa naleng rajana, makkada, "Iye kaminang maja ilaleng bembe pertamae." Maka makkadasi rajana, "Gere iyaro bembe keduae. Alengnga kaminang makanja koro bembe keduae." Nagere Luqmanul Hakim bembe keduae, nateppa si lilana, nappa makkadai, "Iye kaminang makanja ilaleng bembe keduae." Makkada rajana, "Ya Luqmanul Hakim, magi natuli lilana mualengnga? Bembe pertama maja lilana, bembe kedua kaminang makanja lilana to." Maka Luqmanul Hakim menjawab, "Beginilah gambaran manusia, ya Raja. Ketika manusia mampu menjaga lidahnya di hadapan Allah dan di hadapan para manusia, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terbaik di hadapan Allah dan di hadapan para manusia. Tapi yakku engka rupa tau de najaga lilana, yolona Puang Allahu Ta'ala, yolona padanna rupa tau, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terjelek di hadapan Allah, lebbi-lebbi yolona padanna rupa tau." Iyanatu ampai, Pak Bu, sebelutta lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, dua maladda iparakai ilalanna watakkaleta. Agaro maladda iparakai ilalanna watakkaleta? Yang pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase. Yang kedua, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Iya ku baja sangadie mate naki, mesti ilemma'ni ri kibburu. Nakunalani taung yawana kibburu yawana tanae, bisa jadi mappulo-pulo taunni pura ilamma ri tana. Buru buku-buku, buru watakkale, loda mesa, tapi engka ciddi naulle buru isalai padatta rupa tau, iyanaritu passengarangnge kaminang makanjae isalengngi lao ri padatta rupa tau, termasuk okko lilata dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kami di pesantren dulu, Bapak Ibu, di pesantren kami, saya sudah sampaikan oleh gurutta Ustaz Haji Abdul Rasyid dengan Bapak Haji Kamarudin, waktu saya diundang Pak Isra Mi'raj, saya sampaikan, kami di pesantren kami itu diajar oleh guru-guru kami, karena pesantren kami itu, Pak, yang terbakar kemarin di Kabupaten Pinrang. Yang salah satu santri kami yang meninggal dunia. Jadi, okkoni, Pak, sebelum saya lanjut, okkoni mancaji agguru, Pak Budi. Iyaro santri kami dua cita-citana. Mau jadi penghafal Al-Quran, yang kedua mau kuliah di Mesir. Tapi yang namanya cita-cita belum tentu tercapai. Tapi ada satu yang tidak pernah dicita-citakan, tapi Allah akan pastikan, yaitu adalah kematian. Iye anana'e santri kami tidak pernah, de nangka noki ko bobbo'na makkeda cita-citaku mau meninggal di pesantren. Tapi mau tidak mau, yang namanya kematian mesti Allah akan pastikan, Bapak Ibu sekalian. Maka saya lanjut, dulu di pesantren kami, Pak Bu, diajarkan kalimat-kalimat thayyibah. Iyaro yasengnge kalimat-kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna sangat luar biasa. Contoh, iya ku mitaki aga-aga makanja, matti timutta makkeda subhanallah. Iya ku sukkuru tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala nasaba pabberena, matti timutta makkeda alhamdulillah wa syukurillah. Cuma mesti tabedakangngi, Pak Bu, tege yaseng alhamdulillah, tege yaseng syukuru, apa beda tu? Yakku makkedaki alhamdulillah, duami. Ipattongekko atie, ilappasakko lilae, iyanaro alhamdulillah. Tapi ku makkedaki sukkuru, itambai ciddi mancaji tallu, ipattongengko atie, leilappasengngi okko lilae, ipakedo lanro alewe, sujud lo riolona Puang Allahu Ta'ala. Jadi contoh-contoh mi, ya, contoh mi. Misalna engka ikutanai pabbalu. Magamui tu duriammu, lakumo. Tappa makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah, tarala manengi duriakku." Tapi de nassempajang. Contoh mi, contoh mi. Berarti tania to sukkuru ye, alhamdulillah mi. Iyapa niaseng sukkuru, ku napakedo lanro alena, sujud lo riolona Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu ampe napagguruakki agamata, napagguruakki tomatoatta, anakku, yakku menre dalle'mu na, makkeda tomatoatta, sujud sukkuruki na, degaga tomatoa pagguruki makkeda, yakku menre dalle'mu na, sujud alhamdulillah ki na, tapi makkeda sujud sukkuru. Tapadangi gare santritta. Iya ku hatami 30 juz napala, aga napigau? Sujud sukkuru. Tidak mungkin makkada pembinana, "He, 37 juz muapala, sujud alhamdulillah ko." Tapi sujud sukkuru. Iyana ku ampai ku sukkuruki, ipasilollong iro makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah." Kalau kita dalam keadaan berbahaya, matte sitimue, makkada, "La haula wala quwwata illa billah." Mitaki aga-aga makalallaing, matte timue makkada, "Astagfirullah." Tapi ketika tertimpa satu ujian atau musibah, maka matte timue makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Inilah yang dimaksud kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana me ipagguru-guruangngi okko timuttae sebelum kita masuk bulan suci Ramadan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu, Pak Bu, mohon maaf. Saya biasa istilahkan itu, berzikir kepada Allah itu, leibarakangngi pada laona kuto mappeco. Iku engka tau, Pak, timunna de' nengka namaringngerrang, de' nengka natappu asenna Puang Allah Ta'ala, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau pajjaka nyawa, cedde-cedde maja si nyawana, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau maja akkalang, tuli ja'na mi tauwe me nasappa, pecokangngi sikkiri akkalatta. Saya biasa sampaikan, Bapak Ibu, bahkan marepeni napatama tu ilalang YouTube. Ciddimi onroanna biasa, Pak, makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama, ceramah maulu mi. Apa nengka makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama maulu biasae. Magi na makkereng-kereng ya, Pak, e? Biasa, Pak, de'pa to menre maccarama, lipassu memani pantenna pacama liwa apo loppona. Tappa matte atikku makkada bau, labani andalangngi. Taniaga roca asanna ro. Roca. Ipassu topa tawana pakua, ipassu maneng, degaga yolona ustaz e, tattambe kere-kerenna iye. Roca maroca, Pak. Tapi ternyata paku maroca atie, maroca kale, maroca timue, aja na mabela. Pecokang sikkiri. Tappa langsung kupeco iyaro atikku sebelumku menre maccerama. Astaghfirullahaladzim. Eh Puang, dodo patappaku, ku gara-gara pantelloppo nalao kamang maulu. Ulanya pa pantelloppoe, paja maroca. Iyanatu ampai dalle'e, Bapak Ibu sekalian, marepeni napodaki pacceramae, makkada engka dalle isappai, engka to dalle alena lawiki. Tapi salah satu persyaratanna, yaku dalle'na lawiki, pakanjaki tappata, degaga roca ilaleng atitta. Akhirna pade'na namaroca atikku, menreka maccerama, pokokna kuallupi pantelloppoe. Menang madde massu'na pokokna degaga ni je pante kuingngarrang. Pa makanjani de'na namaroca. Melo maneng menre yase otoku, tappangka pa panitia pole monri, allingki tongeng nataro panteng, makkada, "Ustaz, bukka otota, loppo patawamu." Tappa kusappuru makkadaka, "Panteng loppoi lauka, apa degaga roca pole laleng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bagaimana caranya, Pak Bu? Adalah zikir, leppecokangi sikkiri. Yakuangka tau kotu saliweng de'pa nassempajangnge, aja mo tappa mujille makkeda lise'na naraka bangsana. Cakkalupa gammai, paringngerangi. Yakuangka tau Bapak Ibu sekalian kotu saliwengnge, mammali-mali de sisa na mettama masige, paringngerangi melalui zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite garea. Meloki lo galungnge, Pak, lennye goncing motorota. Niga biasa likutanai? Likutanai beneta. Aga lepodangngi beneta? "Oh, Ibu, de mite goncing motoroku." Aga jawabanna biasa beneta, Pak? "Anrota palenna." Au, tattambe kere-kerengngi, Pak. Nokumai, nokumai, nokumai. Makkeda la beneta, "Mape je majjallo-jallo, Pak?" "Idi ko tu, Pak." Manengka iyatu mupodangnga makkeda, "Anromu palenna." De kukutanaiki, Pak, benne kuissengngi anroku palenna. Ini, ini. Jadi, ri ibu-ibu monri ku makkutana lakketta aja ni rompodang, "Anromu palenna, arela tala, arela sarompa," tattamba memeng pakere-kerengnge. Aga pale podangngi lakketta, Ustaz, ku makkutana makkeda, "De mita gonci motoroku." Podangngi lakketta makkeda, "Ingngerreng-ngerrengngi gare, Pak, tega tapalenna." Magi ni podang lakketta ingngerreng-ngerrengngi? Apa pura siruntu gonci motoro'na lakketta, cuma nallupai tega napalenna, ampe me iparingngerrangi pemeng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkuatoni tu pada idi manang, magi na tu massikkiri, apa pura ki sicakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Magi ni teppu asenna Puang Allahu Ta'ala melalui lisan kita, nasaba to pura cakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang kedua ini, wahafizil lisan, adalah lidata yang selalu berzikir kepada Allah, yang di mana Bapak Ibu sekalian, angkata tuli jaga lilata mengucapkan kalimat-kalimat yang baik. Yang ketiga, ye bokong me ifigau, narekko suruga muddanikko idi, iyanaritu adalah wa mut'imul ji'an, memberikan makan kepada orang lapar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian adalah passidakkata, Bapak Ibu. Saya biasa sering sampaikan dalam ceramahku makkeda, dalam hadis Nabi mengatakan, "Ma naqasat shadaqatun min mal." De'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Apapun yang kita sedekahkan sampai malam ini, de'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Namo de' nipassu waramparatta yassidakka, yassumbangang, mesti nasappa iyatu lalanna, Bapak Ibu. Nasaba magai, warampara yappunnai engka hakna kotu nipassu yassidakkang, ipassui sakkae. Coba ni gare ibu-ibu e, tojokka lo malli bale, namaloppo baleta, de' tu najanno bawang, de' tu nainasu bawang. Tapi yale tampu'na, yaddemparangi iti'e, massui hakna apa maloppo baleta. Le janno, le nasu baleta, le panrengi lakketta, de' nanre maneng lakketta iyatu, iyaku maloppo balewe. Tapi nalai bukunna, naddemparangi cokie, massu sihana apa maloppo baleta. Akko toni tu waramparang yappunnai. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. De'ga pernah kadana Puang Allahu Ta'ala, appalaloang memanni waramparang mappunnai sebelum mateta. Appalaloangngi, suru liolo sebelum mateta. Magini suru liolo iyatu waramparangnge sebelum mateta, supaya ku mateki baja sangade engka duppaiki ri simonrinna Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Dan termasuk, Pak Bu, yang menjauhkan bala bencana masuk dalam kampungta Tanru Tedong ini, yaitu adalah salah satunya passidakkai. Biasa to, katulu-tuluki mate, mandippiki mate, lepodang indo'ta, lepodang ambo'ta makkada, "Ambo, katulu-tuluka mate, mannippika mate." Aga naseng ambo indo, "Attula balako, Nak." Cuman ada beberapa masjid saya lihat, kuloka majjuma, engka wita lo majjuma silollo kaluku tuoe. Jadi engka nangka kukutana iro bawe kaluku tuo. Kadaka manengka kaluku tabawa lo majjuma kaluku tuo. Makkada anu, Ustaz, mannippika wenni mate. Manengka pe kaluku tuo mubawa? Anu, Ustaz, tula balaku iye. Mudah-mudahan tuli tuoka pada kaluku tuoe. De nissengngi bapa'e, makkada namo kalukue mate to. Justru okkomi kalukue tauwe, Pak, mala agguruang amateang. Tacenga-cengaki gare iyaro kalukue, Pak, Bu. Nappe mabbunga kalukue maddanna bunganna, nappe makkaloci maddanna kalocinna, nappe malolo maddanna, tapi engka yase to'na mattompong, tapi de'na memassu, de'na memabbuang, hadirin dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Artinna, anana ilalang tampu mate mabbungai, anana silaona jadi mate makkaloci, kallolo to malolo mate malolo, tapi to matoa doro, de'pa nallemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Iyemi kuangka tau, Pak, Bu, luttu mani pangngata bolana, nappa me massidakka, tanniana tula bala tu, bala tula. Engka tau luttu mani pangngatana nappa me massidakka. Tapi engka mo harapang ku makkoye. Apa melo mui? Iya degaga harapang, Pak, degaga sise melo nassidakkang. Sukkuru laddaki baja sangadie Bapak Ibu, yakko engka mopi asetta iteppu ilaleng masigi. Iteppu tu matu asetta ilaleng masigi yang menyumbang hari ini, napatamangi ini dan sebagainya dan sebagainya. Menyebut nama dalam masjid ketika massumbangki massidakkaki, Pak, itu bukan kesombongan, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyamitu nitappu asangnge, Pak, yakko to massumbang massidakka tama masigi dengan harapan magai, supaya tidak ada dusta antara panitia dengan jamaah. Apa engka memang masigi, itappuanni saldona, maderri mopi curiga, apalagi ko de memang itappuakki. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya termasuk pabelai abalata adalah memberikan makan kepada orang lapar. Passidakkata dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya harap kepada seluruh yang hadir di dalam masjid ini, baik di luar dari masjid, iyaro matu kuttamani rammalangnge, engka tu salah satu onroatta massidakka, iyanaritu mappabuka ko masigie. Aja tapandang enteng mappabukai buah. Yakku itappu asetta giliran nyonya, giliran ibu ini mappabuka, maka sambut dengan iman dan takwa, dengan keikhlasan semata-mata karena Allah. Aja tapandang enteng yasengnge mappabuka. Iyatu ku to mappabuka ko masigie, termasuk le panre to maluasangnge. Yakin dan pasti, yakku pappuasa tauwe, tatte maluasang. Engka to tu biasa podangngi sileppe'na makkada, "Apa iya mappuasa, de' ji nangka ku maluasang?" Abballe-balle itu. Yasengnge to mappuasa, patattaki maluasang, tattaki madakka, yullemi perrangngi. Na yakku to buka puasa, Pak, Bapak Ibu sekalian, ipanre to maluasangnge. Jadi khususnya ibu-ibu di belakang, yakku nitappuni matu asatta ko panitia, giliran ibu ini mappabuka, marioki sambut dengan iman dan keikhlasan kepada Allah, aja mupandang enteng. Engka to masigi, Pak, itappu nasanna giliran ibu ini mappabuka. Nacukke si sileppe'na. Manyamang moje ko mappabuka ki ko masigi e. Makkada anggotana, "Manengka manyamang, manyamang. 5.000 jalangkote, dua teh gelas, purasi." Ini mohon maaf. Apa saya yakin, Pak, beppa kebangsaan Indonesia kalau bulan Ramadan itu, saya kira jalangkote, khususnya di Sulawesi Selatan. Siagi-agi ni masigi konroi lo maccarama, Pak. Ya, ku mabela-bela ro kampung onroi maccarama, saya datang, Pak, saya buka puasa di situ. Degaga pa masigi konroi, Pak, satempati carama, degaga jalangkotena. Cuman mohon maaf, Bu, Pak, magi na kubahas ya jalangkote, karena ini ada kejadian pengalaman pribadi untuk saya. Aja na nitappu asanna kampung ero, aja to nitappu asanna ero masigi e. Setelah itu, me'ni massempajang magaribi tauwe. De'pa ku mattakabbere, tappangke bapak e, Pak, lo sideppeku. Lettu'na mo tappa kara, "Allahu Akbar." Purana mattakabbere, mohon maaf, taddampengeng ka maraja. Rukka paga, Pak. Tulia mani najama ku sadding. De'pa ku mattakabbere, matte atikku makkada kedua mi bapae. Iya ku de natakkacilla kossinna liwa passena ladanna jalangkotena. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, nah. Maka ini yang ketiga adalah passidakkata Bapak Ibu, taddampaeng ka maraja. Iyatu matu kuttamani rammalangnge, ada kalimat yang kita dengarkan, ada zikir yang kita dengarkan, ada salawat yang kita dengarkan dari masjid, dari radionya masjid, radiona ko bolata. Yang kalinga tu matu Bapak Ibu, iya ku meni tama, iya ku meni buka puasa tauwe, tuli yang kalinga matu ero melalui radio masjid, radio ko bolata. Sikkiri nekke salawat. Tegero matu, tuli yang kalinga matu iya makkada, "La ilaha illallah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Sedia manenni anre-anre yolo tapabu. Engka manenni rupanna beppae, rupanna anre-anre yolota. Iya ku mutangngani matu beppae yolota, anre-anre yolota, pikkiriki engka tau kasi koro saliwang, canggoreng muanre, muaddemparangi koli'na, napatarimai koli'na, kolimanna, koli'na kasi nanre iye tauwe. Iya ku mutangngani matu beppae yolota ku meki buka puasa pabu. Pikkiriki koro saliwang, engka kasi nene-nene sibawa appona. Degaga nanasu kecuali batu nanasu, supaya paje terri kasi appona. Engka nene-nene kasi sibawa appona. Manu mate nutte ko tangngana lalangnge, nasaba degaga nakasi wedding nanre kecuali iye manu matewe. Ini Bapak Ibu. Jadi kuni baca ni matu yolo la ilaha illallah, massalawa di matu radio na masigi, liyita yolota, liwai gannanre, ingerrengi assidakkangengnge. Tingerrengi makkeda engka saliweng kasi koro tauwe. Namoni napuasa, liwa to kasi luasanna. Namoni napuasa, nalangga kasi wattanna, nasaba de napaja madakka, de napaja baluasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka to matu kasi narekko nibacani ro la ilaha illallah, la ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad. Engka to matu indo kasi, de napaja terri, de napaja maddunnu wae matanna. Nasaba magai ningerrang manengi anakna mabelae. Tapi engka to matu anana biccu. Narekko nibacani la ilaha illallah, lari tama kasi onroanna. De napaja terri iya anana biccu e makkadae, "E Puang, mattamasi kasi rammalang. Mesi malleppa tauwe Puang, engka manesi matu sibawakku mabbaju baru, naiyakia engkana tona iya mabbaju malusa. E Puakku marajae, bennengnge tuo mopi kasi amboku, naulle engka tona kasi mabbaju baru lao masigi e lao malleppa." Ini Bapak Ibu. Jadi iyaro matu ku mettama ramalang, ilalang ramalang, mecappu ramalang, salah satu iyaro waramparatta tappunnai pabu, cariki anak yatim piatu. De'ga pale nabitta polena malleppa pabu siruntui anana biccu, de napaja terri anana biccu e. Maka nabitta magi muterri, na makkada, "Ya Rasulullah, andeka tuo mopi indoku, andeka tuo mopi amboku, napada maneng anana tolengnge lo malleppa." Tetti wae matanna nabitta, aga nappo nabitta paja terrina. Iye makkukkue ambo'mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niakke kakammu adalah Fatimah, anak Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi namotu degaga doi mualengngi Bapak Ibu, namusappurru ba ulunna menre iyatu anak yatim piatue, termasuk passidakka itu di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musappurru ulunna, nappa millo doangang, madecekki na, madecekki na. Okkonitu cawa cabberu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'ga pale nakkada Nabitta, "Al-hajju mabrur." Yakku engka tau lao haji, itarima hajjinna, mabrur hajjinna. Makkada Nabitta, de'gaga pappaola'na kecuali suruga. Tapi makkada Nabitta, nigi-nigi tau peduli kepada anak yatim piatu, nakkai dua jarinna Nabitta, jari telunjukna sibawa jari tengngana, nappa nappasirapa makkue, "Kahatai di fil jannah." Tamai suruga tu bangsana e. Bahkan de' nattama bang suruga, sideppe ka matu ilalang suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini yang paling terakhir yang saya ingin sampaikan kepada kita, bahwasanya sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan ini, ada beberapa amalia-amalia nanti yang kita lakukan dalam bulan suci Ramadan. Termasuk ru'na utappuakki adalah menghidupkan Al-Quran. Yang kedua, engkata jaga timutta. Dan yang ketiga, passidakkata. Dan yang keempat, mestinya di dalam bulan suci Ramadan, engkata pigau'i ritallai puasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pale, Pak Bu, saya sering sampaikan ini. Iya pale ko de' mulle massidakkangngi tedong loppomu, assidakkattoni saping loppomu. Iya pale ko de' mulle massidakkangngi sapimmu, assidakkattoni bembe'mu. Iya pale ko de' mulle massidakkangngi bembe'mu, assidakkattoni manu'mu. Tapi iya ku manu'mu de' to mulle massidakkangngi, assidakka banni tallo'na manu'mu. Tapi ku tallo'na manu'mu de' to mulle massidakkangngi, assidakka bawani tainna nayala pupu bunga-bungai. Tapi ku tainna manu'mu de' to mulle massidakkangngi, dua na massidakkang. Pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Bapak Ibu sekalian, banyak hal sebenarnya yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada maghrib menjelang maghrib untuk menanti salat isya nanti berjamaah, mudah-mudahan berberkah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan pasti, de' gaga pa amalan yang paling indah yang kita lakukan sampai waktu ini, iyanaritu sempajang berjamaah maghrib taro'nang, kita lanjut mendengarkan ilmu pengetahuan. Iyana nasengnge Abu Hurairah, mana kaminang maloppo, tania ko tangngana pasae, tapi mana kaminang maloppo, engka ko ilalang masigie, mendengarkan ceramah, membaca Al-Quran, berzikir, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang diamanahkan oleh panitia tadi, mari kita bersama-sama menutup ceramah kita ini dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam doaku nantinya, Bapak Ibu, saya mohon maaf. Dalam doaku nantinya, saya lebih banyak bahasa Indonesiakan, bahasa Bugiskan, supaya kita lebih khusyuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doata yang pertama, kita doakan semua keluargata. Doata yang kedua, tidak lupa kita doakan kedua orang tuata yang masih hidup, yang telah lama meninggal dunia. Dan doata yang ketiga, mudah-mudahan majelis maghrib kita pada kesempatan ini berberkah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullahaladzim ya Allah. Astaghfirullahaladzim ya Allah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie, Puang, pada engka manekki makke dua limatta seraya berdoa kepada Allah. E Puakku marajae, jadikanlah majelis kami malam ini, ya Allah, majelis yang Engkau cintai, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan keberkahan-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau ridhoi, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie, Puang, engkata mancaji umma Nabitta Muhammad sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Kami umat, ya Allah, yang tidak hidup pada zaman Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah memandang wajah Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah duduk bersampingan dengan Rasulullah. Tapi kami umat yang rindu, ya Allah. Kami umat yang rindu, ya Allah. Tiada kebahagiaan Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada kebahagiaan yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa ibu bapak kami, ya Allah. Pak, Bu, taddampengika maraja cinampe, engka kuparingerrangiki lao ri duae pajajiatta, indo'ta nekia kasi ambo'ta. Narekko tuo mopi indo'ta, Pak, Bu, bahkan matoani kasi indo, aja laloki nengka garra-garrai kasi indo'ta, aja laloki nengka jillo-jilloi kasi indo'ta, aja laloki nengka sakkarupa kasi tapodangi indo'ta. Iyanatu makkunrai tabbollo-bollo kasi darana wettutta najajiang. Iyanatu kasi makkunrai wettutta najajiang okko lino leibarakang ajena suali ase kibburu, yase lino antara hidup dan mati. Makkuatotu ritella ambo, Pak, Bu, iyanatu oroane kasi nabbe assiri nasapparakki dalle hallala, maddara-dara ajena, maddara-dara limanna, mappalla-palla kasi yawana mataharie. Bahkan engka tu matu ambo, narekko meni malleppe kasi tauwe, napodangngi kasi benena, "O beneku, allini baju baru, alliattoni anata." Aga napuada benena, "Aga pale idi tapake?" Makkeda kasi lakkenna, "Apo iya namoni anu malusa kupake to kasi lo malleppa." Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Innallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam. Ala ni'matil iman. Ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, engka nengka tudang-tudangi sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa engka tau pole makkutana ko Nabitta. Makkeda pakkutanana, "Ya Rasulullah, appanna kama lino?" Leipatudangi tauwe makkedde sipema makkutana, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Maka Nabi menjawab makkedae, "Aja muakkutanangi appanna kama lino, Tapi pakkutanaku, engka naga bokommu mupassadia namelo ipakama iye lino? Iya kukama i lino jamaah, dua mani yonroi makkatenni. Mesti Puang Allah Ta'ala yonroi makkatenni, yang kedua amala madecetta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja natuli yakkutanangi makkada appanna kama lino, tapi pakkutanana engka naga bokotta ipassadia. Aja natuli muakkutanangi aleta makkada appakku je mate, pakkutanana engka naga bokommu namelo lemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Aja natuli makkutanangi makkada macawe ni tama ramalang. Tapi yang menjadi pertanyaan besar, engka naga bokommu mupassadia untuk memasuki bulan suci Ramadan? Apa yakkumei rekengi hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya dua ngasso mitu tauwe. Hari pertamata adalah dunia dan hari keduata adalah akhirat. Lino, aga mi pigau? De to paja mattanang, yang kedua de to paja makkiring. Jadi engka matu tau ipajokka mettama suruga. De nangka namaluasa, de nangka namadekka, nasaba magai? Ri wettunna ko lino tuli natanang memani sininna amal ibadah, sehingga ajjokkangenna tama suruga de nangka namadekka, de nangka namaluasa. Engka to matu jokka-jokka tama suruga, de nangka nabangkarro jamaah, nasaba magai? Ri wettunna ko lino de napaja nakkirangi amal ibadah yang selama ia lakukan wettunna ipassompa ri linoe. Jadi ada satu hadis Nabi yang saya sampaikan kepada seluruh jamaah maghrib yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Tirmizi. Makkedai ro ilalang haddese'e, "Al jannatu mushtaqatun ila arba'atin nafar." Ada empat golongan yang dirindukan oleh Allah, yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakku suruga muddani ko idi, ini hal yang sangat luar biasa. Yakku idi mi muddani ko surugae adalah hal yang biasa-biasa saja. Tapi engka tu bokong leifigau, yakku surga ingin merindukan kita. Yang pertama adalah talil Quran, orang yang menghidupkan Al-Quran, orang yang membaca Al-Quran. Saya yakin dan pasti, di bulan suci Ramadan nantinya yang akan datang, mudah-mudahan pada engkaki dapi uleng Ramalangnge. Napabarakkaki umuru'ta Puang Allah Ta'ala dapi uleng Ramalang. Salah satu amalia yang sering kita laksanakan, yang sering kita lakukan ilalenna bulan suci Ramadan, yaitu adalah menghidupkan Al-Quran, yaitu adalah membaca Al-Quran, yaitu adalah menghatamkan Al-Quran. Iyana matue, to maddeppa-deppa, to makkabetta-bettang, melo patammai akorangnge. Cuma mohon maaf, silakan nanti berlomba-lomba menghatamkan Al-Quran di dalam bulan suci Ramadan. Tapi yang pertama, perhatikangi adabta di depan Al-Quran. Bahkan kami di pesantren dulu diajarkan oleh guru-guru kami, cara memegang Al-Quran pun itu diajarkan kepada kita. Lebbi pakessinna, lebbi pakanja'na memang. Iya kuekke siagaki mappatamma akorang dalam bulan suci Ramadan, tapi yang pertama, perhatikan dulu adabta di depan Al-Quran. Kira-kira makiadaki ga yolona akorangnge? Narekko lefenre aje suwali, legattung aje suwali, nappa liganrusu mangaji, yang penting tammai akorangnge. Bahkan orang tua kita mengajarkan kepada kita, yakku to memang ngaji, mesti to majjenne jolo. Kita menutup segala auratta, nappa dibaca itu akorangnge. Ini Al-Quran jangan dipandang enteng, Bapak Ibu sekalian. Bahkan dalam Al-Quran mengatakan, "Lau anzalna hazal Quran ala jabalin." Andaikan Al-Quran ini turun di gunung, gunung yang menerima Al-Quran ini, maka Al-Quran tidak mampu, bahkan maka gunung akan tidak mampu, maka gunung ini akan tunduk karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai 30 juz Al-Quran, 114 surah. Siagi-agi ni paccarama podakki kelebihan dan mujizat dalam Al-Quran. Dari 30 juz Al-Quran, 114 surah, ada beberapa surah dalam Al-Quran, ketika kita amalkan, maka akan menjadi fadilah dalam kehidupan sehari-hari kita sampai ta masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ketika kita mengamalkan surah Al-Kahfi yang jumlah ayatnya 110 kalau tidak salah, maka Allah akan memberikan cahaya mulai dari ujung rambut ta sampai ujung kaki ta. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Mulk yang jumlah ayatnya 30, maka Allah akan memberikan ketinggian derajat di dunia, lebih-lebih di hari kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96, tapi kalau kita baca ini, Bapak Ibu, mohon maaf, lebih utamanya dibaca ini walaupun semua waktu itu utama. Apa iyatu wattue, essoe makanja maneng. Cuman beberapa sahabat napigau iya nabaca surah Al-Waqiah setelah sholat subuh. Jadi ku pura massempajang subuh nabaca iya surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi pas iya ku nadapai naruntuk ni ero nabaca ayat di 89 dalam surah Al-Waqiah, maka di situlah diam sejenak meminta rezeki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ada sahabat, samanna de namanyameng sempajang subunna, yaku de nabaca surah Al-Waqiah, yaku pura massempajang subuh. Suatu ketika sahabat ini dia baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Yang dimaksud dengan khusyuk mengaji, Bapak Ibu, de gaga le figau kecuali betul-betul mengaji karena Allah. Ini kan biasa, Pak, engka to mangaji, Pak, mannasu toi. Ye. Engka tu biasa mangaji mannasu toi. Engka to biasa ko Penrang, Penrang mi awasang, mangaji, mangasso resa toi. Wala talbisul haq. Hos. Ho. Ye, megangi hona na mangajinna. Engka to, Pak, mangaji yolo bolana silollo kacamatana. Iya lalo iya no kacamatana, iya lalo iya no kacamatana. Megangi no na kacamatana na mangaji. Salah ke carana mangaji, cocok, cuma de na khusyuk. Tapi ya sahabat atau wattuna nabaca surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, tidak peduli dengan yang lain. Cuman wattunna nabaca surah Al-Waqiah, terganggu kekhusyuannya. Magi na terganggu kekhusyuannya? Ri wattu nabacana surah Al-Waqiah, de napaja mangaru nyarangi ku munri bolana. Nabaca si, lettipa mangaru'na. Sehingga de'na palettu'i bacaanna surah Al-Waqiahnya, ia melapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, saya baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Cuman ya Rasulullah, semakin saya baca surah Al-Waqiah, de'na paja mangaru nyarangi ku munri bolaku." Makkeda Nabitta, "Mupalettu'i bacaanmu?" Makkeda, "De' ya Rasulullah, andaikan mupalettu'i bacaan surah Al-Waqiahmu, maka lappai nyarammu mangaru, nasaba de' nulle mitai cahayanya surah Al-Waqiah, tabbollo-bollo no bolamu di waktu subuh itu, wattunna mubaca itu surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mohon maaf. Cuman idi Bapak Ibu termasuk paccaramae, taniaki sahabat. Ye, apa iyatu yasengnge sahabat, sibawa Nabitta, pura siruntu Nabitta, hidup pada zaman Rasulullah. Cuman kita berbeda. Ya matu ku tabaca-baca ni surah Al-Waqiah ya ku subui. Aja si makkeda, pekkoni pale ku degaga nyarang ku monri bolae. Aja si pappada siseng ye pae. Makkeda engka panyarang tu baca surah Al-Waqiah. Ya pale ku manu mi monri bolata, Pak Bu, iti mi ku monri bolata. Ya tona tu. Ya ku mubaca ni matu surah Al-Waqiah ku subui, na mangaru-ngaru na itita, makkedaki engkani pole. Tapi ko iya pa celle-cellengi mi tacciceng. Lattugai surah Al-Waqiah nalanya maneng itie. Ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ya cara mako, taniaki sahabat. Dena pada teppa elo ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi ini yang pertama adalah tahlil Quran, menghidupkan Al-Quran. Iya topa tu namancaji sabbi atu akorangnge Bapak Ibu sekalian, kalau Al-Quran itu dibaca, Pak Bu. Walaupun biasa nasampaikaki paccaramae, atau biasa paccarama makkadang, Memandang Al-Quran itu sudah dapat pahala. Ye, aja lalo tatikkang ye. Engkagana matu kuttama Ramalang de' naname mangaji, tuli natangnga mani Korangnge. Magi de' mangaji, makkada memandang Al-Quran itu dapat pahala. Memang runtuki pahala narekko le tangnga kita pandang itu Al-Quran. Tapi Al-Quran itu bukan hanya untuk kita mendapatkan pahala narekko nibacai. Tapi kita mau Al-Quran ini mancaji sabbi ri lino, lebbi-lebbi ri esso monrinna Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu nakkadana dalam hadis e, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'til yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Nanti Al-Quran menjadi syafaat, nanti Al-Quran menjadi syifa, nanti Al-Quran menjadi al-bayan, an-nur. Narekko nibaca ero Akorangnge, kita hidupkan ini Al-Quran di tengah-tengah kehidupan kita, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Pak Bu, dari masjid ke masjid saya biasa sampaikan. Iyaro kan biasa idi pigau. Iya kutammani anakta mangaji okko guru pangngajinna, makana biasa yang kita lakukan adalah sebuah hadiah kepada anakta, le panre tammai atau hatamul Quran. Saya selalu sampaikan kepada dari imam ke imam, dari masjid ke masjid, oh Pu Imang, aja lalo mupanre tammai taccidde anana, iya ku de tonga na betul-betul lancar batena mangaji, betul-betul tamma tonga pi mangaji, nappa tapanre tamma. Ini ada sebagian sedikit kejadian, Pak Bu, di tengah-tengah masyarakat. Tangnga banni lo bolana Pu Imang, makkada Pu Imang, kada magai. Makkada me botting nuremu, me toi panre tamma anrinna. Nakkada Pu Imang, tamma niga, na iyanaro masalah Pu Imang, apa nappemi ipalari. Akhirna, Pak, mappanre tammani Pu Imang, Pu Imang lari, anakna monro. Isseng mua Pu Imang lari, anakna monro, tuli Pu Imang mangaji mappammula Adduha lettu Qul Huwallah, anakna tuli mangngale yolona Pu Imang. Ini mohon maaf. Maka hidupkan Al-Quran itu, Bapak Ibu, lepatuo ro Akorangnge dengan cara seperti apa? Kita baca, belajar ki mangaji. Oh, sininna tomatoa malebbikku e, aja makkada pekkoni pale ustaz, na de apa pakuisseng magajie, nappaka magguru mangaji. Aja to melo, Bapak Ibu, to putus asa. Orang yang lancar mengaji ketika dia baca Al-Quran itu, maka mesti ditulis oleh malaikat Allah dengan pahalanya. Setiap huruf dalam Al-Quran mesti berpahala. Tapi iya ku to magguru mangaji, sitongeng-tongenna magguruki, ikhlas semata-mata karena Allah. Ekke siagi muteppu hurupu'na bacana Akorangnge, nasaba maggurutta mangaji, iya ku ekke pitu muteppu alif e, ekke pitu to napakkoli-koli nacata malaikat di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, degaga alasan makkada matoana apa dan sebagainya. Ini yang pertama. Jadi, bokotta ketika surga ingin rindu kepada kita, hidupkan Al-Quran di tengah-tengah kita di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wahafizil lisan, adalah orang yang menjaga lidahnya. Iyaro lilana semata-mata tuli napassikri lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyaro lilana tuli nateppuangi asanna Puang Allahu Ta'ala. Maka gurutta Pak Imam tadi dalam doanya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Di bulan Rajab kemarin itu adalah bulan menanam, onrotta mattanang. Di bulan Sya'ban ini adalah bulan menyiram. Sedangkan bulan Ramadan nantinya onrotta mappanen. Maka di bulan Sya'ban ini, lepagguru-guru memanni timue, tuli puada-puadai asenna Puang Allahu Ta'ala. Apa iya ku mappuasaki tu baja sangadie, mesti pappuasa, de sise nawedding mabballe, mesti pappuasa, de sise nawedding magosip, mesti pappuasa, de sise nawedding nicarita ja'na padatta rupa tau. Iyanatu nakkadana Nabitta, "Man amana billahi wal yaumil akhir, falyakul khairan aw liyasmut." Maka Nabitta, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut. Hendaknya ia berkata baik. Iyapa ku memang balle, mena tambah caritanna, melo mafitnah, aw liyasmut, lebih baik diam, hadir belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Luqmanul Hakim, Bapak Ibu, diperintahkan oleh rajanya. Makkadai rajana Luqmanul Hakim, "Ya Luqmanul Hakim, engkaro bembe dua mugere'e. Bembe yang pertama gere'kangnga, Kasihka sesuatu yang paling jelek di kambing pertama. Nagere Luqmanul Hakim, nateppa lilana, nappa naleng rajana, makkada iye kaminang maja ilaleng bembe pertamae. Maka makkedasi rajana, gere iyaro bembe keduae. Alengnga kaminang makanja koro bembe keduae. Nagere Luqmanul Hakim bembe keduae. Nateppa si lilana, nappa makkedai, iye kaminang makanja ilaleng bembe keduae. Makkeda rajana, "Ya Luqmanul Hakim, magi natuli lilana mualengnga? Bembe pertama maja lilana, bembe kedua kaminang makanja lilana to." Maka Luqmanul Hakim menjawab, "Beginilah gambaran manusia, ya Raja. Ketika manusia mampu menjaga lidahnya di hadapan Allah dan di hadapan para manusia, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terbaik di hadapan Allah dan di hadapan para manusia. Tapi yakku engka rupa tau, de' najaga lilana, iyolona Puang Allahu Ta'ala, iyolona padanna rupa tau, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terjelek di hadapan Allah, lebbi-lebbi iyolona padanna rupa tau." Iyanatu ampai, Pak, Bu, sebelutta lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, dua maladda iparakai ilalanna watakkaleta. Agaro maladda iparakai ilalanna watakkaleta? Yang pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukeng mammase-mase. Yang kedua, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Iya ku baja sangadie mate naki, mesti ilemma'ni ri kibburu. Nakunalani taung yawana kibburu yawana tanae, bisa jadi mappulo-pulo taunni pura ilamma ri tana. Buru buku-buku, buru watakkale, loda mesa, tapi engka ceddi dalle buru isalai padatta rupa tau, iyanaritu passengarangnge kaminang makanjae isalengngi lao ri padatta rupa tau, termasuk okko lilata dibelakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kami di pesantren dulu, Bapak Ibu, di pesantren kami, saya sudah sampaikan oleh Gurutta Ustaz Haji Abdul Rasyid dengan Bapak Haji Kamarudin, waktu saya diundang Pak Isra Mi'raj, saya sampaikan, kami di pesantren kami itu diajar oleh guru-guru kami, karena pesantren kami itu, Pak, yang terbakar kemarin di Kabupaten Pinrang, yang salah satu santri kami yang meninggal dunia. Jadi, okkoni, Pak, sebelum saya lanjut, okkoni mancaji aguru, Pak Budi. Iyaro santri kami dua cita-citana. Mau jadi penghafal Al-Quran, yang kedua mau kuliah di Mesir. Tapi yang namanya cita-cita belum tentu tercapai. Tapi ada satu yang tidak pernah dicita-citakan, tapi Allah akan pastikan, yaitu adalah kematian. Iye ananae santri kami tidak pernah, de nangka noki ko bobbo'na makkeda cita-citaku mau meninggal di pesantren. Tapi mau tidak mau, yang namanya kematian mesti Allah akan pastikan, Bapak Ibu sekalian. Maka saya lanjut, dulu di pesantren kami, Pak Bu, diajarkan kalimat-kalimat thayyibah. Iyaro yasengnge kalimat-kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna sangat luar biasa. Contoh, iya ku mitaki aga-aga makanja, matti timutta makkada subhanallah. Iya ku sukkuru tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pabberena, matti timutta makkada alhamdulillah wa syukurillah. Cumang mesti tabedakangngi, Pak Bu, tege yaseng alhamdulillah, tege yaseng syukuru, apa beda tu? Yakku makkedaki alhamdulillah, duami. Ipattongekko atie, ilappasakko lilae, iyanaro alhamdulillah. Tapi ku makkedaki sukkuru, itambai ciddi mancaji tallu, ipattongengko atie, leilappasengngi okko lilae, ipakedo lanro alewe, sujud lo ri olona Puang Allahu Ta'ala. Jadi contoh-contoh mi, ya, contoh mi. Misalna engka ikutanai pabbalu. Magamui tu duriammu, lakumo. Tappa makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah, tarala manengi duriakku." Tapi de nassempajang. Contoh mi, contoh mi. Berarti tania to sukkuru ye, alhamdulillah mi. Iyapa niaseng sukkuru, ku napakedo lanro alena, sujud lo ri olona Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu ampe napagguruakki agamata, napagguruakki tomatoatta, anakku, yakku menre dalle'mu na, makkeda tomatoatta, sujud sukkuruki na, degaga tomatoa pagguruki makkeda, yakku menre dalle'mu na, sujud alhamdulillah ki na, tapi makkeda sujud sukkuru. Tapadangi gare santritta. Iya ku hatami 30 juz napala, aga napigau? Sujud syukuru. Tidak mungkin makkada pembinana, "He, 30 juz muapala, sujud alhamdulillah ko." Tapi sujud syukuru. Iyana ku ampai ku syukuruki, ipasilollong iro makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah." Kalau kita dalam keadaan berbahaya, matte sitimue, makkada, "La haula wala quwwata illa billah." Mitaki aga-aga makalallaing, matte timue makkada, "Astagfirullah." Tapi ketika tertimpa satu ujian atau musibah, maka matte timue makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Inilah yang dimaksud kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanami ipagguru-guruangngi okko timuttae sebelum kita masuk bulan suci Ramadan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaitu Pak Bu, mohon maaf. Saya biasa istilahkan itu, berzikir kepada Allah itu, leibarakangi pada laona kuto mappeco. Iku engka tau, Pak, timunna de' nengka namaringngerang, de' nengka natappu asenna Puang Allah Ta'ala, pecokangi sikkiri. Iku engka tau pajjaka nyawa, cedde-cedde maja si nyawana, pecokangi sikkiri. Iku engka tau maja akkalang, tuli ja'na mi tau me nasappa, pecokangi sikkiri akkalatta. Saya biasa sampaikan Bapak Ibu, bahkan marepeni napatama tu ilalang YouTube. Ciddimi onroanna biasa, Pak, makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama, ceramah maulu mi. Apa nangka makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama maulu biasae. Magi na makkereng-kereng ya, Pak, e? Biasa, Pak, de' pato menre maccarama, lipassu memani pantenna pacama liwa apo loppona. Tappa matte atikku makkada bau, labani andalangngi. Taniaga roca asanna ro. Roca. Ipassu topa tawana pakua, ipassu maneng, degaga yolona ustaz e, tattambe kere-kerenna iye. Roca maroca, Pak. Tapi ternyata paku maroca atie, maroca kalai, maroca timue, aja na mabela. Pecokang sikkiri. Tappa langsung ku peco iyaro atikku sebelumku menre maccarama. Astaghfirullahalazim. Eh Puang, dodo patappaku, ku gara-gara pantelloppo nalao kamang maulu. Ulangnya pa pantelloppoe, paja maroca. Iyanatu ampai dalle'e, Bapak Ibu sekalian, marepeni napodaki paccaramae, makkada engka dalle isappai, engka to dalle alena lawiki. Tapi salah satu persyaratanna, yaku dalle'me lawiki, pakanjaki tappata, degaga roca ilaleng atitta. Akhirna pade'na namaroca atikku, menreka maccarama, pokokna kuallupi pantelloppoe. Mena madde massu'na pokokna degaga je pante kuingngarrang. Pa makanjani de'na namaroca. Melo maneng menre yase otoku, tappangka pa panitia pole monri allingki tongeng nataro panteng, makkada, "Ustaz, bukka otota, loppo patawamu." Tappa kusappuru makkadaka, "Panteng loppoi lauka, apa degaga roca pole laleng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bagaimana caranya, Pak Bu? Adalah zikir, leppecokangi sikkiri. Yaku engka tau kotu saliweng de' panassempajangnge, aja mo tappa mujille makkeda lise'na naraka bangsana. Cakkalupa gammai, paringngerangi. Yaku engka tau Bapak Ibu sekalian kotu saliwengnge, mammali-mali de' sisa na mettama masige, paringngerangi melalui zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite garea. Meloki lo galungnge, Pak, lennye goncing motoro'ta. Niga biasa likutanai? Likutanai beneta. Aga lipodangngi beneta? "Oh, Ibu, de' mite goncing motoro'ku." Aga jawabanna biasa beneta, Pak? "Anrota palenna." Au, tattambe kere-kerengngi, Pak. Nokumai, nokumai, nokumai. Makkeda la beneta, "Mape je majjallo-jallo, Pak?" "Idi ko tu, Pak." Manengka iyatu mupodangnga makkeda, "Anromu palenna." De' kukutanaiki, Pak, benne kuissengngi anroku palenna. Ini, ini. Jadi, ri ibu-ibu monri ku makkutana lakketta aja ni rumpudeng, "Anromu palenna, arila tala, arila sarompa," tattamba memeng pakere-kerengnge. Aga pale podangngi lakketta, Ustaz, ku makkutana makkeda, "De' mita gonci motoroku." Podangngi lakketta makkeda, "Ingngerreng-ngerrengngi gare, Pak, tega tapalenna, Magi nipodang lakketta ngareng-ngarengi. Apa pura siruntu gonci motoro'na lakketta, cuma nallupai tega napalenna, ampe me iparingngerangi pemeng hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkuatoni tu pada idi manang, magi natu massikkiri, apa puraki sicakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Magi ni teppu asenna Puang Allahu Ta'ala melalui lisan kita, nasaba to pura cakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang kedua ini, wa hafizil lisan, adalah lidata yang selalu berzikir kepada Allah, yang di mana Bapak Ibu sekalian, engkata tuli jaga lilata mengucapkan kalimat-kalimat yang baik. Yang ketiga, ye bokong me ifigau, narekko suruga muddanikko idi, iyanaritu adalah wa mut'imul ji'an, memberikan makan kepada orang lapar, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian adalah passidakkata, Bapak Ibu. Saya biasa sering sampaikan dalam ceramahku makkedae, dalam hadis Nabi mengatakan, "Ma naqasat sadaqatun min mal." De'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Apapun yang kita sedekahkan sampai malam ini, de'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Namo de' nipassu waramparatta yassidakka, yasumbangang, mesti nasappa yatu lalanna, Bapak Ibu. Nasaba magai, warampara yappunnai engka hakna kotu lipassu yassidakkang, ipassui sakkae. Coba ni gare ibu-ibu e, tojokka lo malli bale, namaloppo baleta, de' tu najanno bawang, de' tu nainasu bawang. Tapi yale tampu'na, yaddemparangi iti'e, massui hakna apa maloppo baleta. Le janno, le nasu baleta, le panrengi lakketta, de' nanre maneng lakketta iyatu, iya ku maloppo balewe. Tapi nalai bukunna, naddemparangi cokie, massu sihana apa maloppo baleta. Akkuatoni tu waramparang yappunnai. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. De'ga penakkedana Puang Allahu Ta'ala, appalaloang memanni waramparang mappunnai sebelum mateta. Appalaloangngi, suro liolo sebelum mateta. Magini suro liolo iyatu waramparangnge sebelum mateta, supaya ku mateki baja sangade engka duppaiki ri simonrinna Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Dan termasuk, Pak Bu, yang menjauhkan bala bencana masuk dalam kampungta Tanru Tedong ini, yaitu adalah salah satunya passidakkai. Biasa to, katulu-tuluki mate, mandippiki mate, lepodang indo'ta, lepodang ambo'ta makkeda, "Ambo, katulu-tuluka mate, mannippika mate." Aga naseng ambo indo, "Attula balako, Nak." Cuman ada beberapa masjid saya lihat, kuloka majjuma, engka wita lo majjuma silollo kaluku tuoe. Jadi engka nangka kukutana iro bawa kaluku tuo. Kadaka manangka kaluku tabawa lo majjuma kaluku tuo. Makkeda anu, Ustaz, mannippika wenni mate. Manengka pe kaluku tuo mubawa? Anu, Ustaz, tula balaku iye. Mudah-mudahan tuli tuoka pada kaluku tuoe. De' nissengngi bapa'e, makkeda namo kalukue mate to. Justru okkomi kalukue tauwe, Pak, mala aggurung amateang. Tacenga-cengaki gare iyaro kalukue, Pak Bu. Nappa mabbunga kalukue maddanna bunganna, nappa makkaloci maddanna kalocinna, nappa malolo maddanna, tapi engka yase to'na mattompong, tapi de'na memessu, de'na memabbuang, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinna, anana ilalang tampu mate mabbungai, anana silalona jadi mate makkaloci, kallolo to malolo mate malolo, tapi to matoa doro, de'pa nallemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Iyemi kuangka tau, Pak Bu, luttu mani pangngata bolana, nappa me massidakka, tanniana tula bala iyatu, bala tula. Engka tau luttu mani pangngatana, nappa me massidakka. Tapi engka mo harapang ku makkoiye. Apa melo mui? Iya degaga harapang, Pak, degaga sise melo nassidakkang. Sukkuru laddaki baja sangadie, Bapak Ibu, yakko engka mopi asetta iteppu ilaleng masigi. Iteppu tu matu asetta ilaleng masigi yang menyumbang hari ini, napatamangi ini dan sebagainya dan sebagainya. Menyebut nama dalam masjid ketika massumbangki massidakkaki, Pak, itu bukan kesombongan, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyamitu nitappu asangnge, Pak, yakko to massumbang massidakka tama masigi dengan harapan magai, supaya tidak ada dusta antara panitia dengan jamaah. Apa engka memang masigi, itappuanni saldona, maderri mopi curiga, apalagi ko de memang itappuakki. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya termasuk pabelai abalata adalah makan kepada orang lapar. Passidakkata dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, saya harap kepada seluruh yang hadir di dalam masjid ini, baik di luar dari masjid, iyaro matu kuttamani Rammalangnge, engka tu salah satu onroatta massidakka, iyanaritu mappabuka ko masigie. Aja tapandang enteng mappabukai buah. Yakku iteppu asatta giliran nyonya, giliran ibu ini mappabuka, maka sambut dengan iman dan takwa, dengan keikhlasan semata-mata karena Allah. Aja tapandang enteng yasengnge mappabuka. Iyatu ku to mappabuka ko masigie, termasuk leipanre to maluasangnge. Yakin dan pasti, yakku pappuasa tauwe tette maluasang. Engka to tu biasa podangngi sideppe'na makkeda, "Apa iya mappuasa de' ji nengka ku maluasang?" Abballe-balle itu. Yasengnge to mappuasa patattaki maluasang, tattaki madakka, yullemi perrangngi. Na yakku to buka puasa, Pak, Bapak Ibu sekalian, ipanre to maluasangnge. Jadi khususnya ibu-ibu di belakang, yakku nitappuni matu asatta ko panitia, giliran ibu ini mappabuka, marioki sambut dengan iman dan keikhlasan kepada Allah, aja mupandang enteng. Engka to masigi paitappu nasanna giliran ibu ini mappabuka. Nacukke si sideppe'na. Manyamang moje ko mappabuka ki ko masigi e. Makkeda anggotana manengka manyamang, manyamang. Lima sabbu jalangkote, dua teh gelas, purasi. Ini nih, mohon maaf. Apa saya yakin, Pak, beppa kebangsaan Indonesia kalau bulan Ramadan itu, saya kira jalangkote, khususnya di Sulawesi Selatan. Siagi-agi ni masigi konroi lo maccarama, Pak. Ya, ku mabela-bela ro kampung onroi maccarama, saya datang, Pak, saya buka puasa di situ. Degaga pa masigi konroi, Pak. Saya tempati ceramah, degaga jalangkotena. Cuman mohon maaf, Bu, Pak, magi na kubahas ya jalangkote, karena ini ada kejadian pengalaman pribadi untuk saya. Aja na nitappu asanna kampung ero, aja to nitappu asanna ero masigi e. Setelah itu, me'ni massempajang magaribi tauwe. De'pa ku mattakabbere, tappangke bapak e, Pak, lo sideppeku. Lettu namo teppakara, Allahu Akbar. Purana mattakabbere, mohon maaf, taddampaeng kamaraja. Rukka pagapa, tulia mani urana jama ku sadding. De'pa ku mattakabbere, matte atikku makkada kedua mi bapak e. Iya ku de' natakkacilla ko sinna liwa passena ladanna jalangkotena. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, nah. Maka ini yang ketiga adalah passidakkata Bapak Ibu, taddampaeng kamaraja. Iyatu matu kuttamani Rammalangnge, ada kalimat yang kita dengarkan, ada zikir yang kita dengarkan, ada salawat yang kita dengarkan dari masjid, dari radionya masjid, radiona ko bolata. Yang kalinga tu matu Bapak Ibu, yaku me'ni buka puasa tauwe, tuli yang kalinga matu ero melalui radio masjid, radio ko bolata. Sikkiri nekke salawat. Tegero matu, tuli yang kalinga matu ya makkada, "La ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Sedia manenni anre-anre yolo tapabu. Engka manenni rupanna beppae, rupanna anre-anre yolota. Yaku mutangngani matu beppae yolota, anre-anre yolota, pikkiriki engka tau kasi koro saliwang, canggoreng muanre, maddemparengi koli'na, napatarimai koli'na, kolimanna, koli'na kasi nanre iye tauwe. Yaku mutangngani matu beppae yolota ku meki buka puasa pabu. Pikkiriki koro saliwang, engka kasi nenek-nenek sibawa appona. Degaga nanasu kecuali batu nanasu, supaya paje terri kasi appona. Engka nenek-nenek kasi sibawa appona. Manu mate nutte ko tangngana lalangnge, nasaba degaga nakasi wedding nanre kecuali iye manu matewe. Ini Bapak Ibu. Jadi kuni baca di matu yolo la ilaha illallah, massalawa di matu radio na masigi, leyite yolota, liwai gannanre, ingerrengi assidakkangengnge. Tingerreki makkeda engka saliweng kasi koro tauwe. Namoni napuasa, liwa to kasi luasanna. Namoni napuasa, nalangga kasi wattanna, nasaba de napaja madakka, de napaja maluasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka to matu kasi narekko nibacani ro la ilaha illallah, la ilaha ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad. Engka to matu indo kasi, de napaja terri, de napaja maddunnu wae matanna. Nasaba magai ningngerrang manengi anakna mabelae. Tapi engka to matu anana biccu, narekko nibacani la ilaha illallah, lari tama kasi onroanna. De napaja terri iya anana biccu e makkadae, "E Puang, mattama si kasi Rammalang, mesi malleppa tauwe Puang, engka maneng si matu sibawakku mabbaju baru, naiyakia engkana tona iya mabbaju malusa, e Puakku marajae, bennengnge tuo mopi kasi amboku, naulle engka tona kasi mabbaju baru lao masigi e lao malleppe." Ini Bapak Ibu. Jadi iyaro matu ku mettama Ramalang, ilalang Ramalang, mecappu Ramalang, salah satu iyaro waramparatta tappunnai Pak Bu, cariki anak yatim piatu. De'ga pale Nabitta polena malleppa Pak Bu siruntui anana biccu, de napaja terri anana biccu e. Maka Nabitta, "Magi muterri?" Na makkada, "Ya Rasulullah, andeka tuo mopi indoku, andeka tuo mopi amboku, napada maneng anana tolengnge lo malleppa." Tetti wae matanna Nabitta, aga napau Nabitta, paja terrina. Iya makkukkue ambo'mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niakke kakammu adalah Fatimah, anak Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi namotu degaga doi mualengngi Bapak Ibu, namuseppurru ba ulunna menre iyatu anak yatim piatue, termasuk passidakka itu di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Museppurru ulunna, nappa millo doangang, "Madecekki na, madecekki na." Okkonitu cawa cabberu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'ga pale nakkada Nabitta, "Al-hajju mabrur." Yakku engka tau lao haji, itarima hajjinna, mabrur hajjinna. Makkada Nabitta, de'gaga pappaola'na kecuali suruga. Tapi makkada Nabitta, nigi-nigi tau peduli kepada anak yatim piatu, nakkai dua jarinna Nabitta, jari telunjukna sibawa jari tengngana, nappa nappasirapa makkue, "Kahataini fil jannah." Tamai suruga tu bangsana e, bahkan de'na tama bang suruga, sideppe kamatu ilalang suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini yang paling terakhir yang saya ingin sampaikan kepada kita, bahwasanya sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan ini, ada beberapa amalia-amalia nanti yang kita lakukan dalam bulan suci Ramadan. Termasuk ru'na utapuakki adalah menghidupkan Al-Quran. Yang kedua, engkata jaga timutta. Dan yang ketiga, passidakkata. Dan yang keempat, mestinya di dalam bulan suci Ramadan, engkata pigau'i ritallai puasa di belakang dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pale Pak Bu, saya sering sampaikan ini. Iya pale ku de mulle massidakkangngi tedong loppomu, assidakkattoni saping loppomu. Iya pale ku de mulle massidakkangngi sapimmu, assidakkattoni bembe'mu. Iya pale ku de mulle massidakkangngi bembe'mu, assidakkattoni manu'mu. Tapi iya ku manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka banni tallo'na manu'mu. Tapi ku tallo'na manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka bawani tainna nayala pupu bunga-bungai. Tapi ku tainna manu'mu de to mulle massidakkangngi, dua na massidakkang. Pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Bapak Ibu sekalian, banyak hal sebenarnya yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada maghrib menjelang maghrib untuk menanti salat Isya nanti berjamaah, mudah-mudahan berberkah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan pasti, de gaga pa amalan yang paling indah yang kita lakukan sampai waktu ini, iyanaritu sempajang berjamaah magaribitta ro onnang, kita lanjut mendengarkan ilmu pengetahuan. Iyana nasengnge Abu Hurairah, mana kaminang maloppo, tania ko tangngana pasae, tapi mana kaminang maloppo, engka ko ilalang masigie, mendengarkan ceramah, membaca Al-Quran, berzikir, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang diamanahkan oleh panitia tadi, mari kita bersama-sama menutup ceramah kita ini dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam doaku nantinya, Bapak Ibu, saya mohon maaf. Dalam doaku nantinya, saya lebih banyak bahasa Indonesiakan, bahasa Bugiskan, supaya kita lebih khusyuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doata yang pertama, kita doakan semua keluargata. Doata yang kedua, tidak lupa kita doakan kedua orang tuata yang masih hidup, yang telah lama meninggal dunia. Dan doata yang ketiga, mudah-mudahan majelis maghrib kita pada kesempatan ini berberkah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullahaladzim ya Allah. Astaghfirullahaladzim ya Allah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Eh, Puakku marajae, ri lalenna iye wennie, Puang, pada engka manekki makke dua limatta seraya berdoa kepada Allah. Eh, Puakku marajae, jadikanlah majelis kami malam ini, ya Allah, majelis yang Engkau cintai, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan keberkahan-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau ridhoi, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah. Eh, Puakku marajae, ri lalenna iye wennie, Puang, engkata mancaji umma Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami umat, ya Allah, yang tidak hidup pada zaman Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah memandang wajah Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah duduk bersampingan dengan Rasulullah. Tapi kami umat yang rindu, ya Allah. Kami umat yang rindu, ya Allah. Tiada kebahagiaan Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada kebahagiaan yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa ibu bapak kami, ya Allah. Pak, Bu, taddampengika maraja cinampe, engka kuparingerrangi ki lao ri duae pajajiatta, indo'ta nekia kasi ambo'ta. Narekko tuo mopi indo'ta, Pak, Bu, bakka matoani kasi indo', aja laloki nengka garra-garrai kasi indo'ta, aja laloki nengka jillo-jilloi kasi indo'ta, aja laloki nengka sakkarupa kasi tapodangi indo'ta. Iyanatu makkunrai tabbollo-bollo kasi darana wattutta najajiang. Iyanatu kasi makkunrai wattutta najajiang okko lino leibarakang ajena suali ase kibburu, yase lino antara hidup dan mati. Makkuato tu ritella ambo, Pak, Bu, iyanatu oroane kasi nabbe assiri nasapparakki dalle hallala, maddara-dara ajena, maddara-dara limanna, mappalla-palla kasi yawana mataharie. Bahkan engka tu matu ambo, narekko meni malleppe mateppe kasi tauwe, napodangngi kasi benena, "Oh beneku, allini baju baru, alliattoni anata." Aga napuada benena, "Aga pale idi tapake?" Makkeda kasi lakkenna, "Apo iya namoni anu malusa kupake to kasi lo mallappa." Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Innallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam. Ala ni'matil iman. Ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, engka nangka tudang-tudangi sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa engka tau pole makkutana ko Nabitta. Makkeda pakkutanana, "Ya Rasulullah, appanna kama lino?" Lepatudangngi tauwe makkedde sipema makkutana, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Maka Nabi menjawab makkedae, "Aja muakkutanangi appanna kama lino. Tapi pakkutanaku, engka naga bokommu mupassadia namelo ipakama iye lino?" Iyaku kama i lino jamaah, dua mani yonroi makkatenni. Mesti Puang Allah Ta'ala yonroi makkatenni, yang kedua amala madecetta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja natuli yakkutanangi makkeda appanna kama lino, tapi pakkutanana engka naga bokotta ipassadia. Aja natuli muakkutanangi aleta makkeda appakku je mate, pakkutanana engka naga bokommu namelo lemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Aja natuli makkutanangi makkeda macawe ni tama ramalang. Tapi yang menjadi pertanyaan besar, engka naga bokommu mupassadia untuk memasuki bulan suci Ramadan? Apa yakku mei rekengi hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya dua ngasso mitu tauwe. Hari pertamata adalah dunia dan hari keduata adalah akhirat. Lino aga mi pigau. De to paja mattaneng, yang kedua de to paja makkiring. Jadi engka matu tau ipajokka mettama suruga. De nangka namaluasa, de nangka namadekka nasaba magai. Ri wettunna ko lino tuli natanang memani sininna amal ibadah sehingga ajjokkangenna tama suruga de nangka namadekka, de nangka namaluasa. Engka to matu jokka-jokka tama suruga, de nangka nabangkarro jamaah. Nasaba magai? Ri wettunna ko lino de napaja nakkirangi amal ibadah yang selama ia lakukan wettunna ipassompa ri linoe. Jadi ada satu hadis Nabi yang saya sampaikan kepada seluruh jamaah maghrib yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Tirmizi. Makkedai ro ilalang haddese'e, "Al jannatu mushtaqatun ila arba'atin nafar." Ada empat golongan yang dirindukan oleh Allah, yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakku suruga muddani ko idi, ini hal yang sangat luar biasa. Yakku idi mi muddani ko surugae adalah hal yang biasa-biasa saja. Tapi engka tu bokong le figau, Yaku surga ingin merindukan kita. Yang pertama adalah talil Quran, orang yang menghidupkan Al-Quran, orang yang membaca Al-Quran. Saya yakin dan pasti, di bulan suci Ramadan nantinya yang akan datang, mudah-mudahan pada engkaki dapi uleng Ramalangnge. Napabarakkaki umuru'ta Puang Allah Ta'ala dapi uleng Ramalang. Salah satu amalia yang sering kita laksanakan, yang sering kita lakukan ilalenna bulan suci Ramadan, yaitu adalah menghidupkan Al-Quran, yaitu adalah membaca Al-Quran, yaitu adalah menghatamkan Al-Quran. Iyana matue to maddeppa-deppa, to makkabetta-bettang, melo patammai akorangnge. Cuma mohon maaf, silakan nanti berlomba-lomba menghatamkan Al-Quran di dalam bulan suci Ramadan. Tapi yang pertama, perhatikangi adabta di depan Al-Quran. Bahkan kami di pesantren dulu diajarkan oleh guru-guru kami, cara memegang Al-Quran pun itu diajarkan kepada kita. Lebbi pakessinna, lebbi pakanja'na memang. Iya kue kesiagaki mappatamma akorang dalam bulan suci Ramadan, tapi yang pertama, perhatikan dulu adabta di depan Al-Quran. Kira-kira makiadaki ga yolona akorangnge? Narekko lifenre aje suali, legattung aje suali, nappa liganrusu mangaji, yang penting tammai akorangnge. Bahkan orang tua kita mengajarkan kepada kita, yaku to memang ngaji, mesti to majenne jolo. Kita menutup segala auratta, nappa dibaca itu akorangnge. Ini Al-Quran jangan dipandang enteng, Bapak Ibu sekalian. Bahkan dalam Al-Quran mengatakan, "Lau anzalna hazal Quran ala jabalin." Andaikan Al-Quran ini turun di gunung, gunung yang menerima Al-Quran ini, maka Al-Quran tidak mampu, bahkan maka gunung akan tidak mampu, maka gunung ini akan tunduk karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai 30 juz Al-Quran, 114 surah. Siagi-agi ni paccarama podakki kelebihan dan mujizat dalam Al-Quran. Dari 30 juz Al-Quran, 114 surah, ada beberapa surah dalam Al-Quran ketika kita amalkan, maka akan menjadi fadilah dalam kehidupan sehari-hari kita sampai tak masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ketika kita mengamalkan surah Al-Kahfi yang jumlah ayatnya 110 kalau tidak salah, maka Allah akan memberikan cahaya mulai dari ujung rambutta sampai ujung kakita. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Mulk yang jumlah ayatnya 30, maka Allah akan memberikan ketinggian derajat di dunia, lebih-lebih di hari kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96, tapi kalau kita baca ini, Bapak Ibu, mohon maaf, lebih utamanya dibaca ini walaupun semua waktu itu utama. Apa iya tu wattue, essoe makanja maneng. Cuman beberapa sahabat napigau iya nabaca surah Al-Waqiah setelah sholat subuh. Jadi ku pura massempajang subuh nabaca iya surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi pas iya ku nadapai, naruntuk ni ero nabaca ayat di 89 dalam surah Al-Waqiah, maka di situlah diam sejenak meminta rezeki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ada sahabat, samanna de' namanyameng sempajang subunna, yaku de' nabaca surah Al-Waqiah, yaku pura massempajang subuh. Suatu ketika sahabat ini dia baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Yang dimaksud dengan khusyuk mengaji, Bapak Ibu, de'gaga lefigau kecuali betul-betul mengaji karena Allah. Ini kan biasa, Pak, engka tau mangaji, Pak, mannasu toi. Ye. Engka tu biasa mangaji mannasu toi. Engka tu biasa ko Penrang, Penrang mi awasang, mangaji, mangasso resa toi. Wala talbisul haq, hus, ho. Ye, megangi hona na mangajinna. Engka to, Pak, mangaji yolo bolana silollo kacamatana. Iya lalo iya no kacamatana, iya lalo iya no kacamatana. Megangi no na kacamatana na mangaji. Salah ga carana mangaji, cocok, cuma de na khusyuk. Tapi ya sahabat atau wattunna nabaca surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, tidak peduli dengan yang lain. Cuman wattunna nabaca surah Al-Waqiah, terganggu kekhusyuannya. Magi na terganggu kekhusyuannya? Ri wattu nabacana surah Al-Waqiah, de napaja mangaru nyarangi ko monri bolana. Nabacasi, lettipa mangaru'na. Sehingga de'na palettu'i bacaanna surah Al-Waqiahnya, ia melapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, saya baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Cuman ya Rasulullah, semakin saya baca surah Al-Waqiah, de'na paja mangaru nyarangi ko monri bolaku." Makkeda Nabitta, "Mupalettu'i bacaanmu?" Makkeda, "De' ya Rasulullah, andaikan mupalettu'i bacaan surah Al-Waqiahmu, maka lappai nyarammu mangaru, nasaba de' nulle mitai cahayanya surah Al-Waqiah, tabbollo-bollo no bolamu di waktu subuh itu, wattunna mubaca itu surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ini mohon maaf. Cuman idi Bapak Ibu termasuk paccaramae, taniaki sahabat. Ye, apa iya tu yasengnge sahabat, sibawa Nabitta, pura siruntu Nabitta, hidup pada zaman Rasulullah. Cuman kita berbeda. Ya matu ku tabaca-baca ni surah Al-Waqiah ya ku subui. Aja si makkeda, "Pekkoni pale ku degaga nyarang ko monri bolae." Aja si pappada siseng ye pae. Makkeda engka panyarang tu baca surah Al-Waqiah. Ya pale ku manu mi monri bolata, Pak Bu, iti mi ku monri bolata. Ya tona tu. Ya ku mubaca ni matu surah Al-Waqiah ku subui, na mangaru-ngaru na itita, makkedaki engkani pole. Tapi ko iya pa celle-cellengi mi tacciceng. Lattugai surah Al-Waqiah nalanya maneng itie. Ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ya cara mako, taniaki sahabat. Dena pada teppa elo ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi ini yang pertama adalah tahlil Quran, menghidupkan Al-Quran. Iya topa tu namancaji sabbi atu akorangnge Bapak Ibu sekalian, kalau Al-Quran itu dibaca, Pak Bu. Walaupun biasa nasampaikaki paccaramae, atau biasa paccarama makkada, memandang Al-Quran itu sudah dapat pahala. Ye, aja lalo tatikkang ye. Engka gana matu kuttama ramalang, de'na name mangaji tuli natangnga mani korangnge. Magi de mangaji makkada memandang Al-Quran itu dapat pahala. Memang runtuki pahala narekko le tangnga kita pandang itu Al-Quran. Tapi Al-Quran itu bukan hanya untuk kita mendapatkan pahala narekko nibacai. Tapi kita mau Al-Quran ini mancaji sabbi ri lino lebbi-lebbi ri simonrina Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu nakkadana dalam hadis e, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'til yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Nanti Al-Quran menjadi syafaat, nanti Al-Quran menjadi syifa, nanti Al-Quran menjadi al-bayan, an-nur. Narekko nibaca ro akorangnge, kita hidupkan ini Al-Quran di tengah-tengah kehidupan kita, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Pak Bu, dari masjid ke masjid saya biasa sampaikan. Iyaro kan biasa idi pigau. Iya kutammani anakta mangaji okko guru pangngajinna, makana biasa yang kita lakukan adalah sebuah hadiah kepada anakta, le panre tammai atau hatamul Quran. Saya selalu sampaikan kepada dari imam ke imam, dari masjid ke masjid, oh Pu Imang, aja lalo mupanre tammai taccidde anana, iya ku de tonga na betul-betul lancar batena mangaji, betul-betul tamma tonga pi mangaji, nappa tapanre tamma. Ini ada sebagian sedikit kejadian Pak Bu di tengah-tengah masyarakat. Tangnga bani lo bolana Pu Imang, makkada Pu Imang, kada magai. Makkada me botting nuremu, me toi panre tamma anrinna. Nakkada Pu Imang tamma niga, na iyanaro masalah Pu Imang, apa nappemi ipalari. Akhirna Pak, mappanre tamma ni Pu Imang, Pu Imang lari anakna monro. Isseng mua Pu Imang lari anakna monro, tuli Pu Imang mangaji mappammula Adduha lettu Qul Huwallah, anakna tuli mangngale yolona Pu Imang. Ini mohon maaf. Maka hidupkan Al-Quran itu, Bapak Ibu, Lepatuoi ro akorangnge dengan cara seperti apa? Kita baca, belajar ki mengaji. Oh, sininna tomatoa malebbiku e, aja makkada pekkoni pale ustaz, na de apa pakuisseng magajie, nappaka magguru mangaji. Aja to melo, Bapak Ibu, to putus asa. Orang yang lancar mengaji ketika dia baca Al-Quran itu, maka mesti ditulis oleh malaikat Allah dengan pahalanya. Setiap huruf dalam Al-Quran mesti berpahala. Tapi yakku to magguru mangaji, sitongeng-tongenna magguruki, ikhlas semata-mata karena Allah. Ekke siagi muteppu hurupu'na bacana akorangnge, nasaba maggurutta mangaji, yakku ekke pitu muteppu alife, ekke pitu to napakkoli-koli nacata malaikat di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, degaga alasan makkada matoana apa dan sebagainya. Ini yang pertama. Jadi, bokotta ketika surga ingin rindu kepada kita, hidupkan Al-Quran di tengah-tengah kita, di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wahafizil lisan, adalah orang yang menjaga lidahnya. Iyaro lilana semata-mata tuli napassikri lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyaro lilana tuli nateppuangi asanna Puang Allahu Ta'ala. Maka gurutta Pak Imam tadi dalam doanya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Di bulan Rajab kemarin itu adalah bulan menanam. Onrotta mattaneng. Di bulan Sya'ban ini adalah bulan menyiram. Sedangkan bulan Ramadan nantinya onrotta mappanen. Maka di bulan Sya'ban ini, lepagguru-guru memanni timue, tuli puada-puadai asenna Puang Allahu Ta'ala. Apa yakku mappuasaki tu baja sangadie, mesti pappuasa de sise nawedding mabballe, mesti pappuasa de sise nawedding maggosip, mesti pappuasa de sise nawedding nicarita ja'na padatta rupa tau. Iyanatu nakkada Nabitta, "Man amana billahi wal yaumil akhir, falyakul khairan aw liyasmut." Maka Nabitta, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut. Hendaknya ia berkata baik. Yapa iku memang balle, mena tambah caritanna, melo mafitnah, aw liyasmut, lebih baik diam, hadir belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Luqmanul Hakim, Bapak Ibu, diperintahkan oleh rajanya. Makkeda rajana Luqmanul Hakim, "Ya Luqmanul Hakim, engkaro bembe dua mugere'e. Bembe yang pertama, gere'kangnga. Kasihka sesuatu yang paling jelek di kambing pertama." Nagere Luqmanul Hakim, nateppa lilana, nappa naleng rajana, makkeda, "Iye kaminang maja ilaleng bembe pertamae." Maka makkedasi rajana, "Gere iyaro bembe keduae. Alengnga kaminang makanja koro bembe keduae." Nagere Luqmanul Hakim bembe keduae, nateppa'si lilana, nappa makkedai, "Iye kaminang makanja ilaleng bembe keduae." Makkeda rajana, "Ya Luqmanul Hakim, magi natuli lilana mualengnga? Bembe pertama maja lilana, bembe kedua kaminang makanja lilana to." Maka Luqmanul Hakim menjawab, "Beginilah gambaran manusia, ya Raja. Ketika manusia mampu menjaga lidahnya di hadapan Allah dan di hadapan para manusia, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terbaik di hadapan Allah dan di hadapan para manusia. Tapi yakku engka rupa tau, de' najaga lilana, iyolona Puang Allahu Ta'ala, iyolona padanna rupa tau, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terjelek di hadapan Allah, lebbi-lebbi iyolona padanna rupa tau." Iyanatu ampai, Pak, Bu, sebelutta lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, dua maladde iparakai ilalenna watakkaleta. Agaro maladde iparakai ilalenna watakkaleta? Yang pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukeng mammase-mase. Yang kedua, cappa lila mengada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Iya ku baja sangadie mate naki, mesti ilemma'ni ri kibburu. Nakunalani taung yawana kibburu yawana tanae, bisa jadi mappulo-pulo taunni pura ilamma ri tana. Buru buku-buku, buru watakkale, loda mesa, tapi engka ciddi dalle buru isalai padatta rupa tau, iyanaritu passengarangnge kaminang makanjae isalengngi lao ri padatta rupa tau, termasuk okko lilata di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kami di pesantren dulu, Bapak Ibu, di pesantren kami, saya sudah sampaikan oleh Gurutta Ustaz Haji Abdul Rasyid dengan Bapak Haji Kamarudin, waktu saya diundang Pak Isra Mi'raj, saya sampaikan, Kami di pesantren kami itu diajar oleh guru-guru kami. Karena pesantren kami itu, Pak, yang terbakar kemarin di Kabupaten Pinrang. Yang salah satu santri kami yang meninggal dunia. Jadi, okkoni, Pak, sebelum saya lanjut, okkoni mancaji agguru, Pak Budi. Iyaro santri kami dua cita-citana. Mau jadi penghafal Al-Quran, yang kedua mau kuliah di Mesir. Tapi yang namanya cita-cita belum tentu tercapai. Tapi ada satu yang tidak pernah dicita-citakan, tapi Allah akan pastikan, yaitu adalah kematian. Iye ananae santri kami tidak pernah, de nangka noki ko bobokna makkada cita-citaku mau meninggal di pesantren. Tapi mau tidak mau, yang namanya kematian mesti Allah akan pastikan, Bapak Ibu sekalian. Maka saya lanjut, dulu di pesantren kami, Pak Bu, diajarkan kalimat-kalimat thayyibah. Iyaro yasengnge kalimat-kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna sangat luar biasa. Contoh, iya ku mitaki aga-aga makanja, matti timutta makkada subhanallah. Iya ku sukkuru tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pabberena, matti timutta makkada alhamdulillah wa syukurillah. Cumang mesti tabedakangngi, Pak Bu, tege yaseng alhamdulillah, tege yaseng syukuru, apa beda tu? Yakku makkedaki alhamdulillah, duami. Ipattongekko atie, ilappasakko lilae, iyanaro alhamdulillah. Tapi ku makkedaki sukkuru, itambai ciddi mancaji tellu. Ipattongengko atie, leilappasengngi okko lilae, ipakedo lanro alewe, sujud lo ri olona Puang Allahu Ta'ala. Jadi contoh-contoh mi, contoh mi. Misalna engka ikutanai pabbalu. Magamui tu duriammu, lakumo. Tappa makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah, tarala manengi duriakku." Tapi de nassempajang. Contoh mi, contoh mi. Berarti tania to sukkuru iye, alhamdulillah mi. Iyapa niaseng sukkuru, ku napakedo lanro alena, sujud lo ri olona Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu ampai napagguruakki agamata, napagguruakki tomatoatta, anakku, yakku menre dalle'mu na, makkada tomatoatta, sujud sukkuruki na, degaga tomatoa pagguruki makkada, yakku menre dalle'mu na, sujud alhamdulillah ki na, tapi makkada sujud sukkuru. Tapadangi gare santritta, iya ku hatami 30 juz napala, aga napigau? Sujud sukkuru. Tidak mungkin makkada pembinana, "He, 30 juz muapala, sujud alhamdulillah ko." Tapi sujud sukkuru. Iyana ku ampai ku sukkuruki, ipasilolong iro makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah." Kalau kita dalam keadaan berbahaya, mate sitimue, makkada, "La haula wala quwwata illa billah." Mitaki aga-aga makalallaing, mate timue makkada, "Astagfirullah." Tapi ketika tertimpa satu ujian atau musibah, maka mate timue makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Inilah yang dimaksud kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanami ipagguru-guruangngi okko timuttae sebelum kita masuk bulan suci Ramadan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu, Pak Bu, mohon maaf. Saya biasa istilahkan itu, berzikir kepada Allah itu, leibarakangngi pada laona kuto mappeco. Iku engka tau, Pak, timunna de' nengka namaringngerang, de' nengka natappa asenna Puang Allah Ta'ala, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau pajjakang nyawa, cedde-cedde maja sinyawana, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau maja akkalang, tuli ja'na mi tauwe me nasappa, pecokangngi sikkiri akkalatta. Saya biasa sampaikan, Bapak Ibu, bahkan marepeni napatama tu ilalang YouTube. Ciddimi onroanna biasa, Pak, makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama, ceramah maulu mi. Apa nengka makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama maulu biasae. Magi na makkereng-kereng ya, Pak, e? Biasa, Pak, de'pa to menre maccarama, lipassu memani pantenna pacama liwa apo loppona. Tappa mette atikku makkada bau, labani andalangngi. Taniaga roca asanna ro. Roca. Ipassu topa tawana pakua, ipassu maneng, degaga yolona ustaz e, tattambe kere-kerenna iye. Roca maroca, Pak. Tapi ternyata, Pak, ku maroca atie, maroca kale, maroca timue, aja na mabela. Tappa langsung kupeco iyaro atikku sebelumku menre maccerama. Astaghfirullahaladzim. Eh Puang, dodo patappaku, ku gara-gara pantelloppo nalao kamang maulu. Ulanya pa pantelloppoe, paja maroca. Iyanatu ampai dalle'e, Bapak Ibu sekalian, marepeni napodaki pacceramae, makkada engka dalle isappai, engka to dalle alena lawiki. Tapi salah satu persyaratanna, yakku dalle'me lawiki, pakanjaki tappata, degaga roca ilaleng atitta. Akhirna pade'na namaroca atikku, menreka maccerama, pokokna kuallupi pantelloppoe. Mena madde massu'na pokokna degaga je pante kuingngarrang. Pa makanjani de'na namaroca. Melo maneng menre yase otoku, tappangka pa panitia pole monri allingki tongeng nataro panteng, makkada, "Ustaz, bukka otota, loppo patawamu." Tappa kusappuru makkadaka, "Panteng loppoe lauka, apa degaga roca pole laleng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bagaimana caranya, Pak Bu? Adalah zikir, leppecokangi sikkiri. Yakuangka tau kotu saliweng de panassempajangnge, aja mo tappa mujille makkeda lise'na naraka bangsana. Cakkalupa gammai, paringngerangi. Yakuangka tau Bapak Ibu sekalian kotu saliwengnge, mammali-mali de sisa na mettama masige, paringngerangi melalui zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite garea. Meloki lo galungnge, Pak, lennye gonci motoro'ta. Niga biasa likutanai? Likutanai beneta. Aga lepodangngi beneta? Oh, Ibu, de mite gonci motoro'ku. Aga jawabanna biasa beneta, Pak? Anrota palenna. Au, tattambe kere-kerengnge, Pak. Nokumai, nokumai, nokumai. Makkeda beneta, "Mape je majjallo-jallo, Pak?" Idi ko tu, Pak. Manengka iyatu mupodangnga makkeda, "Anromu palenna." De kukutanaiki, Pak, benne kuissengngi anroku palenna. Ini dini. Jadi, ri ibu-ibu monri makkutana lakketta aja ni rumpudeng, "Anromu palenna, arila tala, arila sarompa," tattamba memeng pakere-kerengnge. Aga pale podangngi lakketta, Ustaz, ku makkutana makkeda, "De mita gonci motoroku," podangngi lakketta makkeda, "Ingngerreng-ngerrengngi gare, Pak, tega tapalenna." Magi ni podang lakketta ingngerreng-ngerrengngi? Apa pura siruntu gonci motoro'na lakketta, cuma nallupai tega napalenna, ampe me iparingngerrangi pemeng hadi belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkuatoni tu pada idi manang, magi na tu massikkiri, apa pura ki sicakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Magi ni teppu asenna Puang Allahu Ta'ala melalui lisan kita, nasaba to pura cakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang kedua ini, wa hafizil lisan, adalah lidata yang selalu berzikir kepada Allah, yang di mana Bapak Ibu sekalian, angkata tuli jaga lilata mengucapkan kalimat-kalimat yang baik. Yang ketiga, ye bokong me ifigau, narekko suruga muddanikko idi, iyanaritu adalah wa mut'imul ji'an, memberikan makan kepada orang lapar dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian adalah passidakkata, Bapak Ibu. Saya biasa sering sampaikan dalam ceramahku makkeda, dalam hadis Nabi mengatakan, "Ma naqasat shadaqatun min mal." De'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Apapun yang kita sedekahkan sampai malam ini, de'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Namo de' nipassu waramparatta yassidakka, yasumbangang, mesti nasappa iyatu lalanna, Bapak Ibu. Nasaba magai, warampara yappunnai engka hakna kotu lipassu yassidakkang, ipassui sakkae. Coba ni gare ibu-ibu e, tojokka lo malli bale, namaloppo baleta, de' tu najanno bawang, de' tu nainasu bawang. Tapi yale tampu'na, yaddemparangi iti'e, massui hakna apa maloppo baleta. Le janno, le nasu baleta, le panrengi lakketta, de' nanre maneng lakketta iyatu, iya ku maloppo balewe. Tapi nalai bukunna, naddemparangi cokkie, massu sihana apa maloppo baleta. Akkuatoni tu waramparangi yappunnai. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. De'ga pennakkadanna Puang Allahu Ta'ala, appalaloang memanni waramparang mappunnai sebelum mateta. Appalaloangngi, suru liolo sebelum mateta. Magini suru liolo iyatu waramparangnge sebelum mateta, supaya ku mateki baja sangade engka duppaiki ri simonrinna Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Dan termasuk, Pak Bu, yang menjauhkan bala bencana masuk dalam kampungta Tanru Tedong ini, yaitu adalah salah satunya passidakkai. Biasa to, katulu-tuluki mate, mandippiki mate, lepodang indo'ta, lepodang ambo'ta makkada, "Ambo, katulu-tuluka mate, mannippika mate." Aga naseng ambo indo, "Attula balako, Nak." Cuman ada beberapa masjid saya lihat, kuloka majjuma, engka wita lo majjuma silollo kaluku tuoe. Jadi engka nangka kukutanai ro bawe kaluku tuo. Kadaka manangka kaluku tabawa lo majjuma kaluku tuo. Makkada, "Anu, Ustaz, mannippika wenni mate." Manengka pe kaluku tuo mubawa? "Anu, Ustaz, tula balaku iye. Mudah-mudahan tuli tuoka pada kaluku tuoe." De nissengngi bapa'e, makkada namo kalukue mate to. Justru okkomi kalukue tauwe, Pak, mala agguruang amateang. Tacenga-cengaki gare iyaro kalukue, Pak Bu. Nappa mabbunga kalukue maddanna bunganna, nappa makkaloci maddanna kalocinna, nappa malolo maddanna, tapi engka yase to'na mattompong, tapi de'na memessu, de'na memabbuang hadi belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinna, anana ilalang tampu mate mabbungai, anana silalona jadi mate makkaloci, kallolo to malolo mate malolo, tapi to matoa doro, de'pa nallemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Iyemi kuangka tau, Pak Bu, luttu mani pangngata bolana, nappa me massidakka, taniana tula bala iyatu, bala tula. Engka tau pam luttu mani pangngatana, nappa me massidakka. Tapi engka mo harapang ku makkoye. Apa melo mui? Iya degaga harapang, Pak, degaga sise melo nassidakkang. Sukkuru laddaki baja sangadie Bapak Ibu, yakko engka mopi asetta iteppu ilaleng masigi. Iteppu tu matu asetta ilaleng masigi yang menyumbang hari ini, napatamangi ini dan sebagainya dan sebagainya. Menyebut nama dalam masjid ketika massumbaki massidakkaki, Pak, itu bukan kesombongan hadi belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyamitu nitappu asangnge, Pak, yakko to massumbang massidakka tama masigi dengan harapan magai, supaya tidak ada dusta antara panitia dengan jamaah. Apa engka memang masigi, itappuanni saldona, maderri mopi curiga, apalagi ko de memang itappuakki. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya termasuk pabelai abalata adalah memberikan makan kepada orang lapar. Passidakkata dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya harap kepada seluruh yang hadir di dalam masjid ini, baik di luar dari masjid, iyaro matu kuttamani rammalangnge, engka tu salah satu onroatta massidakka, iyanaritu mappabuka ko masigie. Aja tapandang enteng mappabukai buah. Yakku itappu asetta giliran nyonya, giliran ibu ini mappabuka, maka sambut dengan iman dan takwa, dengan keikhlasan semata-mata karena Allah. Aja tapandang enteng yasengnge mappabuka. Iyatu ko to mappabuka ko masigie, termasuk leipanre to maluasangnge. Yakin dan pasti, yakku pappuasa tauwe, tatte maluasang. Engka to tu biasa podangngi sideppe'na makkada, "Apa iya mappuasa, de ji nangka ko maluasang?" Abballe-balle itu. Yasengnge to mappuasa, patattaki maluasa, tattaki madakka, yullemi perrangngi. Na yakku to buka puasa, Pak, Bapak Ibu sekalian, ipanre to maluasangnge. Jadi khususnya ibu-ibu di belakang, yakku nitappuni matu asatta ko panitia, giliran ibu ini mappabuka, marioki sambut dengan iman dan keikhlasan kepada Allah, aja mupandang enteng. Engka to masigi, Pak, itappu nasanna giliran ibu ini mappabuka. Nacukke si sideppe'na. Manyamang moje ko mappabuka ki ko masigi e. Makkada anggotana, "Manengka manyamang, manyamang. 5 sabbu jalangkote, dua teh gelas, purasi." Ini mohon maaf. Apa saya yakin, Pak, beppa kebangsaan Indonesia kalau bulan Ramadan itu, saya kira jalangkote, khususnya di Sulawesi Selatan. Siagi-agi ni masigi konroi lo maccarama, Pak. Ya, ku mabela-bela ro kampung iwonroi maccarama, saya datang, Pak, saya buka puasa di situ. Degaga pa masigi konroi, Pak. Saya tempati ceramah, degaga jalangkotena. Cuman mohon maaf, Bu, Pak, magi na kubahas ya jalangkote, karena ini ada kejadian pengalaman pribadi untuk saya. Aja na nitappu asanna kampung ero, aja to nitappu asanna ero masigi e. Setelah itu, me'ni massempajang magaribi tauwe. De'pa ku mattakabbere, tappangke bapak e, Pak, lo sideppeku. Lettu namo teppakara, "Allahu Akbar." Purana mattakabbere, mohon maaf, taddampengeng kamaraja. Rukka paga, Pak. Tulia mani najama ku sadding. De'pa ku mattakabbere, matte atikku makkada kedduami bapae. Iya ku de natakkacilla ko sinna liwa passena ladanna jalangkotena. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, nah. Maka ini yang ketiga adalah passidakkata Bapak Ibu, taddampaengka maraja. Iyatu matu kuttamani rammalangnge, ada kalimat yang kita dengarkan, ada zikir yang kita dengarkan, ada salawat yang kita dengarkan dari masjid, dari radionya masjid, radiona ko bolata. Yang kalinga tu matu Bapak Ibu, iya ku me'ni tama, iya ku me'ni buka puasa tauwe, tuli yang kalinga matu ero melalui radio masjid, radio ko bolata. Sikkiri nekke salawat. Tegero matu, tuli yang kalinga matu iya makkada, "La ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Sedia manenni anre-anre yolo tapabu. Engka manenni rupanna beppae, rupanna anre-anre yolota. Iya ku mutangngani matu beppae yolota, anre-anre yolota, pikkiriki engka tau kasi koro saliwang, canggoreng muanre, maddemparengi koli'na, napatarimai koli'na, kolimanna, koli'na kasi nanre iye tauwe. Iya ku mutangngani matu beppae yolota ku meki buka puasa pabu. Pikkiriki koro saliwang, engka kasi nenek-nenek sibawa appona. Degaga nanasu kecuali batu nanasu, supaya paje terri kasi appona. Engka nenek-nenek kasi sibawa appona. Manu mate nuttekko tengngana lalangnge, nasaba degaga nakasi wedding nanre kecuali iye manu matewe. Ini Bapak Ibu. Jadi kuni baca di matu yolo la ilaha illallah, massalawa di matu radiona masigi, liyita yolota, liwai gannanre, ingerrengi assidakkangengnge. Tingerreki makkeda engka saliweng kasi koro tauwe. Namoni napuasa, liwa to kasi luasanna. Namoni napuasa, nalangga kasi wattanna, nasaba de napaja madakka, de napaja maluasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka to matu kasi narekko nibacani ro la ilaha illallah, la ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad. Engka to matu indo kasi, de napaja terri, de napaja maddunnu wae matanna. Nasaba magai ningerrang manengi anakna mabelae. Tapi engka to matu anana biccu. Narekko nibacani la ilaha illallah, lari tama kasi onroanna. De napaja terri iya anana biccu e makkadae, "E Puang, mattama si kasi rammalang. Mesi malleppa tauwe Puang, engka maneng si matu sibawakku mabbaju baru, naiyakia engkana tona iya mabbaju malusa. E Puakku marajae, bennengnge tuo mopi kasi amboku, naulle engka tona kasi mabbaju baru lao masigi e lao malleppe." Ini Bapak Ibu. Jadi iyaro matu ku mettama ramalang, ilalang ramalang, mecappu ramalang, salah satu iyaro waramparatta tappunnai pabu, cariki anak yatim piatu. De'ga pale nabitta polena malleppa pabu siruntui anana biccu, de napaja terri anana biccu e. Maka nabitta magi muterri, na makkada, "Ya Rasulullah, andeka tuo mopi indoku, andeka tuo mopi amboku, napada maneng anana tolengnge lo malleppa." Tetti wae matanna nabitta, aga nappo nabitta paja terrina. Iye makkukkue ambo'mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niakke kakammu adalah Fatimah, anak Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi namotu degaga doi mualengngi Bapak Ibu, namuseppurru ba ulunna menre iyatu anak yatim piatue, termasuk passidakka itu di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Museppurru ulunna, nappa millo doangang, madecekki na, madecekki na. Okkonitu cawa cabberu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'ga pale nakkada Nabitta, "Al hajju mabrur." Yakku engka tau lao haji, itarima hajjinna, mabrur hajjinna. Makkada Nabitta, de'gaga pappaola'na kecuali suruga. Tapi makkada Nabitta, nigi-nigi tau peduli kepada anak yatim piatu, nakkai dua jarinna Nabitta, jari telunjukna sibawa jari tengngana, nappa napasirapa makkoe, kahatai di fil jannah. Tamai suruga tu bangsana e, bahkan de' nattama bang suruga, sideppeka matu ilalang suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini yang paling terakhir yang saya ingin sampaikan kepada kita, bahwasanya sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan ini, ada beberapa amalia-amalia nanti yang kita lakukan dalam bulan suci Ramadan. Termasuk ru'na utapuakki adalah menghidupkan Al-Quran. Yang kedua, engkata jaga timutta. Dan yang ketiga, passidakkata. Dan yang keempat, mestinya di dalam bulan suci Ramadan, engkata pigau'i ritalla'e puasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pale, Pak Bu, saya sering sampaikan ini. Iya pale ko de' mulle massidakkangngi tedong loppomu, assidakka tonia saping loppomu. Iya pale ko de' mulle massidakkangngi sapimmu, assidakka tonia bembe'mu. Iya pale ko de' mulle massidakkangngi bembe'mu, assidakka tonia manu'mu. Tapi iya ku manu'mu de' to mulle massidakkangngi, assidakka banni tallo'na manu'mu. Tapi ku tallo'na manu'mu de' to mulle massidakkangngi, assidakka bawani tainna nayala pupu bunga-bungai. Tapi ku tainna manu'mu de' to mulle massidakkangngi, dua na massidakkang. Pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Bapak Ibu sekalian, banyak hal sebenarnya yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada maghrib menjelang maghrib untuk menanti salat isya nanti berjamaah, mudah-mudahan berberkah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan pasti, de' gaga pa amalan yang paling indah yang kita lakukan sampai waktu ini, iyanaritu sempajang berjamaah maghrib taro'nang, kita lanjut mendengarkan ilmu pengetahuan. Iyana nasengnge Abu Hurairah, mana kaminang maloppo, tania ko tangngana pasae, tapi mana kaminang maloppo, engka ko ilalang masigie, mendengarkan ceramah, membaca Al-Quran, berzikir, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang diamanahkan oleh panitia tadi, mari kita bersama-sama menutup ceramah kita ini dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam doaku nantinya, Bapak Ibu, saya mohon maaf. Dalam doaku nantinya, saya lebih banyak bahasa Indonesiakan, bahasa Bugiskan, supaya kita lebih khusyuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doata yang pertama, kita doakan semua keluargata. Doata yang kedua, tidak lupa kita doakan kedua orang tuata yang masih hidup, yang telah lama meninggal dunia. Dan doata yang ketiga, mudah-mudahan majelis maghrib kita pada kesempatan ini berberkah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullahaladzim ya Allah. Astaghfirullahaladzim ya Allah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie, Puang, pada engka manekki makke dua limatta seraya berdoa kepada Allah. E Puakku marajae, jadikanlah majelis kami malam ini, ya Allah, majelis yang Engkau cintai, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan keberkahan-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau ridhoi, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie, Puang, engkata mancaji umma Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami umat, ya Allah, yang tidak hidup pada zaman Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah memandang wajah Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah duduk bersampingan dengan Rasulullah. Tapi kami umat yang rindu, ya Allah. Kami umat yang rindu, ya Allah. Tiada kebahagiaan Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada kebahagiaan yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa ibu bapak kami, ya Allah. Pak, Bu, taddampengika maraja cinampe, engka kuparingerrangiki lao ri duae pajajiatta, indota nekkia kasi ambota. Narekko tuo mopi indota, Pak, Bu, bakka matoani kasi indo, aja laloki nangka garra-garrai kasi indota, aja laloki nangka jillo-jilloi kasi indota, aja laloki nangka sakkarupa kasi tapodang indota. Iyanatu makkunrai tabbollo-bollo kasi darana wattutta najajiang. Iyanatu kasi makkunrai wattutta najajiang okko lino leibarakang ajena suali ase kibburu, yase lino antara hidup dan mati. Makkuato tu ri talla ambo, Pak, Bu, iyanatu oroane kasi nabbe assiri nasapparakki dalle hallala, maddara-dara ajena, maddara-dara limanna, mappalla-palla kasi yawana mataharie. Bahkan engka tu matu ambo, narekko meni malleppe kasi tauwe, napodangngi kasi benena, "Oh beneku, allini baju baru, alliattoni anata." Aga napuada benena, "Aga pale idi tapake?" Makkeda kasi lakkenna, "Apo iya namoni anu malusa kupake to kasi lo malleppa." Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam. Ala ni'matil iman. Ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, engka nangka tudang-tudangi sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa engka tau pole makkutana ko Nabitta. Makkeda pakkutanana, "Ya Rasulullah, appanna kama lino?" Lepatudangngi tauwe makkedde sipema makkutana, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Maka Nabi menjawab makkedae, "Aja muakkutanangi appanna kama lino. Tapi pakkutanaku, engka naga bokommu mupassadia namelo ipakama iye lino?" Iyaku kama i lino jamaah, dua mani yonroi makkatenni. Mesti Puang Allah Ta'ala yonroi makkatenni, yang kedua amala madecetta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja natuli yakkutanangi makkeda appanna kama lino, tapi pakkutanana engka naga bokotta ipassadia. Aja natuli muakkutanangi aleta makkeda appakku je mate, pakkutanana engka naga bokommu namelo lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Aja natuli muakkutanangi makkeda macawe ni tama ramalang. Tapi yang menjadi pertanyaan besar, engka naga bokommu mupassadia untuk memasuki bulan suci Ramadan? Apa yakkumei rekengi hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya dua ngasso mitu tauwe. Hari pertamata adalah dunia dan hari keduata adalah akhirat. Lino aga mi pigau, de to paja mattaneng, yang kedua de to paja makkiring. Jadi engka matu tau ipajokka mettama suruga, de nangka namaluasa, de nangka namadekka, nasaba magai ri wettunna ko lino tuli natanang memani sininna amal ibadah, sehingga ajjokkangenna tama suruga de nangka namadekka, de nangka namaluasa. Engka to matu jokka-jokka tama suruga, de nangka nabangkarro jamaah, nasaba magai ri wettunna ko lino de napaja nakkirangi amal ibadah yang selama ia lakukan wettunna ipassompa ri linoe. Jadi ada satu hadis Nabi yang saya sampaikan kepada seluruh jamaah maghrib yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Tirmizi. Makkedai ro ilaleng haddese'e, "Al-jannatu mushtaqatun ila arba'atin nafar." Ada empat golongan yang dirindukan oleh Allah, yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakku suruga muddani ko idi, ini hal yang sangat luar biasa. Yakku idi mi muddani ko surugae adalah hal yang biasa-biasa saja. Tapi engka tu bokong leifigau, yakku surga ingin merindukan kita. Yang pertama adalah talil Quran, orang yang menghidupkan Al-Quran, orang yang membaca Al-Quran. Saya yakin dan pasti, di bulan suci Ramadan nantinya yang akan datang, mudah-mudahan pada engkaki dapi uleng Ramalangnge. Napabarakkaki umuru'ta Puang Allah Ta'ala dapi uleng Ramalang. Salah satu amalia yang sering kita laksanakan, yang sering kita lakukan ilalenna bulan suci Ramadan, yaitu adalah menghidupkan Al-Quran, yaitu adalah membaca Al-Quran, yaitu adalah menghatamkan Al-Quran. Iyana matue to maddeppa-deppa, to makkabetta-bettang, melo patammai akorangnge. Cuma mohon maaf, silakan nanti berlomba-lomba menghatamkan Al-Quran di dalam bulan suci Ramadan. Tapi yang pertama, perhatikangi adabta di depan Al-Quran. Bahkan kami di pesantren dulu diajarkan oleh guru-guru kami, cara memegang Al-Quran pun itu diajarkan kepada kita. Lebbi pakessina, lebbi pakanja'na memang. Iya kuekke siagaki mappatamma akorang dalam bulan suci Ramadan, tapi yang pertama, perhatikan dulu adabta di depan Al-Quran. Kira-kira makiadaki ga yolona akorangnge? Narekko lefenre aje suali, legattung aje suali, nappa liganrusu mangaji, yang penting tammai akorangnge. Bahkan orang tua kita mengajarkan kepada kita, yakku to memang ngaji, mesti to majjenne jolo. Kita menutup segala auratta, nappa dibaca itu akorangnge. Ini Al-Quran jangan dipandang enteng, Bapak Ibu sekalian. Bahkan dalam Al-Quran mengatakan, "Lau anzalna hazal Quran ala jabalin." Andaikan Al-Quran ini turun di gunung, gunung yang menerima Al-Quran ini, maka Al-Quran tidak mampu, bahkan maka gunung akan tidak mampu, maka gunung ini akan tunduk karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai 30 juz Al-Quran, 114 surah. Siagi-agi ni paccarama podakki kelebihan dan mujizat dalam Al-Quran. Dari 30 juz Al-Quran, 114 surah, ada beberapa surah dalam Al-Quran ketika kita amalkan, maka akan menjadi fadilah dalam kehidupan sehari-hari kita sampai ta masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ketika kita mengamalkan surah Al-Kahfi yang jumlah ayatnya 110 kalau tidak salah, maka Allah akan memberikan cahaya mulai dari ujung rambut ta sampai ujung kaki ta. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Mulk yang jumlah ayatnya 30, maka Allah akan memberikan ketinggian derajat di dunia, lebih-lebih di hari kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96, tapi kalau kita baca ini, Bapak Ibu, mohon maaf, lebih utamanya dibaca ini walaupun semua waktu itu utama. Apa iya tu wattue, essoe makanja maneng. Cuman beberapa sahabat napigau iya nabaca surah Al-Waqiah setelah sholat subuh. Jadi ku pura massempajang subuh nabaca iya surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi pas iya ku nadapai naruntuk ni ero nabaca ayat di 89 dalam surah Al-Waqiah, maka di situlah diam sejenak meminta rezeki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ada sahabat, samanna de' namanyameng sempajang subunna, yaku de' nabaca surah Al-Waqiah yaku pura massempajang subuh. Suatu ketika sahabat ini dia baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Yang dimaksud dengan khusyuk mengaji, Bapak Ibu, de' gaga lefigau kecuali betul-betul mengaji karena Allah. Ini kan biasa, Pak, engka tau mangaji, Pak, mannasu toi. Ye. Engka tu biasa mangaji mannasu toi. Engka tu biasa ko Penrang, Penrang mi awasang, mangaji, mangasso resa toi. Wala talbisul haq. Hus. Ho. Ye, megangi hona na mangajinna. Engka to, Pak, mangaji yolo bolana silollo kacamatana. Iya lalo iya no kacamatana, iya lalo iya no kacamatana. Megangi no na kacamatana na mangaji. Salah ke carana mangaji, cocok, cuma de' na khusyuk. Tapi ya sahabat atau wattuna nabaca surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, tidak peduli dengan yang lain. Cuman wattunna nabaca surah Al-Waqiah, terganggu kekhusyuannya. Magi na terganggu kekhusyuannya? Ri wattu nabacana surah Al-Waqiah, de' napaja mangaru nyarangi ku monri bolana. Nabaca si, lebbipa mangaru'na. Sehingga de' napalettu'i bacaanna surah Al-Waqiahnya, ia melapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, saya baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Cuman ya Rasulullah, semakin saya baca surah Al-Waqiah, de' napaja mangaru nyarangi ku monri bolaku." Makkeda Nabitta, "Mupalettu'i bacaanmu?" Makkeda, "De' ya Rasulullah, andaikan mupalettu'i bacaan surah Al-Waqiahmu, maka lappai nyarammu mangaru, nasaba de' nulle mitai cahayanya surah Al-Waqiah, tabbollo-bollo no bolamu di waktu subuh itu, wattuna mubaca itu surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ini mohon maaf. Cuman idi Bapak Ibu termasuk pecceramae, taniaki sahabat. Ye, apa iya tu yasengnge sahabat, sibawa Nabitta, pura siruntu Nabitta, hidup pada zaman Rasulullah. Cuman kita berbeda. Ya matu ku tabaca-baca ni surah Al-Waqiah ya ku subui. Aja si makkeda, "Pekkoni pale ku degaga nyarang ku monri bolae." Aja si pappada siseng ye pae. Makkeda engka panyarang tu baca surah Al-Waqiah. Ya pale ku manu mi monri bolata, Pak Bu, iti mi ku monri bolata. Ya tona tu. Ya ku mubaca ni matu surah Al-Waqiah ku subui, na mangaru-ngaru na itita, makkedaki engkani pole. Tapi ko iya pa celle-cellengi mi tacciceng. Lattuge surah Al-Waqiah nalanya maneng itie. Ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ya cara mako, taniaki sahabat. Dena pada teppa elo ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ini yang pertama adalah tahlil Quran, menghidupkan Al-Quran. Iya topa tu namancaji sabbi atu akorangnge Bapak Ibu sekalian, kalau Al-Quran itu dibaca, Pak Bu. Walaupun biasa nasampaikaki paccaramae, Kan tu biasa paccerama makkadang, memandang Al-Quran itu sudah dapat pahala. Ye, aja lalo tatikkang ye. Engkagana matu kuttama Ramalang, de'na name mangaji, tuli natangnga mani Qurangnge. Magi de mangaji, makkada memandang Al-Quran itu dapat pahala. Memang runtuki pahala narekko lettangnga kita pandang itu Al-Quran. Tapi Al-Quran itu bukan hanya untuk kita mendapatkan pahala narekko nibacai, tapi kita mau Al-Quran ini mancaji sabbi ri lino, lebbi-lebbi ri esso monrinna Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu nakkadana dalam hadis e, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'til yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Nanti Al-Quran menjadi syafaat, nanti Al-Quran menjadi syifa, nanti Al-Quran menjadi al-bayan, an-nur. Narekko nibaca ro Akorangnge, kita hidupkan ini Al-Quran di tengah-tengah kehidupan kita, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Pak Bu, dari masjid ke masjid saya biasa sampaikan. Iyaro kan biasa idi pigau. Iya kutammani anakta mangaji okko guru pangngajinna, makana biasa yang kita lakukan adalah sebuah hadiah kepada anakta, le panre tammai atau hatamul Quran. Saya selalu sampaikan kepada dari imam ke imam, dari masjid ke masjid, oh Pu Imang, aja lalo mupanre tammai taccidde anana, iya ku de tonga na betul-betul lancar batena mangaji, betul-betul tamma tonga pi mangaji, nappa tapanre tamma. Ini ada sebagian sedikit kejadian, Pak Bu, di tengah-tengah masyarakat. Tangnga banni lo bolana Pu Imang, makkada Pu Imang, kada magai. Makkada me botting nuremu, me toi panre tamma anrinna. Nakkada Pu Imang tamma niga, na iyanaro masalah Pu Imang, apa nappemi ipalari. Akhirna, Pak, mappanre tamma ni Pu Imang, Pu Imang lari, anakna monro. Issemua Pu Imang lari, anakna monro, tuli Pu Imang mangaji mappammula Adduha lettu Qul Huwallah, anakna tuli mangale yolona Pu Imang. Ini mohon maaf. Maka hidupkan Al-Quran itu, Bapak Ibu, lepatuiro Akorangnge dengan cara seperti apa? Kita baca, belajar ki mangaji. Oh, sininna tomatoa malebbikku e, aja makkada pekko ni pale ustaz, na de apa pakuisseng magajie, nappaka magguru mangaji. Aja to melo, Bapak Ibu, to putus asa. Orang yang lancar mengaji ketika dia baca Al-Quran itu, maka mesti ditulis oleh malaikat Allah dengan pahalanya. Setiap huruf dalam Al-Quran mesti berpahala. Tapi iya ku to magguru mangaji, sitongeng-tongenna magguruki, ikhlas semata-mata karena Allah. Ekke siagi muteppu hurupu'na bacana Akorangnge, nasaba maggurutta mangaji, yakko ekke pitu muteppu alif e, ekke pitu to napakkoli-koli nacata malaikat di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, degaga alasan makkada matoana apa dan sebagainya. Ini yang pertama. Jadi, bokotta ketika surga ingin rindu kepada kita, hidupkan Al-Quran di tengah-tengah kita, di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wahafizil lisan, adalah orang yang menjaga lidahnya. Iyaro lilana semata-mata tuli napassikri lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyaro lilana tuli nateppuangi asanna Puang Allahu Ta'ala. Maka gurutta Pak Imam tadi dalam doanya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Di bulan Rajab kemarin itu adalah bulan menanam, onrotta mattanang. Di bulan Sya'ban ini adalah bulan menyiram. Sedangkan bulan Ramadan nantinya onrotta mappaning. Maka di bulan Sya'ban ini, lepagguru-guru memang ni timue, tuli puada-puadai asenna Puang Allahu Ta'ala. Apa yaku mappuasa kitu baja sangadie, mesti pappuasa de sise nawaddi mabballe, mesti pappuasa de sise nawaddi magosip, mesti pappuasa de sise nawaddi nicarita ja'na padatta rupa tau. Iyanatu nakkadana Nabitta, "Man amana billahi wal yaumil akhir, falyakul khairan aw liyasmut." Maka Nabitta, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut. Hendaknya ia berkata baik. Yapa iku me mabballe, me natamba caritanna, melo mafitnah, aw liyasmut, lebih baik diam, hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Luqmanul Hakim, Bapak Ibu, diperintahkan oleh rajanya. Makkadai rajana Luqmanul Hakim, "Ya Luqmanul Hakim, engkaro bembe dua mugere'e. Bembe yang pertama, gerekangnga. Kasihka sesuatu yang paling jelek di kambing pertama. Nagere Luqmanul Hakim, nateppa lilana, nappa naleng rajana, makkada iye kaminang maja ilaleng bembe pertamae. Maka makkedasi rajana, gere iyaro bembe keduae. Alengnga kaminang makanja koro bembe keduae. Nagere Luqmanul Hakim bembe keduae. Nateppa si lilana, nappa makkedai, iye kaminang makanja ilaleng bembe keduae. Makkeda rajana, "Ya Luqmanul Hakim, magi natuli lilana mualengnga? Bembe pertama maja lilana, bembe kedua kaminang makanja lilana to." Maka Luqmanul Hakim menjawab, "Beginilah gambaran manusia, ya raja. Ketika manusia mampu menjaga lidahnya di hadapan Allah dan di hadapan para manusia, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terbaik di hadapan Allah dan di hadapan para manusia. Tapi ya kuengka rupa tau, de' najaga lilana, yolona Puang Allahu Ta'ala, yolona padanna rupa tau, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terjelek di hadapan Allah, lebbi-lebbi yolona padanna rupa tau." Iyanatu ampai, Pak, Bu, sebelutta lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, dua maladda iparakai ilalanna watakkaleta. Agaro maladda iparakai ilalanna watakkaleta? Yang pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase. Yang kedua, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Iya ku baja sangadie mate naki, mesti ilemma'ni ri kibburu. Nakunalani taung yawana kibburu yawana tanae, bisa jadi mappulo-pulo taunni pura ilamma ri tana. Buru buku-buku, buru watakkale, loda mesa, tapi engka ceddi dalle buru isalai padatta rupa tau, iyanaritu passengarangnge kaminang makanjae isalengngi lao ri padatta rupa tau, termasuk okko lilata dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kami di pesantren dulu, Bapak Ibu, di pesantren kami, saya sudah sampaikan oleh Gurutta Ustaz Haji Abdul Rasyid dengan Bapak Haji Kamarudin, waktu saya diundang Pak Isra Mi'raj, saya sampaikan, kami di pesantren kami itu diajar oleh guru-guru kami, karena pesantren kami itu, Pak, yang terbakar kemarin di Kabupaten Pinrang. Dan salah satu santri kami yang meninggal dunia. Jadi, okkoni, Pak, sebelum saya lanjut, okkoni mancaji agguru, Pak Budi. Iyaro santri kami dua cita-citana. Mau jadi penghafal Al-Quran, yang kedua mau kuliah di Mesir. Tapi yang namanya cita-cita belum tentu tercapai. Tapi ada satu yang tidak pernah dicita-citakan, tapi Allah akan pastikan, yaitu adalah kematian. Iye ananae santri kami tidak pernah, de nangka noki ko bobokna makkada cita-citaku mau meninggal di pesantren. Tapi mau tidak mau, yang namanya kematian mesti Allah akan pastikan, Bapak Ibu sekalian. Maka saya lanjut, dulu di pesantren kami, Pak Bu, diajarkan kalimat-kalimat thayyibah. Iyaro yasengnge kalimat-kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna sangat luar biasa. Contoh, iya ku mitaki aga-aga makanja, matte timutta makkada subhanallah. Iya ku sukkuru tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala nasaba pabberena, matte timutta makkada alhamdulillah wa syukurillah. Cumang mesti tabedakangngi, Pak Bu, tege yaseng alhamdulillah, tege yaseng syukuru, apa beda tu? Yakku makkedaki alhamdulillah, duami. Ipattongekko atie, ilappasakko lilae, iyanaro alhamdulillah. Tapi ku makkedaki sukkuru, itambai ciddi mancaji tellu. Ipattongengko atie, leilappasengngi okko lilae, ipakedo lanro alewe, sujud lo riolona Puang Allahu Ta'ala. Jadi contoh-contoh mi, contoh mi. Misalna engka ikutanai pabbalu. Magamu itu duriammu, lakumo. Tappa makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah, tarala manengi duriakku." Tapi de nassempajang. Contoh mi, contoh mi. Berarti tania to sukkuru iye, alhamdulillah mi. Iya paniasa sukkuru, kunapakedo lanro alena, sujud lo riolona Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu ampe napagguruakki agamata, napagguruakki tomatoatta, anakku, yakku menre dalle'mu na, Makkeda tomatoatta, sujud sukkuruki na, degaga tomatoa pagguruki makkeda, yakku menre dalle'mu na, sujud alhamdulillah ki na. Tapi makkeda, sujud sukkuru. Tapodangngi gare santritta, yakku hatami 30 juz napala, aga napigau? Sujud sukkuru. Tidak mungkin makkeda pembinana, he, 30 tu juz muapala, sujud alhamdulillah ko. Tapi sujud sukkuru. Iyana kuampai kusukkuruki, ipasilollong iro makkeda, alhamdulillah wa syukurillah. Kalau kita dalam keadaan berbahaya, mate sitimue, makkeda, la haula wala quwwata illa billah. Mitaki aga-aga makalallaing, mate timue makkeda, astagfirullah. Tapi ketika tertimpa satu ujian atau musibah, maka mate timue makkeda, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inilah yang dimaksud kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanami ipagguru-guruangngi okko timuttae sebelum kita masuk bulan suci Ramadan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu Pak Bu, mohon maaf. Saya biasa istilahkan itu, berzikir kepada Allah itu, leibarakangngi pada laona kuto mappeco. Iku engka tau pattimunna de' nengka namaringngerrang, de' nengka natappu asenna Puang Allah Ta'ala, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau pajjaka nyawa, cedde-cedde maja si nyawana, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau maja akkalang, tuli ja'na mi tauwe me nasappa, pecokangngi sikkiri akkalatta. Saya biasa sampaikan Bapak Ibu, bahkan marepeni napatama tu ilalang YouTube. Ciddimi onroanna biasa, Pak, makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama, ceramah maulu mi. Apa nengka makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama maulu biasae. Magi na makkereng-kereng ya, Pak, e? Biasa, Pak, de' pato menre maccarama, lepassu memani pantenna pacama liwa apo loppona. Tappa mette atikku makkeda bau, labani andalangngi. Taniaga roca asanna ro. Roca. Ipassu topa tawana pakua, ipassu maneng, degaga yolona ustaz e, tattambe kere-kerenna iye. Roca maroca, Pak. Tapi ternyata paku maroca atie, maroca kale, maroca timue, aja na mabela. Pecokang sikkiri. Tappa langsung ku peco iyaro atikku sebelumku menre maccarama. Astaghfirullahaladzim. Eh Puang, dodo patappaku, ku gara-gara pantelloppo nalao kamang maulu. Ulanya, Pak, pantelloppoe, paja maroca. Iyanatu ampai dalle'e, Bapak Ibu sekalian, marepeni napodaki paccaramae, makkada engka dalle isappai, engka to dalle alena lawiki. Tapi salah satu persyaratanna, yakku dalle'me lawiki, pakanjaki tappata, degaga roca ilaleng atitta. Akhirna pade'na namaroca atikku, menreka maccarama, pokokna kuallupi pantelloppoe. Menang madde massu'na pokokna degaga je pante kuingngarrang. Pak makanjani de'na namaroca. Melo maneng menre yase otoku, tappangka, Pak, panitia pole monri allingki tongeng nataro panteng, makkada, "Ustaz, bukka otota, loppo patawamu." Tappa kusappuru makkadaka, "Panteng loppoe lauka, apa degaga roca pole laleng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bagaimana caranya, Pak Bu? Adalah zikir, leppecokangi sikkiri. Yakku engka tau kotu saliweng de'pa nassempajangnge, aja mo tappa mujille makkeda lise'na naraka bangsana. Cakkalupagang mai, paringngerangi. Yakku engka tau Bapak Ibu sekalian kotu saliwengnge, mammali-mali de sisa na mettama masige, paringngerangi melalui zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite garea. Meloki lo galungnge, Pak, lennye gonci motoro'ta. Niga biasa likutanai? Likutanai beneta. Aga lipodangngi beneta? "Oh, Ibu, de mite gonci motoro'ku." Aga jawabanna biasa beneta, Pak? "Anrota palenna." Au, tattambe kere-kerengngi, Pak. Nokumai, nokumai, nokumai. Makkeda beneta, "Mape je majjallo-jallo, Pak?" "Idi ko tu, Pak." Manengka iyatu mupodangnga makkada, "Anro mupalenna." De kukutanaiki, Pak, benne kuissengngi anro kupalenna. Ini, ini. Jadi, ridi ibu-ibu monri ku makkutana lakketta aja ni rumpudeng, "Anro mupalenna, arila tala, arila sarompa," tattamba memeng pakere-kerengnge. Aga pale podangngi lakketta, Ustaz, ku makkutana makkada, "De mita kunci motoroku." Podangngi lakketta makkedae, "Ingngerreng-ngerrengngi gare, Pak, tega tapalenna." Magi ni podang lakketta ingngerreng-ngerrengngi? Apa pura siruntu kunci motoro'na lakketta, cuma nallupai tega napalenna, ampe me iparingngerrangi pemeng hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkuatoni tu pada idi manang, magi na tu massikkiri, apa puraki sicakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Magi ni teppu asenna Puang Allahu Ta'ala melalui lisan kita, nasaba tau pura cakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang kedua ini, wa hafizil lisan, adalah lidata yang selalu berzikir kepada Allah, yang di mana Bapak Ibu sekalian, engkata tuli jaga lilata mengucapkan kalimat-kalimat yang baik. Yang ketiga, ye bokong me ifigau, narekko suruga muddanikko idi, iyanaritu adalah wa mut'imul ji'an, memberikan makan kepada orang lapar, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian adalah passidakkata, Bapak Ibu. Saya biasa sering sampaikan dalam ceramahku makkedae, dalam hadis Nabi mengatakan, "Ma naqasat sadaqatun min mal." De'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Apapun yang kita sedekahkan sampai malam ini, de'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Namo de' nipassu waramparatta ya sidakka ya sumbangan, mesti nasappa ya tu lalanna, Bapak Ibu. Nasaba magai warampara ya punnai engka hakna kotu nipassu ya sidakkang, ipassui sakkae. Coba ni gare ibu-ibu e, to jokka lo malli bale, namaloppo baleta, de' tu naijanno bawang, de' tu nainasu bawang. Tapi yale tampu'na, yaddemparangi iti'e, massui hakna apa maloppo baleta. Le janno, le nasu baleta, le panrengi lakketta, de' nanre maneng lakketta iyatu, iya ku maloppo balewe. Tapi nalai bukunna, naddemparangi cokkie, massu si hana apa maloppo baleta. Akkuatoni tu waramparang yappunnai. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. De'ga pennakkedana Puang Allahu Ta'ala, appalaloang memanni waramparang mappunnai sebelum mateta. Appalaloangngi, surung liolo sebelum mateta. Magini surung liolo iyatu waramparangnge sebelum mateta, supaya ku mateki baja sangade engka duppaiki ri simonrinna Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Dan termasuk, Pak Bu, yang menjauhkan bala bencana masuk dalam kampungta Tanru Tedong ini, yaitu adalah salah satunya passidakkai. Biasa to, katulu-tuluki mate, mandippiki mate, lepodang indo'ta, lepodang ambo'ta makkeda, "Ambo, katulu-tuluka mate, mannippika mate." Aga naseng ambo indo, "Attula balako, Nak." Cuman ada beberapa masjid saya lihat, kuloka majjuma, engka wita lo majjuma silollo kaluku tuoe. Jadi engka nangka kukutanai ro bawe kaluku tuo. Kadaka manangka kaluku tabawa lo majjuma kaluku tuo. Makkeda anu, Ustaz, mannippika wenni mate. Manengka pe kaluku tuo mubawa? Anu, Ustaz, tula balaku iye. Mudah-mudahan tuli tuoka pada kaluku tuoe. De' nissengngi bapa'e, makkeda namo kalukue mate to. Justru okkomi kalukue tauwe, Pak, mala agguruang amateang. Tacenga-cengaki gare iyaro kalukue, Pak Bu. Nappe mabbunga kalukue maddanna bunganna, nappe makkaloci maddanna kalocinna, nappe malolo maddanna, tapi engka yase to'na mattompong, tapi de'na memmassu, de'na memabbuang, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinna, anana ilalang tampu mate mabbungai, anana silalona jaji mate makkaloci, kallolo to malolo mate malolo, tapi to matoa doro, de'pa nallemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Iyemi kuangka tau, Pak Bu, luttu mani pangngata bolana, nappa me massidakka, taniana tula bala iyatu, bala tula. Engka tau pam luttu mani pangngatana nappa me massidakka. Tapi engka mo harapang ku makkoye. Apa melo mui? Iya degaga harapang, Pak, degaga sise melo nassidakkang. Sukkuru laddaki baja sangadie, Bapak Ibu, yakko engka mopi asetta iteppu ilaleng masigi. Iteppu tu matu asetta ilaleng masigi yang menyumbang hari ini, napatamangi ini dan sebagainya dan sebagainya. Menyebut nama dalam masjid ketika massumbaki massidakkaki, Pak, itu bukan kesombongan, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyamitu nitappu asangnge, Pak, yakko to massumba massidakka tama masigi dengan harapan magai, supaya tidak ada dusta antara panitia dengan jamaah. Apa engka memang masigi, itappuanni saldona, maderri mopi curiga, apalagi ko de memang itappuakki. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya termasuk pabelai abalata adalah memberikan makan kepada orang lapar. Passidakkata dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya harap kepada seluruh yang hadir di dalam masjid ini, baik di luar dari masjid, iyaro matu kuttamani rammalangnge, engka tu salah satu onroatta massidakka, iyanaritu mappabuka ko masigie. Aja tapandang enteng mappabukai buah. Yakku itappu asatta giliran nyonya, giliran ibu ini mappabuka, maka sambut dengan iman dan takwa, dengan keikhlasan semata-mata karena Allah. Aja tapandang enteng yasengnge mappabuka. Iyatu ko to mappabuka ko masigie, termasuk lepanre to maluasangnge. Yakin dan pasti, yakku pappuasa tauwe, tette maluasang. Engka to tu biasa podangngi sideppe na makkada, "Apa iya mappuasa de' ji nangka ko maluasang?" Abballe-balle itu. Yasengnge to mappuasa patattaki maluasa, tattaki madakka, yullemi perrangngi. Na yakku to buka puasa, Pak, Bapak Ibu sekalian, ipanre to maluasangnge. Jadi khususnya ibu-ibu di belakang, yakku nitappuni matu asatta ko panitia, giliran ibu ini mappabuka, marioki sambut dengan iman dan keikhlasan kepada Allah, aja mupandang enteng. Engka to masigi, Pak, itappu nasanna giliran ibu ini mappabuka. Nacukke si sideppe'na. Manyamang moje ko mappabuka ki ko masigi e. Makkeda anggotana, "Manengka manyamang, manyamang. 5 sabbu jalangkote, dua teh gelas, purasi." Ini nih, mohon maaf. Apa saya yakin, Pak, beppa kebangsaan Indonesia kalau bulan Ramadan itu, saya kira jalangkote, khususnya di Sulawesi Selatan. Siagi-agi ni masigi konroi lo maccarama, Pak. Ya, ku mabela-bela ro kampung i wonroi maccarama, saya datang, Pak, saya buka puasa di situ. Degaga pa masigi konroi, Pak. Saya tempati carama, degaga jalangkotena. Cuman mohon maaf, Bu, Pak, magi na kubahas ya jalangkote, karena ini ada kejadian pengalaman pribadi untuk saya. Aja na nitappu asanna kampung ero, aja to nitappu asanna ero masigi e. Setelah itu, me'ni massempajang magaribi tauwe. De'pa ku mattakabbere, tappangke bapak e, Pak, lo sideppeku. Lettu namo teppakara, "Allahu Akbar." Purana mattakabbere, mohon maaf, taddampaeng kamaraja. Rukka pagapa, tulia mani urna jama ku saddi. De'pa ku mattakabbere, matte atikku makkada kedua mi bapak e. Iya ku de' natakkacilla ko sinna liwa passena ladanna jalangkotena. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, nah. Maka ini yang ketiga adalah passidakkata Bapak Ibu, taddampaeng kamaraja. Iyatu matu kuttamani rammalangnge, ada kalimat yang kita dengarkan, ada zikir yang kita dengarkan, ada salawat yang kita dengarkan dari masjid, dari radionya masjid, radiona ko bolata. Yang kalinga tu matu Bapak Ibu, yaku me'ni buka puasa tauwe, tuli yang kalinga matu ero melalui radio masjid, radio ko bolata. Sikkiri nekke salawat. Tegero matu, tuli yang kalinga matu ya makkada, "La ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Sedia manenni anre-anre yolo tapabu. Engka manenni rupanna beppae, rupanna anre-anre yolota. Iyaku mutangngani matu beppae yolota, anre-anre yolota, pikkiriki engka tau kasi koro saliwang, canggoreng muanre, maddemparangi koli'na, napatarimai koli'na, kolimanna, koli'na kasi nanre iye tauwe. Iyaku mutangngani matu beppae yolota ku meki buka puasa pabu. Pikkiriki koro saliwang, engka kasi nenek-nenek sibawa appona. Degaga nanasu kecuali batu nanasu, supaya paje terri kasi appona. Engka nenek-nenek kasi sibawa appona. Manu mate nutte ko tengngana lalangnge, nasaba degaga nakasi wedding nanre kecuali iye manu matewe. Ini Bapak Ibu. Jadi kuni baca di matu yolo la ilaha illallah, massalawa di matu radio na masigi, leyite yolota, liwai gannanre, ingerrengi assidakkangengnge. Ting Naparingerrangi makkeda engka saliweng kasi koro tauwe. Namo de napuasa, liwa to kasi luasanna. Namo de napuasa, nalangga kasi wattanna, nasaba de napaja madekka, de napaja maluasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka to matu kasi narekko nibacani ro la ilaha illallah, la ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad. Engka to matu indo kasi, de napaja terri, de napaja maddunnu wae matanna. Nasaba magai ningngerrang manengi anakna mabelae. Tapi engka to matu anana biccu. Narekko nibacani la ilaha illallah, lari tama kasi onroanna. De napaja terri iya anana biccu e makkadae, "E Puang, mattama si kasi Rammalang. Mesi malleppa tauwe Puang, engka maneng si matu sibawakku mabbaju baru, naiyakia engkana tona iya mabbaju malusa. E Puakku marajae, bennengnge tuo mopi kasi amboku, naulle engka tona kasi mabbaju baru lao masigi e lao malleppe." Ini Bapak Ibu. Jadi iyaro matu ku mettama Ramalang, ilalang Ramalang, mecappu Ramalang, salah satu iyaro waramparatta tappunnai Pak Bu, cariki anak yatim piatu. De'ga pale nabitta polena malleppa Pak Bu siruntui anana biccu, de napaja terri anana biccu e. Maka nabitta magi muterri, na makkada, "Ya Rasulullah, andeka tuo mopi indoku, andeka tuo mopi amboku, napada maneng anana tolengnge lo malleppa." Tetti wae matanna nabitta, aga napau nabitta, paja terrina. Iya makkukue ambo'mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niakke kakammu adalah Fatimah, anak Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi namotu degaga doi mualengngi Bapak Ibu, namuseppurru ba ulunna menre iyatu anak yatim piatue, termasuk passidakka itu di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Museppurru ulunna, nappa millo doangang, madecekkina, madecekkina. Okkonitu cawa cabberu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'ga pai nakkada Nabitta, "Al-hajju mabrur." Yakku engka tau lao haji, itarima hajjinna, mabrur hajjinna. Makkada Nabitta, de'gaga pappaola'na kecuali suruga. Tapi makkada Nabitta, nigi-nigi tau peduli kepada anak yatim piatu, nakkai dua jarinna Nabitta, jari telunjukna sibawa jari tengngana, nappa nappasirapa makkue, "Kahataini fil jannah." Tamai suruga tu bangsana e, bahkan de'na tama bang suruga, sideppe kamatu ilalang suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini yang paling terakhir yang saya ingin sampaikan kepada kita, bahwasanya sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan ini, ada beberapa amalia-amalia nanti yang kita lakukan dalam bulan suci Ramadan. Termasuk ru'na utappuakki adalah menghidupkan Al-Quran. Yang kedua, engkata jaga timutta. Dan yang ketiga, passidakkata. Dan yang keempat, mestinya di dalam bulan suci Ramadan, engkata pigau'i ritallai puasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pale Pak Bu, saya sering sampaikan ini. Iya pale ku de mulle massidakkangngi tedong loppomu, assidakka tonia saping loppomu. Iya pale ku de mulle massidakkangngi sapimmu, assidakka tonia bembe'mu. Iya pale ku de mulle massidakkangngi bembe'mu, assidakka tonia manu'mu. Tapi iya ku manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka banni tallo'na manu'mu. Tapi ku tallo'na manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka bawani tainna nayala pupu bunga-bungai. Tapi ku tainna manu'mu de to mulle massidakkangngi, dua na massidakkang. Pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Bapak Ibu sekalian, banyak hal sebenarnya yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada maghrib menjelang maghrib untuk menanti sholat isya nanti berjamaah, mudah-mudahan berberkah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan pasti, de gaga pa amalan yang paling indah yang kita lakukan sampai waktu ini, iyanaritu sempajang berjamaah maghrib taro'nang, kita lanjut mendengarkan ilmu pengetahuan. Iyana nasengnge Abu Hurairah, mana kaminang maloppo, tania ko tangngana pasae, tapi mana kaminang maloppo, engka ko ilalang masigie, mendengarkan ceramah, membaca Al-Quran, berzikir, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang diamanahkan oleh panitia tadi, mari kita bersama-sama menutup ceramah kita ini dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam doaku nantinya, Bapak Ibu, saya mohon maaf. Dalam doaku nantinya, Saya lebih banyak bahasa Indonesiakan, bahasa Bugiskan, supaya kita lebih khusyuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doata yang pertama kita doakan semua keluargata. Doata yang kedua, tidak lupa kita doakan kedua orang tuata yang masih hidup, yang telah lama meninggal dunia. Dan doata yang ketiga, mudah-mudahan majelis maghrib kita pada kesempatan ini berberkah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullahaladzim ya Allah. Astaghfirullahaladzim ya Allah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie Puang, pada engka manekki makke dua limatta seraya berdoa kepada Allah. E Puakku marajae, jadikanlah majelis kami malam ini, ya Allah, majelis yang Engkau cintai, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan keberkahan-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau ridhoi, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie Puang, engkata mancaji umma Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami umat, ya Allah, yang tidak hidup pada zaman Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah memandang wajah Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah duduk bersampingan dengan Rasulullah. Tapi kami umat yang rindu, ya Allah. Kami umat yang rindu, ya Allah. Tiada kebahagiaan Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada kebahagiaan yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغارا. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa ibu bapak kami, ya Allah. Pak, Bu, taddampengika maraja cinampe, engka kuparingerrangiki lao ri duae pajajiatta, indo'ta nekkia kasi ambo'ta. Narekko tuo mopi indo'ta, Pak, Bu, bahkan matoani kasi indo, aja laloki nangka garra-garrai kasi indo'ta, aja laloki nangka jillo-jilloi kasi indo'ta, aja laloki nangka sakkarupa kasi tapodang indo'ta. Iyanatu makkunrai tabbollo-bollo kasi darana wattutta najajiang. Iyanatu kasi makkunrai wattutta najajiang okko lino leibarakang ajena suali ase kibburu, yase lino antara hidup dan mati. Makkuato tu ritella ambo, Pak, Bu, iyanatu oroane kasi nabbe assiri nassapparakki dalle hallala, maddara-dara ajena, maddara-dara limanna, mappalla-palla kasi yawana mataharie. Bahkan engka tu matu ambo, narekko meni malleppe mateppe kasi tauwe, napodangngi kasi benena, "Oh beneku, allini baju baru, alliattoni anata." Aga napuada benena, "Aga pale idi tapake?" Makkeda kasi lakkenna, "Apo iya namoni anu malusa kupake to kasi lo mallappa." Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Innallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam. Ala ni'matil iman. Ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, engka nangka tudang-tudangi sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa engka tau pole makkutana ko Nabitta. Makkeda pakkutanana, "Ya Rasulullah, appanna kama lino?" Lepatudangngi tauwe makkedde sipema makkutana, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Maka Nabi menjawab makkedae, "Aja muakkutanangi appanna kama lino. Tapi pakkutanaku, engka naga bokommu mupassadia namelo ipakama iye lino?" Iyaku kama i lino jamaah, dua mani yonroi makkatenni. Mesti Puang Allah Ta'ala yonroi makkatenni, yang kedua amala madecetta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja natuli yakkutanangi makkeda appanna kama lino, tapi pakkutanana engka naga bokotta ipassadia. Aja natuli muakkutanangi aleta makkeda appakku je mate, pakkutanana engka naga bokomu namelo lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Aja natuli makkutanangi makkeda macaweni tama ramalang. Tapi yang menjadi pertanyaan besar, engka naga bokomu mupassadia untuk memasuki bulan suci Ramadan? Apa yakkumei rekengi hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya dua ngasso mitu tauwe. Hari pertamata adalah dunia dan hari keduata adalah akhirat. Lino, aga mi pigau? De to paja mattaneng, yang kedua, de to paja makkiring. Jadi engka matu tau ipajokka mettama suruga. De nangka namaluasa, de nangka namadekka nasaba magai. Ri wettunna ko lino tuli natanang memani sininna amal ibadah sehingga ajjokkangenna tama suruga de nangka namadekka, de nangka namaluasa. Engka to matu jokka-jokka tama suruga, de nengka nabangkarro jamaah. Nasaba magai? Ri wettunna ko lino, de napaja nakkirangngi amal ibadah yang selama ia lakukan wettunna ipassompa ri linoe. Jadi ada satu hadis Nabi yang saya sampaikan kepada seluruh jamaah maghrib yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Tirmizi. Makkedai ro ilaleng haddese'e, "Al-jannatu mushtaqatun ila arba'atin nafar." Ada empat golongan yang dirindukan oleh Allah, yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakku suruga muddani ko idi, ini hal yang sangat luar biasa. Yakku idi mi muddani ko surugae adalah hal yang biasa-biasa saja. Tapi engka tu bokong le figau, Yaku surga ingin merindukan kita. Yang pertama adalah talil Quran, orang yang menghidupkan Al-Quran, orang yang membaca Al-Quran. Saya yakin dan pasti, di bulan suci Ramadan nantinya yang akan datang, mudah-mudahan pada engkaki dapi uleng Ramalangnge. Napabarakkaki umuru'ta Puang Allah Ta'ala dapi uleng Ramalang. Salah satu amalia yang sering kita laksanakan, yang sering kita lakukan ilalenna bulan suci Ramadan, yaitu adalah menghidupkan Al-Quran, yaitu adalah membaca Al-Quran, yaitu adalah menghatamkan Al-Quran. Iyana matue, to maddeppa-deppa, to makkabetta-bettang, melo patammai akorangnge. Cuma mohon maaf, silakan nanti berlomba-lomba menghatamkan Al-Quran di dalam bulan suci Ramadan. Tapi yang pertama, perhatikangi adabta di depan Al-Quran. Bahkan kami di pesantren dulu diajarkan oleh guru-guru kami, cara memegang Al-Quran pun itu diajarkan kepada kita. Lebbi pakessinna, lebbi pakanja'na memang. Iya kuekke siagaki mappatamma akorang dalam bulan suci Ramadan, tapi yang pertama, perhatikan dulu adabta di depan Al-Quran. Kira-kira makkiadaki ga yolona akorangnge? Narekko lefenre aje suali, legattung aje suali, nappa liganrusu mangaji, yang penting tammai akorangnge. Bahkan orang tua kita mengajarkan kepada kita, yaku to memang ngaji, mesti to majjenne jolo. Kita menutup segala auratta, nappa dibaca itu akorangnge. Ini Al-Quran jangan dipandang enteng, Bapak Ibu sekalian. Bahkan dalam Al-Quran mengatakan, "Lau anzalna hazal Quran ala jabalin." Andaikan Al-Quran ini turun di gunung, gunung yang menerima Al-Quran ini, maka Al-Quran tidak mampu, bahkan maka gunung akan tidak mampu, maka gunung ini akan tunduk karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai 30 juz Al-Quran, 114 surah. Siagi-agi ni paccarama podakki kelebihan dan mujizat dalam Al-Quran. Dari 30 juz Al-Quran, 114 surah, ada beberapa surah dalam Al-Quran ketika kita amalkan, maka akan menjadi fadilah dalam kehidupan sehari-hari kita sampai tak masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ketika kita mengamalkan surah Al-Kahfi yang jumlah ayatnya 110 kalau tidak salah, maka Allah akan memberikan cahaya mulai dari ujung rambutta sampai ujung kakita. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Mulk yang jumlah ayatnya 30, maka Allah akan memberikan ketinggian derajat di dunia, lebih-lebih di hari kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi kalau kita baca ini, Bapak Ibu, mohon maaf, lebih utamanya dibaca ini walaupun semua waktu itu utama. Apa iyatu wattue, essoe makanja maneng. Cuman beberapa sahabat napigau iya nabaca surah Al-Waqiah setelah sholat subuh. Jadi ku pura massempajang subuh nabaca iya surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi pas iya ku nadapai, naruntuk niyaro nabaca ayat di 89 dalam surah Al-Waqiah, maka di situlah diam sejenak meminta rezeki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ada sahabat, samanna de' namanyameng sempajang subunna, yaku de' nabaca surah Al-Waqiah, yaku pura massempajang subuh. Suatu ketika sahabat ini dia baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Yang dimaksud dengan khusyuk mengaji, Bapak Ibu, de'gaga lefigau kecuali betul-betul mengaji karena Allah. Ini kan biasa, Pak, engka tau mangaji, Pak, mannasu toi. Ye. Engka tu biasa mangaji mannasu toi. Engka tu biasa ko Penrang, Penrang mi awasang, mangaji, mangasso resa toi. Wala talbisul haq. Hus. Ho. Ye, megangi hona na mangajinna. Engka to, Pak, mangaji yolo bolana silollo kacamatana. Iya lalo iya no kacamatana, iya lalo iya no kacamatana. Megangi no na kacamatana na mangaji. Salah ga carana mangaji, cocok, cuma de' nakhusyuk. Tapi ya sahabat atau wattunna nabaca surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, tidak peduli dengan yang lain. Cuman wattunna nabaca surah Al-Waqiah, terganggu kekhusyuannya. Magi na terganggu kekhusyuannya? Ri wattu nabacana surah Al-Waqiah, de' napaja mangaru nyarangnge ko monri bolana. Nabacasi, lebbipa mangaru'na. Sehingga de' napalettu'i bacaanna surah Al-Waqiahnya, ia melapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, saya baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Cuman ya Rasulullah, semakin saya baca surah Al-Waqiah, de' napaja mangaru nyarangnge ko monri bolaku." Makkeda Nabitta, "Mupalettu'i bacaanmu?" Makkeda, "De', ya Rasulullah." "Andaikan mupalettu'i bacaan surah Al-Waqiahmu, maka lappai nyarammu mangaru, nasaba de' nulle mitai cahayanya surah Al-Waqiah, tabbollo-bollo no bolamu di waktu subuh itu, wattunna mubaca itu surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ini mohon maaf. Cuman idi Bapak Ibu termasuk pecceramae, taniaki sahabat. Ye, apa iya tu yasengnge sahabat, sibawa Nabitta, pura siruntu Nabitta, hidup pada zaman Rasulullah. Cuman kita berbeda. Ya matu ku tabaca-baca ni surah Al-Waqiah ya ku subui. Aja si makkeda, "Pekkoni pale ku degaga nyarang ko monri bolae." Aja si pappada siseng ye pae. Makkeda engka panyarang tu baca surah Al-Waqiah. Ya pale ku manu mi monri bolata, Pak Bu, iti mi ku monri bolata. Ya tona tu. Ya ku mubaca ni matu surah Al-Waqiah ku subui, na mangaru-ngaru na itita, makkedaki engkani pole. Tapi ko iya pa celle-cellengi mi tacciceng. Lattugai surah Al-Waqiah nalanya maneng itie. Ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ya ceramaku, taniaki sahabat. Dena pada teppa ello ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ini yang pertama adalah tahlil Quran, menghidupkan Al-Quran. Iya topa tu namancaji sabbi atu akorangnge Bapak Ibu sekalian, kalau Al-Quran itu dibaca, Pak Bu. Walaupun biasa nasampaikaki paccaramae, atau biasa paccarama makkada, memandang Al-Quran itu sudah dapat pahala. Ye, aja lalo tatikkang ye. Engkagana matu kuttama ramalang de' naname mangaji tuli natangnga mani korangnge. Magi de' mangaji makkada memandang Al-Quran itu dapat pahala. Memang runtuki pahala narekko le tangnga kita pandang itu Al-Quran. Tapi Al-Quran itu bukan hanya untuk kita mendapatkan pahala narekko nibacai. Tapi kita mau Al-Quran ini mancaji sabbi ri lino lebbi-lebbi ri simonrinna Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu nakkadana dalam hadis e, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'til yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Nanti Al-Quran menjadi syafaat, nanti Al-Quran menjadi syifa, nanti Al-Quran menjadi al-bayan, an-nur. Narekko nibaca ro akorangnge, kita hidupkan ini Al-Quran di tengah-tengah kehidupan kita, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Pak Bu, dari masjid ke masjid saya biasa sampaikan. Iyaro kan biasa idi pigau. Iya kutammani anakta mangaji okko guru pangngajinna, makana biasa yang kita lakukan adalah sebuah hadiah kepada anakta, le panre tammai atau hatamul Quran. Saya selalu sampaikan kepada dari imam ke imam, dari masjid ke masjid, oh Pu Imang, aja lalo mupanre tammai taccidde anana, iya ku de tonga na betul-betul lancar batena mangaji, betul-betul tamma tonga pi mangaji, nappa tapanre tamma. Ini ada sebagian sedikit kejadian Pak Bu di tengah-tengah masyarakat. Tangnga banni lo bolana Pu Imang, makkada Pu Imang, kada magai. Makkada me botting nuremu, me toi panre tamma anrinna. Nakkada Pu Imang tamma niga, na iyanaro masalah Pu Imang, apa nappa mi ipalari. Akhirna Pak, mappanre tamma ni Pu Imang, Pu Imang lari anakna monro. Issemua Pu Imang lari anakna monro, tuli Pu Imang mangaji mappammula Adduha lettu Qul Huwallah, anakna tuli mangngale yolona Pu Imang. Ini mohon maaf. Maka hidupkan Al-Quran itu, Bapak Ibu, Lepatui ro akorangnge dengan cara seperti apa? Kita baca, belajar ki mengaji. Oh, sininna tomatoa malebbikku e, aja makkada pekkoni pale ustaz, na de apa pakuisseng magajie, nappaka magguru mangaji. Aja to melo, Bapak Ibu, to putus asa. Orang yang lancar mengaji ketika dia baca Al-Quran itu, maka mesti ditulis oleh malaikat Allah dengan pahalanya. Setiap huruf dalam Al-Quran mesti berpahala. Tapi yakku to magguru mangaji sitongeng-tongenna magguruki, ikhlas semata-mata karena Allah. Ekke siagi muteppu hurupu'na bacana akorangnge nasaba maggurutta mangaji, yakku ekke pitu muteppu alife, ekke pitu to napakkoli-koli nacata malaikat di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi degaga alasan makkada matoana apa dan sebagainya. Ini yang pertama. Jadi bokotta ketika surga ingin rindu kepada kita, hidupkan Al-Quran di tengah-tengah kita di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wahafizil lisan, adalah orang yang menjaga lidahnya. Iyaro lilana semata-mata tuli napassikri lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyaro lilana tuli nateppuangi asanna Puang Allahu Ta'ala. Maka gurutta Pak Imam tadi dalam doanya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Di bulan Rajab kemarin itu adalah bulan menanam. Onrotta mattaneng. Di bulan Sya'ban ini adalah bulan menyiram. Sedangkan bulan Ramadan nantinya onrotta mappanen. Maka di bulan Sya'ban ini, lepagguru-guru memang ni timue tuli puada-puadai asenna Puang Allahu Ta'ala. Apa yakku mappuasa kitu baja sangadie, mesti pappuasa de sise nawaddi mabballe, mesti pappuasa de sise nawaddi magosip, mesti pappuasa de sise nawaddi nicarita ja'na padatta rupa tau. Iyanatu nakkadana Nabitta, "Man amana billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Maka Nabitta, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut. Hendaknya ia berkata baik. Yapa iku memang balle, mena tambah caritanna, melo mafitnah, aw liyasmut, lebih baik diam, hadir belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Luqmanul Hakim, Bapak Ibu, diperintahkan oleh rajanya. Makkadai rajana Luqmanul Hakim, "Ya Luqmanul Hakim, engkaro bembe dua mugere'e. Bembe yang pertama, gere'kangnga. Kasihka sesuatu yang paling jelek di kambing pertama." Nagere Luqmanul Hakim, nateppa lilana, nappa naleng rajana, makkada iye kaminang maja ilaleng bembe pertamae. Maka makkedasi rajana, "Gere iyaro bembe keduae. Alengnga kaminang makanja koro bembe keduae." Nagere Luqmanul Hakim bembe keduae. Nateppa si lilana, nappa makkedai, "Iye kaminang makanja ilaleng bembe keduae." Makkeda rajana, "Ya Luqmanul Hakim, magi natuli lilana mualengnga? Bembe pertama maja lilana, bembe kedua kaminang makanja lilana to." Maka Luqmanul Hakim menjawab, "Beginilah gambaran manusia, ya raja. Ketika manusia mampu menjaga lidahnya di hadapan Allah dan di hadapan para manusia, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terbaik di hadapan Allah dan di hadapan para manusia. Tapi yakku engka rupa tau de' najaga lilana, iyolona Puang Allahu Ta'ala, iyolona padanna rupa tau, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terjelek di hadapan Allah, lebbi-lebbi iyolona padanna rupa tau." Iyanatu ampai, Pak, Bu, sebelutta lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, dua maladda iparakai ilalanna watakkaleta. Agaro maladda iparakai ilalanna watakkaleta? Yang pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase. Yang kedua, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Iya ku baja sangadie mate naki, mesti ilemma'ni ri kibburu. Nakunalani taung yawana kibburu yawana tanae, bisa jadi mappulo-pulo taunni pura ilamma ri tana. Buru buku-buku, buru watakkale, loda mesa, tapi engka cijji dalle buru isalai padatta rupa tau, iyanaritu passengarangnge kaminang makanjae isalengngi lao ri padatta rupa tau, termasuk okko lilata di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kami di pesantren dulu, Bapak Ibu, di pesantren kami, saya sudah sampaikan oleh Gurutta Ustaz Haji Abdul Rasyid dengan Bapak Haji Kamarudin, waktu saya diundang Pak Isra Mi'raj, saya sampaikan, Kami di pesantren kami itu diajar oleh guru-guru kami. Karena pesantren kami itu, Pak, yang terbakar kemarin di Kabupaten Pinrang. Yang salah satu santri kami yang meninggal dunia. Jadi, okkoni, Pak, sebelum saya lanjut, okkoni mancaji agguru, Pak Budi. Iyaro santri kami dua cita-citana. Mau jadi penghafal Al-Quran, yang kedua mau kuliah di Mesir. Tapi yang namanya cita-cita belum tentu tercapai. Tapi ada satu yang tidak pernah dicita-citakan, tapi Allah akan pastikan, yaitu adalah kematian. Iye ananae santri kami tidak pernah, de nangka noki ko bobbo'na makkada cita-citaku mau meninggal di pesantren. Tapi mau tidak mau, yang namanya kematian mesti Allah akan pastikan, Bapak Ibu sekalian. Maka saya lanjut, dulu di pesantren kami, Pak Bu, diajarkan kalimat-kalimat thayyibah. Iyaro yasengnge kalimat-kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna sangat luar biasa. Contoh, iya ku mitaki aga-aga makanja, matte timutta makkada subhanallah. Iya ku sukkuru tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala nasaba pabberena, matte timutta makkada alhamdulillah wa syukurillah. Cuma mesti tabedakangngi, Pak Bu, tege yaseng alhamdulillah, tege yaseng syukuru, apa beda tu? Yakku makkedaki alhamdulillah, duami. Ipattongekko atie, ilappasakko lilae, iyanaro alhamdulillah. Tapi ku makkedaki sukkuru, itambai ciddi mancaji tallu. Ipattongengko atie, leilappasengngi okko lilae, ipakedo lanro alewe, sujud lo riolona Puang Allahu Ta'ala. Jadi contoh-contoh mi, contoh mi. Misalna engka ikutanai pabbalu. Magamu itu duriammu, lakumo. Tappa makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah, tarala manengi duriakku." Tapi de nassempajang. Contoh mi, contoh mi. Berarti tania to sukkuru iye, alhamdulillah mi. Iyapa niaseng sukkuru, ku napakedo lanro alena, sujud lo riolona Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu ampe napagguruakki agamata, napagguruakki tomatoatta, anakku, yakku menre dalle'mu na, makkeda tomatoatta, sujud sukkuruki na, degaga tomatoa pagguruki makkeda, yakku menre dalle'mu na, sujud alhamdulillah ki na, tapi makkeda sujud sukkuru. Tapadangi gare santritta, iya ku hatami 30 juz napala, aga napigau? Sujud sukkuru. Tidak mungkin makkada pembinana, "He, 37 juz muapala, sujud alhamdulillah ko." Tapi sujud sukkuru. Iyana ku ampai ku sukkuruki, ipasilolong iro makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah." Kalau kita dalam keadaan berbahaya, matte sitimue, makkada, "La haula wala quwwata illa billah." Mitaki aga-aga makalallaing, matte timue makkada, "Astagfirullah." Tapi ketika tertimpa satu ujian atau musibah, maka matte timue makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Inilah yang dimaksud kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanami ipagguru-guruangngi okko timuttae sebelum kita masuk bulan suci Ramadan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu, Pak Bu, mohon maaf. Saya biasa istilahkan itu, berzikir kepada Allah itu, leibarakangngi pada laona kuto mappeco. Iku engka tau, Pak, timunna de' nengka namaringngerrang, de' nengka natappu asenna Puang Allah Ta'ala, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau pajjaka nyawa, cedde-cedde majasi nyawana, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau maja akkalang, tuli ja'na mi tauwe me nasappa, pecokangngi sikkiri akkalatta. Saya biasa sampaikan, Bapak Ibu, bahkan marepeni napatama tu ilalang YouTube. Ciddimi onroanna biasa, Pak, makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama, ceramah maulu mi. Apa nangka makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama maulu biasae. Magi na makkereng-kereng ya, Pak, e? Biasa, Pak, de'pa to menre maccarama, nipassu memani pantenna pacama liwa apo loppona. Tappa matte atikku makkada bau, labani andalangngi. Taniaga roca asanna ro? Roca. Ipassu topa tawana pakua, ipassu maneng, degaga yolona ustaz e, tattambe kere-kerenna iye. Roca maroca, Pak. Tapi ternyata paku maroca atie, maroca kale, maroca timue, aja na mabela. Pecokeng sikkiri. Tappa langsung kupeco iyaro atikku sebelumku menre maccerama. Astaghfirullahaladzim. Eh Puang, dodo patappaku, ku gara-gara pantelloppo nalao kamang maulu. Ulanya pa pantelloppoe, paja maroca. Iyanatu ampai dalle'e, Bapak Ibu sekalian, marepeni napodaki pacceramae, makkada engka dalle isappai, engka to dalle alena lawiki. Tapi salah satu persyaratanna, yaku dalle mellawiki, pakanjaki tappata, degaga roca ilaleng atitta. Akhirna pade'na namaroca atikku, menreka maccerama, pokokna kuallupi pantelloppoe. Menang madde massu'na pokokna degaga je pante kuingngarrang. Pa makanjani de'na namaroca. Melo maneng menre yase otoku, tappangka pa panitia pole monri allingki tongeng nataro panteng, makkada, "Ustaz, bukka otota, loppo patawamu." Tappa kusappuru makkadaka, "Panteng loppoi lauka, apa degaga roca pole laleng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bagaimana caranya, Pak Bu? Adalah zikir, leppecokeng sikkiri. Ya kuangka tau kotu saliweng de'pa nassempajangnge, aja mo tappa mujille makkeda lise'na naraka bangsana. Cakkalupagang mai, paringngerangi. Iya kuangka tau Bapak Ibu sekalian kotu saliwengnge, mammali-mali de sisa na mettama masige, paringngerangi melalui zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite garea. Meloki lo galungnge, Pak, lennye goncing motorota. Niga biasa likutanai? Likutanai beneta. Aga lepodangngi beneta? Oh, Ibu, de mite goncing motoroku. Aga jawabanna biasa beneta, Pak? Anrota palenna. Au, tattambe kere-kerengngi, Pak. Nokumai, nokumai, nokumai. Makkeda beneta, "Mape je majjallo-jallo, Pak?" "Idi ko tu, Pak." Manengka iyatu mupodangnga makkeda, "Anromu palenna." De kukutanaiki, Pak, benne kuissengngi anroku palenna. Ini, ini. Jadi, ridi ibu-ibu monri ku makkutana lakketta aja ni rumpodang, "Anromu palenna, arela tala, arela sarompa," tattamba memeng pakere-kerengnge. Aga pale podangngi lakketta, Ustaz, ku makkutana makkeda, "De mita gonci motoroku." Podangngi lakketta makkeda, "Ingngerreng-ngerrengngi gare, Pak, tega tapalenna." Magani podang lakketta ingngerreng-ngerrengngi. Apa pura siruntu gonci motoro'na lakketta, cuma nallupai tega napalenna, ampe me iparingngerrangi pemeng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkuatoni tu pada idi manang, magina tu massikkiri, apa puraki sicakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Magini teppu asenna Puang Allahu Ta'ala melalui lisan kita, nasaba tau pura cakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang kedua ini, wa hafizil lisan, adalah lidata yang selalu berzikir kepada Allah, yang di mana Bapak Ibu sekalian, angkata tuli jaga lilata mengucapkan kalimat-kalimat yang baik. Yang ketiga, ye bokong me ifigau, narekko suruga muddanikko idi, iyanaritu adalah wa mut'imul ji'an, memberikan makan kepada orang lapar dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian adalah passidakkata, Bapak Ibu. Saya biasa sering sampaikan dalam ceramahku makkedae, dalam hadis Nabi mengatakan, "Ma naqasat sadaqatun min mal." De'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Apapun yang kita sedekahkan sampai malam ini, de'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Namo de' nipassu waramparatta ya sidakka ya sumbangan, mesti nasappa ya tu lalanna, Bapak Ibu. Nasaba magai warampara ya punnai engka hakna ko tu lipassu ya sidakkang, ipassui sakkae. Coba ni gare ibu-ibu e, tojokka lo malli bale, namaloppo baleta, de' tu najanno bawang, de' tu nainasu bawang. Tapi yale tampu'na, yaddemparangi iti'e, massui hakna apa maloppo baleta. Le janno, le nasu baleta, le panrengi lakketta, de' nanre maneng lakketta iyatu, iyaku maloppo balewe. Tapi nalai bukunna, naddemparangi cokie, massu sihana apa maloppo baleta. Akkuatoni tu waramparang yappunnai. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. De'ga panakkadana Puang Allahu Ta'ala, appalaloang memanni waramparang mappunnai sebelum mateta. Appalaloangngi, surung liolo sebelum mateta. Magini surung liolo iyatu waramparangnge sebelum mateta, supaya ku mateki baja sangade engka duppaiki ri simonrinna Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Dan termasuk, Pak Bu, yang menjauhkan bala bencana masuk dalam kampungta Tanru Tedong ini, yaitu adalah salah satunya passidakkai. Biasa to, katulu-tuluki mate, mandippiki mate, lepodang indo'ta, lepodang ambo'ta makkada, "Ambo, katulu-tuluka mate, mannippika mate." Aga naseng ambo indo, "Attula balako, Nak." Cuman ada beberapa masjid saya lihat, kuloka majjuma, engka wita lo majjuma silollo kaluku tuoe. Jadi engka nangka kukutanai ro bawe kaluku tuo. Kadaka manengka kaluku tabawa lo majjuma kaluku tuo. Makkada, "Anu, Ustaz, mannippika wenni mate." Manengka pe kaluku tuo mubawa? "Anu, Ustaz, tula balaku iye. Mudah-mudahan tuli tuoka pada kaluku tuoe." De nissengngi bapa'e, makkada namo kalukue mate to. Justru okkomi kalukue tauwe, Pak, mala aggurung amateang. Tacenga-cengaki gare iyaro kalukue, Pak, Bu. Nappe mabbunga kalukue maddanna bunganna, nappe makkaloci maddanna kalocinna, nappe malolo maddanna, tapi engka yase to'na mattompong, tapi de'na memassu, de'na memabbuang, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinna, anana ilalang tampu mate mabbungai, anana silalona jadi mate makkaloci, kallolo to malolo mate malolo, tapi to matoa doro, de'pa nallemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Iyemi kuangka tau, Pak, Bu, luttu mani pangngata bolana, nappa me massidakka, taniana tula bala itu, bala tula. Engka tau luttu mani pangngatana nappa me massidakka. Tapi engka mo harapang ku makkoye. Apa melo mui? Iya degaga harapang, Pak, degaga sise melo nassidakkang. Sukkuru laddaki baja sangadie Bapak Ibu, yakko engka mopi asetta iteppu ilaleng masigi. Iteppu tu matu asetta ilaleng masigi yang menyumbang hari ini, napatamangi ini dan sebagainya dan sebagainya. Menyebut nama dalam masjid ketika massumbaki massidakkaki, Pak, itu bukan kesombongan, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyamitu nitappu asangnge, Pak, yakko to massumba massidakka tama masigi dengan harapan magai, supaya tidak ada dusta antara panitia dengan jamaah. Apa engka memang masigi, itappuanni saldona, maderri mopi curiga, apalagi ko de memang itappuakki. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya termasuk pabelai abalata adalah memberikan makan kepada orang lapar. Passidakkata dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya harap kepada seluruh yang hadir di dalam masjid ini, baik di luar dari masjid, iyaro matu kuttamani rammalangnge, engka tu salah satu onroatta massidakka, iyanaritu mappabuka ko masigie. Aja tapandang enteng mappabukai buah. Yakku itappu asetta giliran nyonya, giliran ibu ini mappabuka, maka sambut dengan iman dan takwa, dengan keikhlasan semata-mata karena Allah. Aja tapandang enteng yasengnge mappabuka. Iyatu ku to mappabuka ko masigie, termasuk lepanre to maluasangnge. Yakin dan pasti, yakku pappuasa tauwe, tatte maluasang. Engka to tu biasa podangngi sideppe na makkada, "Apa iya mappuasa de ji nangka ku maluasang?" Abballe-balle itu. Yasengnge to mappuasa patattaki maluasang, tattaki madakka, yullemi perrangngi. Na yakku to buka puasa, Pak, Bapak Ibu sekalian, ipanre to maluasangnge. Jadi khususnya ibu-ibu di belakang, yakku nitappuni matu asatta ko panitia, giliran ibu ini mappabuka, marioki sambut dengan iman dan keikhlasan kepada Allah, aja mupandang enteng. Engka to masigi, Pak, itappu nasanna giliran ibu ini mappabuka. Nacukke si sideppena. Manyamang moje ko mappabuka ki ko masigi e. Makkada anggotana, "Manengka manyamang, manyamang. 5 sabbu jalangkote, dua teh gelas, purasi." Ini mohon maaf. Apa saya yakin, Pak, beppa kebangsaan Indonesia kalau bulan Ramadan itu, saya kira jalangkote, khususnya di Sulawesi Selatan. Siagi-agi ni masigi konroi lo maccarama, Pak. Ya, ku mabela-bela ro kampung iwonroi maccarama, saya datang, Pak, saya buka puasa di situ. Degaga pa masigi konroi, Pak. Satempati carama, degaga jalangkotena. Cuman mohon maaf, Bu, Pak, magi na kubahas ya jalangkote. Karena ini ada kejadian pengalaman pribadi untuk saya. Aja na nitappu asanna kampung ero, aja to nitappu asanna ero masigi e. Setelah itu, me'ni massempajang magaribi tauwe. De'pa ku mattakabbere, tappangke bapak e, Pak, lo sideppeku. Lettu namo teppakara, "Allahu Akbar." Purana mattakabbere, mohon maaf, taddampengeng ka maraja. Rukka paga, Pak. Tulia mani urana jama ku sadding. De'pa ku mattakabbere, matte atikku makkada kedduami ye bapae. Iya ku de natakkacilla ko sinna liwa passena ladanna jalangkotena. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, nah. Maka ini yang ketiga adalah passidakkata Bapak Ibu, taddampengengka maraja. Iyatu matu kuttamani rammalangnge, ada kalimat yang kita dengarkan, ada zikir yang kita dengarkan, ada salawat yang kita dengarkan dari masjid, dari radionya masjid, radiona ko bolata. Yangkalinga tu matu Bapak Ibu, iya ku me'ni buka puasa tauwe, tuli yangkalinga matu ero melalui radio masjid, radio ko bolata. Sikkiri nekke salawa. Tegero matu, tuli yangkalinga matu iya makkada, "La ilaha illallah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Sedia manenni anre-anre yolo tapabu. Engka manenni rupanna beppae, rupanna anre-anre yolota. Iya ku mutangngani matu beppae yolota, anre-anre yolota, pikkiriki engka tau kasi koro saliwang, canggoreng muanre, maddemparengngi koli'na, napatarimai koli'na, kolimanna, koli'na kasi nanre iye tauwe. Iya ku mutangngani matu beppae yolota ku meki buka puasa pabu. Pikkiriki koro saliwang, engka kasi nene-nene sibawa appona. Degaga nanasu kecuali batu nanasu, supaya paje terri kasi appona. Engka nene-nene kasi sibawa appona. Manu mate nutte ko tengngana lalangnge, nasaba degaga nakasi wedding nanre kecuali iye manu matewe. Ini Bapak Ibu. Jadi kuni bacani matu yolo la ilaha illallah, massalawa di matu radiona masigi, liyita yolota, liwai gannanre, ingerrengi assidakkangengnge. Tingerrengi makkeda engka saliweng kasi koro tauwe. Namoni napuasa, liwa to kasi luasanna. Namoni napuasa, nalangga kasi wattanna, nasaba de napaja madakka, de napaja maluasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka to matu kasi narekko nibacani ro la ilaha illallah, la ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad. Engka to matu indo kasi, de napaja terri, de napaja maddunnu wae matanna. Nasaba magai ningerrang manengi anakna mabelae. Tapi engka to matu anana biccu. Narekko nibacani la ilaha illallah, lari tama kasi onroanna. De napaja terri iye anana biccu e makkadae, "E Puang, mattamasi kasi rammalang. Mesi malleppa tauwe Puang, engka manessi matu sibawakku mabbaju baru, naiyakia engkana tona iya mabbaju malusa. E Puakku marajae, bennengnge tuo mopi kasi amboku, naulle engka tona kasi mabbaju baru lao masigi e lao malleppe." Ini Bapak Ibu. Jadi iyaro matu ku mettama ramalang, ilalang ramalang, mecappu ramalang, salah satu iyaro waramparatta tappunnai pabu, cariki anak yatim piatu. De'ga pale nabitta polena malleppa pabu siruntui anana biccu, de napaja terri anana biccu e. Maka nabitta magi muterri, na makkada, "Ya Rasulullah, andeka tuo mopi indoku, andeka tuo mopi amboku, napada maneng anana tau laingnge lo malleppa." Tetti wae matanna nabitta, aga napo nabitta paja terrina. Iya makkukkue ambo'mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niakke kakammu adalah Fatimah, anak Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi namotu degaga doi mualengngi Bapak Ibu, namu seppurru ba ulunna menre iyatu anak yatim piatue, termasuk passidakka itu di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Museppurru ulunna, nappa millo doangang, madecekkina, madecekkina. Okkonitu cawa cabberu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'ga pale nakkada Nabitta, "Al-hajju mabrur." Yakku engka tau lao haji, itarima hajjinna, mabrur hajjinna. Makkada Nabitta, de'gaga pappaola'na kecuali suruga. Tapi makkada Nabitta, nigi-nigi tau peduli kepada anak yatim piatu, nakkai dua jarinna Nabitta, jari telunjukna sibawa jari tengngana, nappa napasirapa makkue, "Kahataini fil jannah." Tamai suruga tu bangsanae, bahkan de' nattama bang suruga, sideppe ka matu ilalang suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini yang paling terakhir yang saya ingin sampaikan kepada kita, bahwasanya sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan ini, ada beberapa amalia-amalia nanti yang kita lakukan dalam bulan suci Ramadan. Termasuk ru'na uteppuakki adalah menghidupkan Al-Quran. Yang kedua, engkata jaga timutta. Dan yang ketiga, passidakkata. Dan yang keempat, mestinya di dalam bulan suci Ramadan, engkata pigau'i ritalla'e puasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pale, Pak Bu, saya sering sampaikan ini. Iya pale ko de' mulle massidakkangngi tedong loppomu, assidakkatoni saping loppomu. Iya pale ko de' mulle massidakkangngi sapimmu, assidakkatoni bembe'mu. Iya pale ko de' mulle massidakkangngi bembe'mu, assidakkatoni manu'mu. Tapi iya ku manu'mu de' to mulle massidakkangngi, assidakka banni tallo'na manu'mu. Tapi ku tallo'na manu'mu de' to mulle massidakkangngi, assidakka bawani tainna nayala pupu bunga-bungai. Tapi ku tainna manu'mu de' to mulle massidakkangngi, dua na massidakkang. Pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Bapak Ibu sekalian, banyak hal sebenarnya yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada maghrib menjelang maghrib untuk menanti salat isya nanti berjamaah, mudah-mudahan berberkah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan pasti, de' gaga pa amalan yang paling indah yang kita lakukan sampai waktu ini, iyanaritu sempajang berjamaah maghrib taro'nang, kita lanjut mendengarkan ilmu pengetahuan. Iyana nasengnge Abu Hurairah, mana kaminang maloppo, tania ko tangngana pasae, tapi mana kaminang maloppo, engka ko ilalang masigie, mendengarkan ceramah, membaca Al-Quran, berzikir, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang diamanahkan oleh panitia tadi, mari kita bersama-sama menutup ceramah kita ini dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam doaku nantinya, Bapak Ibu, saya mohon maaf. Dalam doaku nantinya, saya lebih banyak bahasa Indonesiakan, bahasa Bugiskan, supaya kita lebih khusyuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doata yang pertama kita doakan semua keluargata. Doata yang kedua, tidak lupa kita doakan kedua orang tuata yang masih hidup, yang telah lama meninggal dunia. Dan doata yang ketiga, mudah-mudahan majelis maghrib kita pada kesempatan ini berberkah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullahaladzim ya Allah. Astaghfirullahaladzim ya Allah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie Puang, pada engka manekki makke dua limatta seraya berdoa kepada Allah. E Puakku marajae, jadikanlah majelis kami malam ini, ya Allah, majelis yang Engkau cintai, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan keberkahan-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau ridhoi, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie Puang, engkata mancaji umma Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami umat, ya Allah, yang tidak hidup pada zaman Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah memandang wajah Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah duduk bersampingan dengan Rasulullah. Tapi kami umat yang rindu, ya Allah. Kami umat yang rindu, ya Allah. Tiada kebahagiaan Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada kebahagiaan yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa ibu bapak kami, ya Allah. Pak, Bu, taddampengika maraja cinampe, engka kuparingerrangiki lao ri duae pajajiatta, indota nekia kasi ambota. Narekko tuo mopi indota, Pak, Bu, bakka matoani kasi indo, aja laloki nangka garra-garrai kasi indota, aja laloki nangka jillo-jilloi kasi indota, aja laloki nangka sakkarupa kasi tapodang indota. Iyanatu makkunrai tabbollo-bollo kasi darana wattutta najajiang. Iyanatu kasi makkunrai wattutta najajiang okko lino leibarakang ajena suali ase kibburu, yase lino antara hidup dan mati. Makkuato tu ritella ambo, Pak, Bu, iyanatu oroane kasi nabbe assiri nasapparakki dalle hallala, maddara-dara ajena, maddara-dara limanna, mappalla-palla kasi yawana mataharie. Bahkan engka tu matu ambo, narekko meni malleppe kasi tauwe, napodangngi kasi benena, "O beneku, allini baju baru, alliattoni anata." Aga napuada benena, "Aga pale idi tapake?" Makkeda kasi lakkenna, "Apo iya namoni anu malusa kupake to kasi lo malleppa." Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Innallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ala ni'matil Islam, ala ni'matil iman, ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, engka nangka tudang-tudangi sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa engka tau pole makkutana ko Nabitta. Makkeda pakkutanana, "Ya Rasulullah, appanna kama lino?" Leipatudangi tauwe makkedde sipemeng makkutana, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Maka Nabi menjawab makkedae, "Aja muakkutanangi appanna kama lino. Tapi pakkutanaku, Engka naga bokommu mupassadia namelo ipakama iye lino. Iya kukama i lino jamaah, dua mani yonroi makkatenni. Mesti Puang Allah Ta'ala yonroi makkatenni, yang kedua amala madecetta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja natuli yakkutanangi makkada appanna kama lino, tapi pakkutanana engka naga bokotta ipassadia. Aja natuli muakkutanangi aleta makkada appakku je mate, pakkutanana engka naga bokomu namelo lembar pammasena Puang Allahu Ta'ala. Aja natuli makkutanangi makkada macawe ni tama ramalang. Tapi yang menjadi pertanyaan besar, engka naga bokomu mupassadia untuk memasuki bulan suci Ramadan. Apa yakkumei rekengi hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya dua ngasso mitu tauwe. Hari pertamata adalah dunia dan hari keduata adalah akhirat. Lino, aga mi pigau? De to paja mattaneng, yang kedua de to paja makkiring. Jadi engka matu tau ipajokka mettama suruga. De nangka namaluasa, de nangka namadekka nasaba magai. Ri wettunna ko lino tuli natanang memani sininna amal ibadah sehingga ajjokkangenna tama suruga de nangka namadekka, de nangka namaluasa. Engka to matu jokka-jokka tama suruga, de nangka nabangkarro jamaah, nasaba magai. Ri wettunna ko lino de napaja nakkirangi amal ibadah yang selama ia lakukan wettunna ipassompa ri linoe. Jadi ada satu hadis Nabi yang saya sampaikan kepada seluruh jamaah maghrib yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Tirmizi. Makkedai ro ilaleng haddese'e, "Al-jannatu mushtaqatun ila arba'atin nafar." Ada empat golongan yang dirindukan oleh Allah, yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakku suruga muddani ko idi, ini hal yang sangat luar biasa. Yakku idi mi muddani ko surugae adalah hal yang biasa-biasa saja. Tapi engka tu bokong le figau, yakku surga ingin merindukan kita. Yang pertama adalah talil Quran, orang yang menghidupkan Al-Quran, orang yang membaca Al-Quran. Saya yakin dan pasti, di bulan suci Ramadan nantinya yang akan datang, mudah-mudahan pada engkaki dapi uleng Ramalangnge. Napabarakkaki umuru'ta Puang Allah Ta'ala dapi uleng Ramalang. Salah satu amalia yang sering kita laksanakan, yang sering kita lakukan ilalenna bulan suci Ramadan, yaitu adalah menghidupkan Al-Quran, yaitu adalah membaca Al-Quran, yaitu adalah menghatamkan Al-Quran. Iyana matue to maddeppa-deppa, to makkabetta-bettang, melo patammai akorangnge. Cuma mohon maaf, silakan nanti berlomba-lomba menghatamkan Al-Quran di dalam bulan suci Ramadan. Tapi yang pertama, perhatikangi adabta di depan Al-Quran. Bahkan kami di pesantren dulu diajarkan oleh guru-guru kami, cara memegang Al-Quran pun itu diajarkan kepada kita. Lebbi pakessinna, lebbi pakanja'na memang. Iya kuekke siagaki mappatamma akorang dalam bulan suci Ramadan, tapi yang pertama, perhatikan dulu adabta di depan Al-Quran. Kira-kira makiadaki ga yolona akorangnge? Narekko le fenre aje suwali, le gattung aje suwali, nappa le ganrusu mangaji, yang penting tammai akorangnge. Bahkan orang tua kita mengajarkan kepada kita, yakku to memang ngaji, mesti to majjenne jolo. Kita menutup segala auratta, nappa dibaca itu akorangnge. Ini Al-Quran jangan dipandang enteng, Bapak Ibu sekalian. Bahkan dalam Al-Quran mengatakan, "Lau anzalna hazal Quran ala jabalin." Andaikan Al-Quran ini turun di gunung, gunung yang menerima Al-Quran ini, maka Al-Quran tidak mampu, bahkan maka gunung akan tidak mampu, maka gunung ini akan tunduk karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai 30 juz Al-Quran, 114 surah. Siagi-agi ni paccarama podakki kelebihan dan mujizat dalam Al-Quran. Dari 30 juz Al-Quran, 114 surah, ada beberapa surah dalam Al-Quran, ketika kita amalkan, maka akan menjadi fadilah dalam kehidupan sehari-hari kita sampai ta masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ketika kita mengamalkan surah Al-Kahfi yang jumlah ayatnya 110 kalau tidak salah, maka Allah akan memberikan cahaya mulai dari ujung rambut ta sampai ujung kaki ta. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Mulk yang jumlah ayatnya 30, maka Allah akan memberikan ketinggian derajat di dunia, lebih-lebih di hari kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96, tapi kalau kita baca ini, Bapak Ibu, mohon maaf, lebih utamanya dibaca ini walaupun semua waktu itu utama. Apa iya tu wattue, essoe makanja maneng. Cuman beberapa sahabat napigau iya nabaca surah Al-Waqiah setelah sholat subuh. Jadi ku pura massempajang subuh nabaca iya surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi pas iya ku nadapai naruntuk niro nabaca ayat di 89 dalam surah Al-Waqiah, maka di situlah diam sejenak meminta rezeki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ada sahabat, samanna de namanyameng sempajang subunna, yaku de nabaca surah Al-Waqiah, yaku pura massempajang subuh. Suatu ketika sahabat ini dia baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Yang dimaksud dengan khusyuk mengaji, Bapak Ibu, degaga lefigau kecuali betul-betul mengaji karena Allah. Ini kan biasa, Pak, engka tau mangaji, Pak, mannasu toi. Ye. Engka tu biasa mangaji mannasu toi. Engka tu biasa ko Penrang, Penrang mi awasang, mangaji, mangasso resa toi. Wala talbisul haq. Hos. Ho. Ye, megangi hona na mangajinna. Engka to, Pak, mangaji yolo bolana silollo kacamatana. Iya lalo iya no kacamatana, iya lalo iya no kacamatana. Megangi no na kacamatana na mangaji. Salah ke carana mangaji, cocok, cuma de na khusyuk. Tapi ya sahabat atau wattuna nabaca surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, tidak peduli dengan yang lain. Cuman wattunna nabaca surah Al-Waqiah, terganggu kekhusyuannya. Magi na terganggu kekhusyuannya? Ri wattu nabacana surah Al-Waqiah, de napaja mangaru nyarangi ko munri bolana. Nabaca si, lebbi pa mangaru'na. Sehingga de'na palettu'i bacaanna surah Al-Waqiahnya, ia melapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, saya baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Cuman ya Rasulullah, semakin saya baca surah Al-Waqiah, de'na paja mangaru nyarangi ko munri bolaku." Makkeda Nabitta, "Mupalettu'i bacaanmu?" Makkeda, "De' ya Rasulullah, andaikan mupalettu'i bacaan surah Al-Waqiahmu, maka lappai nyarammu mangaru, nasaba de' nulle mitai cahayanya surah Al-Waqiah, tabbollo-bollo no bolamu di waktu subuh itu, wattunna mubaca itu surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ini mohon maaf. Cuman idi Bapak Ibu termasuk pecceramae, taniaki sahabat. Ye, apa iya tu yasengnge sahabat, sibawai Nabitta, pura siruntu Nabitta, hidup pada zaman Rasulullah. Cuman kita berbeda. Ya matu ku tabaca-baca ni surah Al-Waqiah ya ku subui. Aja si makkeda, "Pekkoni pale ku degaga nyarang ko monri bolae." Aja si pappada siseng ye pae. Makkeda engka panyarang tu baca surah Al-Waqiah. Ya pale ku manu mi monri bolata, Pak Bu, iti mi ku monri bolata. Ya tona tu. Ya ku mubaca ni matu surah Al-Waqiah ku subui, na mangaru-ngaru na itita, makkedaki engkani pole. Tapi ko iya pa celle-cellengi mi tacciceng. Lattugai surah Al-Waqiah nalannya maneng itie. Ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ya ceramaku, taniaki sahabat. Dena pada teppa elo ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi ini yang pertama adalah tahlil Quran, menghidupkan Al-Quran. Iya topa tu namancaji sabbi atu akorangnge Bapak Ibu sekalian, kalau Al-Quran itu dibaca, Pak Bu. Walaupun biasa nasampaikaki paccaramae, atau biasa paccarama makkadang, Memandang Al-Quran itu sudah dapat pahala. Ye, aja lalo tatikkang ye. Engkagana matu kuttama Ramalang de' naname mangaji tuli natangnga mani Qurangnge. Magi de' mangaji, makkada memandang Al-Quran itu dapat pahala. Memang runtuki pahala narekko le tangnga kita pandang itu Al-Quran. Tapi Al-Quran itu bukan hanya untuk kita mendapatkan pahala narekko nibacai. Tapi kita mau Al-Quran ini mancaji sabbi ri lino lebbi-lebbi ri simonrinna Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu nakkadana dalam hadis e, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'til yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Nanti Al-Quran menjadi syafaat, nanti Al-Quran menjadi syifa, nanti Al-Quran menjadi al-bayan, an-nur. Narekko nibaca ero Akorangnge, kita hidupkan ini Al-Quran di tengah-tengah kehidupan kita, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Pak Bu, dari masjid ke masjid saya biasa sampaikan. Iyaro kan biasa idi pigau. Iya kutammani anakta mangaji okko guru pangngajinna, makana biasa yang kita lakukan adalah sebuah hadiah kepada anakta, le panre tammai atau hatamul Quran. Saya selalu sampaikan kepada dari imam ke imam, dari masjid ke masjid, oh Pu Imang, aja lalo mupanre tammai taccidde anana, iya ku de tonga na betul-betul lancar batena mangaji, betul-betul tamma tonga pi mangaji, nappa tapanre tamma. Ini ada sebagian sedikit kejadian, Pak Bu, di tengah-tengah masyarakat. Tangnga bani lo bolana Pu Imang, makkada Pu Imang, kada magai. Makkada me botting nuremu, me toi panre tamma anrinna. Nakkada Pu Imang tamma niga, na iyanaro masalah Pu Imang, apa nappa mi ipalari. Akhirna, Pak, mappanre tamma ni Pu Imang, Pu Imang lari anakna monro. Isseng mua Pu Imang lari anakna monro, tuli Pu Imang mangaji mappammula Adduha lettu Qul Huwallah, anakna tuli mangngale yolona Pu Imang. Ini mohon maaf. Maka hidupkan Al-Quran itu, Bapak Ibu, lepatuiro Akorangnge dengan cara seperti apa? Kita baca, belajar ki mengaji. Oh, sininna tomatoa malebbikku e, aja makkada pekkoni pale ustaz, na de apa pakuisseng magajie, nappaka magguru mangaji. Aja to melo, Bapak Ibu, to putus asa. Orang yang lancar mengaji ketika dia baca Al-Quran itu, maka mesti ditulis oleh malaikat Allah dengan pahalanya. Setiap huruf dalam Al-Quran mesti berpahala. Tapi iya ku to magguru mangaji, sitongeng-tongenna magguruki, ikhlas semata-mata karena Allah. Ekke siagi muteppu hurupu'na bacana Akorangnge nasaba maggurutta mangaji, iya ku ekke pitu muteppu alif e, ekke pitu tona pakkoli-koli nacata malaikat di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi degaga alasan makkada matoana apa dan sebagainya. Ini yang pertama. Jadi bokotta ketika surga ingin rindu kepada kita, hidupkan Al-Quran di tengah-tengah kita di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wahafizil lisan, adalah orang yang menjaga lidahnya. Iyaro lilana semata-mata tuli napassikri lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyaro lilana tuli nateppuangi asanna Puang Allahu Ta'ala. Maka gurutta Pak Imam tadi dalam doanya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Di bulan Rajab kemarin itu adalah bulan menanam, onrotta mattanang. Di bulan Sya'ban ini adalah bulan menyiram. Sedangkan bulan Ramadan nantinya onrotta mappaning. Maka di bulan Sya'ban ini, lepagguru-guru memang ni timue tuli puada-puadai asenna Puang Allahu Ta'ala. Apa iya ku mappuasa kitu baja sangadie, mesti pappuasa de sise nawaddi mabballe, mesti pappuasa de sise nawaddi magosip, mesti pappuasa de sise nawaddi nicarita ja'na padatta rupa tau. Iyanatu nakkadana Nabitta, "Man amana billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Maka Nabitta, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut. Hendaknya ia berkata baik. Iyapa ku memang balle, mena tambah caritanna, melo mafitnah, aw liyasmut, lebih baik diam, hadir belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Luqmanul Hakim, Bapak Ibu, diperintahkan oleh rajanya. Makkadai rajana Luqmanul Hakim, "Ya Luqmanul Hakim, engkaro bembe dua mugere'e. Bembe yang pertama, gere'kangnga. Kasihka sesuatu yang paling jelek dikambil pertama. Nagere Luqmanul Hakim, nateppa lilana, nappa naleng rajana, makkada iye kaminang maja ilaleng bembe pertamae. Maka makkedasi rajana, gere iyaro bembe keduae. Alengnga kaminang makanja koro bembe keduae. Nagere Luqmanul Hakim bembe keduae. Nateppa si lilana, nappa makkedai, iye kaminang makanja ilaleng bembe keduae. Makkeda rajana, ya Luqmanul Hakim, magi natuli lilana mualengnga? Bembe pertama maja lilana, bembe kedua kaminang makanja lilana to. Maka Luqmanul Hakim menjawab, beginilah gambaran manusia ya raja. Ketika manusia mampu menjaga lidahnya di hadapan Allah dan di hadapan para manusia, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terbaik di hadapan Allah dan di hadapan para manusia. Tapi yakku engka rupa tau, de' najaga lilana, yolona Puang Allahu Ta'ala, yolona padanna rupa tau, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terjelek di hadapan Allah, lebbi-lebbi yolona padanna rupa tau. Iyanatu ampai, Pak, Bu, sebelutta lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, dua maladda iparakai ilalanna watakkaleta. Agaro maladda iparakai ilalanna watakkaleta? Yang pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukeng mammase-mase. Yang kedua, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Iya ku baja sangadie mate naki, mesti ilemma'ni ri kibburu. Nakunalani taung yawana kibburu yawana tanae, bisa jadi mappulo-pulo taunni pura ilamma ri tana. Buru buku-buku, buru watakkale, loda mesa, tapi engka ciddi naulle buru isalai padatta rupa tau, iyanaritu passengarangnge kaminang makanjae isalengngi lao ri padatta rupa tau, termasuk okko lilata di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kami di pesantren dulu, Bapak Ibu, di pesantren kami, saya sudah sampaikan oleh Gurutta Ustaz Haji Abdul Rasyid dengan Bapak Haji Kamarudin, waktu saya diundang Pak Isra Mi'raj, saya sampaikan, kami di pesantren kami itu diajar oleh guru-guru kami, karena pesantren kami itu, Pak, yang terbakar kemarin di Kabupaten Pinrang, yang salah satu santri kami yang meninggal dunia. Jadi, okkoni, Pak, sebelum saya lanjut, okkoni mancaji agguru, Pak Budi. Iyaro santri kami dua cita-citana. Mau jadi penghafal Al-Quran, yang kedua mau kuliah di Mesir. Tapi yang namanya cita-cita belum tentu tercapai. Tapi ada satu yang tidak pernah dicita-citakan, tapi Allah akan pastikan, yaitu adalah kematian. Iye anak-anak santri kami tidak pernah, de' nengka noki ko bobbo'na makkeda cita-citaku mau meninggal di pesantren. Tapi mau tidak mau, yang namanya kematian mesti Allah akan pastikan, Bapak Ibu sekalian. Maka saya lanjut, dulu di pesantren kami, Pak Bu, diajarkan kalimat-kalimat thayyibah. Iyaro yasengnge kalimat-kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna sangat luar biasa. Contoh, iya ku mitaki aga-aga makanja, matti timutta makkeda subhanallah. Iya ku sukkuru tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala nasaba pabberena, matti timutta makkeda alhamdulillah wa syukurillah. Cumang mesti tabedakangngi, Pak Bu, tege yaseng alhamdulillah, tege yaseng syukuru, apa beda tu? Yakku makkedaki alhamdulillah, duami. Ipattongekko atie, ilappasakko lilae, iyanaro alhamdulillah. Tapi ku makkedaki sukkuru, itambai ciddi mancaji tallu. Ipattongengko atie, leilappasengngi okko lilae, ipakedo lanro alewe, sujud lo ri yolona Puang Allahu Ta'ala. Jadi contoh-contoh mi, contoh mi. Misalna engka ikutanai pabbalu. Magamui tu duriammu, lakumo. Tappa makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah, tarala manengi duriakku." Tapi de' nassempajang. Contoh mi, contoh mi. Berarti tania to sukkuru iye, alhamdulillah mi. Iyapa niaseng sukkuru, ku napakedo lanro alena, sujud lo ri yolona Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu ampe napagguruakki agamata, napagguruakki tomatoatta, anakku, yakku menre dalle'mu na, makkeda tomatoatta, sujud sukkuruki na, degaga tomatoa pagguruki makkeda, yakku menre dalle'mu na, sujud alhamdulillah ki na, tapi makkeda sujud sukkuru. Tapodangngi gare santritta. Iya ku hatami 30 juz napala, aga napigau? Sujud sukkuru. Tidak mungkin makkada pembinana, "He, 37 juz muapala, sujud alhamdulillah ko." Tapi sujud sukkuru. Iyana ku ampai ku sukkuruki, ipasilollong iro makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah." Kalau kita dalam keadaan berbahaya, matte sitimue, makkada, "La haula wala quwwata illa billah." Mitaki aga-aga makalallaing, matte timue makkada, "Astagfirullah." Tapi ketika tertimpa satu ujian atau musibah, maka matte timue makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Inilah yang dimaksud kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanami ipagguru-guruangngi okko timuttae sebelum kita masuk bulan suci Ramadan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaitu Pak Bu, mohon maaf. Saya biasa istilahkan itu, berzikir kepada Allah itu, leibarakangi pada laona kuto mappeco. Iku engka tau, Pak, timunna de' nengka namaringngerang, de' nengka natappu asenna Puang Allah Ta'ala, pecokangi sikkiri. Iku engka tau pajjaka nyawa, cedde-cedde majasi nyawana, pecokangi sikkiri. Iku engka tau maja akkalang, tuli ja'na mi tau me nasappa, pecokangi sikkiri akkalatta. Saya biasa sampaikan Bapak Ibu, bahkan marepeni napatama tu ilalang YouTube. Ciddimi onroanna biasa, Pak, makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama, ceramah maulu mi. Apa nengka makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama maulu biasae. Magi na makkereng-kereng ya, Pak, e? Biasa, Pak, de' pato menre maccarama, lipassu memani pantenna pacama liwa apa loppona. Tappa matte atikku makkada bau, labani andalangngi. Taniaga roca asanna ro. Roca. Ipassu topa tawana pakua, ipassu maneng, degaga yolona ustaz e, tattambe kere-kerennangngi. Roca maroca, Pak. Tapi ternyata paku maroca atie, maroca kaleng, maroca timue, aja na mabela. Pecokang sikkiri. Tappa langsung ku peco iyaro atikku sebelumku menre maccarama. Astaghfirullahalazim. Eh Puang, dodo patappaku, ku gara-gara pantelloppo nalao kamang maulu. Ulanya, Pak, pantelloppoe, paja maroca. Iyanatu ampai dalle'e, Bapak Ibu sekalian, marepeni napodaki paccaramae, makkada engka dalle isappai, engka to dalle alena lawiki. Tapi salah satu persyaratanna, yaku dalle'na lawiki, pakanjaki tappata, degaga roca ilaleng atitta. Akhirna pade'na namaroca atikku, menreka maccarama, pokokna kuallupi pantelloppoe. Menang madde massu'na pokokna degaga ni je pante kuingngarrang. Pa makanjani de'na namaroca. Melo maneng menre yase otoku, tappangka, Pak, panitia pole monri, allingki tongeng nataro panteng, makkada, "Ustaz, bukka otota, loppo patawamu." Tappa kusappuru makkadaka, "Panteng loppoi lauka, apa degaga roca pole laleng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bagaimana caranya, Pak Bu? Adalah zikir, leppecokangi sikkiri. Yaku engka tau kotu saliweng de'pa nassempajangnge, aja mo tappa mujille makkeda lise'na naraka bangsana. Cakkalupa gammai, paringngerangi. Yaku engka tau Bapak Ibu sekalian kotu saliwengnge, mammali-mali de sisa na mettama masige, paringngerangi melalui zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite garea. Meloki lo galungnge, Pak, lennye goncing motorota. Niga biasa likutanai? Likutanai beneta. Aga lipodangngi beneta? "Oh, Ibu, de mite goncing motoroku." Aga jawabanna biasa beneta, Pak? "Anrota palenna." Au, tattambe kere-kerengngi, Pak. Nokumai, nokumai, nokumai. Makkeda la beneta, "Mape je majjallo-jallo, Pak?" "Idi ko tu, Pak. Manengka iyatu mupodangnga makkada anromu palenna. De kukutanaiki, Pak, benne kussengngi anroku palenna." Ini, ini. Jadi, ri ibu-ibu monri ku makkutana lakketta aja ni rompodang anromu palenna, arela tala, arela sarompa, tattamba memeng pakere-kerengnge. Aga pale podangngi lakketta, Ustaz, ku makkutana makkada, "De mita gonci motoroku." Podangngi lakketta makkada, "Ingngerreng-ngerrengngi gare, Pak, tega tapalenna." Magi ni podang lakketta ingngerreng-ngerrengngi. Apa pura siruntu goncing motoro'na lakketta, cuma nallupai tega napalenna, ampe me iparingngerangi pemeng hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkuatoni tu pada idi manang, magi na tu massikkiri, apa pura ki sicakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Magi ni teppu asenna Puang Allahu Ta'ala melalui lisan kita, nasaba to pura cakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang kedua ini, wa hafizil lisan, adalah lidata yang selalu berzikir kepada Allah, yang di mana Bapak Ibu sekalian, engkata tuli jaga lilata mengucapkan kalimat-kalimat yang baik. Yang ketiga, ye bokong me ifigau, narekko suruga muddanikko idi, iyanaritu adalah wa mut'imul ji'an, memberikan makan kepada orang lapar, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian adalah passidakkata, Bapak Ibu. Saya biasa sering sampaikan dalam ceramahku makkedae, dalam hadis Nabi mengatakan, "Ma naqasat sadaqatun min mal." De'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Apapun yang kita sedekahkan sampai malam ini, de'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Namo de'ni passu waramparatta yassidakka, yasumbangang, mesti nasappa yatu lalanna, Bapak Ibu. Nasaba magai, warampara yappunnai engka hakna kotu ripassu yassidakkang, ipassui sakkae. Coba ni gare ibu-ibu e, to jokka lo malli bale, namaloppo baleta, de' tu najanno bawang, de' tu nainasu bawang. Tapi yale tampu'na, yaddemparangi iti'e, massui hakna apa maloppo baleta. Le janno, le nasu baleta, le panrengi lakketta, de' nanre maneng lakketta iyatu, iyaku maloppo balewe. Tapi nalai bukunna, naddemparangi cokie, massu sihana apa maloppo baleta. Akko toni tu waramparang yappunnai. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. De'ga pennakkadanna Puang Allahu Ta'ala, appalaloang memanni waramparang mappunnai sebelum mateta. Appalaloangngi, suru liolo sebelum mateta. Magini suru liolo iyatu waramparangnge sebelum mateta, supaya ku mateki baja sangade engka duppaiki ri simonrinna Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Dan termasuk, Pak Bu, yang menjauhkan bala bencana masuk dalam kampungta Tanru Tedong ini, yaitu adalah salah satunya passidakkai. Biasa to, katulu-tuluki mate, mandippiki mate, lepodang indo'ta, lepodang ambo'ta makkada, "Ambo, katulu-tuluka mate, mannippika mate." Aga naseng ambo indo, "Attula balako, Nak." Cuman ada beberapa masjid saya lihat, kuloka majjuma, engka wita lo majjuma silollo kaluku tuoe. Jadi engka nangka kukutana iyaro bawae kaluku tuo. Kadaka manengka kaluku tabawa lo majjuma kaluku tuo. Makkada anu, Ustaz, mannippika wenni mate. Manengka pe kaluku tuo mubawa? Anu, Ustaz, tula balaku iye. Mudah-mudahan tuli tuoka pada kaluku tuoe. De' nissengngi bapa'e, makkada namo kalukue mate to. Justru okkomi kalukue tauwe, Pak, mala aggurung amateang. Tacenga-cengaki gare iyaro kalukue, Pak Bu. Nappe mabbunga kalukue maddanna bunganna, nappe makkaloci maddanna kalocinna, nappe malolo maddanna, tapi engka yase to'na mattempong, tapi de'na memassu, de'na memabbuang, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinna, anana ilalang tampu mate mabbungai, anana silaona jadi mate makkaloci, kallolo to malolo mate malolo, tapi to matoa doro, de'pa nallemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Iyemi kuangka tau, Pak Bu, luttu mani pangngata bolana, nappa me massidakka, tanniana tula bala iyatu, bala tula. Engka tau luttu mani pangngatana nappa me massidakka. Tapi engka mo harapang ku makkoye. Apa melo mui? Iya degaga harapang, Pak, degaga sise melo nassidakkang. Sukkuru laddaki baja sangadie, Bapak Ibu, yakko engka mopi asetta iteppu ilaleng masigi. Iteppu tu matu asetta ilaleng masigi yang menyumbang hari ini, napatamangngi ini dan sebagainya dan sebagainya. Menyebut nama dalam masjid ketika massumbangki massidakkaki, Pak, itu bukan kesombongan, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyamitu nitappu asengnge, Pak, yakko to massumbang massidakka tama masigi dengan harapan magai, supaya tidak ada dusta antara panitia dengan jamaah. Apa engka memang masigi, itappuanni saldona, maderri mopi curiga, apalagi ko de memang itappuakki. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya termasuk pabelai abalata adalah memberikan makan kepada orang lapar. Passidakkata dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya harap kepada seluruh yang hadir di dalam masjid ini, baik di luar dari masjid, iyaro matu kuttamani rammalangnge, engka tu salah satu onroatta massidakka, iyanaritu mappabuka ko masigie. Aja tapandang enteng mappabukai buah. Yakku itappu asatta giliran nyonya, giliran ibu ini mappabuka, maka sambut dengan iman dan takwa, dengan keikhlasan semata-mata karena Allah. Aja tapandang enteng yasengnge mappabuka. Iyatu ku to mappabuka ko masigie, termasuk leipanre to maluasangnge. Yakin dan pasti, yakku pappuasa tauwe tette maluasang. Engka to tu biasa podangngi sideppe na makkeda, "Apa iya mappuasa de' ji nengka ku maluasang?" Abballe-balle itu. Yasengnge to mappuasa patattaki maluasang, tattaki madakka, yullemi perrangngi. Na yakku to buka puasa, Pak, Bapak Ibu sekalian, ipanre to maluasangnge. Jadi khususnya ibu-ibu di belakang, yakku nitappuni matu asatta ko panitia, giliran ibu ini mappabuka, marioki sambut dengan iman dan keikhlasan kepada Allah, aja mupandang enteng. Engka to masigi paitappu nasanna giliran ibu ini mappabuka. Nacukke si sideppe nam. Manyamang moje ko mappabuka ki ko masigi e. Makkeda anggotana manengka manyamang, manyamang. Lima sabbu jalangkote, dua teh gelas purasi. Ini mohon maaf. Apa saya yakin, Pak, beppa kebangsaan Indonesia kalau bulan Ramadan itu, saya kira jalangkote, khususnya di Sulawesi Selatan. Siagi-agi di masigi konroi lo maccarama, Pak. Ya, ku mabela-bela ro kampung onroi maccarama, saya datang, Pak, saya buka puasa di situ. Degaga pa masigi konroi, Pak. Saya tempati ceramah, degaga jalangkotena. Cuman mohon maaf, Bu, Pak, magi na kubahas ya jalangkote. Karena ini ada kejadian pengalaman pribadi untuk saya. Aja na nitappu asanna kampung ero, aja to nitappu asanna ero masigi e. Setelah itu, me'ni massempajang magaribi tauwe. De'pa ku mattakabbere, tappangke bapak e, Pak, lo sideppeku. Lettu namo tappakara, "Allahu Akbar." Purana mattakabbere, mohon maaf, taddampengeng kamaraja. Rukka pagapa. Tulia mani urana jama ku sadding. De'pa ku mattakabbere, mate atikku makkada kedua mi bapak e. Iya ku dena takkacilla ko sinna liwa passena ladanna jalangkotena. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, nah. Maka ini yang ketiga adalah passidakkata Bapak Ibu, taddampengeng kamaraja. Iyatu matu kuttamani rammalangnge, ada kalimat yang kita dengarkan, ada zikir yang kita dengarkan, ada salawat yang kita dengarkan dari masjid, dari radionya masjid, radiona ko bolata. Yang kalinga tu matu Bapak Ibu, yaku me'ni tama, yaku me'ni buka puasa tauwe, tuli yang kalinga matu ero melalui radio masjid, radio ko bolata. Sikkiri nekke salawa. Tegero matu, tuli yang kalinga matu ya makkada, "La ilaha illallah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Sedia manenni anre-anre yolo tapabu. Engka manenni rupanna beppae, rupanna anre-anre yolota. Yaku mutangngani matu beppae yolota, anre-anre yolota, pikkiriki engka tau kasi koro saliwang, canggoreng muanre, maddemparangi koli'na, napatarimai koli'na, kolimanna, koli'na kasi nanre iye tauwe. Yaku mutangngani matu beppae yolota ku meki buka puasa pabu. Pikkiriki koro saliwang, engka kasi nene-nene sibawa appona. Degaga nanasu kecuali batu nanasu, supaya paje terri kasi appona. Engka nene-nene kasi sibawa appona. Manu mate nutte ko tangngana lalangnge, nasaba degaga nakasi wedding nanre kecuali iye manu matewe. Ini Bapak Ibu. Jadi kuni baca ni matu yolo la ilaha illallah, massalawa ni matu radio na masigi, leyita yolota, liwai gannanre, ingerrengi assidakkangengnge. Tingerreki makkeda engka saliweng kasi koro tauwe. Namoni napuasa, liwa to kasi luasanna. Namoni napuasa, nalangga kasi wattanna, nasaba de napaja madakka, de napaja maluasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka to matu kasi narekko nibacani ro la ilaha illallah, la ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad. Engka to matu indo kasi, de napaja terri, de napaja maddunnu wae matanna. Nasaba magai ningngerrang manengi anakna mabelae. Tapi engka to matu anana biccu, narekko nibacani la ilaha illallah, lari tama kasi onroanna. De napaja terri iya anana biccu e makkadae, "E Puang, mattamasi kasi Rammalang. Mesi malleppa tauwe Puang, engka manesi matu sibawakku mabbaju baru, naiyakia engkana tona iya mabbaju malusa. E Puakku marajae, bennengnge tuo mopi kasi amboku, naulle engka tona kasi mabbaju baru lao masigi e lao malleppe." Ini Bapak Ibu. Jadi iyaro matu ku mettama Ramalang, ilalang Ramalang, mecappu Ramalang, salah satu iyaro waramparatta tappunnai Pak Bu, cariki anak yatim piatu. De'ga pale Nabitta polena malleppa Pak Bu siruntui anana biccu, de napaja terri anana biccu e. Maka Nabitta, "Magi muterri?" Namakkada, "Ya Rasulullah, andeka tuo mopi indoku, andeka tuo mopi amboku, napada maneng anana tolengnge lo malleppa." Tetti wae matanna Nabitta, aga napau Nabitta, paja terrina. Iya makkukkue ambo'mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niakke kakammu adalah Fatimah, anak Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi namotu degaga doi mualengngi Bapak Ibu, namuseppurru ba ulunna menre iyatu anak yatim piatue, termasuk passidakka itu di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Museppurru ulunna, nappa millo doangang, "Madecekki na, madecekki na." Okkonitu cawa cabberu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'ga pale nakkada Nabitta, "Al-hajju mabrur." Yakku engka tau lao haji, itarima hajjinna, mabrur hajjinna. Makkada Nabitta, de'gaga pappaola'na kecuali suruga. Tapi makkada Nabitta, nigi-nigi tau peduli kepada anak yatim piatu, nakkai dua jarinna Nabitta, jari telunjukna sibawa jari tengngana, nappa nappasirapa makkue, "Kahataini fil jannah." Tamai suruga tu bangsanae, bahkan de'na tama bang suruga, sideppe kamatu ilalang suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini yang paling terakhir yang saya ingin sampaikan kepada kita, bahwasanya sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan ini, ada beberapa amalia-amalia nanti yang kita lakukan dalam bulan suci Ramadan. Termasuk rona utappuakki adalah menghidupkan Al-Quran. Yang kedua, engkata jaga timutta. Dan yang ketiga, passidakkata. Dan yang keempat, mestinya di dalam bulan suci Ramadan, engkata pigau'i ritallai puasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pale Pak Bu, saya sering sampaikan ini. Iya pale ku de mulle massidakkangngi tedong loppomu, assidakka tonia saping loppomu. Iya pale ku de mulle massidakkangngi sapimmu, assidakka tonia bembe'mu. Iya pale ku de mulle massidakkangngi bembe'mu, assidakka tonia manu'mu. Tapi iya ku manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka banni tallo'na manu'mu. Tapi ku tallo'na manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka bawani tainna nayala pupu bunga-bungai. Tapi ku tainna manu'mu de to mulle massidakkangngi, dua na massidakkang. Pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Bapak Ibu sekalian, banyak hal sebenarnya yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada maghrib menjelang maghrib untuk menanti sholat isya nanti berjamaah, mudah-mudahan berberkah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan pasti, de gaga pa amalan yang paling indah yang kita lakukan sampai waktu ini, iyanaritu sempajang berjamaah maghrib taro'nang, kita lanjut mendengarkan ilmu pengetahuan. Iyana nasengnge Abu Hurairah, mana kaminang maloppo, tania ko tangngana pasae, tapi mana kaminang maloppo, engka ko ilalang masigie, mendengarkan ceramah, membaca Al-Quran, berzikir, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang diamanahkan oleh panitia tadi, mari kita bersama-sama menutup ceramah kita ini dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam doaku nantinya, Bapak Ibu, saya mohon maaf. Dalam doaku nantinya, saya lebih banyak bahasa Indonesiakan, bahasa Bugiskan, supaya kita lebih khusyuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doata yang pertama, kita doakan semua keluargata. Doata yang kedua, tidak lupa kita doakan kedua orang tuata. yang masih hidup, yang telah lama meninggal dunia. Dan doata yang ketiga, mudah-mudahan majelis maghrib kita pada kesempatan ini berberkah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullahaladzim ya Allah. Astaghfirullahaladzim ya Allah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie Puang, pada engka manekki makke dua limatta seraya berdoa kepada Allah. E Puakku marajae, jadikanlah majelis kami malam ini, ya Allah, majelis yang Engkau cintai, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan keberkahan-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau ridhoi, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie Puang, engkata mancaji umma Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami umat, ya Allah, yang tidak hidup pada zaman Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah memandang wajah Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah duduk bersampingan dengan Rasulullah. Tapi kami umat yang rindu, ya Allah. Kami umat yang rindu, ya Allah. Tiada kebahagiaan Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada kebahagiaan yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغارا. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa ibu bapak kami, ya Allah. Pak, Bu, taddampengika maraja cinampe, engka kuparingerrangiki lao ri duae pajajiatta, indota nekia kasi ambota. Narekko tuo mopi indota, Pak, Bu, bakka matoani kasi indo, aja laloki nangka garra-garrai kasi indota, aja laloki nangka jillo-jilloi kasi indota, aja laloki nangka sakkarupa kasi tapodangi indota. Iyanatu makkunrai tabbollo-bollo kasi darana wettutta najajiang. Iyanatu kasi makkunrai wettutta najajiang okko lino leibarakang ajena suali ase kibburu, yase lino antara hidup dan mati. Makkuatotu ritella ambo, Pak, Bu, iyanatu oroane kasi nabbe assiri nasapparakki dalle hallala, maddara-dara ajena, maddara-dara limanna, mappalla-palla kasi yawana mataharie. Bahkan engka tu matu ambo, narekko meni malleppe mateppe kasi tauwe, napodangngi kasi benena, "O beneku, allini baju baru, alliattoni anata." Aga napuada benena, "Aga pale idi tapake?" Makkeda kasi lakkenna, "Apo iya namoni anu malusa kupake to kasi lo mallappa." Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minallahil musta'an wa 'alaihit tuklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ala ni'matil Islam, ala ni'matil iman, ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, engka nangka tudang-tudangi sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa engka tau pole makkutana ko Nabitta. Makkeda pakkutanana, "Ya Rasulullah, appanna kama lino?" Lepatudangngi tauwe makkedde sipema makkutana, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Maka Nabi menjawab makkedae, "Aja muakkutanangi appanna kama lino. Tapi pakkutanaku, engka naga bokommu mupassadia namelo ipakama iye lino?" Iyaku kama i lino jamaah, dua mani yonroi makkatenni. Mesti Puang Allah Ta'ala yonroi makkatenni, yang kedua amala madecetta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja natuli yakkutanangi makkeda appanna kama lino, tapi pakkutanana engka naga bokotta ipassadia. Aja natuli muakkutanangi aleta makkeda appakku je mate, pakkutanana engka naga bokommu namelo lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Aja natuli makkutanangi makkeda macawe ni tama ramalang. Tapi yang menjadi pertanyaan besar, engka naga bokommu mupassadia untuk memasuki bulan suci Ramadan? Apa yakkumei rekengi hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya dua ngasso mitu tauwe. Hari pertamata adalah dunia dan hari keduata adalah akhirat. Lino, aga mi pigau? De to paja mattaneng, yang kedua, de to paja makkiring. Jadi engka matu tau ipajokka mettama suruga. De nangka namaluasa, de nangka namadekka nasaba magai. Ri wettunna ko lino tuli natanang memani sininna amal ibadah sehingga ajjokkangenna tama suruga de nangka namadekka, de nangka namaluasa. Engka to matu jokka-jokka tama suruga, de nengka nabangkarro jamaah. Nasaba magai? Ri wettunna ko lino, de napaja nakkirangngi amal ibadah yang selama ia lakukan wettunna ipassompa ri linoe. Jadi ada satu hadis Nabi yang saya sampaikan kepada seluruh jamaah maghrib yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Tirmizi. Makkedai ro ilaleng haddese'e, "Al-jannatu mushtaqatun ila arba'atin nafar." Ada empat golongan yang dirindukan oleh Allah, yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakku suruga muddani ko idi, ini hal yang sangat luar biasa. Yakku idi mi muddani ko surugae adalah hal yang biasa-biasa saja. Tapi engka tu bokong le figau, Yaku surga ingin merindukan kita, yang pertama adalah talil Quran, orang yang menghidupkan Al-Quran, orang yang membaca Al-Quran. Saya yakin dan pasti, di bulan suci Ramadan nantinya yang akan datang, mudah-mudahan pada engkaki dapi uleng Ramalangnge. Napabarakkaki umuru'ta Puang Allah Ta'ala dapi uleng Ramalang. Salah satu amalia yang sering kita laksanakan, yang sering kita lakukan ilalenna bulan suci Ramadan, yaitu adalah menghidupkan Al-Quran, yaitu adalah membaca Al-Quran, yaitu adalah menghatamkan Al-Quran. Iyana matue, to maddeppa-deppa, to makkabetta-bettang, melo patammai akorangnge. Cuma mohon maaf, silakan nanti berlomba-lomba menghatamkan Al-Quran di dalam bulan suci Ramadan. Tapi yang pertama, perhatikangi adabta di depan Al-Quran. Bahkan kami di pesantren dulu diajarkan oleh guru-guru kami, cara memegang Al-Quran pun itu diajarkan kepada kita. Lebbi pakessina, lebbi pakanja'na memang. Iya kue kesiagaki mappatamma akorang dalam bulan suci Ramadan, tapi yang pertama, perhatikan dulu adabta di depan Al-Quran. Kira-kira makiadaki ga yolona akorangnge? Narekko le fenre aje suwali, le gattung aje suwali, nappa le ganrusu mangaji, yang penting tammai akorangnge. Bahkan orang tua kita mengajarkan kepada kita, yaku to memang ngaji, mesti to majenne jolo. Kita menutup segala auratta, nappa dibaca itu akorangnge. Ini Al-Quran jangan dipandang enteng, Bapak Ibu sekalian. Bahkan dalam Al-Quran mengatakan, "Lau anzalna hazal Quran ala jabalin." Andaikan Al-Quran ini turun di gunung, gunung yang menerima Al-Quran ini, maka Al-Quran tidak mampu, bahkan maka gunung akan tidak mampu, maka gunung ini akan tunduk karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai 30 juz Al-Quran, 114 surah. Siagi-agi ni paccarama podakki kelebihan dan mujizat dalam Al-Quran. Dari 30 juz Al-Quran, 114 surah, ada beberapa surah dalam Al-Quran ketika kita amalkan, maka akan menjadi fadilah dalam kehidupan sehari-hari kita sampai tak masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ketika kita mengamalkan surah Al-Kahfi yang jumlah ayatnya 110 kalau tidak salah, maka Allah akan memberikan cahaya mulai dari ujung rambutta sampai ujung kakita. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Mulk yang jumlah ayatnya 30, maka Allah akan memberikan ketinggian derajat di dunia, lebih-lebih di hari kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi kalau kita baca ini, Bapak Ibu, mohon maaf, lebih utamanya dibaca ini walaupun semua waktu itu utama. Apa iya tu wattue assoe makanja maneng. Cuman beberapa sahabat napigau iya nabaca surah Al-Waqiah setelah sholat subuh. Jadi ku pura massempajang subuh nabaca iya surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi pas iya ku nadapai naruntuk niyaro nabaca ayat di 89 dalam surah Al-Waqiah, maka di situlah diam sejenak meminta rezeki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ada sahabat, samanna de namanyameng sempajang subunna, yaku de nabaca surah Al-Waqiah, yaku pura massempajang subuh. Suatu ketika sahabat ini dia baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Yang dimaksud dengan khusyuk mengaji, Bapak Ibu, de gaga le figau kecuali betul-betul mengaji karena Allah. Ini kan biasa, Pak, engka to mangaji, Pak, mannasu toi. Ye. Engka tu biasa mangaji mannasu toi. Engka to biasa ko Penrang, Penrang mi awasang, mangaji, mangasso resa toi. Wala talbisul haq. Hos. Ho. Ye, megangi hona na mangajinna. Engka to, Pak, mangaji yolo bolana silollo kacamatana. Iya lalo iya no kacamatana, iya lalo iya no kacamatana. Megangi no na kacamatana na mangaji. Salah ga carana mangaji, cocok, cuma de nakhusyuk. Tapi ya sahabat atau wattuna nabaca surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, tidak peduli dengan yang lain. Cuman wattunna nabaca surah Al-Waqiah, terganggu kekhusyuannya. Magi na terganggu kekhusyuannya? Ri wattu nabacana surah Al-Waqiah, de napaja mangaru nyarangnge ko monri bolana. Nabacasi, lebbipa mangaru'na. Sehingga de'na palettu'i bacaanna surah Al-Waqiahnya, ia melapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, saya baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Cuman ya Rasulullah, semakin saya baca surah Al-Waqiah, de'na paja mangaru nyarangnge ko monri bolaku." Makkeda Nabitta, "Mupalettu'i bacaanmu?" Makkeda, "De' ya Rasulullah, andaikan mupalettu'i bacaan surah Al-Waqiahmu, maka lappai nyarammu mangaru, nasaba de' nulle mitai cahayanya surah Al-Waqiah, tabbollo-bollo no bolamu di waktu subuh itu, wattunna mubaca itu surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ini mohon maaf. Cuman idi Bapak Ibu termasuk paccaramae, taniaki sahabat. Ye, apa iya tu yasengnge sahabat, sibawa Nabitta, pura siruntu Nabitta, hidup pada zaman Rasulullah. Cuman kita berbeda. Ya matu ku tabaca-baca ni surah Al-Waqiah ya ku subui. Aja si makkeda, "Pekkoni pale ku degaga nyarang ko monri bolae." Aja si pappada siseng ye pae. Makkeda engka panyarang tu baca surah Al-Waqiah. Ya pale ku manu mi monri bolata, Pak Bu, iti mi ku monri bolata. Ya tona tu. Ya ku mubaca ni matu surah Al-Waqiah ku subui, na mangaru-ngaru na itita, makkedaki engkani pole. Tapi ko iya pa celle-cellengi mi tacciceng. Lattugai surah Al-Waqiah nalanya maneng itie. Ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ya caramaku, taniaki sahabat. Dena pada teppa elo ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi ini yang pertama adalah tahlil Quran, menghidupkan Al-Quran. Iya topa tu namancaji sabbi atu akorangnge Bapak Ibu sekalian, kalau Al-Quran itu dibaca, Pak Bu. Walaupun biasa nasampaikaki paccaramae, atau biasa paccarama makkadang, memandang Al-Quran itu sudah dapat pahala. Ye, aja lalo tatikkang ye. Engkagana matu kuttama Ramalang, de'na name mangaji tuli natangnga mani korangnge. Magi de mangaji makkada memandang Al-Quran itu dapat pahala. Memang runtuki pahala narekko le tangnga kita pandang itu Al-Quran. Tapi Al-Quran itu bukan hanya untuk kita mendapatkan pahala narekko nibacai. Tapi kita mau Al-Quran ini mancaji sabbi ri lino lebbi-lebbi ri simonrina Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu nakkadana dalam hadis e, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'til yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Nanti Al-Quran menjadi syafaat, nanti Al-Quran menjadi syifa, nanti Al-Quran menjadi al-bayan, an-nur. Narekko nibaca ero akorangnge, kita hidupkan ini Al-Quran di tengah-tengah kehidupan kita, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Pak Bu, dari masjid ke masjid saya biasa sampaikan. Iyaro kan biasa idi pigau. Iya kutammani anakta mangaji okko guru pangngajinna, makana biasa yang kita lakukan adalah sebuah hadiah kepada anakta, le panre tammai atau hatamul Quran. Saya selalu sampaikan kepada dari imam ke imam, dari masjid ke masjid, oh Pu Imang, aja lalo mupanre tammai taccidde anana, iya ku de tonga na betul-betul lancar batena mangaji, betul-betul tamma tonga pi mangaji, nappa tapanre tamma. Ini ada sebagian sedikit kejadian Pak Bu di tengah-tengah masyarakat. Tangnga bani lo bolana Pu Imang, makkada Pu Imang, kada magai. Makkada me botting nuremu, me toi panre tamma anrinna. Nakkada Pu Imang tamma niga, na iyanaro masalah Pu Imang, apa nappa mi ipalari. Akhirna Pak, mappanre tamma ni Pu Imang, Pu Imang lari anakna monro. Isseng mua Pu Imang lari anakna monro, tuli Pu Imang mangaji mappammula Adduha lettu Qul Huwallah, anakna tuli mangngale yolona Pu Imang. Ini mohon maaf. Maka hidupkan Al-Quran itu, Bapak Ibu, Leipatuo iyaro akorangnge dengan cara seperti apa? Kita baca, belajar ki mengaji. Oh, sininna tomatoa malebbikku e, aja makkada pekkoni pale ustaz, na de apa pakuisseng magajie, nappaka magguru mangaji. Aja to melo, Bapak Ibu, to putus asa. Orang yang lancar mengaji ketika dia baca Al-Quran itu, maka mesti ditulis oleh malaikat Allah dengan pahalanya. Setiap huruf dalam Al-Quran mesti berpahala. Tapi yakku to magguru mangaji, sitongeng-tongenna magguruki, ikhlas semata-mata karena Allah. Ekke siagi muteppu hurupu'na bacana akorangnge, nasaba maggurutta mangaji, yakku ekke pitu muteppu alife, ekke pitu to napakkoli-koli nacata malaikat di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, degaga alasan makkada matoana apa dan sebagainya. Ini yang pertama. Jadi, bokotta ketika surga ingin rindu kepada kita, hidupkan Al-Quran di tengah-tengah kita, di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wahafizil lisan, adalah orang yang menjaga lidahnya. Iyaro lilana semata-mata tuli napassikri lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyaro lilana tuli nateppuangi asanna Puang Allahu Ta'ala. Maka gurutta Pak Imam tadi dalam doanya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Di bulan Rajab kemarin itu adalah bulan menanam. Onrotta mattanang. Di bulan Sya'ban ini adalah bulan menyiram. Sedangkan bulan Ramadan nantinya onrotta mappanen. Maka di bulan Sya'ban ini, lepagguru-guru memanni timue tuli puada-puadai asenna Puang Allahu Ta'ala. Apa yakku mappuasaki tu baja sangadie, mesti pappuasa de sise nawedding mabballe, mesti pappuasa de sise nawedding magosip, mesti pappuasa de sise nawedding nicarita ja'na padatta rupa tau. Iyanatu nakkadana Nabitta, "Man amana billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Maka Nabitta, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut. Hendaknya ia berkata baik. Yapa iku memang balle, mena tambah caritanna, melo mafitnah, aw liyasmut, lebih baik diam, hadir belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Luqmanul Hakim, Bapak Ibu, diperintahkan oleh rajanya. Makkadai rajana Luqmanul Hakim, "Ya Luqmanul Hakim, engkaro bembe dua mugere'e. Bembe yang pertama, gere'kangnga. Kasihka sesuatu yang paling jelek di kambing pertama." Nagere Luqmanul Hakim, nateppa lilana, nappa naleng rajana, makkada, "Iye kaminang maja ilalang bembe pertamae." Maka makkedasi rajana, "Gere iyaro bembe keduae. Alengnga kaminang makanja koro bembe keduae." Nagere Luqmanul Hakim bembe keduae, nateppa si lilana, nappa makkedai, "Iye kaminang makanja ilalang bembe keduae." Makkeda rajana, "Ya Luqmanul Hakim, mage natuli lilana mualengnga? Bembe pertama maja lilana, bembe kedua kaminang makanja lilana to." Maka Luqmanul Hakim menjawab, "Beginilah gambaran manusia, ya Raja. Ketika manusia mampu menjaga lidahnya di hadapan Allah dan di hadapan para manusia, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terbaik di hadapan Allah dan di hadapan para manusia. Tapi yakku engka rupa tau, de najaga lilana, iyolona Puang Allahu Ta'ala, iyolona padanna rupa tau, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terjelek di hadapan Allah, lebbi-lebbi iyolona padanna rupa tau." Iyanatu ampai, Pak Bu, sebelutta lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, dua maladda iparakai ilalanna watakkaleta. Agaro maladda iparakai ilalanna watakkaleta? Yang pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase. Yang kedua, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Iya ku baja sangadie mate naki, mesti ilemma'ni ri kibburu. Nakunalani taung yawana kibburu yawana tanae, bisa jadi mappulo-pulo taunni pura ilamma ri tana. Buruk buku-buku, buruk watakkale, loda mesa, tapi engka ceddi dalle buruk isalai padatta rupa tau, iyanaritu passengarangnge kaminang makanjae isalengngi lao ri padatta rupa tau, termasuk okko lilata di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kami di pesantren dulu, Bapak Ibu, di pesantren kami, saya sudah sampaikan oleh gurutta Ustaz Haji Abdul Rasyid dengan Bapak Haji Kamarudin, waktu saya diundang Pak Isra Mi'raj, saya sampaikan, Kami di pesantren kami itu diajar oleh guru-guru kami. Karena pesantren kami itu, Pak, yang terbakar kemarin di Kabupaten Pinrang. Yang salah satu santri kami yang meninggal dunia. Jadi, okkoni, Pak, sebelum saya lanjut, okkoni mancaji agguru, Pak Budi. Iyaro santri kami dua cita-citana. Mau jadi penghafal Al-Quran, yang kedua mau kuliah di Mesir. Tapi yang namanya cita-cita belum tentu tercapai. Tapi ada satu yang tidak pernah dicita-citakan, tapi Allah akan pastikan, yaitu adalah kematian. Iye ananae santri kami tidak pernah, de nangka noki ko bobbo'na makkeda cita-citaku mau meninggal di pesantren. Tapi mau tidak mau, yang namanya kematian mesti Allah akan pastikan, Bapak Ibu sekalian. Maka saya lanjut, dulu di pesantren kami, Pak Bu, diajarkan kalimat-kalimat thayyibah. Iyaro yasengnge kalimat-kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna sangat luar biasa. Contoh, iya ku mitaki aga-aga makanja, matti timutta makkada subhanallah. Iya ku sukkuru tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pabberena, matti timutta makkada alhamdulillah wa syukurillah. Cuma mesti tabedakangngi, Pak Bu, tege yaseng alhamdulillah, tege yaseng syukuru, apa beda tu? Iya ku makkedaki alhamdulillah, duami. Ipattongekko atie, ilappasakko lilae, iyanaro alhamdulillah. Tapi ku makkedaki sukkuru, itambai ciddi mancaji tallu, ipattongengko atie, lailappaseng okko lilae, ipakedo lanro alewe, sujud lo ri olona Puang Allahu Ta'ala. Jadi contoh-contoh mi, ya, contoh mi. Misalna engka ikutanai pabbalu. Magamui tu duriammu, lakumo. Tappa makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah, tarala manengi duriakku." Tapi de nassempajang. Contoh mi, contoh mi. Berarti tania to sukkuru iye, alhamdulillah mi. Iyapa niaseng sukkuru, ku napakedo lanro alena, sujud lo ri olona Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu ampe napagguruakki agamata, napagguruakki tomatoatta, anakku, iya ku menre dalle'mu na, makkada tomatoatta, sujud sukkuruki na, degaga tomatoa pagguruki makkada, iya ku menre dalle'mu na, sujud alhamdulillah ki na, tapi makkada sujud sukkuru. Tapadangi gare santritta. Iya ku hatami 30 juz napala, aga napigau? Sujud sukkuru. Tidak mungkin makkada pembinana, "He, 37 juz muapala, sujud alhamdulillah ko." Tapi sujud sukkuru. Iyana ku ampai ku sukkuruki, ipasilollong iro makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah." Kalau kita dalam keadaan berbahaya, matte sitimue, makkada, "La haula wala quwwata illa billah." Mitaki aga-aga makalallaing, matte timue makkada, "Astagfirullah." Tapi ketika tertimpa satu ujian atau musibah, maka matte timue makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Inilah yang dimaksud kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanami ipagguru-guruangngi okko timuttae sebelum kita masuk bulan suci Ramadan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu, Pak Bu, mohon maaf. Saya biasa istilahkan itu, berzikir kepada Allah itu, leibarakangngi pada laona ku to mappeco. Iku engka tau, Pak, timunna de' nengka namaringngerra, de' nengka natappu asenna Puang Allah Ta'ala, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau pajjaka nyawa, cedde-cedde majasi nyawana, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau maja akkalang, tuli ja'na mi tauwe me nasappa, pecokangngi sikkiri akkalatta. Saya biasa sampaikan, Bapak Ibu, bahkan marepeni napatama tu ilalang YouTube. Ciddimi onroanna biasa, Pak, makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama, ceramah maulu mi. Apa nengka makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama maulu biasae. Magi na makkereng-kereng ya, Pak, e? Biasa, Pak, de'pa to menre maccarama, lipassu memani pantenna pacama liwa apo loppona. Tappa matte atikku makkada bau, labani andalangnge. Taniaga roca asanna ro. Roca. Ipassu topa tawana pakua, ipassu maneng, degaga yolona ustaz e, tattambe kere-kerenna iye. Roca maroca, Pak. Tapi ternyata, Pak, ku maroca atie, maroca kale, maroca timue, aja na mabela. Pecokeng sikkiri. Tappa langsung kupeco iyaro atikku sebelumku menre maccerama. Astaghfirullahaladzim. Eh Puang, dodo patappaku. Ku gara-gara pantelloppo nalao kamang maulu. Ulanya pa pantelloppoe, paja maroca. Iyanatu ampai dalle'e, Bapak Ibu sekalian, marepeni napodaki pacceramae, makkada engka dalle isappai, engka to dalle alena lawiki. Tapi salah satu persyaratanna, yaku dalle'e mellawiki, pakanjaki tappata, degaga roca ilaleng atitta. Akhirna pade'na namaroca atikku, menreka maccerama, pokokna kuallupi pantelloppoe. Mena madde massu'na pokokna degaga je pante kuingngarrang. Pa makanjani de'na namaroca. Melo maneng menre yase otoku, tappangka pa panitia pole monri allingki tongeng nataro panteng, makkada, "Ustaz, bukka otota, loppo patawamu." Tappa kusappuru makkadaka, "Panteng loppoi lauka, apa degaga roca pole laleng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bagaimana caranya, Pak Bu? Adalah zikir, leppecokangi sikkiri. Yakuangka tau kotu saliweng de'pa nassempajangnge, aja mo tappa mujille makkeda lise'na naraka bangsana. Cakkalupa gammai, paringngerangi. Yakuangka tau Bapak Ibu sekalian kotu saliwengnge, mammali-mali de sisa na mettama masige, paringngerangi melalui zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite garea. Meloki lo galungnge, Pak, lennye goncing motorota. Niga biasa likutanai? Likutanai beneta. Aga lipodangngi beneta? "Oh, Ibu, de mite goncing motoroku." Aga jawabanna biasa beneta, Pak? "Anrota palenna." Au, tattambe kere-kerengngi, Pak. Nokumai, nokumai, nokumai. Makkeda la beneta, "Mape je majjallo-jallo, Pak?" "Idi ko tu, Pak." Manengka iyatu mupodangnga makkada, "Anromu palenna." De kukutanaiki, Pak, benne kuissengngi anroku palenna. Ini, ini. Jadi, ri ibu-ibu monri ku makkutana lakketta aja ni rumpodang, "Anromu palenna, arila tala, arila sarompa," tattamba memeng pakere-kerengnge. Aga pale podangngi lakketta, Ustaz, ku makkutana makkada, "De mita gonci motoroku." Podangngi lakketta makkada, "Ingngerreng-ngerrengngi gare, Pak, tega tapalenna." Magi ni podang lakketta ingngerreng-ngerrengngi? Apa pura siruntu gonci motoro'na lakketta, cuma nallupai tega napalenna, ampe me iparingngerrangi pemeng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkuatoni tu pada idi manang, magi na tu massikkiri, apa pura ki sicakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Magi ni teppu asenna Puang Allahu Ta'ala melalui lisan kita, nasaba to pura cakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang kedua ini, wa hafizil lisan, adalah lidata yang selalu berzikir kepada Allah, yang di mana Bapak Ibu sekalian, angkata tuli jaga lilata mengucapkan kalimat-kalimat yang baik. Yang ketiga, ye bokong me ifigau, narekko suruga muddanikko idi, iyanaritu adalah wa mut'imul ji'an, memberikan makan kepada orang lapar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian adalah passidakkata, Bapak Ibu. Saya biasa sering sampaikan dalam ceramahku makkeda, dalam hadis Nabi mengatakan, "Ma naqasat sadaqatun min mal." De'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Apapun yang kita sedekahkan sampai malam ini, de'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Namo de' nipassu waramparatta yassidakka, yassumbangang, mesti nasappa iyatu lalanna, Bapak Ibu. Nasaba magai warampara yappunnai engka hakna kotu nipassu yassidakkang, ipassui sakkae. Coba ni gare ibu-ibu e, tojokka lo malli bale, namaloppo baleta, de' tu najanno bawang, de' tu nainasu bawang. Tapi yale tampu'na, yaddemparangi iti'e, massui hakna apa maloppo baleta. Le janno, le nasu baleta, le panrengi lakketta, de' nanre maneng lakketta iyatu, iyaku maloppo balewe. Tapi nalai bukunna, naddemparangi cokie, massu sihana apa maloppo baleta. Akkuatoni tu waramparang yappunnai. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. De'ga pennakkadanna Puang Allahu Ta'ala, appalaloang memanni waramparang mappunnai sebelum mateta. Appalaloangngi, suru liolo sebelum mateta. Magini suru liolo iyatu waramparangnge sebelum mateta, supaya ku mateki baja sangade engka duppaiki ri simonrinna Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Dan termasuk, Pak Bu, yang menjauhkan bala bencana masuk dalam kampungta Tanru Tedong ini, yaitu adalah salah satunya passidakkai. Biasa to, katulu-tuluki mate, mandippiki mate, lepodang indo'ta, lepodang ambo'ta makkada, "Ambo, katulu-tuluka mate, mannippika mate." Aga naseng ambo indo, "Attula balako, Nak." Cuman ada beberapa masjid saya lihat, kuloka majjuma, engka wita lo majjuma silollo kaluku tuoe. Jadi engka nangka kukutanai ro bawe kaluku tuo. Kadaka manengka kaluku tabawa lo majjuma kaluku tuo. Makkada, "Anu, Ustaz, mannippika wenni mate." Manengka pe kaluku tuo mubawa? "Anu, Ustaz, tula balaku iye. Mudah-mudahan tuli tuoka pada kaluku tuoe." De nissengngi bapae, makkada namo kalukue mate to. Justru okkomi kalukue tauwe, Pak, mala agguruang amateang. Tacenga-cengaki gare iyaro kalukue, Pak, Bu. Nappe mabbunga kalukue maddanna bunganna, nappe makkaloci maddanna kalocinna, nappe malolo maddanna, tapi engka yase to'na mattompong, tapi de'na memessu, de'na memabbuang, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinna, anana ilalang tampu mate mabbungai, anana silalona jadi mate makkaloci, kallolo to malolo mate malolo, tapi to matoa doro, de'pa nallemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Iyemi kuangka tau, Pak, Bu, luttu mani pangngata bolana, nappa me massidakka, tanniana tula bala iyatu, bala tula. Engka tau luttu mani pangngatana, nappa me massidakka. Tapi engka mo harapang ku makkuaye. Apa melo mui? Iya degaga harapang, Pak, degaga sise melo nassidakkang. Sukkuru laddaki baja sangadie, Bapak Ibu, yakko engka mopi asetta iteppu ilaleng masigi. Iteppu tu matu asetta ilaleng masigi yang menyumbang hari ini, napatamangi ini dan sebagainya dan sebagainya. Menyebut nama dalam masjid ketika massumbaki massidakkaki, Pak, itu bukan kesombongan, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyamitu nitappu asangnge, Pak, yakko to massumbang massidakka tama masigi dengan harapan magai, supaya tidak ada dusta antara panitia dengan jamaah. Apa engka memang masigi, itappuanni saldona, maderri mopi curiga, apalagi ko de memang itappuakki. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya termasuk pabelai abalata adalah memberikan makan kepada orang lapar. Passidakkata dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya harap kepada seluruh yang hadir di dalam masjid ini, baik di luar dari masjid, iyaro matu kuttamani rammalangnge, engka tu salah satu onroatta massidakka, iyanaritu mappabuka ko masigie. Aja tapandang enteng mappabukai buah. Yakku itappu asetta giliran nyonya, giliran ibu ini mappabuka, maka sambut dengan iman dan takwa, dengan keikhlasan semata-mata karena Allah. Aja tapandang enteng yasengnge mappabuka. Iyatu ko to mappabuka ko masigie, termasuk leipanre to maluasangnge. Yakin dan pasti, yakku pappuasa tauwe, tette maluasang. Engka to tu biasa podangngi sideppe'na makkada, "Apa iya mappuasa, de' ji nangka ku maluasang?" Abballe-balle itu. Yasengnge to mappuasa, patattaki maluasa, tattaki madakka, yullemi perrangngi. Na yakku to buka puasa, Pak, Bapak Ibu sekalian, ipanre to maluasangnge. Jadi khususnya ibu-ibu di belakang, yakku nitappuni matu asatta ko panitia, giliran ibu ini mappabuka, marioki sambut dengan iman dan keikhlasan kepada Allah, aja mupandang enteng. Engka to masigi, Pak, itappu nasanna giliran ibu ini mappabuka. Nacukke si sideppe'na. Manyamang moje ko mappabuka ki ko masigi e. Makkada anggotana, "Manengka manyamang, manyamang. 5.000 jalangkote, dua teh gelas, purasi." Ini nih, mohon maaf. Apa saya yakin, Pak, beppa kebangsaan Indonesia kalau bulan Ramadan itu, saya kira jalangkote, khususnya di Sulawesi Selatan. Siagi-agi ni masigi konroi lo maccarama, Pak. Ya, ku mabela-bela ro kampung onroi maccarama, saya datang, Pak, saya buka puasa di situ. Degaga pa masigi konroi, Pak, satempati carama, degaga jalangkotena. Cuman mohon maaf, Bu, Pak, magi na kubahas ya jalangkote, karena ini ada kejadian pengalaman pribadi untuk saya. Aja na nitappu asanna kampung ero, aja to nitappu asanna ero masigi e. Setelah itu, me'ni massempajang magaribi tauwe. De'pa ku mattakabbere, tappangke bapak e, Pak, lo sideppeku. Lettunamo teppakara, "Allahu Akbar." Purana mattakabbere, mohon maaf, taddampengeng kamaraja. Rukka paga, Pak. Tulia mani najama ku sadding. De'pa ku mattakabbere, matte atikku makkada kedduami ye bapae. Iya ku de natakkacilla kossinna liwa passena ladanna jalangkotena. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, nah. Maka ini yang ketiga adalah passidakkata Bapak Ibu, taddampengengka maraja. Iyatu matu kuttamani rammalangnge, ada kalimat yang kita dengarkan, ada zikir yang kita dengarkan, ada salawat yang kita dengarkan dari masjid, dari radionya masjid, radiona ko bolata. Yang kalinga tu matu Bapak Ibu, iya ku meni buka puasa tauwe, tuli yang kalinga matu ero melalui radio masjid, radio ko bolata. Sikkiri nekke salawat. Tegero matu, tuli yang kalinga matu iya makkada, "La ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Sedia manenni anre-anre yolo tapabu. Engka manenni rupanna beppae, rupanna anre-anre yolota. Iya ku mutangngani matu beppae yolota, anre-anre yolota, pikkiriki engka tau kasi koro saliwang, canggoreng muanre, maddemparengi koli'na, napatarimai koli'na, kolimanna, koli'na kasi nanre iye tauwe. Iya ku mutangngani matu beppae yolota ku meki buka puasa pabu. Pikkiriki koro saliwang, engka kasi nene-nene sibawa appona. Degaga nanasu kecuali batu nanasu, supaya paje terri kasi appona. Engka nene-nene kasi sibawa appona. Manu mate nutte ko tangngana lalangnge, nasaba degaga nakasi wedding nanre kecuali iye manu matewe. Ini Bapak Ibu. Jadi kuni baca di matu yolo la ilaha illallah, massalawa di matu radio na masigi, liyita yolota, liwai gannanre, ingerrengi assidakkangengnge. Tingerrengi makkeda engka saliweng kasi koro tauwe. Namoni napuasa, liwa to kasi luasanna. Namoni napuasa, nalangga kasi wattanna, nasaba de napaja madakka, de napaja baluasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka to matu kasi narekko nibacani ro la ilaha illallah, la ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad. Engka to matu indo kasi, de napaja terri, de napaja maddunnu wae matanna. Nasaba magai ningerrang manengi anakna mabelae. Tapi engka to matu anana biccu. Narekko nibacani la ilaha illallah, lari tama kasi onroanna. De napaja terri iya anana biccu e makkadae, "E Puang, mattama si kasi rammalang. Mesi malleppa tauwe Puang, engka maneng si matu sibawakku mabbaju baru, naiyakia engkana tona iya mabbaju malusa. E Puakku marajae, bennengnge tuo mopi kasi amboku, naulle engka tona kasi mabbaju baru lao masigi e lao malleppe." Ini Bapak Ibu. Jadi iyaro matu ku mettama ramalang, ilalang ramalang, mecappu ramalang, salah satu iyaro waramparatta tappunnai pabu, cariki anak yatim piatu. De'ga pale nabitta polena malleppa pabu siruntui anana biccu, de napaja terri anana biccu e. Maka nabitta magi muterri, na makkada, "Ya Rasulullah, andeka tuo mopi indoku, andeka tuo mopi amboku, napada maneng anana tolengnge lo malleppa." Tetti wae matanna nabitta, aga nappo nabitta paja terrina. Iya makkukkue ambo'mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niakke kakammu adalah Fatimah, anak Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi namotu degaga doi mualengngi Bapak Ibu, namuseppurru ba ulunna menre iyatu anak yatim piatue, termasuk passidakka itu di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Museppurru ulunna, nappa millo doangang, madecekki na, madecekki na. Okkonitu cawa cabberu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'ga pale nakkada Nabitta, "Al-hajju mabrur." Yakku engka tau lao haji, itarima hajjinna, mabrur hajjinna. Makkada Nabitta, de'gaga pappaola'na kecuali suruga. Tapi makkada Nabitta, nigi-nigi tau peduli kepada anak yatim piatu, nakkai dua jarinna Nabitta, jari telunjukna sibawa jari tengngana, nappa napasirapa makkue, "Kahatai di fil jannah." Tamai suruga tu bangsana, bahkan de'na tama bang suruga, sideppeka matu ilalang suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini yang paling terakhir yang saya ingin sampaikan kepada kita, bahwasanya sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan ini, ada beberapa amalia-amalia nanti yang kita lakukan dalam bulan suci Ramadan. Termasuk ru'na utapuakki adalah menghidupkan Al-Quran. Yang kedua, engkata jaga timutta. Dan yang ketiga, passidakkata. Dan yang keempat, mestinya di dalam bulan suci Ramadan, engkata pigau'i ritalla'e puasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pale, Pak, Bu, saya sering sampaikan ini. Iya pale ko de mulle massidakkangngi tedong loppomu, assidakkattoni saping loppomu. Iya pale ko de mulle massidakkangngi sapimmu, assidakkattoni bembe'mu. Iya pale ko de mulle massidakkangngi bembe'mu, assidakkattoni manu'mu. Tapi iya ku manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka banni tallo'na manu'mu. Tapi ku tallo'na manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka bawani tainna nayala pupu bunga-bungai. Tapi ku tainna manu'mu de to mulle massidakkangngi, dua na massidakkang. Pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Bapak Ibu sekalian, banyak hal sebenarnya yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada maghrib menjelang maghrib untuk menanti salat isya nanti berjamaah, mudah-mudahan berberkah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan pasti, de gaga pa amalan yang paling indah yang kita lakukan sampai waktu ini, iyanaritu sempajang berjamaah magribitta ro onnang, kita lanjut mendengarkan ilmu pengetahuan. Iyana nasengnge Abu Hurairah, mana kaminang maloppo, tania ko tangngana pasae, tapi mana kaminang maloppo, engka ko ilalang masigie, mendengarkan ceramah, membaca Al-Quran, berzikir, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang diamanahkan oleh panitia tadi, mari kita bersama-sama menutup ceramah kita ini dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam doaku nantinya, Bapak Ibu, saya mohon maaf. Dalam doaku nantinya, saya lebih banyak bahasa Indonesiakan, bahasa Bugiskan, supaya kita lebih khusyuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doata yang pertama, kita doakan semua keluargata. Doata yang kedua, tidak lupa kita doakan kedua orang tuata yang masih hidup, yang telah lama meninggal dunia. Dan doata yang ketiga, mudah-mudahan majelis maghrib kita pada kesempatan ini berberkah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullahaladzim ya Allah. Astaghfirullahaladzim ya Allah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie Puang, pada engka manekki makke dua limatta seraya berdoa kepada Allah. E Puakku marajae, jadikanlah majelis kami malam ini, ya Allah, majelis yang Engkau cintai, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan keberkahan-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau ridhoi, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie Puang, engkata mancaji umma Nabitta Muhammad sallallahu sallallahu alaihi wasallam, kami umat, ya Allah, yang tidak hidup pada zaman Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah memandang wajah Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah duduk bersampingan dengan Rasulullah. Tapi kami umat yang rindu, ya Allah. Kami umat yang rindu, ya Allah. Tiada kebahagiaan Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada kebahagiaan yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa ibu bapak kami, ya Allah. Pak, Bu, taddampengika maraja cinampe, engka kuparingerrangi ki lao ri duae pajajiatta, indota nekia kasi ambota. Narekko tuo mopi indota, Pak, Bu, bakka matoani kasi indo, aja laloki nangka garra-garrai kasi indota, aja laloki nangka jillo-jilloi kasi indota, aja laloki nangka sakkarupa kasi tapodangi indota. Iyanatu makkunrai tabbollo-bollo kasi darana wattutta najajiang. Iyanatu kasi makkunrai wattutta najajiang okko lino leibarakang ajena suali ase kibburu, yase lino antara hidup dan mati. Makkuatotu ritella ambo, Pak, Bu, iyanatu oroane kasi nabbe assirina sapparakki dalle hallala, maddara-dara ajena, maddara-dara limanna, mappalla-palla kasi yawana mataharie. Bahkan engka tu matu ambo, narekko meni malleppe kasi tauwe, napodangngi kasi benena, "Oh beneku, allini baju baru, alliattoni anata." Aga napuada benena, "Aga pale idi tapake?" Makkeda kasi lakkenna, "Apo iya namoni anu malusa kupake to kasi lo malleppa." Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Innallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam. Ala ni'matil iman. Ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, engka nangka tudang-tudangi sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa engka tau pole makkutana ko Nabitta. Makkeda pakkutanana, "Ya Rasulullah, appanna kama lino?" Leipatudangngi tauwe makkedde sipema makkutana, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Maka Nabi menjawab makkedae, "Aja muakkutanangi appanna kama lino, Tapi pakkutanaku, engka naga bokommu mupassadia namelo ipakama iye lino? Iya kukama i lino jamaah, dua mani yonroi makkatenni. Mesti Puang Allah Ta'ala yonroi makkatenni, yang kedua amala madecetta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja natuli yakkutanangi makkada appanna kama lino, tapi pakkutanana engka naga bokotta ipassadia. Aja natuli muakkutanangi aleta makkada appakku je mate, pakkutanana engka naga bokommu namelo lemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Aja natuli makkutanangi makkada macawe ni tama ramalang. Tapi yang menjadi pertanyaan besar, engka naga bokommu mupassadia untuk memasuki bulan suci Ramadan? Apa yakkumei rekengi hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya dua ngasso mitu tauwe. Hari pertamata adalah dunia dan hari keduata adalah akhirat. Lino, aga mi pigau? De to paja mattaneng, yang kedua de to paja makkiring. Jadi engka matu tau ipajokka mettama suruga. De nangka namaluasa, de nangka namadekka, nasaba magai? Ri wettunna ko lino tuli natanang memani sininna amal ibadah, sehingga ajjokkangenna tama suruga de nangka namadekka, de nangka namaluasa. Engka to matu jokka-jokka tama suruga, de nangka nabangkarro jamaah, nasaba magai? Ri wettunna ko lino de napaja nakkirangi amal ibadah yang selama ia lakukan wettunna ipassompa ri linoe. Jadi ada satu hadis Nabi yang saya sampaikan kepada seluruh jamaah maghrib yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Tirmizi. Makkeda iro ilalang haddese'e, "Al jannatu mushtaqatun ila arba'atin nafar." Ada empat golongan yang dirindukan oleh Allah, yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakku suruga muddani ko idi, ini hal yang sangat luar biasa. Yakku idi mi muddani ko surugae adalah hal yang biasa-biasa saja. Tapi engka tu bokong leifigau, yakku surga ingin merindukan kita. Yang pertama adalah talil Quran, orang yang menghidupkan Al-Quran, orang yang membaca Al-Quran. Saya yakin dan pasti, di bulan suci Ramadan nantinya yang akan datang, mudah-mudahan pada engkaki dapi uleng Ramalangnge. Napabarakkaki umuru'ta Puang Allah Ta'ala dapi uleng Ramalang. Salah satu amalia yang sering kita laksanakan, yang sering kita lakukan ilalenna bulan suci Ramadan, yaitu adalah menghidupkan Al-Quran, yaitu adalah membaca Al-Quran, yaitu adalah menghatamkan Al-Quran. Iyana matue to maddeppa-deppa, to makkabetta-bettang, melo patammai akorangnge. Cuma mohon maaf, silakan nanti berlomba-lomba menghatamkan Al-Quran di dalam bulan suci Ramadan. Tapi yang pertama, perhatikangi adabta di depan Al-Quran. Bahkan kami di pesantren dulu diajarkan oleh guru-guru kami, cara memegang Al-Quran pun itu diajarkan kepada kita. Lebbi pakessinna, lebbi pakanja'na memang. Iya kuekke siagaki mappatamma akorang dalam bulan suci Ramadan, tapi yang pertama, perhatikan dulu adabta di depan Al-Quran. Kira-kira makiadaki ga yolona akorangnge? Narekko lefenre aje suwali, legattung aje suwali, nappa liganrusu mangaji, yang penting tammai akorangnge. Bahkan orang tua kita mengajarkan kepada kita, yakku to memang ngaji, mesti to majjenne jolo. Kita menutup segala auratta, nappa dibaca itu akorangnge. Ini Al-Quran jangan dipandang enteng, Bapak Ibu sekalian. Bahkan dalam Al-Quran mengatakan, "Lau anzalna hazal Quran ala jabalin." Andaikan Al-Quran ini turun di gunung, gunung yang menerima Al-Quran ini, maka Al-Quran tidak mampu, bahkan maka gunung akan tidak mampu, maka gunung ini akan tunduk karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai 30 juz Al-Quran, 114 surah. Siagi-agi ni paccarama podakki kelebihan dan mujizat dalam Al-Quran. Dari 30 juz Al-Quran, 114 surah, ada beberapa surah dalam Al-Quran, ketika kita amalkan, maka akan menjadi fadilah dalam kehidupan sehari-hari kita sampai ta masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ketika kita mengamalkan surah Al-Kahfi yang jumlah ayatnya 110 kalau tidak salah, maka Allah akan memberikan cahaya mulai dari ujung rambut ta sampai ujung kaki ta. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Mulk yang jumlah ayatnya 30, maka Allah akan memberikan ketinggian derajat di dunia, lebih-lebih di hari kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96, tapi kalau kita baca ini, Bapak Ibu, mohon maaf, lebih utamanya dibaca ini walaupun semua waktu itu utama. Apa iya tu wattue, essoe makanja maneng. Cuman beberapa sahabat napigau iya nabaca surah Al-Waqiah setelah sholat subuh. Jadi ku pura massempajang subuh nabaca iya surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi pas iya ku nadapai naruntuk ni ero nabaca ayat di 89 dalam surah Al-Waqiah, maka di situlah diam sejenak meminta rezeki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ada sahabat, samanna de namanyameng sempajang subunna, yaku de nabaca surah Al-Waqiah yaku pura massempajang subuh. Suatu ketika sahabat ini dia baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Yang dimaksud dengan khusyuk mengaji, Bapak Ibu, de gaga lefigau kecuali betul-betul mengaji karena Allah. Ini kan biasa, Pak, engka tau mangaji, Pak, mannasu toi. Ye. Engka tu biasa mangaji mannasu toi. Engka tu biasa ko Penrang, Penrang mi awasang, mangaji, mangasso resa toi. Wala talbisul haq. Hus. Ho. Ye, megangi hona na mangajinna. Engka to, Pak, mangaji yolo bolana silollo kacamatana. Iya lalo iya no kacamatana, iya lalo iya no kacamatana. Megangi no na kacamatana na mangaji. Salah ke carana mangaji, cocok, cuma de na khusyuk. Tapi ya sahabat atau wattuna nabaca surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, tidak peduli dengan yang lain. Cuman wattunna nabaca surah Al-Waqiah, terganggu kekhusyuannya. Magi na terganggu kekhusyuannya? Ri wattu nabacana surah Al-Waqiah, de napaja mangaru nyarangi ku munri bolana. Nabaca si, lebbi pa mangaru'na. Sehingga de napalettu'i bacaanna surah Al-Waqiahnya, ia melapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, saya baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Cuman ya Rasulullah, semakin saya baca surah Al-Waqiah, de napaja mangaru nyarangi ku munri bolaku." Makkeda Nabitta, "Mupalettu'i bacaanmu?" Makkeda, "De ya Rasulullah, andaikan mupalettu'i bacaan surah Al-Waqiahmu, maka lappai nyarammu mangaru, nasaba de nulle mitai cahayanya surah Al-Waqiah, tabbollo-bollo no bolamu di waktu subuh itu, wattunna mubaca itu surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ini mohon maaf. Cuman idi Bapak Ibu termasuk pecceramae, taniaki sahabat. Ye, apa iya tu yasengnge sahabat, sibawa Nabitta, pura siruntu Nabitta, hidup pada zaman Rasulullah. Cuman kita berbeda. Ya matu ku tabaca-baca ni surah Al-Waqiah ya ku subui. Aja si makkeda, "Pekkoni pale ku degaga nyarang ku monri bolae." Aja si pappada siseng ye pae. Makkeda engka panyarang tu baca surah Al-Waqiah. Ya pale ku manu mi monri bolata, Pak Bu, iti mi ku monri bolata. Ya tona tu. Ya ku mubaca ni matu surah Al-Waqiah ku subui, na mangaru-ngaru na itita, makkedaki engkani pole. Tapi ko iya pa celle-cellengi mi tacciceng. Lattugai surah Al-Waqiah nalanya maneng itie. Ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ya cara mako, taniaki sahabat. Dena pada teppa elo ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi ini yang pertama adalah tahlil Quran, menghidupkan Al-Quran. Iya topa tu namancaji sabbi atu akorangnge Bapak Ibu sekalian, kalau Al-Quran itu dibaca, Pak Bu. Walaupun biasa nasampaikaki paccaramae, kan tu biasa paccarama makkadang, Memandang Al-Quran itu sudah dapat pahala. Ye, aja lalo tatikkeng ye. Engkagana matu kuttama Ramalang de'na name mangaji tuli natangnga mani Korangnge. Magi de mangaji makkada memandang Al-Quran itu dapat pahala. Memang runtuki pahala narekko le tangnga kita pandang itu Al-Quran. Tapi Al-Quran itu bukan hanya untuk kita mendapatkan pahala narekko nibacai. Tapi kita mau Al-Quran ini mancaji sabbi ri lino lebbi-lebbi ri esso monrinna Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu nakkadana dalam hadis e, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'til yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Nanti Al-Quran menjadi syafaat, nanti Al-Quran menjadi syifa, nanti Al-Quran menjadi al-bayan, an-nur. Narekko nibaca ro Akorangnge, kita hidupkan ini Al-Quran di tengah-tengah kehidupan kita, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Pak Bu, dari masjid ke masjid saya biasa sampaikan. Iyaro kan biasa idi pigau. Iya kutammani anakta mangaji okko guru pangajinna, makana biasa yang kita lakukan adalah sebuah hadiah kepada anakta, le panre tammai atau hatamul Quran. Saya selalu sampaikan kepada dari imam ke imam, dari masjid ke masjid, oh Pu Imang, aja lalo mupanre tammai taccidde anana, iya ku de tonga na betul-betul lancar batena mangaji, betul-betul tamma tonga pi mangaji, nappa tapanre tamma. Ini ada sebagian sedikit kejadian, Pak Bu, di tengah-tengah masyarakat. Tangnga bani lo bolana Pu Imang, makkada Pu Imang, kada magai. Makkada me botting nuremu, me toi panre tamma anrinna. Nakkada Pu Imang tamma niga, na iyanaro masalah Pu Imang, apa nappemi ipalari. Akhirna, Pak, mappanre tamma ni Pu Imang, Pu Imang lari anakna monro. Isseng mua Pu Imang lari anakna monro, tuli Pu Imang mangaji mappammula Adduha lettu Qul Huwallah, anakna tuli mangngale yolona Pu Imang. Ini mohon maaf. Maka hidupkan Al-Quran itu, Bapak Ibu, lepatuoi ro Akorangnge dengan cara seperti apa? Kita baca, belajar ki mangaji. Oh, sininna tomatoa malebbikku e, aja makkada pekkoni pale ustaz, na de apa pakuisseng magajie, nappaka magguru mangaji. Aja to melo, Bapak Ibu, to putus asa. Orang yang lancar mengaji ketika dia baca Al-Quran itu, maka mesti ditulis oleh malaikat Allah dengan pahalanya. Setiap huruf dalam Al-Quran mesti berpahala. Tapi iya ku to magguru mangaji, sitongeng-tongenna magguruki, ikhlas semata-mata karena Allah. Ekke siagi muteppu hurupu'na bacana Akorangnge, nasaba maggurutta mangaji, iya ku ekke pitu muteppu alife, ekke pitu to napakkoli-koli nacata malaikat di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, degaga alasan makkada matoana apa dan sebagainya. Ini yang pertama. Jadi, bokotta ketika surga ingin rindu kepada kita, hidupkan Al-Quran di tengah-tengah kita di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wahafizil lisan, adalah orang yang menjaga lidahnya. Iyaro lilana semata-mata tuli napassikri lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyaro lilana tuli nateppuangi asanna Puang Allahu Ta'ala. Maka gurutta Pak Imam tadi dalam doanya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Di bulan Rajab kemarin itu adalah bulan menanam, onrotta mattanang. Di bulan Sya'ban ini adalah bulan menyiram. Sedangkan bulan Ramadan nantinya onrotta mappanen. Maka di bulan Sya'ban ini, lepagguru-guru memanni timue, tuli puada-puadai asenna Puang Allahu Ta'ala. Apa iya ku mappuasaki tu baja sangadie, mesti pappuasa de sise nawedding mabballe, mesti pappuasa de sise nawedding magosip, mesti pappuasa de sise nawedding nicarita ja'na padatta rupa tau. Iyanatu nakkadana Nabitta, "Man amana billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Maka Nabitta, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut. Hendaknya ia berkata baik. Iya pa ku memang balle, mena tambah caritanna, melo mafitnah, aw liyasmut, lebih baik diam, hadir belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Luqmanul Hakim, Bapak Ibu, diperintahkan oleh rajanya. Makkeda rajana Luqmanul Hakim, "Ya Luqmanul Hakim, engkaro bembe dua mugere'e. Bembe yang pertama gere'kangnga, Kasihka sesuatu yang paling jelek di kambing pertama. Nagere Luqmanul Hakim, nateppa lilana, nappa naleng rajana, makkada iye kaminang maja ilaleng bembe pertamae. Maka makkedasi rajana, gere iyaro bembe keduae. Alengnga kaminang makanja koro bembe keduae. Nagere Luqmanul Hakim bembe keduae. Nateppa si lilana, nappa makkedai, iye kaminang makanja ilaleng bembe keduae. Makkeda rajana, "Ya Luqmanul Hakim, magi natuli lilana mualengnga? Bembe pertama maja lilana, bembe kedua kaminang makanja lilana to." Maka Luqmanul Hakim menjawab, "Beginilah gambaran manusia, ya raja. Ketika manusia mampu menjaga lidahnya di hadapan Allah dan di hadapan para manusia, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terbaik di hadapan Allah dan di hadapan para manusia. Tapi ya kuengka rupa tau, de najaga lilana, yolona Puang Allahu Ta'ala, yolona padanna rupa tau, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terjelek di hadapan Allah, lebbi-lebbi yolona padanna rupa tau." Iyanatu ampai, Pak, Bu, sebelutta lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, dua maladda iparakai ilalanna watakkaleta. Agaro maladda iparakai ilalanna watakkaleta? Yang pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase. Yang kedua, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Iya ku baja sangadie mate naki, mesti ilemma'ni ri kibburu. Nakunalani tau yawana kibburu, yawana tanae, bisa jadi mappulo-pulo taunni pura ilamma ri tana. Buru buku-buku, buru watakkale, loda mesa, tapi engka ciddi dalle buru isalai padatta rupa tau, iyanaritu passengarangnge kaminang makanjae isalengngi lao ri padatta rupa tau, termasuk okko lilata dibelakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kami di pesantren dulu, Bapak Ibu, di pesantren kami, saya sudah sampaikan oleh Gurutta Ustaz Haji Abdul Rasyid dengan Bapak Haji Kamarudin, waktu saya diundang Pak Isra Mi'raj, saya sampaikan, kami di pesantren kami itu diajar oleh guru-guru kami, karena pesantren kami itu, Pak, yang terbakar kemarin di Kabupaten Pinrang, yang salah satu santri kami yang meninggal dunia. Jadi, okkoni, Pak, sebelum saya lanjut, okkoni mancaji agguru, Pak Budi. Iyaro santri kami dua cita-citana. Mau jadi penghafal Al-Quran, yang kedua mau kuliah di Mesir. Tapi yang namanya cita-cita belum tentu tercapai. Tapi ada satu yang tidak pernah dicita-citakan, tapi Allah akan pastikan, yaitu adalah kematian. Iye ananae santri kami tidak pernah, de nangka noki ko bobbo'na makkada cita-citaku mau meninggal di pesantren. Tapi mau tidak mau, yang namanya kematian mesti Allah akan pastikan, Bapak Ibu sekalian. Maka saya lanjut, dulu di pesantren kami, Pak Bu, diajarkan kalimat-kalimat thayyibah. Iyaro yasengnge kalimat-kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna sangat luar biasa. Contoh, iya ku mitaki aga-aga makanja, mette i timutta makkada subhanallah. Iya ku sukkuru tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala nasaba pabberena, mette i timutta makkada alhamdulillah wa syukurillah. Cumang mesti tabedakangngi, Pak Bu, tege yaseng alhamdulillah, tege yaseng syukuru, apa beda tu? Yakku makkedaki alhamdulillah, duami. Ipattongekko atie, ilappasakko lilae, iyanaro alhamdulillah. Tapi ku makkedaki sukkuru, itambai ciddi mancaji tallu, ipattongengko atie, leilappasengngi okko lilae, ipakedo lanro alewe, sujud lo ri yolona Puang Allahu Ta'ala. Jadi contoh-contoh mi, contoh mi. Misalna engka ikutanai pabbalu. Magamui tu duriammu, lakumo. Tappa makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah, tarala manengi duriakku." Tapi de nassempajang. Contoh mi, contoh mi. Berarti tania to sukkuru iye, alhamdulillah mi. Iyapa niaseng sukkuru, ku napakedo lanro alena sujud lo ri yolona Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu ampe napagguruakki agamata, napagguruakki tomatoatta, anakku, yakku menre dalle'mu na, makkada tomatoatta, sujud sukkuruki na, degaga tomatoa pagguruki makkada, yakku menre dalle'mu na, sujud alhamdulillah ki na, tapi makkada sujud sukkuru. Tapadangi gare santritta. Iya ku hatami 30 juz napala, aga napigau? Sujud syukuru. Tidak mungkin makkada pembinana, "He, 30 juz muapala, sujud alhamdulillah ko." Tapi sujud syukuru. Iyana ku ampai ku sukkuruki, ipasilollong iro makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah." Kalau kita dalam keadaan berbahaya, matte sitimue, makkada, "La haula wala quwwata illa billah." Mitaki aga-aga makalallaing, matte timue makkada, "Astagfirullah." Tapi ketika tertimpa satu ujian atau musibah, maka matte timue makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Inilah yang dimaksud kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanami ipagguru-guruangngi okko timuttae sebelum kita masuk bulan suci Ramadan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu, Pak, Bu, mohon maaf. Saya biasa istilahkan itu, berzikir kepada Allah itu, leibarakangngi pada laona kuto mappeco. Iku engka tau, Pak, timunna de' nengka namaringngerang, de' nengka natappa asenna Puang Allah Ta'ala, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau pajjaka nyawa, cedde-cedde maja si nyawana, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau maja akkalang, tuli ja'na mi tauwe me nasappa, pecokangngi sikkiri akkalatta. Saya biasa sampaikan, Bapak Ibu, bahkan marepe ni napatama tu ilalang YouTube. Ciddimi onroanna biasa, Pak, makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama, ceramah maulu mi. Apa nengka makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama maulu biasae. Magi na makkereng-kereng ya, Pak, e? Biasa, Pak, de'pa to menre maccarama, lipassu memani pantenna pacama liwa apo loppona. Tappa matte atikku makkada bau, labani andalangngi. Taniaga roca asanna ro. Roca. Ipassu topa tawana pakua, ipassu maneng, degaga yolona ustaz e, tattambe kere-kerenna iye. Roca maroca, Pak. Tapi ternyata paku maroca atie, maroca kalai, maroca timue, aja na mabela. Pecokang sikkiri. Tappa langsung ku peco iyaro atikku sebelumku menre maccarama. Astaghfirullahalazim. Eh Puang, dodo patappaku, ku gara-gara pantelloppo nalao kamang maulu. Ulangnya, Pak, pantelloppoe, paja maroca. Iyanatu ampai dalle'e, Bapak Ibu sekalian, marepeni napodaki paccaramae, makkada engka dalle isappai, engka to dalle alena lawiki. Tapi salah satu persyaratanna, yaku dalle'me lawiki, pakanjaki tappata, degaga roca ilaleng atitta. Akhirna pade'na namaroca atikku, menreka maccarama, pokokna kuallupi pantelloppoe. Mena madde massu'na pokokna degaga ni je pante kuingngarrang. Pa makanjani de'na namaroca. Melo maneng menre yase otoku, tappangka, Pak, panitia pole monri, allingki tongeng nataro panteng, makkada, "Ustaz, bukka otota, loppo patawamu." Tappa kusappuru makkadaka, "Panteng loppoe lauka, apa degaga roca pole laleng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bagaimana caranya, Pak, Bu? Adalah zikir, leppecokangi sikkiri. Yaku engka tau kotu saliweng de'pa nassempajangnge, aja mo tappa mujille makkeda lise'na naraka bangsana. Cakkalupa gammai, paringngerangi. Yaku engka tau, Bapak Ibu sekalian, kotu saliwengnge, mammali-mali de sisa na mettama masige, paringngerangi melalui zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite garea. Meloki lo galungnge, Pak, lennye gonci motoro'ta. Niga biasa likutanai? Likutanai beneta. Aga lipodangngi beneta? "Oh, Ibu, de mite gonci motoro'ku." Aga jawabanna biasa beneta, Pak? "Anrota palenna." Au, tattambe kere-kerengngi, Pak. Nokumai, nokumai, nokumai. Makkeda beneta, "Mape je majjallo-jallo, Pak?" "Idi ko tu, Pak. Manengka iyatu mupodangnga makkeda anromu palenna. De kukutanaiki, Pak, benne kuissengngi anroku palenna." Ini dini. Jadi ri ibu-ibu monri ku makkutana lakketta aja ni rumpudeng anromu palenna, arila tala, arila sarompa, tattamba memeng pakere-kerengnge. Aga pale podangngi lakketta, Ustaz, ku makkutana makkeda, "De mita gonci motoroku." Podangngi lakketta makkeda, "Ingngerreng-ngerrengngi gare, Pak, tega tapalenna, magi nipodang lakketta ngareng-ngarengi. Apa pura siruntu goncing motoro'na lakketta, cuma nallupai tega napalenna, ampe me iparingngerangi pemeng hadi belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkuatoni tu pada idi manang, magi natu massikkiri, apa puraki sicakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Magi ni teppu asenna Puang Allahu Ta'ala melalui lisan kita, nasaba to pura cakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang kedua ini, wa hafizil lisan, adalah lidata yang selalu berzikir kepada Allah, yang di mana Bapak Ibu sekalian, angkata tuli jaga lilata mengucapkan kalimat-kalimat yang baik. Yang ketiga, ye bokong me ifigau, narekko suruga muddanikko idi, iyanaritu adalah wa mut'imul ji'an, memberikan makan kepada orang lapar, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian adalah passidakkata, Bapak Ibu. Saya biasa sering sampaikan dalam ceramahku makkedae, dalam hadis Nabi mengatakan, "Ma naqasat sadaqatun min mal." De'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Apapun yang kita sedekahkan sampai malam ini, de'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Namo de' nipassu waramparatta yassidakka, yasumbangang, mesti nasappa iyatu lalanna, Bapak Ibu. Nasaba magai, warampara yappunnai engka hakna kotu lipassu yassidakkang, ipassui sakkae. Coba ni gare ibu-ibu e, tojokka lo malli bale, namaloppo baleta, de' tu najanno bawang, de' tu nainasu bawang. Tapi yale tampu'na, yaddemparangi iti'e, massui hakna apa maloppo baleta. Le janno, le nasu baleta, le panrengi lakketta, de' nanre maneng lakketta iyatu, iya ku maloppo balewe. Tapi nalai bukunna, naddemparangi cokie, massu sihana apa maloppo baleta. Akkuatoni tu waramparangi yappunnai. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. De'ga penakkadanna Puang Allahu Ta'ala, appalaloang memanni waramparang mappunnai sebelum mateta. Appalaloangngi, suru liolo sebelum mateta. Magini suru liolo iyatu waramparangnge sebelum mateta, supaya ku mateki baja sangade engka duppaiki ri simonrinna Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Dan termasuk, Pak Bu, yang menjauhkan bala bencana masuk dalam kampungta Tanru Tedong ini, yaitu adalah salah satunya passidakkai. Biasa to, katulu-tuluki mate, mandippiki mate, lepodang indo'ta, lepodang ambo'ta makkada, "Ambo, katulu-tuluka mate, mannippika mate." Aga naseng ambo indo, "Attula balako, Nak." Cuman ada beberapa masjid saya lihat, kuloka majjuma, engka wita lo majjuma silollo kaluku tuoe. Jadi engka nangka kukutanai ro bawe kaluku tuo. Kadaka manangka kaluku tabawa lo majjuma kaluku tuo. Makkada anu, Ustaz, mannippika wenni mate. Manengka pe kaluku tuo mubawa? Anu, Ustaz, tula balaku iye. Mudah-mudahan tuli tuoka pada kaluku tuoe. De' nissengngi bapa'e, makkada namo kalukue mate to. Justru okkomi kalukue tauwe, Pak, mala aggurung amateang. Tacenga-cengaki gare iyaro kalukue, Pak Bu. Nappa mabbunga kalukue maddanna bunganna, nappa makkaloci maddanna kalocinna, nappa malolo maddanna, tapi engka yase to'na mattompong, tapi de'na memessu, de'na memabbuang hadi belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinna, anana ilalang tampu mate mabbungai, anana silalona jadi mate makkaloci, kallolo to malolo mate malolo, tapi to matoa doro, de'pa nallemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Iyemi kuangka tau, Pak Bu, luttu mani pangngata bolana, nappa me massidakka, tanniana tula bala iyatu, bala tula. Engka tau pam luttu mani pangngatana nappa me massidakka. Tapi engka mo harapang ku makkoye. Apa melo mui? Iya degaga harapang, Pak, degaga sise melo nassidakkang. Sukkuru laddaki baja sangadie Bapak Ibu, yakko engka mopi asetta iteppu ilalang masigi. Iteppu tu matu asetta ilalang masigi yang menyumbang hari ini, napatamangi ini dan sebagainya dan sebagainya. Menyebut nama dalam masjid ketika massumbaki massidakkaki, Pak, itu bukan kesombongan hadi belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyamitu nitappu asangnge, Pak, yakko to massumba massidakka tama masigi dengan harapan magai, supaya tidak ada dusta antara panitia dengan jamaah. Apa engka memang masigi, itappuanni saldona, maderri mopi curiga, apalagi ko de memang itappuakki. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya termasuk Pabelai abalata adalah memberikan makan kepada orang lapar. Passidakkata dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, saya harap kepada seluruh yang hadir di dalam masjid ini, baik di luar dari masjid, iyaro matu kuttamani Rammalangnge, engka tu salah satu onroatta massidakka, iyanaritu mappabuka ko masigie. Aja tapandang enteng mappabukai buah. Yakku itappu asatta giliran nyonya, giliran ibu ini mappabuka, maka sambut dengan iman dan takwa, dengan keikhlasan semata-mata karena Allah. Aja tapandang enteng yasengnge mappabuka. Iyatu ko to mappabuka ko masigie, termasuk leipanre to maluasangnge. Yakin dan pasti, yakku pappuasa tauwe, tette maluasang. Engka to tu biasa podangngi sideppe na makkeda, "Apa iya mappuasa de' ji nangka ku maluasang?" Abballe-balle itu. Yasengnge to mappuasa, patattaki maluasang, tattaki madakka, yullemi perrangngi. Na yakku to buka puasa, Pak, Bapak Ibu sekalian, ipanre to maluasangnge. Jadi khususnya ibu-ibu di belakang, yakku nitappuni matu asatta ko panitia, giliran ibu ini mappabuka, marioki sambut dengan iman dan keikhlasan kepada Allah, aja mupandang enteng. Engka to masigi paitappu nasanna giliran ibu ini mappabuka. Nacukke si sideppena. Manyamang moje ko mappabuka ki ko masigi e. Makkeda anggotana manengka manyamang, manyamang. 5 sabbu jalangkote, dua teh gelas, purasi. Ini nih, mohon maaf. Apa saya yakin, Pak, beppa kebangsaan Indonesia kalau bulan Ramadan itu, saya kira jalangkote, khususnya di Sulawesi Selatan. Siagi-agi ni masigi konroi lo maccarama, Pak. Ya, ku mabela-bela ro kampung onroi maccarama, saya datang, Pak, saya buka puasa di situ. Degaga pa masigi konroi, Pak. Saya tempati ceramah, degaga jalangkotena. Cuman mohon maaf, Bu, Pak, magi na kubahas ya jalangkote, karena ini ada kejadian pengalaman pribadi untuk saya. Aja na nitappu asanna kampung ero, aja to nitappu asanna ero masigi e. Setelah itu, me'ni massempajang magaribi tauwe. De'pa ku mattakabbere, tappangke bapak e, Pak, lo sideppeku. Lettu namo teppakara, Allahu Akbar. Purana mattakabbere, mohon maaf, taddampengeng kamaraja. Rukka pagapa, tulia mani urang jama ku sadding. De'pa ku mattakabbere, matte atikku makkada kedua mi bapak e. Iya ku de' natakkacilla ko sinna liwa passena ladanna jalangkotena. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, nah. Maka ini yang ketiga adalah passidakkata Bapak Ibu, taddampengeng kamaraja. Iyatu matu kuttamani Rammalangnge, ada kalimat yang kita dengarkan, ada zikir yang kita dengarkan, ada salawat yang kita dengarkan dari masjid, dari radionya masjid, radiona ko bolata. Yang kalinga tu matu Bapak Ibu, yaku me'ni buka puasa tauwe, tuli yang kalinga matu ero melalui radio masjid, radio ko bolata. Sikkiri nekke salawat. Tegero matu, tuli yang kalinga matu ya makkada, "La ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Sedia manenni anre-anre yolo tapabu. Engka manenni rupanna beppae, rupanna anre-anre yolota. Yaku mutangngani matu beppae yolota, anre-anre yolota, pikkiriki engka tau kasi koro saliwang, canggoreng muanre, maddemparengngi koli'na, napatarimai koli'na, kolimanna, koli'na kasi nanre iye tauwe. Yaku mutangngani matu beppae yolota ku meki buka puasa pabu. Pikkiriki koro saliwang, engka kasi nenek-nenek sibawa appona. Degaga nanasu kecuali batu nanasu, supaya paje terri kasi appona. Engka nenek-nenek kasi sibawa appona. Manu mate nuttekko tengngana lalangnge, nasaba degaga nakasi wedding nanre kecuali iye manu matewe. Ini Bapak Ibu. Jadi kuni baca di matu yolo la ilaha illallah, massalawa di matu radiona masigi, liyita yolota, liwai gannanre, ingerrengi assidakkangengnge. Tingerrengi makkeda engka saliweng kasi koro tauwe. Namoni napuasa, liwa to kasi luasanna. Namoni napuasa, nalangga kasi wattanna, nasaba de napaja madakka, de napaja maluasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka to matu kasi narekko nibacani ro la ilaha illallah, la ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad. Engka to matu indo kasi, de napaja terri, de napaja maddunnu wae matanna. Nasaba magai ningngerrang manengi anakna mabelae. Tapi engka to matu anana biccu, narekko nibacani la ilaha illallah, lari tama kasi onroanna, de napaja terri iya anana biccu e makkadae, "E Puang, mattama si kasi Rammalang, mesi malleppa tauwe Puang, engka maneng si matu sibawakku mabbaju baru, naiyakia engkana tona iya mabbaju malusa, e Puakku marajae, bennengnge tuo mopi kasi amboku, naulle engka tona kasi mabbaju baru lao masigi e lao malleppe." Ini Bapak Ibu. Jadi iyaro matu ku mettama Ramalang, ilalang Ramalang, mecappu Ramalang, salah satu iyaro waramparatta tappunnai, Pak Bu, cariki anak yatim piatu. De'ga pale nabitta polena malleppa, Pak Bu, siruntui anana biccu, de napaja terri anana biccu e. Maka nabitta, "Magi muterri?" Na makkada, "Ya Rasulullah, andeka tuo mopi indoku, andeka tuo mopi amboku, napada maneng anana tolengnge lo malleppa." Tetti wae matanna nabitta, aga napau nabitta, paja terrina. Iye makkukkue ambo'mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niakke kakammu adalah Fatimah, anak Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi namotu degaga doi mualengngi, Bapak Ibu, namuseppurru ba ulunna menre iyatu anak yatim piatue, termasuk passidakka itu dari belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Museppurru ulunna, nappa millo doangang, "Madecekki na, madecekki na." Okkonitu cawa cabberu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'ga pale nakkada Nabitta, "Al-hajju mabrur." Yakku engka tau lao haji, itarima hajjinna, mabrur hajjinna. Makkada Nabitta, de'gaga pappaola'na kecuali suruga. Tapi makkada Nabitta, nigi-nigi tau peduli kepada anak yatim piatu, nakkai dua jarinna Nabitta, jari telunjukna sibawa jari tengngana, nappa nappasirapa makkue, "Kahataini fil jannah." Tamai suruga tu bangsana e, bahkan de'na tama bang suruga, sideppe ka matu ilalang suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini yang paling terakhir yang saya ingin sampaikan kepada kita, bahwasanya sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan ini, ada beberapa amalia-amalia nanti yang kita lakukan dalam bulan suci Ramadan. Termasuk ru'na utappuakki adalah menghidupkan Al-Quran. Yang kedua, engkata jaga timutta. Dan yang ketiga, passidakkata. Dan yang keempat, mestinya di dalam bulan suci Ramadan, engkata pigau'i ritallai puasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pale, Pak Bu, saya sering sampaikan ini. Iya pale ku de mulle massidakkangngi tedong loppomu, assidakka tonia saping loppomu. Iya pale ku de mulle massidakkangngi sapimmu, assidakka tonia bembe'mu. Iya pale ku de mulle massidakkangngi bembe'mu, assidakka tonia manu'mu. Tapi iya ku manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka banni tallo'na manu'mu. Tapi ku tallo'na manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka bawani tainna nayala pupu bunga-bungai. Tapi ku tainna manu'mu de to mulle massidakkangngi, dua na massidakkang. Pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Bapak Ibu sekalian, banyak hal sebenarnya yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada maghrib menjelang maghrib untuk menanti salat isya nanti berjamaah, mudah-mudahan berberkah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan pasti, de gaga pa amalan yang paling indah yang kita lakukan sampai waktu ini, iyanaritu sempajang berjamaah maghrib taro'nang, kita lanjut mendengarkan ilmu pengetahuan. Iyana nasengnge Abu Hurairah, mana kaminang maloppo, tania ko tangngana pasae, tapi mana kaminang maloppo, engka ko ilalang masigie mendengarkan ceramah, membaca Al-Quran, berzikir, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang diamanahkan oleh panitia tadi, mari kita bersama-sama menutup ceramah kita ini dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam doaku nantinya, Bapak Ibu, saya mohon maaf. Dalam doaku nantinya, saya lebih banyak bahasa Indonesiakan, bahasa Bugiskan, supaya kita lebih khusyuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doata yang pertama, kita doakan semua keluargata. Doata yang kedua, tidak lupa kita doakan kedua orang tuata. yang masih hidup, yang telah lama meninggal dunia. Dan doata yang ketiga, mudah-mudahan majelis maghrib kita pada kesempatan ini berberkah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullahaladzim ya Allah. Astaghfirullahaladzim ya Allah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Eh, Puakku marajae, ri lalenna iye wennie, Puang, pada engka manekki makke dua limatta seraya berdoa kepada Allah. Eh, Puakku marajae, jadikanlah majelis kami malam ini, ya Allah, majelis yang Engkau cintai, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan keberkahan-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau ridhoi, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah. Eh, Puakku marajae, ri lalenna iye wennie, Puang, engkata mancaji umma Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami umat, ya Allah, yang tidak hidup pada zaman Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah memandang wajah Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah duduk bersampingan dengan Rasulullah. Tapi kami umat yang rindu, ya Allah. Kami umat yang rindu, ya Allah. Tiada kebahagiaan Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada kebahagiaan yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغارا. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa ibu bapak kami, ya Allah. Pak, Bu, taddampengika maraja cinampe, engka kuparingerrangi ki lao ri duae pajajiatta, indo'ta nekkia kasi ambo'ta. Narekko tuo mopi indo'ta, Pak, Bu, bakka matoani kasi indo', aja laloki nengka garra-garrai kasi indo'ta, aja laloki nengka jillo-jilloi kasi indo'ta, aja laloki nengka sakkarupa kasi tapodang indo'ta. Iyanatu makkunrai tabbollo-bollo kasi darana wattutta najajiang. Iyanatu kasi makkunrai wattutta najajiang okko lino leibarakang ajena suali ase kibburu, yase lino antara hidup dan mati. Makkuato tu ritella ambo, Pak, Bu, iyanatu oroane kasi nabbe assiri nasapparakki dalle hallala, maddara-dara ajena, maddara-dara limanna, mappalla-palla kasi yawana mataharie. Bahkan engka tu matu ambo, narekko meni malleppe kasi tauwe, napodangngi kasi benena, "Oh nenekku, allini baju baru, alliattoni anata. Aga napuada benena, aga pale idi tapake, makkada kasi lakkenna, apo iya namoni anu malusa kupake to kasi lo mallappa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Innallaha musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam. Ala ni'matil iman. Ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, engka nangka tudang-tudangi sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa engka tau pole makkutana ko Nabitta. Makkeda pakkutanana, "Ya Rasulullah, appanna kama lino?" Lepatudangngi tauwe makkedde sipema makkutana, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Maka Nabi menjawab makkedae, "Aja muakkutanangi appanna kama lino. Tapi pakkutanaku, engka naga bokommu mupassadia namelo ipakama iye lino?" Iyaku kama i lino jamaah, dua mani yonroi makkatenni. Mesti Puang Allah Ta'ala yonroi makkatenni, yang kedua amala madecetta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja natuli yakkutanangi makkeda appanna kama lino, tapi pakkutanana engka naga bokotta ipassadia. Aja natuli muakkutanangi aleta makkeda appakku je mate, pakkutanana engka naga bokommu namelo lemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Aja natuli muakkutanangi makkeda macaweni tama ramalang. Tapi yang menjadi pertanyaan besar, engka naga bokommu mupassadia untuk memasuki bulan suci Ramadan? Apa yakkumei rekengi hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya dua ngassomi tu tauwe. Hari pertamata adalah dunia dan hari keduata adalah akhirat. Lino aga mi pigau, de to paja mattaneng, yang kedua de to paja makkiring. Jadi engka matu tau ifajokka mettama suruga, de nangka namaluasa, de nangka namadekka, nasaba magai ri wettunna ko lino tuli natanang memani sininna amal ibadah, sehingga ajjokkangenna tama suruga de nangka namadekka, de nangka namaluasa. Engka to matu jokka-jokka tama suruga, de nangka nabangkarro jamaah, nasaba magai ri wettunna ko lino de napaja nakkirangi amal ibadah yang selama ia lakukan wettunna ipassompa ri linoe. Jadi ada satu hadis Nabi yang saya sampaikan kepada seluruh jamaah maghrib yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Tirmizi. Makkeda iro ilalang haddese'e, "Al jannatu mushtaqatun ila arba'atin nafar." Ada empat golongan yang dirindukan oleh Allah, yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakku suruga muddani ko idi, ini hal yang sangat luar biasa. Yakku idi mi muddani ko surugae adalah hal yang biasa-biasa saja. Tapi engka tu bokong leifigau, yakku surga ingin merindukan kita. Yang pertama adalah talil Quran, orang yang menghidupkan Al-Quran, orang yang membaca Al-Quran. Saya yakin dan pasti, di bulan suci Ramadan nantinya yang akan datang, mudah-mudahan pada engkaki dapi uleng Ramalangnge. Napabarakkaki umuru'ta Puang Allah Ta'ala dapi uleng Ramalang. Salah satu amalia yang sering kita laksanakan, yang sering kita lakukan ilalenna bulan suci Ramadan, yaitu adalah menghidupkan Al-Quran, yaitu adalah membaca Al-Quran, yaitu adalah menghatamkan Al-Quran. Iyana matue to maddeppa-deppa, to makkabetta-bettang, melo patammai akorangnge. Cuma mohon maaf, silakan nanti berlomba-lomba menghatamkan Al-Quran di dalam bulan suci Ramadan. Tapi yang pertama, perhatikangi adabta di depan Al-Quran. Bahkan kami di pesantren dulu diajarkan oleh guru-guru kami, cara memegang Al-Quran pun itu diajarkan kepada kita. Lebbi pakessinna, lebbi pakanja'na memang. Iya kuekke siagaki mappatamma akorang dalam bulan suci Ramadan, tapi yang pertama, perhatikan dulu adabta di depan Al-Quran. Kira-kira makiadaki ga yolona akorangnge? Narekko lifenre aje suwali, legattung aje suwali, nappa liganrusu mangaji, yang penting tammai akorangnge. Bahkan orang tua kita mengajarkan kepada kita, yakku to memang ngaji, mesti to majjenne jolo. Kita menutup segala auratta, nappa dibaca itu akorangnge. Ini Al-Quran jangan dipandang enteng, Bapak Ibu sekalian. Bahkan dalam Al-Quran mengatakan, "Lau anzalna hazal Quran ala jabalin." Andaikan Al-Quran ini turun di gunung, gunung yang menerima Al-Quran ini, maka Al-Quran tidak mampu, bahkan maka gunung akan tidak mampu, maka gunung ini akan tunduk karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai 30 juz Al-Quran, 114 surah. Siagi-agi ni paccarama podakki kelebihan dan mujizat dalam Al-Quran. Dari 30 juz Al-Quran, 114 surah, ada beberapa surah dalam Al-Quran ketika kita amalkan, maka akan menjadi fadilah dalam kehidupan sehari-hari kita sampai tak masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ketika kita mengamalkan surah Al-Kahfi yang jumlah ayatnya 110 kalau tidak salah, maka Allah akan memberikan cahaya mulai dari ujung rambutta sampai ujung kakita. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Mulk yang jumlah ayatnya 30, maka Allah akan memberikan ketinggian derajat di dunia, lebih-lebih di hari kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi kalau kita baca ini, Bapak Ibu, mohon maaf, lebih utamanya dibaca ini walaupun semua waktu itu utama. Apa iya tu wattue essoe makanja maneng. Cuman beberapa sahabat napigau iya nabaca surah Al-Waqiah setelah sholat subuh. Jadi ku pura massempajang subuh nabaca iya surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi pas iya ku nadapai naruntuk niyaro nabaca ayat di 89 dalam surah Al-Waqiah, maka di situlah diam sejenak meminta rezeki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ada sahabat, samanna de namanyameng sempajang subunna, yakku de nabaca surah Al-Waqiah yakku pura massempajang subuh. Suatu ketika sahabat ini dia baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Yang dimaksud dengan khusyuk mengaji, Bapak Ibu, de gaga lefigau kecuali betul-betul mengaji karena Allah. Ini kan biasa, Pak, engka tau mangaji, Pak, mannasu toi. Ye. Engka tu biasa mangaji mannasu toi. Engka tu biasa ko Penrang, Penrang mi awasang, mangaji, mangasso resa toi. Wala talbisul haq, hus, ho. Ye, megangi hona na mangajinna. Engka to, Pak, mangaji yolo bolana silollo kacamatana. Iya lalo iya no kacamatana, iya lalo iya no kacamatana. Megangi no na kacamatana na mangaji. Salah ke carana mangaji, cocok, cuma de na khusyuk. Tapi iya sahabat atau wattunna nabaca surah Al-Waqiah, Khusyuk karena Allah, tidak peduli dengan yang lain. Cuman wattunna nabaca surah Al-Waqiah, terganggu kekhusyuannya. Magi na terganggu kekhusyuannya? Ri wattu nabacana surah Al-Waqiah, de' napaja mangaru nyarangnge ko monri bolana. Nabacasi, lebbipa mangaru'na. Sehingga de' napalettu'i bacaanna surah Al-Waqiahnya, ia melapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, saya baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Cuman ya Rasulullah, semakin saya baca surah Al-Waqiah, de' napaja mangaru nyarangnge ko monri bolaku." Makkeda Nabitta, "Mupalettu'i bacaanmu?" Makkeda, "De' ya Rasulullah, andaikan mupalettu'i bacaan surah Al-Waqiahmu, maka lappai nyarammu mangaru, nasaba de' nulle mitai cahayanya surah Al-Waqiah, tabbollo-bollo no bolamu di waktu subuh itu, wattunna mubaca itu surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ini mohon maaf. Cuman idi Bapak Ibu termasuk pecceramae, taniaki sahaba. Ye, apa iyatu yasengnge sahaba, sibawai Nabitta, pura siruntu Nabitta, hidup pada zaman Rasulullah. Cuman kita berbeda. Ya matu ku tabaca-bacani surah Al-Waqiah ya ku subui. Aja si makkeda, "Pekkoni pale ku degaga nyarang ko monri bolae." Aja si pappada siseng ye pae. Makkeda engka panyarang tu baca surah Al-Waqiah. Ya pale ku manu mi monri bolata, Pak Bu, iti mi ku monri bolata, ya tona tu. Ya ku mubacani matu surah Al-Waqiah ku subui, na mangaru-ngaru na itita, makkedaki engkani pole. Tapi ko iya pa celle-cellengi mi tacciceng. Lattugai surah Al-Waqiah nalanya maneng itie. Ini hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ya ceramaku, taniaki sahabat. Dena pada teppa elo ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi ini yang pertama adalah tahlil Quran, menghidupkan Al-Quran. Iya topa tu namancaji sabbi atu akorangnge Bapak Ibu sekalian, kalau Al-Quran itu dibaca, Pak Bu. Walaupun biasa nasampaikaki paccaramae, atau biasa paccarama makkadang, memandang Al-Quran itu sudah dapat pahala. Ye, aja lalo tatikkang ye. Engka gana matu kuttama ramalang, de'na name mangaji tuli natangnga mani korangnge. Magi de mangaji makkada memandang Al-Quran itu dapat pahala. Memang runtuki pahala narekko le tangnga kita pandang itu Al-Quran. Tapi Al-Quran itu bukan hanya untuk kita mendapatkan pahala narekko nibacai. Tapi kita mau Al-Quran ini mancaji sabbi ri lino lebbi-lebbi ri simonrinna Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu nakkadana dalam hadis e, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'til yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Nanti Al-Quran menjadi syafaat, nanti Al-Quran menjadi syifa, nanti Al-Quran menjadi al-bayan, an-nur. Narekko nibaca ro akorangnge, kita hidupkan ini Al-Quran di tengah-tengah kehidupan kita, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Pak Bu, dari masjid ke masjid saya biasa sampaikan. Iyaro kan biasa idi pigau. Iya kutammani anakta mangaji okko guru pangngajinna, makana biasa yang kita lakukan adalah sebuah hadiah kepada anakta, le panre tammai atau hatamul Quran. Saya selalu sampaikan kepada dari imam ke imam, dari masjid ke masjid, oh Pu Imang, aja lalo mupanre tammai taccidde anana, iya ku de tonga na betul-betul lancar batena mangaji, betul-betul tamma tonga pi mangaji, nappa tapanre tamma. Ini ada sebagian sedikit kejadian Pak Bu di tengah-tengah masyarakat. Tangnga banni lo bolana Pu Imang, makkada Pu Imang, kada magai. Makkada me botting nuremu, me toi panre tamma anrinna. Nakkada Pu Imang tamma niga, na iyanaro masalah Pu Imang, apa nappemi ipalari. Akhirna Pak, mappanre tamma ni Pu Imang, Pu Imang lari anakna monro. Isseng mua Pu Imang lari anakna monro, tuli Pu Imang mangaji mappammula Adduha lettu Qul Huwallah, anakna tuli mangngale yolona Pu Imang. Ini mohon maaf. Maka hidupkan Al-Quran itu, Bapak Ibu, lepatui ro akorangnge dengan cara seperti apa? Kita baca, belajar ki mangaji. Oh, sininna tomatoa malebbikku e, aja makkada pekko ni pale ustaz, na de apa pakuisseng magajie, nappaka magguru mangaji. Aja to melo, Bapak Ibu, to putus asa. Orang yang lancar mengaji ketika dia baca Al-Quran itu, maka mesti ditulis oleh malaikat Allah dengan pahalanya. Setiap huruf dalam Al-Quran mesti berpahala. Tapi yakku to magguru mangaji sitongeng-tongenna magguruki, ikhlas semata-mata karena Allah. Ekke siagi muteppu hurupu'na bacana akorangnge nasaba maggurutta mangaji, yakku ekke pitu muteppu alife, ekke pitu to napakkoli-koli nacata malaikat di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, degaga alasan makkada matoana apa dan sebagainya. Ini yang pertama. Jadi, bokotta ketika surga ingin rindu kepada kita, hidupkan Al-Quran di tengah-tengah kita di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wahafizil lisan, adalah orang yang menjaga lidahnya. Iyaro lilana semata-mata tuli napassikkiri lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyaro lilana tuli nateppuangi asanna Puang Allahu Ta'ala. Maka gurutta Pak Imam tadi dalam doanya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Di bulan Rajab kemarin itu adalah bulan menanam. Onrotta mattaneng. Di bulan Sya'ban ini adalah bulan menyiram. Sedangkan bulan Ramadan nantinya onrotta mappanen. Maka di bulan Sya'ban ini, lepagguru-guru memanni timue, tuli puada-puadai asenna Puang Allahu Ta'ala. Apa yakku mappuasaki tu baja sangadie, mesti pappuasa, de sise nawedding mabballe, mesti pappuasa, de sise nawedding maggosip, mesti pappuasa, de sise nawedding nicarita ja'na padatta rupa tau. Iyanatu nakkada Nabitta, "Man amana billahi wal yaumil akhir, falyakul khairan aw liyasmut." Maka Nabitta, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut. Hendaknya ia berkata baik. Yapa iku memang balle, mena tambah caritanna, melo mafitnah, aw liyasmut, lebih baik diam, hadir belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Luqmanul Hakim, Bapak Ibu, diperintahkan oleh rajanya. Makkeda rajana Luqmanul Hakim, "Ya Luqmanul Hakim, engkaro bembe dua mugere'e. Bembe yang pertama, gere'kangnga. Kasihka sesuatu yang paling jelek di kambing pertama." Nagere Luqmanul Hakim, nateppa lilana, nappa naleng rajana, makkeda, "Iye kaminang maja ilaleng bembe pertamae." Maka makkedasi rajana, "Gere iyaro bembe keduae. Alengnga kaminang makanja koro bembe keduae." Nagere Luqmanul Hakim bembe keduae, nateppa si lilana, nappa makkedai, "Iye kaminang makanja ilaleng bembe keduae." Makkeda rajana, "Ya Luqmanul Hakim, magi natuli lilana mualengnga? Bembe pertama maja lilana, bembe kedua kaminang makanja lilana to." Maka Luqmanul Hakim menjawab, "Beginilah gambaran manusia, ya Raja. Ketika manusia mampu menjaga lidahnya di hadapan Allah dan di hadapan para manusia, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terbaik di hadapan Allah dan di hadapan para manusia. Tapi yakku engka rupa tau, de' najaga lilana, yolona Puang Allahu Ta'ala, yolona padanna rupa tau, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terjelek di hadapan Allah, lebbi-lebbi yolona padanna rupa tau." Iyanatu ampai, Pak Bu, sebelutta lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, dua maladda iparakai ilalanna watakkaleta. Agaro maladda iparakai ilalanna watakkaleta? Yang pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase. Yang kedua, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Iya ku baja sangadie mate naki, mesti ilemma'ni ri kibburu. Nakunalani taung yawana kibburu yawana tanae, bisa jadi mappulo-pulo taunni pura ilamma ri tana. Buru buku-buku, buru watakkale, loda mesa, tapi engka ceddi dalle buru isalai padatta rupa tau, iyanaritu passengarangnge kaminang makanjae isalengngi lao ri padatta rupa tau, termasuk okko lilata di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kami di pesantren dulu, Bapak Ibu, di pesantren kami, saya sudah sampaikan oleh Gurutta Ustaz Haji Abdul Rasyid dengan Bapak Haji Kamarudin, waktu saya diundang Pak Isra Mi'raj, saya sampaikan, kami di pesantren kami itu diajar oleh guru-guru kami, karena pesantren kami itu, Pak, yang terbakar kemarin di Kabupaten Pinrang. Yang salah satu santri kami yang meninggal dunia. Jadi, okkoni, Pak, sebelum saya lanjut, okkoni mancaji agguru, Pak Budi. Iyaro santri kami dua cita-citana. Mau jadi penghafal Al-Quran, yang kedua mau kuliah di Mesir. Tapi yang namanya cita-cita belum tentu tercapai. Tapi ada satu yang tidak pernah dicita-citakan, tapi Allah akan pastikan, yaitu adalah kematian. Ye anak-anak santri kami tidak pernah, de nengka naoki ko bobokna makkada cita-citaku mau meninggal di pesantren. Tapi mau tidak mau, yang namanya kematian mesti Allah akan pastikan, Bapak Ibu sekalian. Maka saya lanjut. Dulu di pesantren kami, Pak Bu, diajarkan kalimat-kalimat thayyibah. Iyaro yasengnge kalimat-kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna sangat luar biasa. Contoh, iya ku mitaki aga-aga makanja, mette i timutta makkada subhanallah. Iya ku sukkuru tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala nasaba pabberena, mette i timutta makkada alhamdulillah wa syukurillah. Cumang mesti tabedakangngi, Pak Bu, tege yaseng alhamdulillah, tege yaseng syukuru, apa beda tu? Yakku makkedaki alhamdulillah, duami. Ipattongekko atie, ilappasakko lilae, iyanaro alhamdulillah. Tapi ku makkedaki sukkuru, itambai ciddi mancaji tellu. Ipattongengko atie, leilappasengngi okko lilae, ipakedo lanro alewe, sujud lo ri olona Puang Allahu Ta'ala. Jadi contoh-contoh mi, contoh mi. Misalna engka ikutanai pabbalu. Magamu itu duriammu, lakumo. Tappa makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah, tarala manengi duriakku." Tapi de nassempajang. Contoh mi, contoh mi. Berarti tania to sukkuru iye, alhamdulillah mi. Iyapa niaseng sukkuru, ku napakedo lanro alena, sujud lo ri olona Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu ampe napagguruakki agamata, napagguruakki tomatoatta, anakku, yakku menre dalle'mu na, makkada tomatoatta, sujud sukkuruki na, degaga tomatoa pagguruki makkada, yakku menre dalle'mu na, sujud alhamdulillah ki na, tapi makkada sujud sukkuru. Tapadangi gare santritta. Iya ku hatami 30 juz napala, aga napigau? Sujud sukkuru. Tidak mungkin makkada pembinana, "He, 30 juz muapala, sujud alhamdulillah ko." Tapi sujud sukkuru. Iyana ku ampai ku sukkuruki, ipasilolong iro makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah." Kalau kita dalam keadaan berbahaya, mette si timue, makkada, "La haula wala quwwata illa billah." Mitaki aga-aga makalallaing, mette timue makkada, "Astagfirullah." Tapi ketika tertimpa satu ujian atau musibah, maka mette timue makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Inilah yang dimaksud kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanami ipagguru-guruangngi okko timuttae sebelum kita masuk bulan suci Ramadan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu Pak Bu, mohon maaf. Saya biasa istilahkan itu, berzikir kepada Allah itu, leibarakangngi pada laona kuto mappeco. Iku engka tau, Pak, timunna de' nengka namaringngerrang, de' nengka natappu asenna Puang Allah Ta'ala, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau pajjaka nyawa, cedde-cedde maja si nyawana, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau maja akkalang, tuli ja'na mi tauwe me nasappa, pecokangngi sikkiri akkalatta. Saya biasa sampaikan Bapak Ibu, bahkan marepeni napatama tu ilalang YouTube. Ciddimi onroanna biasa, Pak, makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama, ceramah maulu mi. Apa nengka makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama maulu biasae. Magi na makkereng-kereng ya, Pak, e? Biasa, Pak, de'pa to menre maccarama, lipassu memani pantenna pacama liwa apo loppona. Tappa mette atikku makkada bau, labani andalangngi. Taniaga roca asanna ro. Roca. Ipassu topa tawana pakua, ipassu maneng, degaga yolona ustaz e, tattambe kere-kerennangngi. Roca maroca, Pak. Tapi ternyata paku maroca atie, maroca kale, maroca timue, aja na mabela. Pecokang sikkiri. Tappa langsung ku peco iyaro atikku sebelumku menre maccarama. Astaghfirullahaladzim. Eh Puang, dodo patappaku, ku gara-gara panteng loppo nalao kamang maulu. Ulanya pa pantelloppoe, paja maroca. Iyanatu ampai dalle'e, Bapak Ibu sekalian, marepeni napodaki pacceramae, makkada engka dalle isappai, engka to dalle alena lawiki. Tapi salah satu persyaratanna, yakku dalle mellawiki, pakanjaki tappata, degaga roca ilaleng atitta. Akhirna pade'na namaroca atikku, menreka maccerama, pokokna kuallupi pantelloppoe. Mena madde massu'na pokokna degaga ni je pante kuingngarrang. Pa makanjani de'na namaroca. Melo maneng menre yase otoku, tappangka pa panitia pole monri allingki tongeng nataro panteng, makkada, "Ustaz, bukka otota, loppo patawamu." Tappa kusappuru makkadaka, "Panteng loppoe lauka, apa degaga roca pole laleng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bagaimana caranya, Pak Bu? Adalah zikir, leppecokangi sikkiri. Yakuangka tau kotu saliweng de panassempajangnge, aja mo tappa mujille makkeda lise'na naraka bangsana. Cakkalupa gammai, paringngerangi. Yakuangka tau Bapak Ibu sekalian kotu saliwengnge, mammali-mali de sisa na mettama masige, paringngerangi melalui zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite garea. Meloki lo galungnge, Pak, lennye gonci motorota. Niga biasa likutanai? Likutanai beneta. Aga lipodangngi beneta? Oh, Ibu, de mite gonci motoroku. Aga jawabanna biasa beneta, Pak? Anrota palenna. Au, tattambe kere-kerengnge, Pak. Nokumai, nokumai, nokumai. Makkeda beneta, "Mape je majjallo-jallo, Pak?" Idi ko tu, Pak. Manengka iyatu mupodangnga makkeda, "Anro mupalenna." De kukutanaiki, Pak, benne kuissengngi anro kupalenna. Ini, ini. Jadi, ri ibu-ibu monri ku makkutana lakketta aja ni rumpudeng, "Anro mupalenna, arila tala, arila sarompa," tattamba memeng pakere-kerengnge. Aga pale podangngi lakketta, Ustaz, ku makkutana makkeda, "De mita gonci motoroku." Podangngi lakketta makkeda, "Ingngerreng-ngerrengngi gare, Pak, tega tapalenna." Magi ni podang lakketta ingngerreng-ngerrengngi. Apa pura siruntu gonci motoro'na lakketta, cuma nallupai tega napalenna, ampe me iparingngerrangi pemeng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkuatoni tu pada idi manang, magi na tu massikkiri, apa pura ki sicakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Magi ni teppu asenna Puang Allahu Ta'ala melalui lisan kita, nasaba to pura cakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang kedua ini, wa hafizil lisan, adalah lidata yang selalu berzikir kepada Allah, yang di mana Bapak Ibu sekalian, angkata tuli jaga lilata mengucapkan kalimat-kalimat yang baik. Yang ketiga, ye bokong me ifigau, narekko suruga muddanikko idi, iyanaritu adalah wa mut'imul ji'an, memberikan makan kepada orang lapar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian adalah passidakkata, Bapak Ibu. Saya biasa sering sampaikan dalam ceramahku makkeda, dalam hadis Nabi mengatakan, "Ma naqasat shadaqatun min mal." De'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Apapun yang kita sedekahkan sampai malam ini, de'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Namo de' nipassu waramparatta ya sidakka ya sumbangan, mesti nasappa ya tu lalanna, Bapak Ibu. Nasaba magai warampara ya punnai engka hakna ko tu lipassu ya sidakkang, ipassui sakkae. Coba ni gare ibu-ibu e, tojokka lo malli bale, namaloppo baleta, de' tu najanno bawang, de' tu nainasu bawang. Tapi yale tampu'na, yaddemparangi iti'e, massui hakna apa maloppo baleta. Le janno, le nasu baleta, le panrengi lakketta, de' nanre maneng lakketta iyatu, iya ku maloppo balewe. Tapi nalai bukunna, naddemparangi cokkie, massu sihana apa maloppo baleta. Akkuatoni tu waramparangi yappunnai. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. De'ga pennakkadanna Puang Allahu Ta'ala, appalaloang memanni waramparang mappunnai sebelum mateta. Appalaloangngi surung liolo sebelum mateta. Magini surung liolo iyatu waramparangnge sebelum mateta, supaya ku mateki baja sangade engka duppaiki ri sumonrinna Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Dan termasuk, Pak Bu, yang menjauhkan bala bencana masuk dalam kampungta Tanru Tedong ini, yaitu adalah salah satunya passidakkai. Biasa to, katulu-tuluki mate, mandippiki mate, lepodang, cuman ada beberapa masjid saya lihat, kuloka majjuma, Engka wita lo majjuma silollo kaluku tuoe. Jadi engka nangka kukutanai ero bawae kaluku tuo. Kadaka manengka kaluku tabawa lo majjuma kaluku tuo. Makkeda anu Ustaz, mannippi ka wenni mate. Manengka pe kaluku tuo mubawa? Anu Ustaz, tula balaku iye. Mudah-mudahan tuli tuo ka pada kaluku tuoe. De nissengngi bapa'e, makkeda namo kalukue mate to. Justru okkomi kalukue tauwe, Pak, mala aggurung amateang. Tacenga-cengaki gare iyaro kalukue, Pak, Bu. Nappe mabbunga kalukue maddanna bunganna, nappe makkaloci maddanna kalocinna, nappe malolo maddanna, tapi engka yase to'na mattompong, tapi de'na memessu, de'na memabbuang, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinna, anana ilalang tampu mate mabbungai, anana silalona jaji mate makkaloci, kallolo to malolo mate malolo, tapi to matoa doro, de'pa nallemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Iyemi kuangka tau, Pak, Bu, luttu mani pangngata bolana, nappa me massidakka, tanniana tula bala itu, bala tula. Engka tau luttu mani pangngatana, nappa me massidakka. Tapi engka mo harapang ku makkoye. Apa melo mui? Iya degaga harapang, Pak, degaga sise melo nassidakkang. Sukkuru laddaki baja sangadie Bapak Ibu, yakko engka mopi asetta iteppu ilaleng masigi. Iteppu tu matu asetta ilaleng masigi yang menyumbang hari ini, napatamangi ini dan sebagainya dan sebagainya. Menyebut nama dalam masjid ketika massumbangki massidakkaki, Pak, itu bukan kesombongan, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyamitu nitappu asengnge, Pak, yakko to massumbang massidakka tama masigi dengan harapan magai, supaya tidak ada dusta antara panitia dengan jamaah. Apa engka memang masigi, itappuanni saldona, maderri mopi curiga, apalagi ko de memang itappuakki. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya termasuk pabelai abalata adalah memberikan makan kepada orang lapar. Passidakkata dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya harap kepada seluruh yang hadir di dalam masjid ini, baik di luar dari masjid, iyaro matu kuttamani rammalangnge, engka tu salah satu onroatta massidakka, iyanaritu mappabuka ko masigie. Aja tapandang enteng mappabukai buah. Yakku itappu asetta giliran nyonya, giliran ibu ini mappabuka, maka sambut dengan iman dan takwa, dengan keikhlasan semata-mata karena Allah. Aja tapandang enteng yasengnge mappabuka. Iyatu ko to mappabuka ko masigie, termasuk lepanre to maluasangnge. Yakin dan pasti, yakku pappuasa tauwe tette maluasang. Engka to tu biasa podangngi sideppe na makkeda, "Apa iya mappuasa de ji nangka ko maluasang?" Abballe-balle itu. Yasengnge to mappuasa patattaki maluasang, tattaki madakka, yullemi parrangngi. Na yakku to buka puasa, Pak, Bapak Ibu sekalian, ipanre to maluasangnge. Jadi khususnya ibu-ibu di belakang, yakku nitappuni matu asatta ko panitia, giliran ibu ini mappabuka, marioki sambut dengan iman dan keikhlasan kepada Allah, aja mupandang enteng. Engka to masigi, Pak, itappu nasanna giliran ibu ini mappabuka. Nacukke si sideppena. Manyamang moje ko mappabuka ki ko masigi e. Makkeda anggotana, "Manengka manyamang, manyamang. 5 sabbu jalangkote, dua teh gelas, purasi." Ini mohon maaf. Apa saya yakin, Pak, beppa kebangsaan Indonesia kalau bulan Ramadan itu, saya kira jalangkote, khususnya di Sulawesi Selatan. Siagi-agi di masigi konroi lo maccarama, Pak. Ya, ku mabela-bela ro kampung onroi maccarama, saya datang, Pak, saya buka puasa di situ. Degaga pa masigi konroi, Pak, satempati carama, degaga jalangkotena. Cuman mohon maaf, Bu, Pak, magi na kubahas ya jalangkote, karena ini ada kejadian pengalaman pribadi untuk saya. Aja na nitappu asanna kampung ero, aja to nitappu asanna ero masigi e. Setelah itu, me'ni massempajang magaribi tauwe. De'pa ku mattakabbere, tappangke bapak e, Pak, lo sideppeku. Lettu namo teppakara, "Allahu Akbar." Purana mattakabbere, mohon maaf, taddampengeng kamaraja. Rukka pagapa. Tulia mani urana jama ku sadding. De'pa ku mattakabbere, matte atikku makkada kedduami ye bapak e. Iya ku de natakkacilla ko sinna liwa passena ladanna jalangkotena. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, nah. Maka ini yang ketiga adalah passidakkata Bapak Ibu, taddampengeng kamaraja. Iyatu matu kuttamani rammalangnge, ada kalimat yang kita dengarkan, ada zikir yang kita dengarkan, ada salawat yang kita dengarkan. Dari masjid, dari radionya masjid, radiona ko bolata. Yangkalinga tu matu Bapak Ibu, yaku meni tama, yaku meni buka puasa tauwe, tuli yangkalinga matu ero melalui radio masjid, radio ko bolata. Sikkiri nekke salawa. Tegero matu, tuli yangkalinga matu iya makkada, "La ilaha illallah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Sedia manenni anre-anre yolo tapabu. Engka manenni rupanna beppae, rupanna anre-anre yolota. Yaku mutangngani matu beppae yolota, anre-anre yolota, pikkiriki engka tau kasi koro saliweng, canggoreng muanre, maddemparengngi koli'na, napatarimai koli'na, kolimanna, koli'na kasi nanre iye tauwe. Yaku mutangngani matu beppae yolota ku meki buka puasa pabu. Pikkiriki koro saliweng, engka kasi nene-nene sibawa appona. Degaga nanasu kecuali batu nanasu, supaya paje terri kasi appona. Engka nene-nene kasi sibawa appona. Manu mate nutte ko tangngana lalangnge, nasaba degaga nakasi wedding nanre kecuali iye manu matewe. Ini Bapak Ibu. Jadi kuni bacani matu yolo la ilaha illallah, massalawa di matu radiona masigi, liyita yolota, liwai gannanre, ingerrengi assidakkangengnge. Tingerrengi makkeda engka saliweng kasi koro tauwe. Namoni napuasa, liwa to kasi luasanna. Namoni napuasa, nalangga kasi wattanna, nasaba de napaja madakka, de napaja maluasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka to matu kasi narekko nibacani ro la ilaha illallah, la ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad. Engka to matu indo kasi, de napaja terri, de napaja maddunnu wae matanna. Nasaba magai ningerrang manengi anakna mabelae. Tapi engka to matu anana biccu. Narekko nibacani la ilaha illallah, lari tama kasi onroanna. De napaja terri iya anana biccu e makkadae, "E Puang, mattamasi kasi Rammalang. Mesi malleppa tauwe Puang, engka manesi matu sibawakku mabbaju baru, naiyakia engkana tona iya mabbaju malusa. E Puakku marajae, bennengnge tuo mopi kasi amboku, naulle engka tona kasi mabbaju baru lao masigi e lao malleppa." Ini Bapak Ibu. Jadi iyaro matu ku mettama Ramalang, ilalang Ramalang, mecappu Ramalang, salah satu iyaro waramparatta tappunnai pabu, cariki anak yatim piatu. De'ga pale nabitta polena malleppa pabu siruntui anana biccu, de napaja terri anana biccu e. Maka nabitta magi muterri, na makkada, "Ya Rasulullah, andeka tuo mopi indoku, andeka tuo mopi amboku, napada maneng anana tolengnge lo malleppa." Tetti wae matanna nabitta, aga napau nabitta, paja terrina. Iya makkukkue ambo'mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niakke kakammu adalah Fatimah, anak Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi namotu degaga doi mualengngi Bapak Ibu, namuseppurru ba ulunna menre iyatu anak yatim piatue, termasuk passidakka itu di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Museppurru ulunna, nappa millo doangeng, madecekki na, madecekki na. Okkonitu cawa cabberu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'ga pale nakkada Nabitta, "Al-hajju mabrur." Yakku engka tau lao haji, itarima hajjinna, mabrur hajjinna. Makkada Nabitta, de'gaga pappaola'na kecuali suruga. Tapi makkada Nabitta, nigi-nigi tau peduli kepada anak yatim piatu, nakkai dua jarinna Nabitta, jari telunjukna sibawa jari tengngana, nappa nappasirapa makkue, "Kahataini fil jannah." Tamai suruga tu bangsana e, bahkan de'na tama bang suruga, sideppe ka matu ilalang suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini yang paling terakhir yang saya ingin sampaikan kepada kita, bahwasanya sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan ini, ada beberapa amalia-amalia nanti yang kita lakukan dalam bulan suci Ramadan. Termasuk onna uteppuakki adalah menghidupkan Al-Quran. Yang kedua, engkata jagai timutta, Dan yang ketiga, passidakkata. Dan yang keempat, mestinya di dalam bulan suci Ramadan, engkata pigau'i ritalla'e puasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pale, Pak, Bu, saya sering sampaikan ini. Iya pale ko de mulle massidakkangngi tedong loppomu, assidakkattonia saping loppomu. Iya pale ko de mulle massidakkangngi sapimmu, assidakkattonia bembe'mu. Iya pale ko de mulle massidakkangngi bembe'mu, assidakkattonia manu'mu. Tapi iya ku manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka banni tallo'na manu'mu. Tapi ku tallo'na manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka bawani tainna nayala pupu bunga-bungai. Tapi ku tainna manu'mu de to mulle massidakkangngi, dua na massidakkang. Pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase, cappa lila mengada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Bapak Ibu sekalian, banyak hal sebenarnya yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada maghrib menjelang maghrib untuk menanti sholat isya nanti berjamaah, mudah-mudahan berberkah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan pasti, de gaga pa amalan yang paling indah yang kita lakukan sampai waktu ini, iyanaritu sempajang berjamaah maghrib taro'nang, kita lanjut mendengarkan ilmu pengetahuan. Iyana nasengnge Abu Hurairah, mana kaminang maloppo, tania ko tangngana pasae, tapi mana kaminang maloppo, engka ko ilalang masigie, mendengarkan ceramah, membaca Al-Quran, berzikir, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang diamanahkan oleh panitia tadi, mari kita bersama-sama menutup ceramah kita ini dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam doaku nantinya, Bapak Ibu, saya mohon maaf. Dalam doaku nantinya, saya lebih banyak bahasa Indonesiakan, bahasa Bugiskan, supaya kita lebih khusyuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doata yang pertama, kita doakan semua keluargata. Doata yang kedua, tidak lupa kita doakan kedua orang tuata yang masih hidup, yang telah lama meninggal dunia. Dan doata yang ketiga, mudah-mudahan majelis maghrib kita pada kesempatan ini berberkah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullahaladzim ya Allah. Astaghfirullahaladzim ya Allah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie Puang, pada engka manekki makke dua limatta seraya berdoa kepada Allah. E Puakku marajae, jadikanlah majelis kami malam ini, ya Allah, majelis yang Engkau cintai, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan keberkahan-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau ridhoi, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie Puang, engkata mancaji umma Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami umat, ya Allah, yang tidak hidup pada zaman Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah memandang wajah Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah duduk bersampingan dengan Rasulullah. Tapi kami umat yang rindu, ya Allah. Kami umat yang rindu, ya Allah. Tiada kebahagiaan Engkau berikan kepada kami, ya Allah. ketika kami mampu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada kebahagiaan yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa ibu bapak kami, ya Allah. Pak, Bu, taddampengika maraja cinampe, engka kuparingerrangiki lao ri duae pajajiatta, indota nekia kasi ambota. Narekko tuo mopi indota, Pak, Bu, bakka matoani kasi indo, aja laloki nangka garra-garrai kasi indota, aja laloki nangka jillo-jilloi kasi indota, aja laloki nangka sakkarupa kasi tapodang indota. Iyanatu makkunrai tabbollo-bollo kasi darana wattutta najajiang. Iyanatu kasi makkunrai wattutta najajiang okko lino leibarakang ajena suali ase kibburu, yase lino antara hidup dan mati. Makkuato tu ritella ambo, Pak, Bu, iyanatu oroane kasi nabbe assiri nasapparakki dalle hallala, maddara-dara ajena, maddara-dara limanna, mappalla-palla kasi yawana mataharie. Bahkan engka tu matu ambo, narekko meni malleppe kasi tauwe, napodangngi kasi benena, "O beneku, allini baju baru, alliattoni anata." Aga napuada benena, "Aga pale idi tapake?" Makkeda kasi lakkenna, "Apo iya namoni anu malusa kupake to kasi lo malleppa." Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minallahil musta'an wa 'alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam. Ala ni'matil iman. Ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, engka nangka tudang-tudangi sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa engka tau pole makkutana ko Nabitta. Makkeda pakkutanana, "Ya Rasulullah, appanna kama lino?" Lepatudangngi tauwe makkedde sipema makkutana, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Maka Nabi menjawab makkedae, "Aja muakkutanangi appanna kama lino. Tapi pakkutanaku, engka naga bokommu mupassadia namelo ipakama iye lino?" Iyaku kama i lino jamaah, dua mani yonroi makkatenni. Mesti Puang Allah Ta'ala yonroi makkatenni, yang kedua amala madecetta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja natuli yakkutanangi makkeda appanna kama lino, tapi pakkutanana engka naga bokotta ipassadia. Ajana tuli muakkutanangi aleta makkeda appakku je mate, pakkutanana engka naga bokomu na melo lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ajana tuli muakkutanangi makkeda macawe ni tama ramalang. Tapi yang menjadi pertanyaan besar, engka naga bokomu mupassadia untuk memasuki bulan suci Ramadan? Apa yakkumei rekengi hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya dua ngasso mitu tauwe. Hari pertamata adalah dunia dan hari keduata adalah akhirat. Lino aga mi pigau, de to paja mattanang, yang kedua de to paja makkiring. Jadi engka matu tau ifajokka mettama suruga, de nangka namaluasa, de nangka namadekka, nasaba magai. Ri wettunna ko lino tuli natanang memani sininna amal ibadah, sehingga ajjokkangenna tama suruga de nangka namadekka, de nangka namaluasa. Engka to matu jokka-jokka tama suruga, de nangka nabangkarro jamaah, nasaba magai. Ri wettunna ko lino de napaja nakkirangi amal ibadah yang selama ia lakukan wettunna ipassompa ri linoe. Jadi ada satu hadis Nabi yang saya sampaikan kepada seluruh jamaah maghrib yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Tirmizi. Makkedai ro ilaleng haddese'e, "Al-jannatu mushtaqatun ila arba'atin nafar." Ada empat golongan yang dirindukan oleh Allah, yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakku suruga muddani ko idi, ini hal yang sangat luar biasa. Yakku idi mi muddani ko surugae adalah hal yang biasa-biasa saja. Tapi engka tu bokong le figau, yakku surga ingin merindukan kita. Yang pertama adalah talil Quran, orang yang menghidupkan Al-Quran, orang yang membaca Al-Quran. Saya yakin dan pasti, di bulan suci Ramadan nantinya yang akan datang, mudah-mudahan pada engkaki dapi uleng ramalangnge. Napabarakkaki umuru'ta Puang Allah Ta'ala dapi uleng ramalang. Salah satu amalia yang sering kita laksanakan, yang sering kita lakukan ilalenna bulan suci Ramadan, yaitu adalah menghidupkan Al-Quran, yaitu adalah membaca Al-Quran, yaitu adalah menghatamkan Al-Quran. Iyana matue to maddeppa-deppa, to makkabetta-bettang, melo patammai akorangnge. Cuma mohon maaf, silakan nanti berlomba-lomba menghatamkan Al-Quran di dalam bulan suci Ramadan. Tapi yang pertama, perhatikangi adabta di depan Al-Quran. Bahkan kami di pesantren dulu diajarkan oleh guru-guru kami, cara memegang Al-Quran pun itu diajarkan kepada kita. Lebbi pakessinna, lebbi pakanja'na memang. Iya kuekke siagaki mappatamma akorang dalam bulan suci Ramadan, tapi yang pertama, perhatikan dulu adabta di depan Al-Quran. Kira-kira makiadaki ga yolona akorangnge? Narekko le fenre aje suwali, le gattung aje suwali, nappa le ganrusu mangaji, yang penting tammai akorangnge. Bahkan orang tua kita mengajarkan kepada kita, yakku to memang ngaji, mesti to majjenne jolo. Kita menutup segala auratta, nappa dibaca itu akorangnge. Ini Al-Quran jangan dipandang enteng, Bapak Ibu sekalian. Bahkan dalam Al-Quran mengatakan, "Lau anzalna hazal Quran ala jabalin." Andaikan Al-Quran ini turun di gunung, gunung yang menerima Al-Quran ini, maka Al-Quran tidak mampu, bahkan maka gunung akan tidak mampu, maka gunung ini akan tunduk karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai 30 juz Al-Quran, 114 surah. Siagi-agi ni paccarama podakki kelebihan dan mujizat dalam Al-Quran. Dari 30 juz Al-Quran, 114 surah, ada beberapa surah dalam Al-Quran ketika kita amalkan, maka akan menjadi fadilah dalam kehidupan sehari-hari kita sampai tak masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ketika kita mengamalkan surah Al-Kahfi yang jumlah ayatnya 110 kalau tidak salah, maka Allah akan memberikan cahaya mulai dari ujung rambutta sampai ujung kakita. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Mulk yang jumlah ayatnya 30, maka Allah akan memberikan ketinggian derajat di dunia, lebih-lebih di hari kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96, tapi kalau kita baca ini, Bapak Ibu, mohon maaf, lebih utamanya dibaca ini walaupun semua waktu itu utama. Apa iyatu wattue, essoe makanja maneng. Cuman beberapa sahabat napigau iya nabaca surah Al-Waqiah setelah sholat subuh. Jadi ku pura massempajang subuh nabaca iya surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi pas iya ku nadapai naruntuk niro nabaca ayat di 89 dalam surah Al-Waqiah, maka di situlah diam sejenak meminta rezeki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ada sahabat, samanna de namanyameng sempajang subunna, yaku de nabaca surah Al-Waqiah yaku pura massempajang subuh. Suatu ketika sahabat ini dia baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Yang dimaksud dengan khusyuk mengaji, Bapak Ibu, degaga lefigau kecuali betul-betul mengaji karena Allah. Ini kan biasa, Pak, engka to mangaji, Pak, mannasu toi. Ye. Engka tu biasa mangaji mannasu toi. Engka to biasa ko Penrang, Penrang mi awasang, mangaji, mangasso resa toi. Wala talbisul haq. Hus. Ho. Ye, megangi hona na mangajinna. Engka to, Pak, mangaji yolo bolana silollo kacamatana. Iya lalo iya no kacamatana, iya lalo iya no kacamatana. Megangi no na kacamatana na mangaji. Salah ke carana mangaji, cocok, cuma de na khusyuk. Tapi ya sahabat atau wattuna nabaca surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, tidak peduli dengan yang lain. Cuman wattunna nabaca surah Al-Waqiah, terganggu kekhusyuannya. Magi na terganggu kekhusyuannya? Ri wattu nabacana surah Al-Waqiah, de napaja mangaru nyarangi ko monri bolana. Nabaca si, lebbi pa mangaru'na. Sehingga de napalettu'i bacaanna surah Al-Waqiahnya, ia melapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, saya baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Cuman ya Rasulullah, semakin saya baca surah Al-Waqiah, de napaja mangaru nyarangi ko monri bolaku." Makkeda Nabitta, "Mupalettu'i bacaanmu?" Makkeda, "De ya Rasulullah, andaikan mupalettu'i bacaan surah Al-Waqiahmu, maka lappai nyarammu mangaru, nasaba de nulle mitai cahayanya surah Al-Waqiah, tabbollo-bollo no bolamu di waktu subuh itu, wattuna mubaca itu surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ini mohon maaf. Cuman idi Bapak Ibu termasuk penceramae, taniaki sahabat. Ye, apa iya tu yasengnge sahabat, sibawa Nabitta, pura siruntu Nabitta, hidup pada zaman Rasulullah. Cuman kita berbeda. Ya matu ku tabaca-baca ni surah Al-Waqiah ya ku subui. Aja si makkeda, "Pekkoni pale ku degaga nyarang ko monri bolae." Aja si pappada siseng ye pae. Makkeda engka panyarang tu baca surah Al-Waqiah. Ya pale ku manu mi monri bolata, Pak Bu, iti mi ku monri bolata. Ya tona tu. Ya ku mubaca ni matu surah Al-Waqiah ku subui, na mangaru-ngaru na itita, makkedaki engkani pole. Tapi ko iya pa celle-cellengi mi tacciceng. Lattugai surah Al-Waqiah nalanya maneng itie. Ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ya ceramaku, taniaki sahabat. Dena pada teppa ello ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi ini yang pertama adalah tahlil Quran, menghidupkan Al-Quran. Iya topa tu namancaji sabbi atu akorangnge Bapak Ibu sekalian, kalau Al-Quran itu dibaca, Pak Bu. Walaupun biasa nasampaikaki paccaramae, atau biasa paccarama makkada, memandang Al-Quran itu sudah dapat pahala. Ye, aja lalo tatikkangi ye. Engka gana matu kuttama ramalang de naname mangaji tuli natangnga mani korangnge. Magi de mangaji makkada memandang Al-Quran itu dapat pahala. Memang runtuki pahala narekko le tangnga kita pandang itu Al-Quran. Tapi Al-Quran itu bukan hanya untuk kita mendapatkan pahala narekko nibacai, Tapi kita mau Al-Quran ini mancaji sabbi ri lino, lebbi-lebbi ri simonrinna Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu nakkedana dalam hadis e, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'til yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Nanti Al-Quran menjadi syafaat, nanti Al-Quran menjadi syifa, nanti Al-Quran menjadi al-bayan, an-nur. Narekko nibaca ero Akorangnge, kita hidupkan ini Al-Quran di tengah-tengah kehidupan kita, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Pak Bu, dari masjid ke masjid saya biasa sampaikan. Iyaro kan biasa idi pigau. Iya kutammani anakta mangaji okko guru pangngajinna, makana biasa yang kita lakukan adalah sebuah hadiah kepada anakta, le panre tammai atau hatamul Quran. Saya selalu sampaikan kepada dari imam ke imam, dari masjid ke masjid, oh Pu Imang, aja lalo mupanre tammai taccidde anana, iya ku de tonga na betul-betul lancar batena mangaji, betul-betul tamma tonga pi mangaji, nappa tapanre tamma. Ini ada sebagian sedikit kejadian, Pak Bu, di tengah-tengah masyarakat. Tangnga banni lo bolana Pu Imang, makkada Pu Imang, kada magai. Makkada me botting nuremu, me toi panre tamma anrinna. Nakkada Pu Imang tamma niga, na iyanaro masalah Pu Imang, apa nappa mi ipalari. Akhirna, Pak, mappanre tamma ni Pu Imang, Pu Imang lari, anakna monro. Isseng mua Pu Imang lari, anakna monro, tuli Pu Imang mangaji mappammula Adduha lettu Qul Huwallah, anakna tuli mangngale yolona Pu Imang. Ini mohon maaf. Maka hidupkan Al-Quran itu, Bapak Ibu, lepatui ro Akorangnge dengan cara seperti apa? Kita baca, belajar ki mangaji. Oh, sininna tomatoa malebbikku e, aja makkada pekko di pale ustaz, na de apa pakuisseng magajie, nappaka magguru mangaji. Aja to melo, Bapak Ibu, to putus asa. Orang yang lancar mengaji ketika dia baca Al-Quran itu, maka mesti ditulis oleh malaikat Allah dengan pahalanya. Setiap huruf dalam Al-Quran mesti berpahala. Tapi iya ku to magguru mangaji, sitongeng-tongenna magguruki, ikhlas semata-mata karena Allah. Ekke siagi muteppu hurupu'na bacana Akorangnge nasaba maggurutta mangaji, yakko ekke pitu muteppu alife, ekke pitu to napakkoli-koli nacata malaikat di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi degaga alasan makkada matoana apa dan sebagainya. Ini yang pertama. Jadi bokotta ketika surga ingin rindu kepada kita, hidupkan Al-Quran di tengah-tengah kita di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wahafizil lisan, adalah orang yang menjaga lidahnya. Iyaro lilana semata-mata tuli napassikri lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyaro lilana tuli nateppuangi asanna Puang Allahu Ta'ala. Maka gurutta Pak Imam tadi dalam doanya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Di bulan Rajab kemarin itu adalah bulan menanam, onrotta mattanang. Di bulan Sya'ban ini adalah bulan menyiram. Sedangkan bulan Ramadan nantinya onrotta mappanen. Maka di bulan Sya'ban ini, lepagguru-guru memang ni timue, tuli puada-puadai asenna Puang Allahu Ta'ala. Apa yaku mappuasa kitu baja sangadie, mesti pappuasa de sise nawaddi mabballe, mesti pappuasa de sise nawaddi magosip, mesti pappuasa de sise nawaddi nicarita ja'na padatta rupa tau. Iyanatu nakkadana Nabitta, "Man amana billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Maka Nabitta, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut, hendaknya ia berkata baik. Yapa iku memang balle, mena tambah caritanna, melo mafitnah, aw liyasmut, lebih baik diam, hadir belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Luqmanul Hakim, Bapak Ibu, diperintahkan oleh rajanya. Makkadai rajana Luqmanul Hakim, "Ya Luqmanul Hakim, engkaro bembe dua mugere'e. Bembe yang pertama, gere'kangnga. Kasihka sesuatu yang paling jelek di kambing pertama." Nagere Luqmanul Hakim, nateppa lilana, nappa naleng rajana, makkada iye kaminang maja ilaleng bembe pertamae. Maka makkedasi rajana, "Gere iyaro bembe keduae. Alengnga kaminang makanja koro bembe keduae." Nagere Luqmanul Hakim bembe keduae. Nateppe si lilana, nappa makkedai, iye kaminang makanja ilaleng bembe keduae. Makkeda rajana, "Ya Luqmanul Hakim, magi natuli lilana mualengnga? Bembe pertama maja lilana, bembe kedua kaminang makanja lilana to." Maka Luqmanul Hakim menjawab, "Beginilah gambaran manusia, ya raja. Ketika manusia mampu menjaga lidahnya di hadapan Allah dan di hadapan para manusia, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terbaik di hadapan Allah dan di hadapan para manusia. Tapi yakku engka rupa tau de' najaga lilana, yolona Puang Allahu Ta'ala, yolona padanna rupa tau, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terjelek di hadapan Allah, lebbi-lebbi yolona padanna rupa tau." Iyanatu ampai, Pak, Bu, sebelutta lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, dua maladde iparakai ilalanna watakkaleta. Agaro maladde iparakai ilalanna watakkaleta? Yang pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukeng mammase-mase. Yang kedua, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Iya ku baja sangadie mate naki, mesti ilemma'ni ri kibburu. Nakunalani taung yawana kibburu yawana tanae, bisa jadi mappulo-pulo taunni pura ilamma ri tana. Buru buku-buku, buru watakkale, loda mesa, tapi engka ciddi dalle buru isalai padatta rupa tau, iyanaritu passengarangnge kaminang makanjae isalengngi lao ri padatta rupa tau, termasuk okko lilata dibelakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kami di pesantren dulu, Bapak Ibu, di pesantren kami, saya sudah sampaikan oleh Gurutta Ustaz Haji Abdul Rasyid dengan Bapak Haji Kamarudin, waktu saya diundang Pak Isra Mi'raj, saya sampaikan, kami di pesantren kami itu diajar oleh guru-guru kami, karena pesantren kami itu, Pak, yang terbakar kemarin di Kabupaten Pinrang. Yang salah satu santri kami yang meninggal dunia. Jadi, okkoni, Pak, sebelum saya lanjut, okkoni mancaji agguru, Pak Budi. Iyaro santri kami dua cita-citana. Mau jadi penghafal Al-Quran, yang kedua mau kuliah di Mesir. Tapi yang namanya cita-cita belum tentu tercapai. Tapi ada satu yang tidak pernah dicita-citakan, tapi Allah akan pastikan, yaitu adalah kematian. Iye, anak-anak santri kami tidak pernah, de nangka noki ko bobokna makkeda cita-citaku mau meninggal di pesantren. Tapi mau tidak mau, yang namanya kematian mesti Allah akan pastikan, Bapak Ibu sekalian. Maka saya lanjut, dulu di pesantren kami, Pak Bu, diajarkan kalimat-kalimat thayyibah. Iyaro yasengnge kalimat-kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna sangat luar biasa. Contoh, iya ku mitaki aga-aga makanja, matte timutta makkeda subhanallah. Iya ku sukkuru tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala nasaba pabberena, matte timutta makkeda alhamdulillah wa syukurillah. Cumang mesti tabedakangngi, Pak Bu, tege yaseng alhamdulillah, tege yaseng syukuru, apa beda tu? Yakku makkedaki alhamdulillah, duami. Ipattongekko atie, ilappasakko lilae, iyanaro alhamdulillah. Tapi ku makkedaki sukkuru, itambai ciddi mancaji tellu. Ipattongengko atie, leilappasengngi okko lilae, ipakedo lanro alewe, sujud lo ri yolona Puang Allahu Ta'ala. Jadi contoh-contoh mi, contoh mi. Misalna engka ikutanai pabbalu. Magamu itu duriammu, lakumo. Tappa makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah, tarala manengi duriakku." Tapi de nassempajang. Contoh mi, contoh mi. Berarti tania to sukkuru iye, alhamdulillah mi. Iya pa niaseng sukkuru, ku napakedo lanro alena, sujud lo ri yolona Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu ampe napagguruakki agamata, napagguruakki tomatoatta, anakku, yakku menre dalle'mu na, makkeda tomatoatta, sujud sukkuruki na, degaga tomatoa pagguruki makkeda, yakku menre dalle'mu na, sujud alhamdulillah ki na, tapi makkeda sujud sukkuru. Tapadangi gare santritta, iya ku hatami 30 juz napala, aga napigau? Sujud sukkuru. Tidak mungkin makkada pembinana, "He, 37 juz muapala, sujud alhamdulillah ko." Tapi sujud sukkuru. Iyana ku ampai ku sukkuruki, ipasilolong iro makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah." Kalau kita dalam keadaan berbahaya, Matte sitimue, makkeda, "La haula wala quwwata illa billah." Mitaki aga-aga makalallaing, matte timue makkeda, "Astagfirullah." Tapi ketika tertimpa satu ujian atau musibah, maka matte timue makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Inilah yang dimaksud kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanami ipagguru-guruangngi okko timuttae sebelum kita masuk bulan suci Ramadan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu, Pak, Bu, mohon maaf. Saya biasa istilahkan itu, berzikir kepada Allah itu, leibarakangngi pada laona kuto mappeco. Iye kuangka tau, Pak, timunna de' nengka namaringngerrang, de' nengka natappa asenna Puang Allah Ta'ala, pecokangngi sikkiri. Iye kuangka tau pajjaka nyawa, cedde-cedde maja si nyawana, pecokangngi sikkiri. Iye kuangka tau maja akkalang, tuli ja'na mi tauwe me nasappa, pecokangngi sikkiri akkalatta. Saya biasa sampaikan, Bapak Ibu, bahkan marepeni napatama tu ilalang YouTube. Ciddimi onroanna biasa, Pak, makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama, ceramah maulu mi. Apa nengka makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama maulu biasae. Magi na makkereng-kereng ya, Pak, e? Biasa, Pak, de'pa to menre maccarama, nipassu memani pantenna pacama liwa apa loppona. Tappa matte atikku makkeda bau, labani andalangngi. Taniaga roca asanna ro. Roca. Ipassu topa tawana pakua, ipassu maneng, degaga yolona ustaz e, tattambe kere-kerenna iye. Roca maroca, Pak. Tapi ternyata paku maroca atie, maroca kale, maroca timue, aja na mabela. Pecokang sikkiri. Tappa langsung kupeco iyaro atikku sebelumku menre maccarama. Astaghfirullahalazim. Eh Puang, dodo patappaku, ku gara-gara pantelloppo nalao kamang maulu. Ulanya, Pak, pantelloppoe, paja maroca. Iyanatu ampai dalle'e, Bapak Ibu sekalian, marepeni napodaki paccaramae, makkada engka dalle isappai, engka to dalle alena lawiki. Tapi salah satu persyaratanna, yaku dalle'me lawiki, pakanjaki tappata, degaga roca ilaleng atitta. Akhirna pade'na namaroca atikku, menreka maccarama, pokokna kuallupi pantelloppoe. Menang madde massu'na pokokna degaga je pante kuingngarrang. Pa makanjani de'na namaroca. Melo maneng menre yase otoku, tappangka, Pak, panitia pole monri, allingki tongeng nataro panteng, makkada, "Ustaz, bukka otota, loppo patawamu." Tappa kusappuru makkadaka, "Panteng loppoe lauka, apa degaga roca pole laleng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bagaimana caranya, Pak, Bu? Adalah zikir, leppecokangi sikkiri. Ya kuangka tau kotu saliweng de'pa nassempajangnge, aja mo tappa mujille makkeda lise'na naraka bangsana. Cakkalupagang mai, paringngerangi. Iya kuangka tau, Bapak Ibu sekalian, kotu saliwengnge, mammali-mali de sisa na mettama masige, paringngerangi melalui zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite garea. Meloki lo galungnge, Pak, lennye goncing motorota. Niga biasa likutanai? Likutanai beneta. Aga lepodangngi beneta? "Oh, Ibu, de mite goncing motoroku." Aga jawabanna biasa beneta, Pak? "Anrota palenna." Au, tattambe kere-kerengngi, Pak. Noko mai, noko mai, noko mai. Makkeda la beneta, "Mape je majjallo-jallo, Pak?" "Idi ko tu, Pak. Manengka iyatu mupodangnga makkada anromu palenna. De kukutanaiki, Pak, benne kuissengngi anroku palenna." Ini, ini. Jadi, ridi ibu-ibu monri ku makkutana lakketta aja ni rumpodang anromu palenna, arela tala, arela sarompa, tattamba memeng pakere-kerengnge. Aga pale podangngi lakketta, Ustaz, ku makkutana makkada, "De mita kunci motoroku." Podangngi lakketta makkada, "Ingngerreng-ngerrengngi gare, Pak, tega tapalenna." Magani podang lakketta ingngerreng-ngerrengngi. Apa pura siruntu kunci motoro'na lakketta, cuma nallupai tega napalenna, ampe me iparingngerrangi pemeng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkuatoni tu pada idi manang, magina tu massikkiri, apa puraki sicakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Magini teppu majeppu asenna Puang Allahu Ta'ala melalui lisan kita. Nasaba tau pura cakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala dibelakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang kedua ini, wa hafizil lisan, adalah lidata yang selalu berzikir kepada Allah, yang di mana Bapak Ibu sekalian, engkata tuli jaga lilata mengucapkan kalimat-kalimat yang baik. Yang ketiga, ye bokong me ifigau, narekko suruga muddanikko idi, iyanaritu adalah wa mut'imul ji'an, memberikan makan kepada orang lapar, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian adalah passidakkata, Bapak Ibu. Saya biasa sering sampaikan dalam ceramahku makkedae, dalam hadis Nabi mengatakan, "Ma naqasat sadaqatun min mal." De'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Apapun yang kita sedekahkan sampai malam ini, de'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Namo de'ni passu waramparatta ya sidakka, ya sumbangan, mesti nasappa ya tu lalanna, Bapak Ibu. Nasaba magai, warampara ya punnai engka hakna kotu ripassu ya sidakkang, ipassui sakkae. Coba ni gare ibu-ibu e, tojokka lo malli bale, namaloppo baleta, de' tu naijanno bawang, de' tu nainasu bawang. Tapi yale tampu'na, yaddemparangi iti'e, massui hakna apa maloppo baleta. Le janno, le nasu baleta, le panrengi lakketta, de' nanre maneng lakketta iyatu, iya ku maloppo balewe. Tapi nalai bukunna, naddemparangi cokie, massu sihana apa maloppo baleta. Akko toni tu waramparang yappunnai. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. De'ga penakkedana Puang Allahu Ta'ala, appalaloang memanni waramparang mappunnai sebelum mateta. Appalaloangngi, surung liolo sebelum mateta. Magini surung liolo iyatu waramparangnge sebelum mateta, supaya ku mateki baja sangade engka duppaiki ri sumunrinna Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Dan termasuk, Pak Bu, yang menjauhkan bala bencana masuk dalam kampungta Tanru Tedong ini, yaitu adalah salah satunya passidakkai. Biasa to, katulu-tuluki mate, mandippiki mate, lepodang indo'ta, lepodang ambo'ta makkeda, "Ambo, katulu-tuluka mate, mannippika mate." Aga naseng ambo indo, "Attula balako, Nak." Cuman ada beberapa masjid saya lihat, kuloka majjuma, engka wita lo majjuma silollo kaluku tuoe. Jadi engka nangka kukutana iro bawe kaluku tuo. Kadaka manangka kaluku tabawa lo majjuma kaluku tuo. Makkada anu, Ustaz, mannippika wenni mate. Manengka pe kaluku tuo mubawa? Anu, Ustaz, tula balaku iye. Mudah-mudahan tuli tuoka pada kaluku tuoe. De' nissengngi bapa'e, makkada namo kalukue mate to. Justru okkomi kalukue tauwe, Pak, mala agguruang amateang. Tacenga-cengaki gare iyaro kalukue, Pak, Bu. Nappe mabbunga kalukue maddanna bunganna, nappe makkaloci maddanna kalocinna, nappe malolo maddanna, tapi engka yase to'na mattompong, tapi de' name massu, de' name mabbuang, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinna, anana ilalang tampu mate mabbungai, anana silalona jaji mate makkaloci, kallolo to malolo mate malolo, tapi to matoa doro, de'pa nallemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Iyemi kuangka tau, Pak, Bu, luttu mani pangngata bolana, nappa me massidakka, taniana tula bala iyatu, bala tula. Engka tau pam luttu mani pangngatana nappa me massidakka. Tapi engka mo harapang ku makkoye. Apa melo mui? Iya degaga harapang, Pak, degaga sise melo nassidakkang. Sukkuru laddaki baja sangadie, Bapak Ibu, yakko engka mopi asetta iteppu ilalang masigi. Iteppu tu matu asetta ilalang masigi yang menyumbang hari ini, napatamangi ini dan sebagainya dan sebagainya. Menyebut nama dalam masjid ketika massumbaki massidakkaki, Pak, itu bukan kesombongan, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyamitu nitappu asangnge, Pak, yakko to massumba massidakka tama masigi dengan harapan magai, supaya tidak ada dusta antara panitia dengan jamaah. Apa engka memang masigi, itappuanni saldona, maderri mopi curiga, apalagi ko de memang itappuakki. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya termasuk pabelai abalata adalah memberikan makan kepada orang lapar. Passidakkata dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya harap kepada seluruh yang hadir di dalam masjid ini, baik di luar dari masjid, iyaro matu kuttamani rammalangnge, Engka tu salah satu onroatta massidakka, iyanaritu mappabuka ko masigie. Aja tapandang enteng mappabukai buah. Yakku itappu asatta giliran nyonya, giliran ibu ini mappabuka, maka sambut dengan iman dan takwa, dengan keikhlasan semata-mata karena Allah. Aja tapandang enteng yasengnge mappabuka. Iyatu ko to mappabuka ko masigie, termasuk le panre to maluasangnge. Yakin dan pasti, yakku pappuasa tauwe, tette maluasang. Engka to tu biasa podangngi sideppe na makkeda, "Apa iya mappuasa de' ji nangka ko maluasang?" Abballe-balle itu. Yasengnge to mappuasa patattaki maluasang, tattaki madakka, yullemi perrangngi. Na yakku to buka puasa, Pak, Bapak Ibu sekalian, ipanre to maluasangnge. Jadi khususnya ibu-ibu di belakang, yakku nitappuni matu asatta ko panitia, giliran ibu ini mappabuka, marioki sambut dengan iman dan keikhlasan kepada Allah, aja mupandang enteng. Engka to masigi, Pak, itappu nasanna giliran ibu ini mappabuka. Nacukke si sideppe na. Manyamang moje ko mappabuka ki ko masigi e. Makkeda anggotana maneng ka manyamang, manyamang. 5.000 jalangkote, dua teh gelas, purasi. Ini nih, mohon maaf. Apa saya yakin, Pak, beppa kebangsaan Indonesia kalau bulan Ramadan itu, saya kira jalangkote, khususnya di Sulawesi Selatan. Siagi-agi ni masigi konroi lo maccarama, Pak. Ya, ku mabela-bela ro kampung iwonroi maccarama, saya datang, Pak, saya buka puasa di situ. Degaga pa masigi konroi, Pak. Saya tempati ceramah, degaga jalangkotena. Cuman mohon maaf, Bu, Pak, magi na kubahas ya jalangkote. Karena ini ada kejadian pengalaman pribadi untuk saya. Aja na nitappu asanna kampung ero, aja to nitappu asanna ero masigi e. Setelah itu, me'ni massempajang magaribi tauwe. De'pa ku mattakabbere, tappangke bapak e, Pak, lo sideppeku. Lettu namo teppakara, Allahu Akbar. Purana mattakabbere, mohon maaf, taddampaeng kamaraja. Rukka paga, Pak. Tulia mani urana jama ku sadding. De'pa ku mattakabbere, matte atikku makkada kedua mi bapak e. Iya ku de' natakkacilla ko sinna liwa passena ladanna jalangkotena. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, nah. Maka ini yang ketiga adalah passidakkata Bapak Ibu, taddampaeng kamaraja. Iyatu matu kuttamani rammalangnge, ada kalimat yang kita dengarkan, ada zikir yang kita dengarkan, ada salawat yang kita dengarkan dari masjid, dari radionya masjid, radiona ko bolata. Yang kalinga tu matu Bapak Ibu, iya ku me'ni buka puasa tauwe, tuli yang kalinga matu ero melalui radio masjid, radio ko bolata. Sikkiri nekke salawa. Tegero matu, tuli yang kalinga matu iya makkada, "La ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Sedia manenni anre-anre yolo tapabu. Engka manenni rupanna beppae, rupanna anre-anre yolota. Iya ku mutangngani matu beppae yolota, anre-anre yolota, pikkiriki engka tau kasi koro saliwang, canggoreng muanre, maddemparangi koli'na, napatarimai koli'na, kolimanna, koli'na kasi nanre iye tauwe. Iya ku mutangngani matu beppae yolota ku meki buka puasa pabu. Pikkiriki koro saliwang, engka kasi nene-nene sibawa appona. Degaga nanasu kecuali batu nanasu, supaya paje terri kasi appona. Engka nene-nene kasi sibawa appona. Manu mate nutte ko tangngana lalangnge, nasaba degaga nakasi wedding nanre kecuali iye manu matewe. Ini Bapak Ibu. Jadi kuni baca di matu yolo la ilaha illallah, massalawa di matu radio na masigi, leyita yolota, liwai gannanre, ingerrengi assidakkangengnge. Ingerrengi makkeda engka saliweng kasi koro tauwe. Namoni napuasa, liwa to kasi luasanna. Namoni napuasa, nalangga kasi wattanna, nasaba de napaja madakka, de napaja maluasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka to matu kasi narekko nibacani ro la ilaha illallah, la ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad. Engka to matu indo kasi, de napaja terri, de napaja maddunnu wae matanna. Nasaba magai ningngerrang manengi anakna mabelae. Tapi engka to matu anana biccu, narekko nibacani la ilaha illallah, lari tama kasi onroanna. De napaja terri iya anana biccu e makkadae, "E Puang, mattamasi kasi Rammalang, mesi malleppa tauwe Puang, engka manesi matu sibawakku mabbaju baru, naiyakia engkana tona iya mabbaju malusa, e Puakku marajae, bennengnge tuo mopi kasi amboku, naulle engka tona kasi mabbaju baru lao masigi e lao malleppe." Ini Bapak Ibu. Jadi iyaro matu ku mettama Ramalang, ilalang Ramalang, mecappu Ramalang, salah satu iyaro waramparatta tappunnai Pak Bu, cariki anak yatim piatu. De'ga pale Nabitta polena malleppa Pak Bu siruntui anana biccu, de napaja terri anana biccu e. Maka Nabitta, "Magi muterri?" Namakkada, "Ya Rasulullah, andeka tuo mopi indoku, andeka tuo mopi amboku, napada maneng anana tau laingnge lo malleppa." Tetti wae matanna Nabitta, aga napau Nabitta, paja terrina. Iya makkukkue ambo'mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niakke kakammu adalah Fatimah, anak Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi namotu degaga doi mualengngi Bapak Ibu, namuseppurru ba ulunna menre iyatu anak yatim piatue, termasuk passidakka itu di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Museppurru ulunna, nappa millo doangang, "Madecekki na, madecekki na." Okkonitu cawa cabberu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'ga pale nakkada Nabitta, "Al-hajju mabrur." Yakku engka tau lao haji, itarima hajjinna, mabrur hajjinna. Makkada Nabitta, de'gaga pappaola'na kecuali suruga. Tapi makkada Nabitta, nigi-nigi tau peduli kepada anak yatim piatu, nakkai dua jarinna Nabitta, jari telunjukna sibawa jari tengngana, nappa nappasirapa makkue, "Kahataini fil jannah." Tamai suruga tu bangsana e, bahkan de'na tama bang suruga, sideppe ka matu ilalang suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini yang paling terakhir yang saya ingin sampaikan kepada kita, bahwasanya sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan ini, ada beberapa amalia-amalia nanti yang kita lakukan dalam bulan suci Ramadan. Termasuk ru'na uteppuakki adalah menghidupkan Al-Quran. Yang kedua, engkata jaga timutta. Dan yang ketiga, passidakkata. Dan yang keempat, mestinya di dalam bulan suci Ramadan, engkata pigau'i ritallai puasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pale Pak Bu, saya sering sampaikan ini. Iya pale ku de mulle massidakkangngi tedong loppomu, assidakka tonia saping loppomu. Iya pale ku de mulle massidakkangngi sapimmu, assidakka tonia bembe'mu. Iya pale ku de mulle massidakkangngi bembe'mu, assidakka tonia manu'mu. Tapi iya ku manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka banni tallo'na manu'mu. Tapi ku tallo'na manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka bawani tainna nayala pupu bunga-bungai. Tapi ku tainna manu'mu de to mulle massidakkangngi, dua na massidakkang. Pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase, cappa lila mengada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Bapak Ibu sekalian, banyak hal sebenarnya yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada maghrib menjelang maghrib untuk menanti sholat isya nanti berjamaah, mudah-mudahan berberkah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan pasti, de gaga pa amalan yang paling indah yang kita lakukan sampai waktu ini, iyanaritu sempajang berjamaah maghrib taro'nang, kita lanjut mendengarkan ilmu pengetahuan. Iyana nasengnge Abu Hurairah, mana kaminang maloppo, tania ko tangngana pasae, tapi mana kaminang maloppo, engka ko ilalang masigie, mendengarkan ceramah, membaca Al-Quran, berzikir, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang diamanahkan oleh panitia tadi, mari kita bersama-sama menutup ceramah kita ini dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam doaku nantinya, Bapak Ibu, saya mohon maaf. Dalam doaku nantinya, saya lebih banyak bahasa Indonesiakan, bahasa Bugiskan, supaya kita lebih khusyuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doata yang pertama, kita doakan semua keluargata. Doata yang kedua, tidak lupa kita doakan kedua orang tuata yang masih hidup, yang telah lama meninggal dunia. Dan doata yang ketiga, mudah-mudahan majelis maghrib kita pada kesempatan ini berberkah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullahaladzim ya Allah. Astaghfirullahaladzim ya Allah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie Puang, pada engka manekki makke dua limatta seraya berdoa kepada Allah. E Puakku marajae, jadikanlah majelis kami malam ini, ya Allah, majelis yang Engkau cintai, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan keberkahan-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau ridhoi, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie Puang, engkata mancaji umma Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami umat, ya Allah, yang tidak hidup pada zaman Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah memandang wajah Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah duduk bersampingan dengan Rasulullah. Tapi kami umat yang rindu, ya Allah. Kami umat yang rindu, ya Allah. Tiada kebahagiaan Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada kebahagiaan yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa ibu bapak kami, ya Allah. Pak, Bu, taddampengika maraja cinampe, engka kuparingerrangiki lao ri duae pajajiatta, indo'ta nekia kasi ambo'ta. Narekko tuo mopi indo'ta, Pak, Bu, bakka matoani kasi indo, aja laloki nangka garra-garrai kasi indo'ta, aja laloki nangka jillo-jilloi kasi indo'ta, aja laloki nangka sakkarupa kasi tapodang indo'ta. Iyanatu makkunrai tabbollo-bollo kasi darana wattutta najajiang. Iyanatu kasi makkunrai wattutta najajiang okko lino leibarakang ajena suali ase kibburu, yase lino antara hidup dan mati. Makkuato tu ritella ambo, Pak, Bu, iyanatu oroane kasi nabbe assiri nasapparakki dalle hallala, maddara-dara ajena, maddara-dara limanna, mappalla-palla kasi yawana mataharie. Bahkan engka tu matu ambo, narekko meni malleppe kasi tauwe, napodangngi kasi benena, "Oh benena, nenekku, allini baju baru, alliattoni anata. Aga napuada benena, aga pale idi tapake, makkada kasi lakkenna, apo iya namoni anu malusa kupake to kasi lo mallappa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minallahil musta'an wa 'alaihit tuklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam. Ala ni'matil iman. Ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, engka nangka tudang-tudangi sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa engka tau pole makkutana ko Nabitta. Makkeda pakkutanana, "Ya Rasulullah, appanna kama lino?" Lepatudangi tauwe makkedde sipema makkutana, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Maka Nabi menjawab makkedae, "Aja muakkutanangi appanna kama lino. Tapi pakkutanaku, engka naga bokommu mupassadia namelo ipakama iye lino?" Iyaku kama i lino jamaah, dua mani yonroi makkatenni. Mesti Puang Allah Ta'ala yonroi makkatenni, yang kedua amala madecetta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja natuli yakkutanangi makkeda appanna kama lino, tapi pakkutanana engka naga bokotta ipassadia. Aja natuli muakkutanangi aleta makkeda appakku je mate, pakkutanana engka naga bokommu namelo lembar pammasena Puang Allahu Ta'ala. Aja natuli makkutanangi makkeda macawe ni tama ramalang. Tapi yang menjadi pertanyaan besar, engka naga bokommu mupassadia untuk memasuki bulan suci Ramadan? Apa yakkumei rekengi hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya dua ngasso mitu tauwe. Hari pertamata adalah dunia dan hari keduata adalah akhirat. Lino, aga mi pigau? De to paja mattaneng, yang kedua, de to paja makkiring. Jadi engka matu tau ipajokka mettama suruga. De nangka namaluasa, de nangka namadekka nasaba magai. Ri wettunna ko lino tuli natanang memani sininna amal ibadah sehingga ajjokkangenna tama suruga de nangka namadekka, de nangka namaluasa. Engka to matu jokka-jokka tama suruga, de nangka nabangkarro jamaah, nasaba magai. Ri wettunna ko lino, de napaja nakkirangi amal ibadah yang selama ia lakukan wettunna ipassompa ri linoe. Jadi ada satu hadis Nabi yang saya sampaikan kepada seluruh jamaah maghrib yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Tirmizi. Makkedai ro ilaleng haddese'e, "Al-jannatu mushtaqatun ila arba'atin nafar." Ada empat golongan yang dirindukan oleh Allah, yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakku suruga muddani ko idi, ini hal yang sangat luar biasa. Yakku idi mi muddani ko surugae adalah hal yang biasa-biasa saja. Tapi engka tu bokong le figau, yakku surga ingin merindukan kita. Yang pertama adalah talil Quran, orang yang menghidupkan Al-Quran, orang yang membaca Al-Quran. Saya yakin dan pasti, di bulan suci Ramadan nantinya yang akan datang, mudah-mudahan pada engkaki dapi uleng Ramalangnge. Napabarakkaki umuru'ta Puang Allah Ta'ala dapi uleng Ramalang. Salah satu amalia yang sering kita laksanakan, yang sering kita lakukan ilalenna bulan suci Ramadan, yaitu adalah menghidupkan Al-Quran, yaitu adalah membaca Al-Quran, yaitu adalah menghatamkan Al-Quran. Iyana matue to maddeppa-deppa, to makkabetta-bettang, melo patammai akorangnge. Cuma mohon maaf, silakan nanti berlomba-lomba menghatamkan Al-Quran di dalam bulan suci Ramadan. Tapi yang pertama, perhatikangi adabta di depan Al-Quran. Bahkan kami di pesantren dulu diajarkan oleh guru-guru kami, cara memegang Al-Quran pun itu diajarkan kepada kita. Lebbi pakessinna, lebbi pakanja'na memang. Iya kuekke siagaki mappatamma akorang dalam bulan suci Ramadan, tapi yang pertama, perhatikan dulu adabta di depan Al-Quran. Kira-kira makiadaki ga yolona akorangnge? Narekko lifenre aje suwali, legattung aje suwali, nappa liganrusu mangaji, yang penting tammai akorangnge. Bahkan orang tua kita mengajarkan kepada kita, yakku to memang ngaji, mesti to majjenne jolo. Kita menutup segala auratta, nappa dibaca itu akorangnge. Ini Al-Quran jangan dipandang enteng, Bapak Ibu sekalian. Bahkan dalam Al-Quran mengatakan, "Lau anzalna hazal Quran ala jabalin." Andaikan Al-Quran ini turun di gunung, gunung yang menerima Al-Quran ini, maka Al-Quran tidak mampu, bahkan maka gunung akan tidak mampu, maka gunung ini akan tunduk karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai 30 juz Al-Quran, 114 surah. Siagi-agi ni paccarama podakki kelebihan dan mujizat dalam Al-Quran. Dari 30 juz Al-Quran, 114 surah, ada beberapa surah dalam Al-Quran ketika kita amalkan, maka akan menjadi fadilah dalam kehidupan sehari-hari kita sampai tak masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ketika kita mengamalkan surah Al-Kahfi yang jumlah ayatnya 110 kalau tidak salah, maka Allah akan memberikan cahaya mulai dari ujung rambutta sampai ujung kakita. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Mulk yang jumlah ayatnya 30, maka Allah akan memberikan ketinggian derajat di dunia, lebih-lebih di hari kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi kalau kita baca ini, Bapak Ibu, mohon maaf, lebih utamanya dibaca ini walaupun semua waktu itu utama. Apa iya tu wattue assoe makanja maneng. Cuman beberapa sahabat napigau iya nabaca surah Al-Waqiah setelah sholat subuh. Jadi ku pura massempajang subuh nabaca iya surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi pas iya ku nadapai naruntuk niro nabaca ayat di 89 dalam surah Al-Waqiah, maka di situlah diam sejenak meminta rezeki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ada sahabat, samanna de namanyameng sempajang subunna, yakku de nabaca surah Al-Waqiah, yakku pura massempajang subuh. Suatu ketika sahabat ini dia baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Yang dimaksud dengan khusyuk mengaji, Bapak Ibu, degaga lefigau kecuali betul-betul mengaji karena Allah. Ini kan biasa, Pak, engka to mangaji, Pak, mannasu toi. Ye. Engka tu biasa mangaji mannasu toi. Engka tu biasa ko Penrang, Penrang mi awasang, mangaji, mangasso resa toi. Wala talbizul haq. Hos. Ho. Ye, megangi hona na mangajinna. Engka to, Pak, mangaji yolo bolana silollo kacamatana. Iya lalo iya no kacamatana, iya lalo iya no kacamatana. Megangi no na kacamatana na mangaji. Salah ke carana mangaji, cocok, cuma de na khusyuk. Tapi ya sahabat atau wattuna nabaca surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, tidak peduli dengan yang lain. Cuman wattunna nabaca surah Al-Waqiah, terganggu kekhusyuannya. Magi na terganggu kekhusyuannya? Ri wattu nabacana surah Al-Waqiah, de' napaja mangaru nyarangnge ko monri bolana. Nabacasi, lebbipa mangaru'na. Sehingga de' napalettu'i bacaanna surah Al-Waqiahnya, ia melapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, saya baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Cuman ya Rasulullah, semakin saya baca surah Al-Waqiah, de' napaja mangaru nyarangnge ko monri bolaku." Makkeda Nabitta, "Mupalettu'i bacaanmu?" Makkeda, "De' ya Rasulullah, andaikan mupalettu'i bacaan surah Al-Waqiahmu, maka leppai nyarammu mangaru, nasaba de' nulle mitai cahayanya surah Al-Waqiah, tabbollo-bollo no bolamu di waktu subuh itu, wattunna mubaca itu surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ini mohon maaf. Cuman idi Bapak Ibu termasuk pecceramae, taniaki sahaba. Ye, apa iya tu yasengnge sahaba, sibawa Nabitta, pura siruntu Nabitta, hidup pada zaman Rasulullah. Cuman kita berbeda. Ya matu ku tabaca-baca ni surah Al-Waqiah ya ku subui. Aja si makkeda, "Pekkoni pale ku degaga nyarang ko monri bolae." Aja si pappada siseng ye pae. Makkeda engka panyarang tu baca surah Al-Waqiah. Ya pale ku manu mi monri bolata, Pak Bu, iti mi ku monri bolata. Ya tona tu. Ya ku mubaca ni matu surah Al-Waqiah ku subui, na mangaru-ngaru na itita, makkedaki engkani pole. Tapi ko iya pa celle-cellengi mi tacciceng. Lattugai surah Al-Waqiah nalanya maneng itie. Ini hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ya ceramaku, taniaki sahaba. Dena pada teppa elo ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi ini yang pertama adalah tahlil Quran, menghidupkan Al-Quran. Iya topa tu namancaji sabbi atu akorangnge Bapak Ibu sekalian, kalau Al-Quran itu dibaca, Pak Bu. Walaupun biasa nasampaikaki paccaramae, atau biasa paccarama makkadang, memandang Al-Quran itu sudah dapat pahala. Ye, aja lalo tatikkang ye. Engkagana matu kuttama ramalang, de' naname mangaji tuli natangnga mani korangnge. Magi de' mangaji makkada memandang Al-Quran itu dapat pahala. Memang runtuki pahala narekko le tangnga kita pandang itu Al-Quran. Tapi Al-Quran itu bukan hanya untuk kita mendapatkan pahala narekko nibacai. Tapi kita mau Al-Quran ini mancaji sabbi ri lino lebbi-lebbi ri simonrina Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu nakkadana dalam hadis e, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'til yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Nanti Al-Quran menjadi syafaat, nanti Al-Quran menjadi syifa, nanti Al-Quran menjadi al-bayan, an-nur. Narekko nibaca ero akorangnge, kita hidupkan ini Al-Quran di tengah-tengah kehidupan kita, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Pak Bu, dari masjid ke masjid saya biasa sampaikan. Iyaro kan biasa idi pigau. Ya kutammani anakta mangaji okko guru pangajinna, makana biasa yang kita lakukan adalah sebuah hadiah kepada anakta, le panre tammai atau hatamul Quran. Saya selalu sampaikan kepada dari imam ke imam, dari masjid ke masjid, oh Pu Imang, aja lalo mupanre tammai taccidde anana, ya ku de tonga na betul-betul lancar batena mangaji, betul-betul tamma tonga pi mangaji, nappa tapanre tamma. Ini ada sebagian sedikit kejadian Pak Bu di tengah-tengah masyarakat. Tangnga bani lo bolana Pu Imang, makkada Pu Imang, kada magai. Makkada me botting nuremu, me toi panre tamma anrinna. Nakkada Pu Imang tamma niga, na iyanaro masalah Pu Imang, apa nappa mi ipalari. Akhirna Pak, mappanre tamma ni Pu Imang, Pu Imang lari anakna monro. Isseng mua Pu Imang lari anakna monro, tuli Pu Imang mangaji mappammula Adduha lettu Qul Huwallah, anakna tuli mangngale yolona Pu Imang. Ini mohon maaf. Maka hidupkan Al-Quran itu, Bapak Ibu, lepatuiro akorangnge dengan cara seperti apa? Kita baca, belajar ki mangaji. Oh, sininna tomatoa malebbikku e, aja makkada pekkoni pale ustaz, na de apa pakuisseng magajie, nappaka magguru mangaji. Aja to melo, Bapak Ibu, to putus asa. Orang yang lancar mengaji ketika dia baca Al-Quran itu, maka mesti ditulis oleh malaikat Allah dengan pahalanya. Setiap huruf dalam Al-Quran mesti berpahala. Tapi yakku to magguru mangaji sitongeng-tongenna magguruki, ikhlas semata-mata karena Allah. Ekke siagi muteppu hurupu'na bacana akorangnge nasaba maggurutta mangaji, yakku ekke pitu muteppu alife, ekke pitu to napakkoli-koli nacata malaikat di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, degaga alasan makkada matoana apa dan sebagainya. Ini yang pertama. Jadi, bokotta ketika surga ingin rindu kepada kita, hidupkan Al-Quran di tengah-tengah kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wahafizil lisan, adalah orang yang menjaga lidahnya. Iyaro lilana semata-mata tuli napassikri lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyaro lilana tuli nateppuangi asanna Puang Allahu Ta'ala. Maka gurutta Pak Imam tadi dalam doanya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Di bulan Rajab kemarin itu adalah bulan menanam, onrotta mattanang. Di bulan Sya'ban ini adalah bulan menyiram. Sedangkan bulan Ramadan nantinya onrotta mappaning. Maka di bulan Sya'ban ini, lepagguru-guru memang ni timue tuli puada-puadai asenna Puang Allahu Ta'ala. Apa yakku mappuasaki tu baja sangadie, mesti pappuasa de sise nawaddi mabballe, mesti pappuasa de sise nawaddi magosip, mesti pappuasa de sise nawaddi nicarita ja'na padatta rupa tau. Iyanatu nakkadana Nabitta, "Man amana billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Maka Nabitta, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut. Hendaknya ia berkata baik. Yapa iku memang balle, mena tambah caritanna, melo mafitnah, aw liyasmut, lebih baik diam, hadir dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Luqmanul Hakim, Bapak Ibu, diperintahkan oleh rajanya. Makkadai rajana Luqmanul Hakim, "Ya Luqmanul Hakim, engkaro bembe dua mugere'e. Bembe yang pertama, gere'kangnga. Kasihka sesuatu yang paling jelek di kambing pertama." Nagere Luqmanul Hakim, nateppa lilana, nappa naleng rajana, makkada iye kaminang maja ilaleng bembe pertamae. Maka makkadasi rajana, "Gere iyaro bembe keduae. Alengnga kaminang makanja koro bembe keduae." Nagere Luqmanul Hakim bembe keduae, nateppa si lilana, nappa makkadai, "Iye kaminang makanja ilaleng bembe keduae." Makkadai rajana, "Ya Luqmanul Hakim, magi natuli lilana mualengnga? Bembe pertama maja lilana, bembe kedua kaminang makanja lilana to." Maka Luqmanul Hakim menjawab, "Beginilah gambaran manusia, ya Raja. Ketika manusia mampu menjaga lidahnya di hadapan Allah dan di hadapan para manusia, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terbaik di hadapan Allah dan di hadapan para manusia. Tapi yakku engka rupa tau de' najaga lilana, yolona Puang Allahu Ta'ala, yolona padanna rupa tau, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terjelek di hadapan Allah, lebbi-lebbi yolona padanna rupa tau." Iyanatu ampai pabu, sebelutta lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, dua maladda iparakai ilalanna watakkaleta. Agaro maladda iparakai ilalanna watakkaleta? Yang pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase. Yang kedua, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Iya ku baja sangadie mate naki, mesti ilemma'ni ri kibburu. Nakunalani taung yawana kibburu yawana tanae. Bisa jadi mappulo-pulo taunni pura ilamma ri tana. Buru buku-buku, buru watakkale, loda mesa. Tapi engka cijji dalle buru isalai padatta rupa tau, iyanaritu passengarangnge kaminang makanjae isalengngi lao ri padatta rupa tau, termasuk okko lilata dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kami di pesantren dulu, Bapak Ibu, di pesantren kami, saya sudah sampaikan oleh Gurutta Ustaz Haji Abdul Rasyid dengan Bapak Haji Kamarudin, waktu saya diundang Pak Isra Mi'raj, saya sampaikan, kami di pesantren kami itu diajar oleh guru-guru kami, karena pesantren kami itu, Pak, yang terbakar kemarin di Kabupaten Pinrang, yang salah satu santri kami yang meninggal dunia. Jadi, okkoni, Pak, sebelum saya lanjut, okkoni mancaji agguru, Pak Budi. Iyaro santri kami dua cita-citana. Mau jadi penghafal Al-Quran, yang kedua mau kuliah di Mesir. Tapi yang namanya cita-cita belum tentu tercapai. Tapi ada satu yang tidak pernah dicita-citakan, tapi Allah akan pastikan, yaitu adalah kematian. Ye anak-anak santri kami tidak pernah, de nangka noki ko bobokna makkada cita-citaku mau meninggal di pesantren. Tapi mau tidak mau, yang namanya kematian mesti Allah akan pastikan, Bapak Ibu sekalian. Maka saya lanjut. Dulu di pesantren kami, Pak Bu, diajarkan kalimat-kalimat thayyibah. Iyaro yasengnge kalimat-kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna sangat luar biasa. Contoh, iya ku mitaki aga-aga makanja, matti timutta makkada subhanallah. Iya ku sukkuru tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala nasaba pabberena, matti timutta makkada alhamdulillah wa syukurillah. Cumang mesti tabedakangngi, Pak Bu, tege yaseng alhamdulillah, tege yaseng syukuru, apa beda tu? Yakku makkedaki alhamdulillah, duami. Ipattongekko atie, ilappasakko lilae, iyanaro alhamdulillah. Tapi ku makkedaki sukkuru, itambai ciddi mancaji tallu. Ipattongengko atie, lailappaseng okko lilae, ipakedo lanro alewe, sujud lo riolona Puang Allahu Ta'ala. Jadi contoh-contoh mi, contoh mi. Misalna engka ikutanai pabbalu. Magamui tu duriammu, lakumo. Tappa makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah, tarala manengi duriakku." Tapi de nassempajang. Contoh mi, contoh mi. Berarti tania to sukkuru ye, alhamdulillah mi. Iya pa niaseng sukkuru, ku napakedo lanro alena, sujud lo riolona Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu ampe napagguruakki agamata, napagguruakki tomatoatta, anakku, yakku menre dalle'mu na, makkada tomatoatta, sujud sukkuruki na, degaga tomatoa pagguruki makkada, yakku menre dalle'mu na, sujud alhamdulillah ki na, tapi makkada sujud sukkuru. Tapadangi gare santritta, iya ku hatami 30 juz napala, aga napigau? Sujud sukkuru. Tidak mungkin makkada pembinana, "He, 37 juz muapala, sujud alhamdulillah ko." Tapi sujud sukkuru. Iyana ku ampai ku sukkuruki, ipasilollong iro makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah." Kalau kita dalam keadaan berbahaya, matte sitimue, makkada, "La haula wala quwwata illa billah." Mitaki aga-aga makalallaing, matte timue makkada, "Astaghfirullah." Tapi ketika tertimpa satu ujian atau musibah, maka matte timue makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Inilah yang dimaksud kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanami ipagguru-guruangngi okko timuttae sebelum kita masuk bulan suci Ramadan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaitu Pak Bu, mohon maaf. Saya biasa istilahkan itu, berzikir kepada Allah itu, leibarakangi pada laona kuto mappeco. Iku engka tau pattimunna de' nengka namaringngerrang, de' nengka natappa asenna Puang Allah Ta'ala, pecokangi sikkiri. Iku engka tau pajjaka nyawa, cedde-cedde maja si nyawana, pecokangi sikkiri. Iku engka tau maja akkalang, tuli ja'na mi tau me nasappa, pecokangi sikkiri akkalatta. Saya biasa sampaikan Bapak Ibu, bahkan marepeni napatama tu ilalang YouTube. Ciddimi onroanna biasa, Pak, makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama, ceramah maulu mi. Apa nangka makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama maulu biasae. Magi na makkereng-kereng ya, Pak, e? Biasa, Pak, de' pato menre maccarama, lipassu memani pantenna pacama liwa apa loppona. Tappa matte atikku makkada bau, labani andalangngi. Taniaga roca asanna ro. Roca. Ipassu topa tawana pakua, ipassu maneng, degaga yolona ustaz e, tattambe kere-kerennangngi. Roca maroca, Pak. Tapi ternyata paku maroca atie, maroca kalai, maroca timue, aja na mabela. Pecokang sikkiri. Tappa langsung ku peco iyaro atikku sebelumku menre maccarama. Astaghfirullahalazim. Eh Puang, dodo patappaku, ku gara-gara pantelloppo nalao kamang maulu. Ulanya pa pantelloppoe, paja maroca. Iyanatu ampai dalle'e, Bapak Ibu sekalian, marepeni napodaki pacceramae, makkada engka dalle isappai, engka to dalle alena lawiki. Tapi salah satu persyaratanna, yaku dalle'e lawiki, pakanjaki tappata, degaga roca ilaleng atitta. Akhirna pade'na namaroca atikku, menreka maccerama, pokokna kuallupi pantelloppoe. Menang madde massu'na pokokna degaga ni je pante kuingngarrang. Pa makanjani de'na namaroca. Melo maneng menre yase otoku, tappangka pa panitia pole monri allingki tongeng nataro panteng, makkada, "Ustaz, bukka otota, loppo patawamu." Tappa kusappuru makkadaka, "Panteng loppoe lauka, apa degaga roca pole laleng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bagaimana caranya, Pak Bu? Adalah zikir, leppecokangi sikkiri. Yakuangka tau kotu saliweng de'pa nassempajangnge, aja mo tappa mujille makkeda lise'na naraka bangsana. Cakkalupa gammai, paringngerangi. Yakuangka tau Bapak Ibu sekalian kotu saliwengnge, mammali-mali de sisa na mettama masige, paringngerangi melalui zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite garea. Meloki lo galungnge, Pak, lennye goncing motorota. Niga biasa likutanai? Likutanai beneta. Aga lipodangngi beneta? "Oh, Ibu, de mite goncing motoroku." Aga jawabanna biasa beneta, Pak? "Anrota palenna." Au, tattambe kere-kerengngi, Pak. Nokumai, nokumai, nokumai. Makkeda la beneta, "Mape je majjallo-jallo, Pak?" "Idi ko tu, Pak. Manengka iyatu mupodangnga makkada anromu palenna. De kukutanaiki, Pak, benne kuissengngi anroku palenna." Ini, ini. Jadi, ri ibu-ibu monri ku makkutana lakketta aja ni rompodang anromu palenna, arela tala, arela sarompa, tattamba memeng pakere-kerengnge. Aga pale podangngi lakketta, Ustaz, ku makkutana makkada, "De mita gonci motoroku." Podangngi lakketta makkada, "Ingngerreng-ngerrengngi gare, Pak, tega tapalenna." Magini podang lakketta ingngerreng-ngerrengngi. Apa pura siruntu gonci motoro'na lakketta, cuma nallupai tega napalenna, ampe me iparingngerrangi pemeng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkuatoni tu pada idi manang, magina tu massikki, apa pura ki sicakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Magini teppu asenna Puang Allahu Ta'ala melalui lisan kita, nasaba to pura cakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang kedua ini, wahafizil lisan, adalah lidata yang selalu berzikir kepada Allah, yang di mana Bapak Ibu sekalian, angkata tuli jaga lilata mengucapkan kalimat-kalimat yang baik. Yang ketiga, ye bokong me ifigau, narekko suruga muddanikko idi, iyanaritu adalah wa mut'imul ji'an, memberikan makan kepada orang lapar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian adalah passidakkata, Bapak Ibu. Saya biasa sering sampaikan dalam ceramahku makkeda, dalam hadis Nabi mengatakan, "Ma naqasat sadaqatun min mal." De'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Apapun yang kita sedekahkan sampai malam ini, de'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Namo de'ni passu waramparatta yassidakka, yasumbangang, mesti nasappa yatu lalanna, Bapak Ibu. Nasaba magai warampara yappunnai engka hakna kotu ripassu yassidakkang, ipassui sakkae. Coba ni gare ibu-ibu e, tojokka lo malli bale, namaloppo baleta, de' tu najanno bawang, de' tu nainasu bawang. Tapi yale tampu'na, yaddemparangi iti'e, massui hakna apa maloppo baleta. Le janno, le nasu baleta, le panrengi lakketta, de' nanre maneng lakketta iyatu, iyaku maloppo balewe. Tapi nalai bukunna, naddemparangi cokie, massu sihana apa maloppo baleta. Akko toni tu waramparang yappunnai. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. De'ga panakkadana Puang Allahu Ta'ala, appalaloang memanni waramparang mappunnai sebelum mateta. Appalaloangngi, suru liolo sebelum mateta. Magini suru liolo iyatu waramparangnge sebelum mateta, supaya ku mateki baja sangade engka duppaiki ri simonrinna Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Dan termasuk, Pak Bu, yang menjauhkan bala bencana masuk dalam kampungta Tanru Tedong ini, yaitu adalah salah satunya passidakkai. Biasa to, katulu-tuluki mate, mandippiki mate, lepodang indo'ta, lepodang ambo'ta makkada, "Ambo, katulu-tuluka mate, mannippika mate." Aga naseng ambo indo, attula bala ko na. Cuman ada beberapa masjid saya lihat, kuloka majjuma, engka wita lo majjuma silollo kaluku tuoe. Jadi engka nangka kukutanai ro bawe kaluku tuo. Kadaka manengka kaluku tabawa lo majjuma kaluku tuo. Makkada anu Ustaz, mannippi ka wenni mate. Manengka pe kaluku tuo mubawa? Anu Ustaz, tula balaku iye. Mudah-mudahan tuli tuo ka pada kaluku tuoe. De nissengngi bapae, makkada namo kalukue mate to. Justru okkomi kalukue tauwe, Pak, mala aggurung amateang. Tacenga-cengaki gare iyaro kalukue, Pak, Bu. Nappe mabbunga kalukue maddanna bunganna, nappe makkaloci maddanna kalocinna, nappe malolo maddanna, tapi engka yase to'na mattompong, tapi de'na memassu, de'na memabbuang, hadirin dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Artinna, anana ilalang tampu mate mabbungai, anana silalona jaji mate makkaloci, kallolo to malolo mate malolo, tapi to matoa doro, de'pa nallemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Iyemi kuangka tau, Pak, Bu, luttu mani pangngata bolana, nappa me massidakka, tanniana tula bala itu, bala tula. Engka tau luttu mani pangngatana nappa me massidakka. Tapi engka mo harapang ku makkoye. Apa melo mui? Iya degaga harapang, Pak, degaga sise melo nassidakkang. Sukkuru laddaki baja sangadie Bapak Ibu, yakko engka mopi asetta iteppu ilaleng masigi. Iteppu tu matu asetta ilaleng masigi yang menyumbang hari ini, napatamangi ini dan sebagainya dan sebagainya. Menyebut nama dalam masjid ketika massumbangki massidakkaki, Pak, itu bukan kesombongan, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyamitu nitappu asangnge, Pak, yakko to massumbang massidakka tama masigi dengan harapan magai, supaya tidak ada dusta antara panitia dengan jamaah. Apa engka memang masigi, itappuanni saldona, maderri mopi curiga, apalagi ko de memang itappuakki. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya termasuk pabelai abalata adalah memberikan makan kepada orang lapar. Passidakkata dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya harap kepada seluruh yang hadir di dalam masjid ini, baik di luar dari masjid, iyaro matu kuttamani rammalangnge, engka tu salah satu onroatta massidakka, iyanaritu mappabuka ko masigie. Aja tapandang enteng mappabukai buah. Yakku itappu asetta giliran nyonya, giliran ibu ini mappabuka, maka sambut dengan iman dan takwa, dengan keikhlasan semata-mata karena Allah. Aja tapandang enteng yasengnge mappabuka. Iyatu ko to mappabuka ko masigie, termasuk leipanre to maluasangnge. Yakin dan pasti, yakku pappuasa tauwe, tette maluasang. Engka to tu biasa podangngi sideppe'na makkeda, "Apa iya mappuasa, de' ji nangka ko maluasang?" Abballe-balle itu. Yasengnge to mappuasa, patattaki maluasang, tattaki madakka, yullemi perrangngi. Na yakku to buka puasa, Pak, Bapak Ibu sekalian, ipanre to maluasangnge. Jadi khususnya ibu-ibu di belakang, yakku nitappuni matu asatta ko panitia, giliran ibu ini mappabuka, marioki sambut dengan iman dan keikhlasan kepada Allah, aja mupandang enteng. Engka to masigi, Pak, itappu nasanna giliran ibu ini mappabuka. Nacukke si sideppe'na. Manyamang moje ko mappabuka ki ko masigi e. Makkeda anggotana, "Manengka manyamang, manyamang. 5.000 jalangkote, dua teh gelas, purasi." Ini mohon maaf. Apa saya yakin, Pak, beppa kebangsaan Indonesia kalau bulan Ramadan itu, saya kira jalangkote, khususnya di Sulawesi Selatan. Siagi-agi di masigi konroi lo maccarama, Pak. Ya, ku mabela-bela ro kampung onroi maccarama, saya datang, Pak, saya buka puasa di situ. Degaga pa masigi konroi, Pak, saya tempati ceramah, degaga jalangkotena. Cuman mohon maaf, Bu, Pak, magi na kubahas ya jalangkote, karena ini ada kejadian pengalaman pribadi untuk saya. Aja na nitappu asanna kampung ero, aja to nitappu asanna ero masigi e. Setelah itu, me'ni massempajang magaribi tauwe. De'pa ku mattakabbere, tappangke bapak e, Pak, lo sideppeku. Lettu namo teppakara, "Allahu Akbar." Purana mattakabbere, mohon maaf, taddampengeng ka maraja. Rukka pagapa. Tulia mani urana jama ku sadding. De'pa ku mattakabbere, mate atikku makkada kedua mi bapak e. Iya ku de' natakkacilla ko sinna liwa passena ladanna jalangkotena. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, nah. Maka ini yang ketiga adalah passidakkata Bapak Ibu, taddampengeng ka maraja. Iyatu matu kuttamani rammalangnge, ada kalimat yang kita dengarkan, ada zikir yang kita dengarkan, ada salawat yang kita dengarkan dari masjid, dari radionya masjid, radiona ko bolata. Yangkalinga tu matu Bapak Ibu, yaku me'ni tama, yaku me'ni buka puasa tauwe, tuli yangkalinga matu ero melalui radio masjid, radio ko bolata. Sikkiri nekke salawa. Tegero matu, tuli yangkalinga matu iya makkada, "La ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Sedia manenni anre-anre yolo tapabu. Engka manenni rupanna beppae, rupanna anre-anre yolota. Yaku mutangngani matu beppae yolota, anre-anre yolota, pikkiriki engka tau kasikkoro saliwang, canggoreng muanre, maddemparangi koli'na, napatarimai koli'na, kolimanna, koli'na kasi nanre iye tauwe. Yaku mutangngani matu beppae yolota kumeki buka puasa pabu. Pikkiriki koro saliwang, engka kasi nene-nene sibawa appona. Degaga nanasu kecuali batu nanasu, supaya paje terri kasi appona. Engka nene-nene kasi sibawa appona. Manu mate nutte ko tangngana lalangnge, nasaba degaga nakasi wedding nanre kecuali iye manu matewe. Ini Bapak Ibu. Jadi kuni bacani matu yolo la ilaha illallah, massalawa'ni matu radiona masigi, liyita yolota, liwai gannanre, ingerrengi assidakkangengnge. Tingerrengi makkeda engka saliweng kasi koro tauwe. Namoni napuasa, liwa to kasi luasanna. Namoni napuasa, nalangga kasi wattanna, nasaba de napaja madakka, de napaja maluasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka to matu kasi narekko nibacani ro la ilaha illallah, la ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad. Engka to matu indo kasi, de napaja terri, de napaja maddunnu wae matanna. Nasaba magai ningerrang manengi anakna mabelae. Tapi engka to matu anana biccu. Narekko nibacani la ilaha illallah, lari tama kasi onroanna. De napaja terri iya anana biccu e makkadae, "E Puang, mattamasi kasi rammalang. Mesi malleppa tauwe Puang, engka manesi matu sibawakku mabbaju baru, naiyakia engkana tona iya mabbaju malusa. E Puakku marajae, bennengnge tuo mopi kasi amboku, naulle engka tona kasi mabbaju baru lao masigi e lao malleppe." Ini Bapak Ibu. Jadi iyaro matu ku mettama ramalang, ilalang ramalang, mecappu ramalang, salah satu iyaro waramparatta tappunnai pabu, cariki anak yatim piatu. De'ga pale nabitta polena malleppa pabu siruntui anana biccu, de napaja terri anana biccu e. Maka nabitta magi muterri, na makkada, "Ya Rasulullah, andeka tuo mopi indoku, andeka tuo mopi amboku, napada maneng anana tolengnge lo malleppa." Tetti wae matanna nabitta, aga nappo nabitta pajetterrina. Iye makkukkue ambo'mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niakke kakammu adalah Fatimah, anak Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi namotu degaga doi mualengngi Bapak Ibu, namuseppurru ba ulunna menre iyatu anak yatim piatue, termasuk passidakka itu di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Museppurru ulunna, nappa millo doangang, madecekki na, madecekki na. Okkonitu cawa cabberu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'ga pale nakkada Nabitta, "Al-hajju mabrur." Yakku engka tau lao haji, itarima hajjinna, mabrur hajjinna. Makkada Nabitta, de'gaga pappaola'na kecuali suruga. Tapi makkada Nabitta, nigi-nigi tau peduli kepada anak yatim piatu, nakkai dua jarinna Nabitta, jari telunjukna sibawa jari tengngana, nappa nappasirapa makkue, "Kahataini fil jannah." Tamai suruga tu bangsanae, bahkan de'na tama bang suruga, sideppe kamatu ilalang suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini yang paling terakhir yang saya ingin sampaikan kepada kita, bahwasanya sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan ini, Ada beberapa amalia-amalia nanti yang kita lakukan dalam bulan suci Ramadan. Termasuk onna uteppuakki adalah menghidupkan Al-Quran. Yang kedua, engkata jaga timutta. Dan yang ketiga, passidakkata. Dan yang keempat, mestinya di dalam bulan suci Ramadan, engkata pigau'i ritallai puasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pale, Pak, Bu, saya sering sampaikan ini. Iya pale ko de mulle massidakkangngi tedong loppomu, assidakkattoni saping loppomu. Iya pale ko de mulle massidakkangngi sapimmu, assidakkattoni bembe'mu. Iya pale ko de mulle massidakkangngi bembe'mu, assidakkattoni manu'mu. Tapi iya ku manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka banni tallo'na manu'mu. Tapi ku tallo'na manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka bawani tainna nayala pupu bunga-bungai. Tapi ku tainna manu'mu de to mulle massidakkangngi, dua na massidakkang. Pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Bapak Ibu sekalian, banyak hal sebenarnya yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada maghrib menjelang maghrib untuk menanti sholat isya nanti berjamaah, mudah-mudahan berberkah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan pasti, de gaga pa amalan yang paling indah yang kita lakukan sampai waktu ini, iyanaritu sempajang berjamaah maghrib taro'onnang, kita lanjut mendengarkan ilmu pengetahuan. Iyana nasengnge Abu Hurairah, mana kaminang maloppo, tania ko tangngana pasae, tapi mana kaminang maloppo, engka ko ilalang masigie, mendengarkan ceramah, membaca Al-Quran, berzikir, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang diamanahkan oleh panitia tadi, mari kita bersama-sama menutup ceramah kita ini dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam doaku nantinya, Bapak Ibu, saya mohon maaf. Dalam doaku nantinya, saya lebih banyak bahasa Indonesiakan, bahasa Bugiskan, supaya kita lebih khusyuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doata yang pertama kita doakan semua keluargata. Doata yang kedua, tidak lupa kita doakan kedua orang tuata yang masih hidup, yang telah lama meninggal dunia. Dan doata yang ketiga, mudah-mudahan majelis maghrib kita pada kesempatan ini berberkah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullahaladzim ya Allah. Astaghfirullahaladzim ya Allah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie Puang, pada engka manekki makke dua limatta seraya berdoa kepada Allah. E Puakku marajae, jadikanlah majelis kami malam ini, ya Allah, majelis yang Engkau cintai, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan keberkahan-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau ridhoi, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie Puang, engkata mancaji umma Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami umat, ya Allah, yang tidak hidup pada zaman Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah memandang wajah Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah duduk bersampingan dengan Rasulullah. Tapi kami umat yang rindu, ya Allah. Kami umat yang rindu, ya Allah. Tiada kebahagiaan Engkau berikan kepada kami, ya Allah. ketika kami mampu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada kebahagiaan yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa ibu bapak kami, ya Allah. Pak, Bu, taddampengika maraja cinampe, engka kuparingerrangiki lao ri duae pajajiatta, indota nekia kasi ambota. Narekko tuo mopi indota, Pak, Bu, bakka matoani kasi indo, aja laloki nengka garra-garrai kasi indota, aja laloki nengka jillo-jilloi kasi indota, aja laloki nengka sakkarupa kasi tapodangi indota. Iyanatu makkunrai tabbollo-bollo kasi darana wettutta najajiang. Iyanatu kasi makkunrai wettutta najajiang okko lino leibarakang ajena suali ase kibburu, yase lino antara hidup dan mati. Makkuatotu ritella ambo, Pak, Bu, iyanatu oroane kasi nabbe assiri nasapparakki dalle hallala, maddara-dara ajena, maddara-dara limanna, mappalla-palla kasi yawana mataharie. Bahkan engka tu matu ambo, narekko meni malleppe kasi tauwe, napodangngi kasi benena, "O beneku, allini baju baru, alliattoni anata." Aga napuada benena, "Aga pale idi tapake?" Makkeda kasi lakkenna, "Apo iya namoni anu malusa kupake to kasi lo malleppe." Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam. Ala ni'matil iman. Ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, engka nengka tudang-tudangi sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa engka tau pole makkutana ko Nabitta. Makkeda pakkutanana, "Ya Rasulullah, appanna kama lino?" Lepatudangi tauwe makkedde sipema makkutana, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Maka Nabi menjawab makkedae, "Aja muakkutanangi appanna kama lino. Tapi pakkutanaku, engka naga bokomu mupassadia namelo ipakama iye lino?" Iyaku kama i lino jamaah, dua mani yonroi makkatenni. Mesti Puang Allah Ta'ala yonroi makkatenni, yang kedua amala madecetta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja natuli yakkutanangi makkeda appanna kama lino, tapi pakkutanana engka naga bokotta ipassadia. Aja natuli muakkutanangi aleta makkeda, "Appakku je mate," pakkutanana engka naga bokomu namelo lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Aja natuli muakkutanangi makkeda, "Macawe ni tama Ramalang." Tapi yang menjadi pertanyaan besar, engka naga bokomu mupassadia untuk memasuki bulan suci Ramadan? Apa yakku mei rekengi, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya dua ngasso mitu tauwe. Hari pertamata adalah dunia dan hari keduata adalah akhirat. Lino, aga mi pigau? De to paja mattaneng, yang kedua de to paja makkiring. Jadi engka matu tau ipajokka mettama suruga. De nangka namaluasa, de nangka namadekka, nasaba magai? Ri wettunna ko lino tuli natanang memani sininna amal ibadah, sehingga ajjokkangenna tama suruga de nangka namadekka, de nangka namaluasa. Engka to matu jokka-jokka tama suruga, de nangka nabangkarro jamaah, nasaba magai? Ri wettunna ko lino de napaja nakkirangi amal ibadah yang selama ia lakukan wettunna ipassompa ri linoe. Jadi ada satu hadis Nabi yang saya sampaikan kepada seluruh jamaah maghrib yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Tirmizi. Makkedai ro ilaleng haddese'e, "Al-jannatu mushtaqatun ila arba'atin nafar." Ada empat golongan yang dirindukan oleh Allah, yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakku suruga muddani ko idi, ini hal yang sangat luar biasa. Yakku idi mi muddani ko surugae adalah hal yang biasa-biasa saja. Tapi engka tu bokong leifigau, yakku surga ingin merindukan kita. Yang pertama adalah talil Quran, orang yang menghidupkan Al-Quran, orang yang membaca Al-Quran. Saya yakin dan pasti, di bulan suci Ramadan nantinya yang akan datang, mudah-mudahan pada engkaki dapi uleng Ramalangnge. Napabarakkaki umuru'ta Puang Allah Ta'ala dapi uleng Ramalang. Salah satu amalia yang sering kita laksanakan, yang sering kita lakukan ilalenna bulan suci Ramadan, yaitu adalah menghidupkan Al-Quran, yaitu adalah membaca Al-Quran, yaitu adalah menghatamkan Al-Quran. Iyana matue, to maddeppa-deppa, to makkabetta-bettang, melo patammai akorangnge. Cuma mohon maaf, silakan nanti berlomba-lomba menghatamkan Al-Quran di dalam bulan suci Ramadan. Tapi yang pertama, perhatikangi adabta di depan Al-Quran. Bahkan kami di pesantren dulu diajarkan oleh guru-guru kami, cara memegang Al-Quran pun itu diajarkan kepada kita. Lebbi pakessinna, lebbi pakanja'na memang. Iya kue kesiagaki mappatamma akorang dalam bulan suci Ramadan, tapi yang pertama, perhatikan dulu adabta di depan Al-Quran. Kira-kira makiadaki ga yolona akorangnge? Narekko lefenre aje suwali, legattung aje suwali, nappa liganrusu mangaji, yang penting tammai akorangnge. Bahkan orang tua kita mengajarkan kepada kita, yakku to memang ngaji, mesti to majenne jolo. Kita menutup segala auratta, nappa dibaca itu akorangnge. Ini Al-Quran jangan dipandang enteng, Bapak Ibu sekalian. Bahkan dalam Al-Quran mengatakan, "Lau anzalna hazal Quran ala jabal." Andaikan Al-Quran ini turun di gunung, gunung yang menerima Al-Quran ini, maka Al-Quran tidak mampu, bahkan maka gunung akan tidak mampu, maka gunung ini akan tunduk karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai 30 juz Al-Quran, 114 surah. Siagi-agi ni paccarama podakki kelebihan dan mujizat dalam Al-Quran. Dari 30 juz Al-Quran, 114 surah, ada beberapa surah dalam Al-Quran ketika kita amalkan, maka akan menjadi fadilah dalam kehidupan sehari-hari kita sampai tak masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ketika kita mengamalkan surah Al-Kahfi yang jumlah ayatnya 110 kalau tidak salah, maka Allah akan memberikan cahaya mulai dari ujung rambutta sampai ujung kakita. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Mulk yang jumlah ayatnya 30, maka Allah akan memberikan ketinggian derajat di dunia, lebih-lebih di hari kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi kalau kita baca ini, Bapak Ibu, mohon maaf, lebih utamanya dibaca ini walaupun semua waktu itu utama. Apa iya tu wattue assoe makanja maneng. Cuman beberapa sahabat napigau iya nabaca surah Al-Waqiah setelah sholat subuh. Jadi ku pura massempajang subuh nabaca iya surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi pas iya ku nadapai naruntuk niro nabaca ayat di 89 dalam surah Al-Waqiah, maka di situlah diam sejenak meminta rezeki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ada sahabat, samanna de namanyameng sempajang subunna, yaku de nabaca surah Al-Waqiah, yaku pura massempajang subuh. Suatu ketika sahabat ini dia baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Yang dimaksud dengan khusyuk mengaji, Bapak Ibu, degaga lefigau kecuali betul-betul mengaji karena Allah. Ini kan biasa, Pak, engka to mangaji, Pak, mannasu toi. Ye. Engka tu biasa mangaji mannasu toi. Engka tu biasa ko Penrang, Penrang mi awasang, mangaji, mangasso resa toi. Wala talbisul haq. Hos. Ho. Ye, megangi hona na mangajinna. Engka to, Pak, mangaji yolo bolana silollo kacamatana. Iya lalo iya no kacamatana, iya lalo iya no kacamatana. Megangi no na kacamatana na mangaji. Salah ke carana mangaji, cocok, cuma de na khusyuk. Tapi ya sahabat atau wattuna nabaca surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, tidak peduli dengan yang lain. Cuman wattunna nabaca surah Al-Waqiah, terganggu kekhusyuannya. Magi na terganggu kekhusyuannya? Ri wattu nabacana surah Al-Waqiah, de napaja mangaru nyarangi ku munri bolana. Nabaca si, lebbi pa mangaru'na. Sehingga de'na palettu'i bacaanna surah Al-Waqiahnya, ia melapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, saya baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Cuman ya Rasulullah, semakin saya baca surah Al-Waqiah, de'na paja mangaru nyarangi ku munri bolaku." Makkeda Nabitta, "Mupalettu'i bacaanmu?" Makkeda, "De' ya Rasulullah, andaikan mupalettu'i bacaan surah Al-Waqiahmu, maka lappai nyarammu mangaru, nasaba de' nulle mitai cahayanya surah Al-Waqiah, tabbollo-bollo no bolamu di waktu subuh itu, wattunna mubaca itu surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ini mohon maaf. Cuman idi Bapak Ibu termasuk paccaramae, taniaki sahabat. Ye, apa iya tu yasengnge sahabat, sibawa Nabitta, pura siruntu Nabitta, hidup pada zaman Rasulullah. Cuman kita berbeda. Ya matu ku tabaca-baca ni surah Al-Waqiah ya ku subui. Aja si makkeda, "Pekkoni pale ku degaga nyarang ku monri bolae." Aja si pappada siseng ye pae. Makkeda engka panyarang tu baca surah Al-Waqiah. Ya pale ku manu mi monri bolata, Pak Bu, iti mi ku monri bolata. Ya tona tu. Ya ku mubaca ni matu surah Al-Waqiah ku subui, na mangaru-ngaru na itita, makkedaki engkani pole. Tapi ko iya pa celle-cellengi mi tacciceng. Lattugai surah Al-Waqiah nalanya maneng itie. Ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ya cara maku, taniaki sahabat. Dena pada teppa elo ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi ini yang pertama adalah tahlil Quran, menghidupkan Al-Quran. Iya topa tu namancaji sabbi atu akorangnge Bapak Ibu sekalian, kalau Al-Quran itu dibaca, Pak Bu. Walaupun biasa nasampaikaki paccaramae, atau biasa paccarama makkadang, memandang Al-Quran itu sudah dapat pahala. Ye, aja lalo tatikkang ye. Engka gana matu kuttama Ramalang, de'na name mangaji tuli natangnga mani korangnge. Magi de mangaji makkada memandang Al-Quran itu dapat pahala. Memang runtuki pahala narekko le tangnga kita pandang itu Al-Quran. Tapi Al-Quran itu bukan hanya untuk kita mendapatkan pahala narekko nibacai, Tapi kita mau Al-Quran ini mancaji sabbi ri lino, lebbi-lebbi ri esso monrinna Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu nakkadana dalam hadis e, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'til yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Nanti Al-Quran menjadi syafaat, nanti Al-Quran menjadi syifa, nanti Al-Quran menjadi al-bayan, an-nur. Narekko nibaca ero Akorangnge, kita hidupkan ini Al-Quran di tengah-tengah kehidupan kita, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Pak Bu, dari masjid ke masjid saya biasa sampaikan. Iyaro kan biasa idi pigau. Iya kutammani anakta mangaji okko guru pangngajinna, makana biasa yang kita lakukan adalah sebuah hadiah kepada anakta, le panre tammai atau hatamul Quran. Saya selalu sampaikan kepada dari imam ke imam, dari masjid ke masjid, oh Pu Imang, aja lalo mupanre tammai taccidde anana, iya ku de tonga na betul-betul lancar batena mangaji, betul-betul tamma tonga pi mangaji, nappa tapanre tamma. Ini ada sebagian sedikit kejadian, Pak Bu, di tengah-tengah masyarakat. Tangnga banni lo bolana Pu Imang, makkada Pu Imang, kada magai. Makkada me botting nuremu, me toi panre tamma anrinna. Nakkada Pu Imang, tamma niga, na iyanaro masalah Pu Imang, apa nappa mi ipalari. Akhirna, Pak, mappanre tamma ni Pu Imang, Pu Imang lari, anakna monro. Isseng mua Pu Imang lari, anakna monro, tuli Pu Imang mangaji mappammula Adduha lettu Qul Huwallah, anakna tuli mangngale yolona Pu Imang. Ini mohon maaf. Maka hidupkan Al-Quran itu, Bapak Ibu, lepatuo ro Akorangnge dengan cara seperti apa? Kita baca, belajar ki mangaji. Oh, sininna tomatoa malebbikku e, aja makkada pekkoni pale ustaz, na de apa pakuisseng magajie, nappaka magguru mangaji. Aja to melo, Bapak Ibu, to putus asa. Orang yang lancar mengaji ketika dia baca Al-Quran itu, maka mesti ditulis oleh malaikat Allah dengan pahalanya. Setiap huruf dalam Al-Quran mesti berpahala. Tapi iya ku to magguru mangaji, sitongeng-tongenna magguruki, ikhlas semata-mata karena Allah. Ekke siagi muteppu hurupu'na bacana Akorangnge, nasaba maggurutta mangaji, iya ku ekke pitu muteppu alif e, ekke pitu to napakkoli-koli nacata malaikat di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, degaga alasan makkada matoana apa dan sebagainya. Ini yang pertama. Jadi, bokotta ketika surga ingin rindu kepada kita, hidupkan Al-Quran di tengah-tengah kita di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wahafizil lisan, adalah orang yang menjaga lidahnya. Iyaro lilana semata-mata tuli napassikri lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyaro lilana tuli nateppuangi asanna Puang Allahu Ta'ala. Maka gurutta Pak Imam tadi dalam doanya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Di bulan Rajab kemarin itu adalah bulan menanam. Onrotta mattanang. Di bulan Sya'ban ini adalah bulan menyiram. Sedangkan bulan Ramadan nantinya onrotta mappanen. Maka di bulan Sya'ban ini, lepagguru-guru memang ni timue, tuli puada-puadai asenna Puang Allahu Ta'ala. Apa iya ku mappuasa kitu baja sangadie, mesti pappuasa de sise nawaddi mabballe, mesti pappuasa de sise nawaddi magosip, mesti pappuasa de sise nawaddi nicarita ja'na padatta rupa tau. Iyanatu nakkadana Nabitta, "Man amana billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Maka Nabitta, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut. Hendaknya ia berkata baik. Iyapa ku memang balle, mena tambah caritanna, melo mafitnah, aw liyasmut, lebih baik diam, hadir belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Luqmanul Hakim, Bapak Ibu, diperintahkan oleh rajanya. Makkadai rajana Luqmanul Hakim, "Ya Luqmanul Hakim, engkaro bembe dua mugere'e. Bembe yang pertama, gere'kangnga. Kasihka sesuatu yang paling jelek di kambing pertama." Nagere Luqmanul Hakim, nateppa lilana, nappa naleng rajana, makkada, "Iye kaminang maja ilalang bembe pertamae." Maka makkedasi rajana, "Gere iyaro bembe keduae. Alengnga kaminang makanja koro bembe keduae." Nagere Luqmanul Hakim bembe keduae. Nateppe si lilana, nappa makkedai, iye kaminang makanja ilaleng bembe keduae. Makkeda rajana, "Ya Luqmanul Hakim, magi natuli lilana mualengnga? Bembe pertama maja lilana, bembe kedua kaminang makanja lilana to." Maka Luqmanul Hakim menjawab, "Beginilah gambaran manusia, ya raja. Ketika manusia mampu menjaga lidahnya di hadapan Allah dan di hadapan para manusia, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terbaik di hadapan Allah dan di hadapan para manusia. Tapi yakku engka rupa tau de' najaga lilana, yolona Puang Allahu Ta'ala, yolona padanna rupa tau, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terjelek di hadapan Allah, lebbi-lebbi yolona padanna rupa tau." Iyanatu ampai, Pak, Bu, sebelutta lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, dua maladda iparakai ilalanna watakkaleta. Agaro maladda iparakai ilalanna watakkaleta? Yang pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukeng mammase-mase. Yang kedua, cappa lila mengada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Iya ku baja sangadie mate naki, mesti ilemma'ni ri kibburu. Nakunalani taung yawana kibburu yawana tanae, bisa jadi mappulo-pulo taunni pura ilamma ri tana. Buru buku-buku, buru watakkale, loda mesa, tapi engka ciddi dalle buru isalai padatta rupa tau, iyanaritu passengarangnge kaminang makanjae isalengngi lao ri padatta rupa tau, termasuk okko lilata dibelakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kami di pesantren dulu, Bapak Ibu, di pesantren kami, saya sudah sampaikan oleh Gurutta Ustaz Haji Abdul Rasyid dengan Bapak Haji Kamarudin, waktu saya diundang Pak Isra Mi'raj, saya sampaikan, kami di pesantren kami itu diajar oleh guru-guru kami, karena pesantren kami itu, Pak, yang terbakar kemarin di Kabupaten Pinrang, yang salah satu santri kami yang meninggal dunia. Jadi, okkoni, Pak, sebelum saya lanjut, okkoni mancaji agguru, Pak Budi. Iyaro santri kami dua cita-citana. Mau jadi penghafal Al-Quran, yang kedua mau kuliah di Mesir. Tapi yang namanya cita-cita belum tentu tercapai. Tapi ada satu yang tidak pernah dicita-citakan, tapi Allah akan pastikan, yaitu adalah kematian. Iye ananae santri kami tidak pernah, de nangka noki ko bobbo'na makkeda cita-citaku mau meninggal di pesantren. Tapi mau tidak mau, yang namanya kematian mesti Allah akan pastikan, Bapak Ibu sekalian. Maka saya lanjut, dulu di pesantren kami, Pak Bu, diajarkan kalimat-kalimat thayyibah. Iyaro yasengnge kalimat-kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna sangat luar biasa. Contoh, iya ku mitaki aga-aga makanja, matti timutta makkeda subhanallah. Iya ku sukkuru tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pabberena, matti timutta makkeda alhamdulillah wa syukurillah. Cumang mesti tabedakangngi, Pak Bu, tege yaseng alhamdulillah, tege yaseng syukuru, apa beda tu? Yakku makkedaki alhamdulillah, duami. Ipattongekko atie, ilappasakko lilae, iyanaro alhamdulillah. Tapi ku makkedaki sukkuru, itambai ciddi mancaji tallu, ipattongengko atie, leilappasengngi okko lilae, ipakedo lanro alewe, sujud lo ri yolona Puang Allahu Ta'ala. Jadi contoh-contoh mi, contoh mi. Misalna engka ikutanai pabbalu. Magamui tu duriammu, lakumo. Tappa makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah, tarala manengi duriakku." Tapi de nassempajang. Contoh mi, contoh mi. Berarti tania to sukkuru iye, alhamdulillah mi. Iyapa niaseng sukkuru, ku napakedo lanro alena, sujud lo ri yolona Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu ampe napagguruakki agamata, napagguruakki tomatoatta, anakku, yakku menre dalle'mu na, makkeda tomatoatta, sujud sukkuruki na, degaga tomatoa pagguruki makkeda, yakku menre dalle'mu na, sujud alhamdulillah ki na, tapi makkeda sujud sukkuru. Tapadangi gare santritta. Iya ku hatami 30 juz napala, aga napigau? Sujud sukkuru. Tidak mungkin makkada pembinana, "He, 30 juz muapala, sujud alhamdulillah ko." Tapi sujud sukkuru. Iyana ku ampai ku sukkuruki, ipasilollong iro makkada, "Alhamdulillah wa syukurillah." Kalau kita dalam keadaan berbahaya, matte si timue, makkeda, "La haula wala quwwata illa billah." Mitaki aga-aga makalallaing, matte timue makkeda, "Astagfirullah." Tapi ketika tertimpa satu ujian atau musibah, maka matte timue makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Inilah yang dimaksud kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanami ipagguru-guruangngi okko timuttae sebelum kita masuk bulan suci Ramadan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu, Pak, Bu, mohon maaf. Saya biasa istilahkan itu, berzikir kepada Allah itu, leibarakangngi pada laona kuto mappeco. Iku engka tau, Pak, timunna de' nengka namaringngerrang, de' nengka natappu asenna Puang Allah Ta'ala, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau pajjaka nyawa, cedde-cedde maja si nyawana, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau maja akkalang, tuli ja'na mi tauwe me nasappa, pecokangngi sikkiri akkalatta. Saya biasa sampaikan, Bapak Ibu, bahkan marepe'ni napatama tu ilalang YouTube. Ciddimi onroanna biasa, Pak, makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama, ceramah maulu mi. Apa nengka makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccarama maulu biasae. Magi na makkereng-kereng ya, Pak, e? Biasa, Pak, de'pa to menre maccarama, nipassu memani pantenna pacama liwa apo loppona. Tappa matte atikku makkeda bau, labani andalangnge. Taniaga roca asanna ro. Roca. Ipassu topa tawana pakua, ipassu maneng, degaga yolona ustaz e, tattambe kere-kerenna iye. Roca maroca, Pak. Tapi ternyata paku maroca atie, maroca kaleng, maroca timue, aja na mabela. Pecokang sikkiri. Tappa langsung kupeco iyaro atikku sebelumku menre maccarama. Astaghfirullahalazim. Eh Puang, dodo patappaku, ku gara-gara pantelloppo nalao kamang maulu. Ulanya, Pak, pantelloppoe, paja maroca. Iyanatu ampai dalle'e, Bapak Ibu sekalian, marepeni napodaki paccaramae, makkada engka dalle isappai, engka to dalle alena lawiki. Tapi salah satu persyaratanna, yaku dalle'e mellawiki, pakanjaki tappata, degaga roca ilaleng atitta. Akhirna pade'na namaroca atikku, menreka maccarama, pokokna kuallupi pantelloppoe. Mena madde massu'na pokokna degaga ni je pante kuingngarrang. Pa makanjani de'na namaroca. Melo maneng menre yase otoku, tappangka, Pak, panitia pole monri, allingki tongeng nataro panteng, makkada, "Ustaz, bukka otota, loppo patawamu." Tappa kusappuru makkadaka, "Panteng loppoi lauka, apa degaga roca pole laleng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bagaimana caranya, Pak, Bu? Adalah zikir, leppecokangi sikkiri. Yaku engka tau kotu saliweng de'pa nassempajangnge, aja mo tappa mujille makkeda lise'na naraka bangsana. Cakkalupa gammai, paringngerangi. Yaku engka tau, Bapak Ibu sekalian, kotu saliwengnge, mammali-mali de sisa na mettama masige, paringngerangi melalui zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite garea. Meloki lo galungnge, Pak, lennye goncing motorota. Niga biasa likutanai? Likutanai beneta. Aga lipodangngi beneta? "Oh, Ibu, de mite goncing motoroku." Aga jawabanna biasa beneta, Pak? "Anrota palenna." Au, tattambe kere-kerengngi, Pak. Nokumai, nokumai, nokumai. Makkeda la beneta, "Mape je majjallo-jallo, Pak?" "Idi ko tu, Pak." Manengka iyatu mupodangnga makkada, "Anromu palenna." De kukutanaiki, Pak, benne kuissengngi anroku palenna. Ini, ini. Jadi, ri ibu-ibu monri ku makkutana lakketta aja ni rumpudeng, "Anromu palenna, arila tala, arila sarompa," tattamba memeng pakere-kerengnge. Aga pale podangngi lakketta, Ustaz, ku makkutana makkada, "De mita gonci motoroku." Podangngi lakketta makkada, ingngerreng-ngerrengi gare, Pak, tega tapalenna. Magi nipodang lakketta ingngerreng-ngerrengi? Apa pura siruntu goncing motoro'na lakketta, cuma nallupai tega napalenna, ampe me iparingngerrangi pemeng, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkuatoni tu pada idi manang, magi natu massikkiri, apa puraki sicakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Magi ni teppu asenna Puang Allahu Ta'ala melalui lisan kita, nasaba to pura cakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang kedua ini, wa hafizil lisan, adalah lidata yang selalu berzikir kepada Allah, yang di mana, Bapak Ibu sekalian, engkata tuli jaga lilata mengucapkan kalimat-kalimat yang baik. Yang ketiga, ye bokong me ifigau, narekko suruga muddanikko idi, iyanaritu adalah wa mut'imul ji'an, memberikan makan kepada orang lapar, hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian adalah passidakkata, Bapak Ibu. Saya biasa sering sampaikan dalam ceramahku makkedae, dalam hadis Nabi mengatakan, "Ma naqasat sadaqatun min mal." De'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Apapun yang kita sedekahkan sampai malam ini, de'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Namo de' nipassu waramparatta yassidakka, yassumbangang, mesti nasappa iyatu lalanna, Bapak Ibu. Nasaba magai, warampara yappunnai engka hakna kotu nipassu yassidakkang, ipassui sakkae. Coba ni gare ibu-ibu e, tojokka lo malli bale, namaloppo baleta, de' tu najanno bawang, de' tu nainasu bawang. Tapi yale tampu'na, yaddemparangi iti'e, massui hakna apa maloppo baleta. Le janno, le nasu baleta, le panrengi lakketta, de' nanre maneng lakketta iyatu, iyaku maloppo balewe. Tapi nalai bukunna, naddemparangi cokie, massu sihana apa maloppo baleta. Akkuatoni tu waramparang yappunnai. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. De'ga pennakkadanna Puang Allahu Ta'ala, appalaloang memanni waramparang mappunnai sebelum mateta. Appalaloangngi, suru liolo sebelum mateta. Magini suru liolo iyatu waramparangnge sebelum mateta, supaya ku mateki baja sangade engka duppaiki ri simonrinna Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Dan termasuk, Pak, Bu, yang menjauhkan bala bencana masuk dalam kampungta Tanru Tedong ini, yaitu adalah salah satunya passidakkai. Biasa to, katulu-tuluki mate, mandippiki mate, lepodang indo'ta, lepodang ambo'ta makkada, "Ambo, katulu-tuluka mate, mannippika mate." Aga naseng ambo indo, "Attula balako, Nak." Cuman ada beberapa masjid saya lihat, uloka majjuma, engka wita lo majjuma silollo kaluku tuoe. Jadi engka nangka kukutana iro bawe kaluku tuo. Kadaka manangka kaluku tabawa lo majjuma kaluku tuo. Makkada, "Anu, Ustaz, mannippika wenni mate." Manengka pe kaluku tuo mubawa? "Anu, Ustaz, tula balaku iye. Mudah-mudahan tuli tuoka pada kaluku tuoe." De' nissengngi bapa'e, makkada namo kalukue mate to. Justru okkomi kalukue tauwe, Pak, mala agguruang amateang. Tacenga-cengaki gare iyaro kalukue, Pak, Bu. Nappa mabbunga kalukue maddanna bunganna, nappa makkaloci maddanna kalocinna, nappa malolo maddanna, tapi engka yase to'na mattompong, tapi de'na memassu, de'na memabbuang, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinna, anana ilalang tampu mate mabbungai, anana silalona jadi mate makkaloci, kallolo to malolo mate malolo, tapi to matoa doro, de'pa nallemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Iyemi kuangka tau, Pak, Bu, luttu mani pangngata bolana, nappa me massidakka, tanniana tula bala iyatu, bala tula. Engka tau pam luttu mani pangngatana nappa me massidakka. Tapi engka mo harapang ku makkoye. Apa melo mui? Iya degaga harapang, Pak, degaga sise melo nassidakkang. Sukkuru laddaki baja sangadie, Bapak Ibu, yakko engka mopi asetta iteppu ilaleng masigi. Iteppu tu matu asetta ilaleng masigi yang menyumbang hari ini, napatamangi ini dan sebagainya dan sebagainya. Menyebut nama dalam masjid ketika massumbaki massidakkaki, Pak, itu bukan kesombongan, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyamitu nitappu asangnge, Pak, yakko to massumbang massidakka tama masigi dengan harapan magai, supaya tidak ada dusta antara panitia dengan jamaah. Apa engka memang masigi, itappuanni saldona, maderri mopi curiga, apalagi ko de memang itappuakki. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya termasuk pabelai abalata adalah memberikan makan kepada orang lapar. Passidakkata dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya harap kepada seluruh yang hadir di dalam masjid ini, baik di luar dari masjid, iyaro matu kuttamani rammalangnge, engka tu salah satu onroatta massidakka, iyanaritu mappabuka ko masigie. Aja tapandang enteng mappabukai buah. Yakku itappu asatta giliran nyonya, giliran ibu ini mappabuka, maka sambut dengan iman dan takwa, dengan keikhlasan semata-mata karena Allah. Aja tapandang enteng yasengnge mappabuka. Iyatu ko to mappabuka ko masigie, termasuk leipanre to maluasangnge. Yakin dan pasti, yakku pappuasa tauwe tette maluasang. Engka to tu biasa podangngi sideppe'na makkeda, "Apa iya mappuasa de' ji nengka ku maluasang?" Abballe-balle itu. Yasengnge to mappuasa patattaki maluasang, tattaki madakka, yullemi perrangngi. Na yakku to buka puasa, Pak, Bapak Ibu sekalian, ipanre to maluasangnge. Jadi khususnya ibu-ibu di belakang, yakku nitappuni matu asatta ko panitia, giliran ibu ini mappabuka, marioki sambut dengan iman dan keikhlasan kepada Allah, aja mupandang enteng. Engka to masigi paitappu nasanna giliran ibu ini mappabuka. Nacukke si sideppe'na. Manyamang moje ko mappabuka ki ko masigi e. Makkeda anggotana manengka manyamang, manyamang. 5.000 jalangkote, dua teh gelas, purasi. Ini nih, mohon maaf. Apa saya yakin, Pak, beppa kebangsaan Indonesia kalau bulan Ramadan itu, saya kira jalangkote, khususnya di Sulawesi Selatan. Siagi-agi ni masigi konroi lo maccarama, Pak. Ya, ku mabela-bela ro kampung onroi maccarama, saya datang, Pak, saya buka puasa di situ. Degaga pa masigi konroi, Pak. Saya tempati ceramah, degaga jalangkotena. Cuman mohon maaf, Bu, Pak, magi na kubahas ya jalangkote, karena ini ada kejadian pengalaman pribadi untuk saya. Aja na nitappu asanna kampung ero, aja to nitappu asanna ero masigi e. Setelah itu, me'ni massempajang magaribi tauwe. De'pa ku mattakabbere, tappangke bapak e, Pak, lo sideppeku. Lettu'na mo tappakara, Allahu Akbar. Purana mattakabbere, mohon maaf, taddampengeng ka maraja. Rukka pagapa, tulia mani urang jama ku sadding. De'pa ku mattakabbere, matte atikku makkada kedua mi bapak e. Iya ku de'na takkacilla ko sinna liwa passena ladanna jalangkotena. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, nah. Maka ini yang ketiga adalah passidakkata Bapak Ibu, taddampengeng ka maraja. Iyatu matu kuttamani rammalangnge, ada kalimat yang kita dengarkan, ada zikir yang kita dengarkan, ada salawat yang kita dengarkan dari masjid, dari radionya masjid, radiona ko bolata. Yang kalinga tu matu Bapak Ibu, yaku me'ni tama, yaku me'ni buka puasa tauwe, tuli yang kalinga matu ero melalui radio masjid, radio ko bolata. Sikkiri nekke salawat. Tegero matu, tuli yang kalinga matu ya makkada, "La ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Sedia manenni anre-anre yolo tapabu. Engka manenni rupanna beppae, rupanna anre-anre yolota. Yaku mutangngani matu beppae yolota, anre-anre yolota, pikkiriki engka tau kasi koro saliwang, canggoreng muanre, maddemparengngi koli'na, napatarimai koli'na, kolimanna, koli'na kasi nanre iye tauwe. Yaku mutangngani matu beppae yolota ku meki buka puasa pabu. Pikkiriki koro saliwang, engka kasi nenek-nenek sibawa appona. Degaga nanasu kecuali batu nanasu, supaya paje terri kasi appona. Engka nenek-nenek kasi sibawa appona. Manu mate nutte ko tangngana lalangnge, nasaba degaga nakasi wedding nanre kecuali iye manu matewe. Ini Bapak Ibu. Jadi kuni baca di matu yolo la ilaha illallah, massalawa di matu radio na masigi, leyite yolota, liwai gannanre, ingerrengi assidakkangengnge. Tingerreki makkeda engka saliweng kasi koro tauwe. Namoni napuasa, liwa to kasi luasanna. Namoni napuasa, nalangga kasi wattanna, nasaba de napaja madakka, de napaja maluasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka to matu kasi narekko nibacani ro la ilaha illallah, la ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad. Engka to matu indo kasi, de napaja terri, de napaja maddunnu wae matanna. Nasaba magai ningngerrang manengi anakna mabelae. Tapi engka to matu anana biccu, narekko nibacani la ilaha illallah, lari tama kasi onroanna. De napaja terri iya anana biccu e makkadae, "E Puang, mattama si kasi Rammalang, mesi malleppa tauwe Puang, engka maneng si matu sibawakku mabbaju baru, naiyakia engkana tona iya mabbaju malusa, e Puakku marajae, bennengnge tuo mopi kasi amboku, naulle engka tona kasi mabbaju baru lao masigi e lao malleppe." Ini Bapak Ibu. Jadi iyaro matu ku mettama Ramalang, ilalang Ramalang, mecappu Ramalang, salah satu iyaro waramparatta tappunnai Pak Bu, cariki anak yatim piatu. De'ga pale Nabitta polena malleppa Pak Bu siruntui anana biccu, de napaja terri anana biccu e. Maka Nabitta, "Magi muterri?" Na makkada, "Ya Rasulullah, andeka tuo mopi indoku, andeka tuo mopi amboku, napada maneng anana tolengnge lo malleppa." Tetti wae matanna Nabitta, aga napau Nabitta, paja terrina. Iya makkukkue ambo'mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niakke kakammu adalah Fatimah, anak Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi namotu degaga doi mualengngi Bapak Ibu, namuseppurru ba ulunna menre iyatu anak yatim piatue, termasuk passidakka itu dari belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Museppurru ulunna, nappa millo doangang, "Madecekki na, madecekki na." Okkonitu cawa cabberu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'ga pale nakkada Nabitta, "Al-hajju mabrur." Yakku engka tau lao haji, itarima hajjinna, mabrur hajjinna. Makkada Nabitta, de'gaga pappaola'na kecuali suruga. Tapi makkada Nabitta, nigi-nigi tau peduli kepada anak yatim piatu, nakkai dua jarinna Nabitta, jari telunjukna sibawa jari tengngana, nappa nappasirapa makkue, "Kahataini fil jannah." Tamai suruga tu bangsana e, bahkan de'na tama bang suruga, sideppe kamatu ilalang suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini yang paling terakhir yang saya ingin sampaikan kepada kita, bahwasanya sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan ini, ada beberapa amalia-amalia nanti yang kita lakukan dalam bulan suci Ramadan. Termasuk ru'na utappuakki adalah menghidupkan Al-Quran. Yang kedua, engkata jaga timutta. Dan yang ketiga, passidakkata. Dan yang keempat, mestinya di dalam bulan suci Ramadan, engkata pigau'i ritalla'e puasa di belakang dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pale Pak Bu, saya sering sampaikan ini. Iya pale ku de mulle massidakkangngi tedong loppomu, assidakkattonia saping loppomu. Iya pale ku de mulle massidakkangngi sapimmu, assidakkattonia bembe'mu. Iya pale ku de mulle massidakkangngi bembe'mu, assidakkattonia manu'mu. Tapi iya ku manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka banni tallo'na manu'mu. Tapi ku tallo'na manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka bawani tainna nayala pupu bunga-bungai. Tapi ku tainna manu'mu de to mulle massidakkangngi, dua na massidakkang. Pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukang mammase-mase, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Bapak Ibu sekalian, banyak hal sebenarnya yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada maghrib menjelang maghrib untuk menanti salat isya nanti berjamaah, mudah-mudahan berberkah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan pasti, de gaga pa amalan yang paling indah yang kita lakukan sampai waktu ini, iyanaritu sempajang berjamaah maghrib taro'nang, kita lanjut mendengarkan ilmu pengetahuan. Iyana nasengnge Abu Hurairah, mana kaminang maloppo, tania ko tangngana pasae, tapi mana kaminang maloppo, engka ko ilalang masigie, mendengarkan ceramah, membaca Al-Quran, berzikir, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang diamanahkan oleh panitia tadi, mari kita bersama-sama menutup ceramah kita ini dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam doaku nantinya, Bapak Ibu, saya mohon maaf. Dalam doaku nantinya, saya lebih banyak bahasa Indonesiakan, bahasa Bugiskan, supaya kita lebih khusyuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doata yang pertama, kita doakan semua keluargata. Doata yang kedua, tidak lupa kita doakan kedua orang tuata. yang masih hidup, yang telah lama meninggal dunia. Dan doata yang ketiga, mudah-mudahan majelis maghrib kita pada kesempatan ini berberkah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullahaladzim ya Allah. Astaghfirullahaladzim ya Allah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.